Jú, komiði sæl og blessuð og verið velkomin í þessa beinútsendingu af Redneck bikarmótinu. Og að venju byrjum við helgina á minningarakstri fyrir Gunnar heitinn Viðarsson. Gunni Redneck eins og hann var alltaf kallaður og heitir mótið eftir honum. Bragi Þórðarson heiti ég og með mér að venju er Ívar Örn Smárásson. Og Ívar, þetta verður heljarnar veisla eins og venjan er hérna upp á rallycrossbraut, akstursíþróttasvæði AIH. Akkurat, og þá sérstaklega þessi helgi, því þetta er alltaf svona, já, þetta er svona the grand finale og þetta er bara einhvern veginn, þessi helgi er alltaf mjög sérstök. Já. Hún varða alveg fyrir, þú veist, bara það konseptið að vera 2 dagar, en síðastliðin 5-6 ári er hún bara búin að vera rosalega stór og skemmtileg þessi helgi. Algjörlega. Fyrra vorum við með einhverja 70 keppendur hérna, erum með 62 í ár. Í fyrsta skipti langan tíma sem það er rýrnun á keppendafjölda í Redneck-mótinu. Já. En var þetta komið í ákveðið þaki fyrra. Já, 70 bílar. Og hvað ég var að segja, auðvitað tökum við alltaf fagnandi fleirum, en þetta býr líka til ákveðin lúxusvandamál sem vissulega eru nú samt vandamál, sko. Já, við erum náttúrulega með það vandamál í dag að við erum með 9 ræsingar í hverjum riðli, sem er það mesta sem við nokkuð tíma verið í rallycross. Ja, það er rosalega mikið. Það eru 9 flokkar í rauninni, eða 7 flokkar og 2 flokkar er skiptið 2, bæði úlinga og 1000, þar að skiptið 2 hol. Og svo erum við með 9 flokk í rallycrossinu í þessu móti, það er 1000 kvennaflokkur. Já. Og það er bara mjög góð mæting í þann flokk. Erum við með nýliða þar meira að segja og hérna... Það er ekki hvað, 7-8? Já, 6 held ég að það eru. Jú, 6 stelpur í 1000 kvennaflokknum. Og hérna eru bílarnir að stilla sér upp í minningarakstur, fara alltaf, 2-3 hringi hérna. Já, 2 hringi. Og sjálfsögðu er Hondan hans Gunna heitins fremst í flokki. Er þetta ekki götubílinn, fjórhjóladrifs Hondan? Jú, þetta er götubílinn sem Gunnar smíðaði. Þetta er fjórhjóladrifin, fyrsti fjórhjóladrifin Civicinn á Íslandi. Svona heimasmíðaður fjórhjóladrifin með 1600 VTEC-mótor og keflablásara. Já. Og fjórhjóladrifin. Eins og gengur að gerist bara. Já, eins og Gunni var, fór sínar eigin leiðir. Jú, og hérna er reikningsupplýsingar. Ef þið sjáið eitthvað á dásamlegu starfsfólkinu hérna og viljið styrkja starfsfólkið, þá að gera legginn á þennan reikning og kennitölu. Það var gert smá átak í þessu núna fyrir þessa keppni og að gera fyrir ykkur sem heima sitjið að skella þó að væri nú ekki nema 1500 kall. Á þetta einhvern starfsfólk. Já, margt smátt gerir eitt stórt og það er komið tími til að við þökkum starfsfólkin almennilega fyrir. Já, ég sem sammála búið að standa út í rigningunni í allt sumar. Akkurat, ár eftir ár. Já, akkurat. Og maður hefur nú stundum hort á starfsfólki bara, hvað maður hefur fundið til með stundum. Já. Því það er ekki nóg að bara kannski að það rigni von á þau, heldur kannski þegar þú stendur í þannig vindátt. Alltaf þegar bílarnir koma fram hjá þér, þá frussa þér yfir þig. Drullu. Bara svona til að toppa þetta. Ja, akkurat, og svo rigningin skólar þig. Já. Nú, svo viljum við sjálfsögðu þakka öllum sem frábæri fyrirtækjum sem eru með okkur í þessari útsendingu hér. Sjáum merki þeirra hér neðst á skjánum. Gaman að sjá líka bara eins og við eins og oft talað hvað bara fagmennskan er orðið mikil. Sérðu lita dýrðina sem er hérna, alla þessa kappakstursbíla. Allir mæta með allt upp á 10 hérna. Ég hef svo gaman af þessu, mér finnst þetta svo skemmtileg svona upplifting, litagleðin og svona, þetta eru kappakstursbílar. Bílar eru bara sprautaðir, menn þeir eru ekki einu sinni bara rúllaðir eins og var gert í gamla daga, sem það til. Nei. Að það var hérna, núna er bara allir bílar sprautaðir og við sáum valla einasta gráa Aigo eins og koma allir út úr Vestmiðjunni líka við. Akkurat. Það er vissulega ennþá 1 og 1, en þá er samt búið að reyna að djúsa þetta eitthvað upp. Já, bara það er svo gaman vegna þess að þetta er svo geggjuð auglýsing fyrir sportið þegar þú sérð þetta út á götu á kerru. Þá fer ekkert á milli mála að þetta er kappakstursbíl. Þetta er kappakstursbíl, og þó þetta sé bara orginal Aigo eða hvað það er, sko. Akkurat, sko.
sjá fremst í mynd Lindu og Ara. Þau Linda búin að vera keppnisstýran hér hjá okkur í, hvað er ekki, 5 ár? í allavega rúmlega 3 held ég. Þetta er komið ansi mörg ár og Ari alltaf hennar hægri hönd. Síðan starfsmannahald og fleira. Sjáum við þetta geggjað svæði. Heldur betur, sem verður ennþá geggjaðar þegar það eru 60 kappaksstursbílar á ráðskaflanum. Komin 33 ár síðan að fyrsta keppnin var keyrð hér, árið 1991 Já. á þessu svæði. Brautin að vísu tekið mörgum breytingum. Og hérna sjáum við beygjurnar, beygjan hérna lengst upp til hægri, það er Hótel Vík í Mýrdal beygjan og svo er það malarbeygjan hérna, já, rétt fyrir neðan ráðskaflan, það er AB varahluta beygjan. Og svo er það beygjan lengst til vinstri djúpa beygjan, það er Króksbeygjan. Og svo S-ið hérna næst okkur, Malbiks S-ið, það er Gaztec beygjan. Þannig að við höldum því öllu til haga. Við erum náttúrulega með meira en 60 tækja þarna, því að ég sé eins og Kristinn Sveinsson og hans lið mættu líka með rallybílana hérna. Já. Gunni og Kitty voru rosalega sérstakir vinir, mikli vinir, þannig að þetta er alltaf, þessi helgi hefur mikla merkingu fyrir okkur ansi mörg. Nákvæmlega. Sjáum við hérna motocross-brautina. Getas í góðu stuði. Einna flottari bílunum hérna á svæðinu, þessi Polo. Já, geggjaður í opnaflokknum. Þetta er eins langt frá því að vera venjulegur Polo, eins og það mögulega gæti verið þetta ég. Og bara hvernig þetta lið hefur komið hérna inn. Núna allir bílarnir merktir eins. Já. Litháenski fáninn á topnum. Akkurat, mér finnst þetta geggjað. Þetta er snillt. Já, Og við sjáum þetta alveg hérna niður allt grittið að maður sér alveg liðsfélaga akkurat. á einsmerktum bílum. Já, og bara og svona keppnislitur og svoleiðis. Keppendur farin að peppast upp. En ekki hvað, Lightning McQueen mættur til leiks. Já, akkurat. Kristinn Örn, þessi bíl hefur verið blár í allt sumar. Já, þetta sá. Það er allir krókur. Já, það er frábær spurning. Það er allan á Króksbeygjan er fyrsta beygjan, en Krókur sjálfur held ég ekki með, sem er til ábarna skammar. Við erum fólk saman með pick-up fremstan í röðinni. Já, já, já. Kitty verður að rífa sig í gang og mála hann eins og Krók. Akkurat, já, og setja svona búna aftan á. Já, 62 ökumenn skráðir til leiks í þessa keppni en 2 sem að mætti ekki til leiks. Þannig að það verða 60 keppendur í þessari keppni og dreift vel í flokkana. Það eru margir bílar í öllum flokkum, það eru bara opni flokkurinn sem að vantar fleiri keppendur. Það eru bara 3 bílar. Já, þetta er þokkaleg dreifing
með oftast sem við höfum séð. Sko. Já, algjörlega, með hvernig þetta hefur þróast í sumar að þá er ég mjög sattur með þetta. Nú er bara eiginlega orðið vandamáli með að þetta eru svo mörg lið sem eru keppandi að stærsta vandamáli er sennilega bara orðið það að það getur ekki hver og einn átt sinn lit, því það er bara ekki nógu margir litir. Það vantar fleiri liti í litrófið bara. Já, bara í alvöru. Já, þetta er alvöru vandamál sem við erum að eiga við hérna í rallycrossinu. Algjörlega. Það er svoleiðis. Geggja þess að sér á Kínas kitta. Þetta er... Já, rallybílinn. Sjálfsögum þetta er með hann. Það eru lítið eftir af uppræðanlega sér á Kínum í þessum... Já, hann minnkar bara með hverjum deginum. Já, má segja það. En það er náttúrulega hann og Gunni Redneck smíðuðu þennan bíl uppræðanlega saman. Akkurat. Já, öryggisbílana. Já, það starfsfólki verður líka að fá að monta sig hérna. Já, að fá allir að vera með. Bílaflott, það er slökkvitækjabíl, öryggisbíl, læknabíl, bílaflutningabíl, það er öllu tjálta til. Fagmennskan er mjög mikil hérna sem er mjög skemmtileg. Já, það var alveg geggjað að sjá þetta hérna fyrst fyrir svona 3-4 árum þegar við byrjuðum að vinna með þetta upp á braut. Það var alltaf, hver og einn starfsmaður var með sitt hlutverk. Þetta var svo mikið hérna í gamla daga bara það velti einhverju braut og hlupa allir að og fóru að sparka í dekkin á bílnum. Akkurat. Núna með bara svona, hvað maður að segja, svona fagmannlegri verkstjórnun, þá er þetta alveg geggjað. Hver og einn bara með sitt verk. Enda, þú veist, við þurfum ekki einu svona að segja frá því. Fólk er búið að vera að horfa og fylgjast með þessu sporti. Þá sérðu bara hvað allt er fljótt, skilur við. Þó að sé númer 1, 2 og 3 er náttúrulega ökumaðurinn, en þá eru samt aðrir með það, einhverju með það hlutverk og meðan eru aðrir bara að koma bílnum í burtu, eittur á bingo. Já, og svo bara fara að sópa upp hérna glerbrotum og öllu þessu dóti. Þetta er allt heljarinn af vesen. Sjáum við hérna Efi Míslu. Já, Eva Arnett. Þau munu deila þessum bíl. Eva Arnett ásamt Ágústi Sverri Danielsinni. Og auðvitað er Jakob Cecil mættur, en ekki hvað, það er motorsport á Íslandi, þá er Jakob Cecil mættur að mynda. Ég held að séu greinilega ég held að Jakob séu 3 menn. Já, það hlýtur að vera. Útgerðin Jakob sé eru 3 menn. Þeir líta bara að þetta eru þríburar á einni kennitölu. Það er svo leys. Bara, þú veist, hann er allstaðar. En samt er alltaf búið að klippa þetta allt til og svo er hann í útlöndum. Já. Þetta er ótrúlega maður. Hann er stórmagnaður, Jakob Cecil, og þegar að sá sorgardagur kemur og hann hættir í þessu, þá munum við taka vel eftir því. Já. En ég held að sá dagur komi bara aldrei. Nei, við vonum allavega alls ekki. Það er agalegt. Og hér sjáum við Berg Bergsson, heimska.com, ljósmyndara, búinn að vera ljósmyndari í ansi mörg ár. Og svo erum við með okkar allra besta Sæmund Erik. Jú, hann er hann einhvers staðar, gamli feiti Bitri-gaurinn. Akkurat. Aldrei í sögu nafna á Íslandi hefur eitthvað passað eins vel við. Og þeir sem þekkja hann vita það. Já. Þetta var ekki gert í einhverju gríni þetta nafn. Þetta er fúlast alvara. Hann er gamall feitur og bitur gaur. Akkurat, sko. Og bara gerir sig út sem slíkan. Já. Ég segi það, við erum búin að fylla þetta bragi. Mælirinn er fullur þegar að fremstu bílar geta ekki verða að stoppa af því það er ekki pláss á brautinu fyrir alla. Þá vitum við. Það verður dagurinn sem við byggjum fólk að hætta að mæta í rallycross. Já, akkurat. En fyrr gerum við það ekki. Þeir megið mæta núna, en ég hef einhvern veginn alltaf ímyndað mér, sko, þegar maður sá þetta fyrst manni, þá bara eitthvað váka, ég verði bara til að stilla upp ljósum og ræsa stað bara alla. Já, það væri alvöru kaos. Já, við vitum það að svona helmingurinn af bílunum kæmi ekki út í fyrstu beygju. Já. Svo við höfum oft talað þetta, að vera með svona endurance-keppni. Já. Að vera, þú veist, það er náttúrulega ómikið bílum í það núna, en ég man þegar það voru, þú veist, heildar keppendafylgdi keppni, voru bara 25-30 bílar. Já. Þá myndi það alveg mega sens að vera bara með alla út á brautinni og svo bara verður að taka pitstop og alla pakkan, fylla bensín og þetta væri kannski 4 tíma keppni eða eitthvað. Við töluðum þetta fyrir 10-15 árum síðan. Já, ég man eftir þessu. Þá vorum við að tala þetta, sko, að svona, við vorum byrjaðar að, svona, koma að segja, teikna upp eitthvað
að því einhverja hugmynd sem við fengum í skúrnum eitthvað kvöldi Já. og vorum fannir að krota okkur að nota servéttur að semja ykkur reglur Og nokkur þetta Dominos-kassa. Akkurat, sko. Og því okkur fannst þetta spennandi, sko. Ég man, það hefur verið haldin svona keppni sem sagt upp á sem sagt þarna Kvartmýlubraut, eða sem sagt upp á Kappaksbrautinu þar. Þá var svona endurance eitthvað, þú þurftir að pitta í 500 klukkutíma Já. og ég Það man var einmitt ansi á margir sem þúsund uppgötvuðu þá bílum, að þeir voru svo gjörsamlega búnir í höndunum Já. að keyra svona bíl. En það laukrétt. Þetta tekur miklu meira áheldur en fólk gerir sér grein fyrir. Já. Þetta enga veginn eins og að keyra eitthvað út í bónus eða keyra í umferðinni. Nei, ég meina þó að þetta séu samt bara orginal bílar með vökkvastýri að þá þetta samt í þessum hamagangi að þá þetta tekur líkamlega á. Það er alveg þannig, sko. Það sleppur alveg í þessa 5 hringi sem keyraði senn hér en já, eins og segja, þú ert komin í 30-40 hringi að þá ferðu alveg að finna fyrir því. Það er málið. En já, þá eru þeir að fara inn hringinn hérna í minningarakstrinum. Sjáum síðustu bíluna hér í þessari beygju og þá eru fyrstu bílarnir væntanlega bara komnir nálægt pitnum. Hérna er svo nýr Kia Picanto þarna aftastur í 1000 flokknum. Nýsmiði. Já, það okkur vantaði fleiri bíla, sko. Já. Það er geggjað, þetta er Birkir Rúdsson. Það kom með 30 ára comeback í rallycrossi. Hann keppti hér á einhverjum Fiat eða Lötu eða einhverjum djöflunum hérna árið 1994 held ég. Já, það finnst mér mikið snill. Það er geggjað. 30 árum síðar, herru, já, veistu, ég var bara að fíla þetta. Já, ég ætla að koma aftur, ég ætla að keppa í sporti. Ég ætla að skella mér á eitt Kia Picanto og mæta upp á braut. Akkurat. Það bara getur ekki klikkað. Já, bíl sem var ekki einu svona hugmynd fyrir 30 árum. Já. En er samt með töluvert meiri brautarhraða sannlega heldur en þessi Fiat sem hann var að keppa. Já, sennilega. Þó hann sé örugglega með helmingi færri hestöfl. Já, og ábyggilega þyngri líka. Bílar í gamla daga voru nú yfirleitt léttari. Veistu, maður hugsar þetta svo mikið. Að taka bara, segjum 3 unglingaflokks, segjum bara 3 unglinga á 1000 bílum, bara 3 röðustu. Á móti til dæmis Mustangnum sem Ásgeir var á einni gamla daga. Bara Ásgeir Rúnarsson að Mustang bara sem rústaði alltaf rallycross-flokknum sem var hraðasti flokkurinn. Ég held að þessi gæjar á sem Jari sem myndu pakka honum í tímatökum, sko. Ég held það. Já, ángríns. Því að þetta er ekki powerbraut. Þú hefur lítið með afl að gera á þessari braut. Þú veist, þetta hjálpar það. Ef allar beygjur eru notaðar, eða þetta layout, þá hefur ekkert power að gera. Já, bara, við getum bara talað tíman í tímatökum. Það fer alltaf tímatökur hérna á morgnana. Þar er hraðasti tími í 2000 flokki sem eru aflmestu eindrifsbílarnir. Það er Hilmar Pétursson, nýkryndur Íslandsmeistari þeim flokki á 43,7. Hraðasti tími í 1400 flokki sem eru bara, hvað er það? Nær það 100 hestöflum? Er það ekki 90 eitthvað hestöfl? Já, þeir eru hérna svona 90-100. Já. Þeir eru sikkert með 50% aflinu sem hinn eru með. Þar er hraðasti bíl Tryggvi Ólafsson á 43,6. Tryggvi Ólafsson í 1400 flokki myndi ná ráspól í 2000 flokki. Akkurat. Þú veist, hann var ekki bara í samtælinu, hann er hraðastur. Akkurat, þarna sérðu það. Þetta er galið. En langmesti tímamunur sem ég sé í flokkunum frá fyrsta niður í annarsætið, það er í 4x4 turbo. Skiljanlega, Þröstur Jarl Sveinsson mætir á sínum ofri bíl í þann flokk og já, hann var... Ofurkeyrari og ofurbíl. Já, hann var hátt í 3 sekúndum hraðar í tímatökum heldur en næsti ökumaður sem var Jakob Pálsson. Nú, svo er svo nýjung í þessari keppni að við munum keyra riðlana eftir skemmtanagildi riðlana með fullri virðingu fyrir öllum ökumönnum í öllum riðlum. Að núna munum við byrja á þeim flokki sem er fámennastur og enda á úlingunum sem er alltaf langmest á skemmtunin. Þannig að við endum helgina á
úrslitum í úlingaflokki eins og þetta var bara úrslit í úlingaflokki verður bara síðasta sem við kerum. Akkurat. Eins og þetta á að vera. Og svo náttúrulega líka aðeins öðruvísi stigagjöfin. Í Íslandsmótinu þá fannst 10 stig fyrir fyrsta setið, 9, 8, 7 og niður í 1 stig fyrir 10. setið fyrir hvern riðil. Og svo er svo regla að þú verður að klára riðilinn til að fá stiginn, en í úrslitum þá fannst 20 stig fyrir fyrsta setið, 17 fyrir annað, 15, 12, nei 13, 11, 10, 9 held ég. En í úrslitum þá nóg fyrir þið bara að ræsa. Það er eins hér að þú verður að klára riðlana en nóg að ræsa úrslitin til að fá stigið þín. En hérna fást 20 stig fyrir sigur í riðli og 40 fyrir sigur í úrslitum. Þannig að þetta er í rauninni alveg sama sístem, þetta er bara sinnum 2 hér af einhverjum ástæðum sem ég hef ekki hugmynd af hverju. Já, akkurat. Það er bara, held ég, eftir aðeins strömlínulaga þetta. Þetta náttúrulega var alltaf nýjungin í þessu móti að við vorum að gefa stig í öllum riðlum. Núna er bara það komið í Íslandsmóti líka, þannig að þetta mætti alveg vera alltaf sama. Akkurat. En það var bara eftir að breyta því. Og var rosalega stórt skref í rétta átt þegar því var breytt. Algjörlega. Önnur pæling sem ég var að fá við að horfa á, ég var að horfa á rallycross í Bretlandi, svona Clubman rallycross sem er bara á svipuðu leveli og þetta. Að þar eru þeir líka með A og B úrslit. Nema þar er sniðugt sem mér finnst að við ættum að taka upp hjá okkur ef það eru A og B úrslit. Svona last chance. Nei, það er sem sagt bara sigurvegarinn í B úrslitum fær að mæta í A úrslitin. Já, akkurat. Þannig ef það eru sem sagt 10 sem komast í A úrslit, breyta því í 9 pluss sigurvegarinn í B úrslitum. Þannig þá er það annarkvort geggjað tækifæri fyrir eitthvað toppökumenn sem lenti í vandræðum yfir daginn til allavega eiga sjans á 20 stigunum í endan með að vinna B úrslitin og síðan vinna A úrslitin. Akkurat. Eða þá bara geggjað tækifæri fyrir mannesku sem er bara búin að vera þarna í 3., 4., 5. að vinna B úrslitin og eiga þá sjans að keppa við stórustrákarna í A úrslitum. Og þar erum við líka komið með það í rauninni smá verðlaun. Já, og B úrslitin er alltaf bara svona, já, þú lendir í 11. sæti í keppninni til hamingju, þú veist. En það að vinna, þú veist, þetta er eins og bara þeir gerði í fótboltanum eða ef þú vinnur Evrópudeildina kemst í meistaradeildina. Já, akkurat. Annars var úrslitaleikur í Evrópudeildina alltaf drepleiðilegur, sko. Akkurat. Og Lightning McQueen að sjálfsögðu mættur. Með Rust-ís á húddinu, enda ekkert rið neinstaðar í þessum Subaru. Neip. Kristinn Örn og Dórótea að stíga út úr Subarunum hjá sér. En þá semst byrjum við á opna flokknum. Já, Sæmi mættur að sjálfsögðu með allar myndavélarnar, farin að tala við myndatökumennin okkar. En ekki hvað, það er eðal sjónvarp núna þegar opnuflokkurinn fer að ræða sér upp á ráslínu. Þar eru 3 bílar, 1 Volkswagen Polo á móti 2 Impressum. En Impressunar gætu nú ekki verið meira mismunandi. Hergill Henning hér keppir í úlingaflokki, bróðir hans Björgólfur komin upp í 1000.
En nú aftur þökkum við öllum þessum frábæru fyrirtækjum sem hafa styrkt okkur í allt sumar. Talandi að ökumenn, lið mæta hér með sína liti. Nú hér mætt eðallið að vinna með lilla bláa litin. Hann verður ekkur að vera í því. En það eru stállausnir sem að meðal annars bjóða okkur upp á þessa útsendingu. Þeir smíða allt úr ryðfríu, áli og stáli. Þeir eru líka með sínkúðun og pólihúðun. Og hjálpa með teikningar á allan pakkan. Þau græja allt frá toppi til táar ef þú þarft að láta smíða eitthvað úr stáli. Þá eru stállausnir fyrirtæki sem að græja það. En þá sýnist mér allt fara að verða klárt til að fá fyrstu bíla á ráslínu. Þá voru bara 2 bílar sem að settu tíma í tímatökum í opnaflokknum og þar var með besta tíman Eva Arnett Sigurðardóttir, en það þó ekki hún sem að raða sér hér upp. Samkvæmt mínum upplýsingum var hún 5.000 hraðari heldur en Magnús Vatnar sem að raða sér hér upp, en það spurning hvort að sá tíma hefur bara ekki gilt eða hvort að Eva Arnett sé ekki að fara að mæta hérna eða hvað. En þetta eins vegar nýkrýndur Íslandsmeistari í opnaflokknum Geta Skarpavicius á Volkswagen Polo. Þessi bílar í eitthvað 500 hestöfl og Magnús Vatnar. Við erum náttúrulega að fara að sjá hann hér í fyrsta skipti í beinni útsendingu á þessum bíl. Hann mætti í keppnar fyrir norðan á þessum bíl og þetta svakalegur bíl. Ólafur heitinn Tryggvason smíðaði þennan bíl allur úr plasti og svo búið að setja 6 cylindra Subaru-mótor í þetta með keflablásara. Þannig að þetta hljómar meira bara eins og einhver Porsche kappakstusbíl eða eitthvað álíka. Bílarnir í opnaflokknum eitthvað og yfir 500 hestöfl, 4-hjóladrifnir. Já, það nú betra að raða þeim upp á ráslínunni, ekki fyrir framann. En já, aftur, ég átta mig ekki alveg á uppröðuninni hérna því að, samkvæmt mínum gögnum var það Eva Arnett á bláa Subarunum sem náði besta tími í tímatökum, þannig að hún á að velja sér ástæð fyrst. Nema tímandi sem að ég fekk bara rangir. En þá til dæmis, ég setti Getas ekki tíma í tímatökum, þannig að hann ætti nú alltaf að velja síðastur, en já. En bara 3 bílar í þessum flokk, þannig að þó að þetta séu mestu græjurnar, að þá byrjum við á opnaflokknum, höfum alltaf sögulega endað á opnaflokknum. Og það RS Partar sem að bjóða okkur upp á þessa útsendingu. Við erum með parta í vörubíla og vagna og alla heimsins varahluti og aukahluti. Við erum á Tranavogi 5 RS Partar.
Já, þá þetta eitthvað að ráðast hérna. Magnús Vatnar var skráður í fyrstu keppnina á þessum rauða Subaru hérna í miðjunni en mætti ekki, náði ekki að græja bílinn í taka tíð. En mætti á Akureyri, þannig að hann alveg búinn að prófa bílinn. Og líka bara svo geggjaður bíl. Já. Og líka búinn að vera það náttúrulega síðan að Óli Tryggva heitinn kom með hann fyrst hingað. Já, þá var hann með þessu svona meira hefðbundna 2 litra turbókrami. En núna Ekki turbo, non-turbo náttúrulega. Já, hann kemur náttúrulega fyrst non-turbo, það rétt. En núna komin þessi H6 mótor, þetta þess að Subaru 6 cylindra mótor. 3 lítra með keflablásara. Já, þannig að þetta... Eins langt út fyrir þennan venjulega Subaru sem við þekkjum. Já, sem allt 2 litra turbo, sko. Nei, það 6 strokka og keflablásari. Þetta bara, maður ekki bara segja þetta sem Magnús Vatnar í hnotskutt, sko. Jú. Fer sína eigin leiðir. Hann fer sína eigin leiðir, það óvænt að segja það. Það akkurat þessir keppendur sem maður vill hafa í opnaflokknum. Sem eru sko hugsandi svo langt út fyrir boxið að þú veist það skilur enginn hvernig þeir komist þangað. En þeir eru þar og það fyrir okkur að njóta. Þess vegna þessi hanakampur hérna á miðju húti. Þetta sérst væntanlega þá fyrir keflablásarann. Já. Gerir ég ráð fyrir. Já, fyrir væntanlega þar sem að... Sogrein. Já, og bara beltið líka sem kemur framan af vélina og þetta náttúrulega beltadrifið eða það ekki, keflablásari. Jú. Ja, hann fæst bæði loftdrifin eða ekki í dag. Þetta svona, kallast, ég ekki nógu mikil í kvartbílufræðum. Procharger og Supercharger. Þetta víst ekki að... Vistu við skulum bara... Já, ég held að loftknúin það var alltaf kallað túrbína. Já, það væri bara túrbína. Ég minna það Ég veit ekki hvernig kanninn skiptir þessu. Nei, það er Ég ekki bara hondusnáði. Ég segi það. Allavega þeir keflablásara sem ég hef síðu hondu hafa alltaf verið reimdrifnir. Bara þessi klassíski eins og í Mad Max, nema ekki með segulloka. Nákvæmlega. Sem náttúrulega synd, sko. Já, ekki með segulloka. Já, heldur að vera ekki frábært að geta kveikt á þessu bara hérna á öllum þessum beinu köflum. Þetta verður gaman að sjá, bara strax frá starti. Vorum við komið með tíman á Getas? Nei, það og þessir tímar sem voru settir í skjalið okkar eru bara rangir, miðað við allavega stigagjöf og svoleiðis. Þannig að ég ætla bara ekkert að segja neina tíma í tímatökum í opnaflokknum. Ég skil. Hér eru bara 3 geggjaðir keppendur að fara sína okkur geggjaðan kappakstur. Ég gerir ráð fyrir að Magnús Vatnar hafi með besta tíman. Hann ætla að ræða sér fyrstu bara áslínu og Títas væntanlega, Geta segja væntanlega með næst besta tíman. Ég nokkuð viss það að hann Ágúst sem skráður hérna í 4. sæti sé sem sagt annar ökumaður sem verður á bláa Subaru. Það staðfest. Það eru bara 3 bílar en Ágúst Sverrir mun keyra væntanlega þá bara á morgun á bláa Subarunum. Þannig að það eru 4 ökumenn en 3 bílar. Akkurat. Þannig að Ágúst mun ekkert fara upp úr 4. sætinu í dag. Nei. Það svona hálfverfitt þegar þú ert ekki á staðnum. Já, það er pínu brekka. En þá ætti starfsfólk og allir bara að vera komnir í stellingar. Það er alltaf gaman að horfa á þennan flokk þó að séu ekki fleiri bílar en þetta en þetta eru fleiri hestöfl heldur en full lína af 1000 bílum. Já, bara fullur riðill af 1000 bílum. Já, ég meina sko. Já, ég bara í hútin á einum svona jafn mikið og væntanlega bara ykkur 7-8 Yarisar. Ég held það. Yarisinn bara hann ekki ykkur bara rétt 50, já, 60-70. Man náttúrulega finnst þeir vera 150 hestöfl og brautarhraðan. Það að sjálfsögðu svona Krísuvíkur logn þarna upp frá eins og alltaf. Og léttir dropar, það nú ekki grænjandi rigning, hún kemur seinna. Hefum engar áhyggjur af því. Það hefur nú yðurlega sjaldnast hefur það verið í þessu móti. Jæja, þá fer þetta allt af stað. Við erum í fyrsta riðli í opna flokknum. Ljósin kvikna. Redneck mótið að byrja árið 2024. Og að heyra í þessum bílum. Það pólóin hjá Getasi sem langkraðastur og kemur fyrstur inn í fyrstu beygju. Magnús Vatnar eldir. Og svo það Eva Arnett. Rosalega spólaði Magnús Vatnar. Já, hann mista hann í gripvandamál á 4 hjólum, þá veistu út með power. Já, það svolítið svoleiðis og það nóg af afli
í þessum 6 strokka Subaru. Eva Arnett kemur inn í Jokerinn. Reglur í rallycrossi eru svoleiðis. Þeir keyra 5 hringi og allir verða að fara þennan auka hlikk hérna einu sinni á þessum 5 hringjum. Og sjáum Magnús Vatnar, hann er að ná að hanga í Getasi. Þetta er í fyrsta skipti bara nánast í allt sumar sem við sjáum einhvern hanga í Getasi á þessari braut. Akkurat, þetta er það sem við viljum sjá. Og heyra í þessum bíl, þetta er unaðslegt. Þetta hljómar eins og rosalegu kappaksturs Porsche. Já, þetta er svona, já, þetta er 6 cylindra boxer. Já, þetta er bara eins og eitthvað svona GT3 bíl. Eva Arnett er heldur ekkert að sleppa takinu, sjáum það þarna. Nei, alls ekki. Já, Magnúsinn, hann ætlar ekki að elta hérna, hann vill fá auða braut fyrir framann sig, en þá verður hann líka að koma út á undan Eva Arnett. Þetta er skynsamlegt. Og geta sagðans að missa pólóin hann, en sleppur með þetta og Magnús Vatnar kemur örugglega út á undan Evu. Strákarnir konum með gott forskot á Evu verið störa. Já, hérna framan af allavega, en nú má ekkert klikka hjá Getasi. Það er spurning hvenær hann kemur inn í Joker. Þetta er ekki hraðasta línan í gegn. Nei, er að leggja mikið á bílinn þarna út úr beygjunni í staðinn fyrir að opna beygjuna og fara þann með hraðar út. Sjáum að Magnús, hann er að minnka bilið hér. Og Getas kemur ekki inn, ég held að það sé að hjálpa Magnúsi. Já, ef maður væri spotterinn hans Getasar, þá væri rauninni ef við ætlum að fara alveg í fagmennskuna, þá væri það getur þú keyrt 2 sekúndur hraðar heldur þú varst að gera á síðasta ring. Já. Þú verður að gera það, annars ert að fara inn núna. Magnús var pínu víður allir í Malarbeygjunu þegar hann kemur inn í Hótel Vík í Mýrdalbeygjuna. Magnús að keyra þennan bíl í fyrsta skipti hér. Já, kefti fyrir norðan, það er allt öðru til braut. En Magnús búinn að keyra hins vegar brautina marga ringi á Subaru. Á non-turbóbílnum sem að Tryggvi Ólafsson er að keppa á núna í 4x4 flokknum. En Getas, þetta er búinn að vera fínasti ringur hjá hann núna. Mér sýnist Getas vera að hafa auka bila á þessum ringu, hann ætlar ennþá ekki inn. Held það. Getas, hann bara treystir á sín eigin hæfileika og bara ætlar að ná solid ring og fara þá inn. Út að Magnús hefur líka alveg verið að gera smá mistök þegar eldglæringarnar koma aftan á pólóunum. Þetta er allt eins og þetta á að vera í opna flokknum. Akkurat, þetta er akkurat það sem við viljum. Já, ég held að hann sé að keyra svo lítið frá honum á þessum ring. Hann tapaði á fyrri ringnum, núna ná hann þessu. Já, eins og segja, að þegar þú ert á svona græjum snýst þetta kannski meir að gera bara fæst mistök frekar en fullkomnum ring. Akkurat. En já, Magnús, það er að auka spila þarna og Eva Arnett komin langt fyrir aftan. Ég held að Getas sé bara hreinlega með þetta. Þetta verður allavega tæft þegar Getas kemur hann hlýtur að koma inn núna. Já, gerir það. Já. Ég held að Magnús sé með þetta. Þetta verður mjög tæft, Getas að klára lokabeyguna núna. Magnús kemur á mikið meiri hraða og er það mjög utanverið línuna og nær að hanga og segja hvað nær hann að loka hurðinni. Vel gert! Magnús Vatnar Skjaldarsson kominn upp í fyrsta sæti í opna flokknum og ríkjandi Íslandsmeistarinn Getas Karpavicius. Nú er hann að fara að sækja. Þetta er nefnilega málið þegar þeir eru að koma þarna út úr jókernum þá er bílinn sem er ekki í jókerringnum, hann kemur á svona einhverjum ógnarhraða. Já, ég tala nú ekki hér í opna flokknum þegar þú ert með aflið til að nýta þér það. Og hér er Magnús Vatnar að tryggja sér fyrstu 20 stig dagsins. Virkilega vel gert. Þetta er skemmtileg frumraun á nýja bílnum á brautinni. Já, ég held að hérna sé bara algjört einví í uppsiglingu í opna flokknum. Eva Arnett, hún verður svo aðeins að bæta í hraðan til að vera með í þessum slag. Svo viljum við akkurat sjá þetta. Þetta er akkurat það sem við viljum sjá. Ef að Magnús er örlítið hraðari, þá viljum við að Getas vinni start. Já. Þá erum við með þetta akkurat eins og við viljum. Það er svoleiðis og þá verður Magnús að nýta sér jókerhringina. Það er náttúrulega alltaf þægilegra að nýta sér jókerinn núna þegar að, já, það eru svona fáir bílar. Akkurat. Þá er minni líkur að lendir í einhverju trafík. En það er Hótel Vík í Mýrdal sem að hjálpar okkur með þessa beinu útsendingu. Geggjaður bar og veitingastaðurinn þar, veitingastaðurinn Berg. Og náttúrulega heimsins hótelherbergi í öllum stærðum og gerðum. En þá erum við komin hér í 4x4 turbínulausir. Já, hér má þó gera vélabreitingar. Við erum bara 4 bílar. Hvað er þetta bílar? Það voru 8 bílar skráðir. Nei. Já, það veifaði þeim bara af stað. Það er rautt flagg. Það átt eftir að raða upp heillir ráslínu hérna, ekki fara að tjóna eitthvað. Það þarf að leyfa rauðum flöggum. Snæþór var ekki... Já, þeir eru að... Guð minn almáttugur, rauð flögg.
Já, það vantaði þarna helmingina riðlinum. Já, það eru 9 bílar skráð til leik síðan af flokkar, eftir 4. Veit ekki hver gaf rásleifi þarna, en þeir bara fengu að taka smá æfingaræsingu. En ökumenn áttu svo sem líka alveg að fatta þetta, það var enginn fyrir aftan þá. Já, en það vill svo til að bara horfir áfram. Svo vilt ekki taka sénsinn, ef að eitthvað yrði. Já. En ökumenn fá svo kallaðan svona max tíma, fá svona, frá því þeir eru kallaðir út í braut. Já. En það er náttúrulega, en þá á alltaf að færa boltan náttúrulega bara yfir á næsta mann, eða næsta keppanda. Ef að þú ert ekki að koma, fattaru, þá er það bara næsti sem kemur á undan þér. Akkurat. En ekki þá bara allir fyrir aftan þig, bara nei, maðurinn í 5. seti klúðraði, þannig að það er bara allt þar fyrir neðan, þeir fá ekki vera með. Ég held líka að næsti bíl var alveg kominn, en já, hann var bara kominn þegar kveikir á ljósinu, þá kemur Snæþór. Já, þá kemur Snæþór. Magnasamt að Snæþór hann er á aftæri ráslínu hérna. En Þröstur Jarl Sveinsson á fagur elektrik gula bílnum hér. Snæþór Ingi 7. Já, 7. besta tíma í tímatökum, samkvæmt gögnum sem eru þó ekki búin að vera neitt sérstaklega áræðanlega í dag. Það er Þröstur og svo er Jakob að hægra með við hann, já. Já, sko ef við förum yfir... sem er Marlboro-málaður? Nei. Hann er blár ennþá. Við skulum fara yfir keppendurnar hér. Það er Þröstur Jarl Sveinsson á Hatsbakk Subarúnum gula í fremstu ráslínu. Svo er það Kristófer Fannar Axelsson sem er á Marlboro gullfallega McLaren formúlubílnum frá 1990. Akkurat. Og svo er það Jakob Pálsson á bílnum 499 bláa Subarúnum í fremstu rásröð. Næstur okkur á fremstu rásröð Svavar Skúli Stefánsson. Og svo að stilla sér upp hér á aftari ráslínu Snæþór Ingi Jósefsson, nýkrýndur Íslandsmeistari í þessum flokki. Já, ég bara er ekki viss að Tryggvi Ólafsson sé bara með hér í dag. Jú, við sáum hann keyra á það. Já, ég get svarið það. Hann var í tímatökum, hann er stuðarlaus að framann. Þetta er Kristinn Örn Jakobsson á Lightning McQueen. Og svo er það Dóróthea Tilmansdóttir á svarta og bleika Subarúnum, Hatsbakk-bílnum. Allavega ef ykkur hefur einhverjar upplýsingar Tryggva, ef þessi riðill ræsist án hans, værum við til að fá það hérna upp í stjórnstöðun. Já, samkvæmt sko mínum heimildum hvorki Dóróthea né Tryggvi settu tíma í tímatökum, en já, við sáum hann í tímatökum í morgun, Tryggvi Ólafsson. Hoppand út allt þarna með einhver stuðar að framann. Sko, Dóróthea náði að græða eitt fett, eða hálft fett. En þá ætla Snæþór að svara og fá þetta fett. Við þurfum að passa þetta. Þarna höfum við einungis 7 bíla, það vantar... Já, vantar sko Andri Bergsteinn var skráður til leiks en mætir ekki, það er staðfest. Þannig að við verðum bara með 9. En hér höfum við bara 7. Já. Nei, við verðum bara með 8 í rauninni. Það vantar Tryggvi Ólafsson. Við sáum hann í tímatökum, en hann er hvergi sjáanlegur hér. En við sáum... Þá er bara ráðsinn kominn og kveikir á ljósfólkum núna. 4x4 flokkur, fyrstu riðin. Og það förum við. Og það er Þröstur að sjálfsögðu með langbestu ræsinguna. Jakob fór aðeins út úr línu og hann slapp með þetta. En það er eitthvað bilið á Snæþór Inga, Íslandsmeistaranum. Hann mætti á mjög tjúnuðum bíla þessu sinni og sjáu þið svo berjast félagarnir. Það er Svavar Skúli og Kristófer Fannar og það er Svavar sem kemur fyrstur. En Kristófer ætlar að svara fyrir sig inn í gasdekkbeyguna, nærði ekki, Svavar heldur öðru sætina meðan Þröstur stingur af. Jakob Pálsson upp í 4. sætið. En það hefur eitthvað komið fyrir hjá Snæþór Inga, hann er búinn að eyða allri vikunni að tjúna Honduna. Og svo er það Kristinn Örn á Lightning McQueen sem að kemur inn. Og Svavar og og Dóróthea út af í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni, út í öryggismölina, vonandi hún er að finna leiðinn inn á brautina aftur. En Svavar að gera gott mót hér í öðru sæti. Kristófer eldir og Jakob þarna 4. Þröstur bara í annari deild hérna. Jakob mætti með hennar bíl í vor, mjög tjúnaðan. Það er spurning hvort að hann sé ekki ennþá jafn tjúnaður eða hvað. En Svavar orðinn pínu lestastjóri hérna, þeir þurfa að fara að finna leiðir framhjá og þá er oft gott að nýta sér jókerinn í það. Það er það sem Jakob gerir hér. En já, Dóróthea er hún bara föst í öryggismölunni eða hvað? Nei, við sáum að hjólförum fara aftur hún á braut en hún er komin hálfum hring á eftir. En Kristófer er greinilega örlítið hraðar í braut hérna miðað við Svavar.
En Svavar að keyra þetta vel og næra halda honum fyrir aftan sig í varnarakstrinum. Kristófer hefði átt að grípa jókerringin hann. Já, og hérna er Kristófer hægur út. En fer hraður út úr króksbeyjunni hérna. Já, nú verður Kristófer að gera bara öfugt til Svavar. En sjáum að Jakob er bara mættur og hann er búinn með jóker. Kristófer er að fara að missa Jakob fram úr sér. Það var alveg rétt á Jakobi. Hann komst hann upp einn. Já. Og Kristófer slæta svolítið þarna. Sjáum dropa á linsunni. Já, það er byrjað að rigna. Snæþór kominn í slæginn aftur, er farin að setja pressun á Kristinn Örn þarna. En nei, Kristófer kominn út á undan Jakobi sem fer út að vera sprungja hægra framann hjá Jakobi með sínist það. Já, hann er að koma inn bara fyrir út af inn í Hótel Vík í Mýrdalsbeginn og stoppar bara. Hann spurði hvort það sé bara alveg brotið undan hægra framhjólið eða hvað. Eitthvað er aðallavana. Já, en gott að sjá Snæþór aftur. Þetta hefur bara verið smá vesen í ræsingunni og svo er veifað gulum flöggum hér. Stopp bílun í djúpubeginni, Króksbeginni, eða Dórótea sem er stopp þar. Það er afföll. Já. Eins og alltaf. Það eru þau hjónin, Dórótea og Jakob. Og sjáuði Snæþór á næst síðasta hring, kemst hann innan á Kristinn Örn. Þrátt fyrir hrikalega ræsingu er hann þá komin upp í hvað, þriðja sæti hér? Nei, annað sæti, nei, fjórða. Nei, og þá er farið að rjúka vel úr Subarunum hjá Kristófer Fannar. Það er farin vasshosa. Vasskassin er framstur þarna og þetta er bara gufa því að vatnið er að fara yfir heita vélina og það fer ekki vel með Subaru að vera vasslaus. Og Þröstur, nei, það er hann fer annan hring. Ég myndi halda að það átt að flagga þarna en ég er svo sem ekki góður að telja. Kristófer á að stoppa strax. Já, ég myndi ekki út að þetta er það sem stútar Subaru-vélum. Þú getur keyrt þar olíulausar og alls konar leið og hann fer að hitta sig. Þá verður að stoppa, þetta er álvél og þetta fer alltaf, já, að fara headpakningar og allt fara í kassu við þetta. Sýnist þetta bara að vera vasshosa sem er farin úr sambandi í rauninni með að hvað þetta er mikil gufa. Frekar en þetta sé headpakning farin strax því að það myndi ekki sulla mikið af vatni. Og þetta er líka að koma þarna fremst. En sjáum að Þröstur er að klára þetta næstu í hálfum hring á undan öðru sætinu. Hann er í algjörum sérflokki en það var að 3 sekúndum á undan honum í tímatökum. En það er Svavar Skúli Stefánsson sem kemur í markið í öðru sæti. Og Kristófer er hann að hanga á þriðja. Já, gerir það. En Snæþór strax komin upp á fremstur áslínu. Akkurat, þetta er akkurat. Ef þú klúrar tímatökunum þá er þetta fyrsti riðill en þú verður að ná þessu ef það er mikil barátta upp á fyrstu línu. Svo er það Kristinn Örn Jakobsson hann sem kemur í marki 5. og síðasta sæti því að það kláruðu bara 5 bílar hérna. Dórótea ætlar þá að klára, ég veit ekki alveg af hverju hún hætti. Það er loft í öllum dekkjum. En hún bara stoppaði. Já, þetta var undarlegur riðill. Já, og eins með sko Jakob. Ef ég hefði verið hann hefði ég alltaf klárað því að þetta er riðill og þú fær 0 stig ef þú klárar ekki. En já, þetta var afar einkennilegu riðill en það var Þröstur Jarl sem að skoraði 20 stigin hins vegar. Svavar með 17 fyrir annarsætið. Þegar við förum yfir í nýjan flokk, 1000 flokkur kvenna. Stelpuflokkurinn í 1000 flokknum. Þetta var flokkur sem var í rauninni stofnaður í vor en við erum í fyrsta skipta keppi í honum núna. Það er bæði kvennaflokkur í úlingaflokki og 1000 flokki. Akkurat. Og þessi útsending í boði Króks. Þeir eru með bílaflutninga, bílahjálp og bílauppboð. Þannig ef að þú lendir í einhverju vesenni, bílinn hjá bilar í umferðinni, að þá heyrir bara í Krók. Getur farið inn á krokur.is til að sjá bara verðskrá og allan pakkan. Og svo náttúrulega er líka með þessa þjónustu fyrir tjóna bíla í rauninni. Getur farið annarkvort með bíliðin á uppboð eða hvað sem hentar þér. Akkurat. Þannig að Krókur með puttan á púlsinum þegar kemur að bílaeigendum. Já, bílauppboð.is, það er uppboðsvefurinn þeirra. Það er uppboðsvefurinn og alltaf... Getur farið með hvað sem er samt að láta bjóða upp. Það er svolítið skemmtilegt að fara í sko, ef þú ferð í annað. Já, bara getur keypt þér hús. Já, eða bara gamalt úti sokkapar. Já, Þú getur látið bjóða upp hvað sem er. Það er allur pakkinn þarna og ég
ætla nú bara að leyfa mér að giska á það að rúmlega 50% af öllum bílunum sem við sjáum í þessari keppni hafa einhvern tímann verið á bílauppboði hjá Króki. Já, það kemur lítið á óvart. Það kemur mjög lítið á óvart. Það er nefnilega málið núna með allar þessar nýju bíla með öllum þessum loftpúðum út allt að það er mjög auðvelt að þetta sé bara skráður sem tjónabíl og þá getur aldrei sett þetta númer aftur. Það var fínt að fara með þetta í rallycrossi, ég þarf engin númer. Þetta er þægilegt sport upp á það að gera. Að það er keppnin sjálf sem tryggir þig, en ekki bíllinn. Það er akkúrat málið. En ef við förum hérna yfir kvennaflokkinn, þar var með besta tíma Sara Rún Hilmarsdóttir. Hún náttúrulega hefur verið að keppa í 1000-flokknum í ár, var náttúrulega í úlingaflokknum á undan því. Með næst besta tíma var Helena Ósk Elvarsdóttir, sem hefur verið að keppa í úlingaflokknum og hefur verið aðstoðarökumaður í rallinu með Karitas Birgisdóttir. Þær tvær Íslandsmeistarar í 1000-flokki í ralli á bleikabílnum sem Karitas er á. Og Karitas var með þriðja besta tíma. Við sjáum sem sagt að Sara Rún er á svarta og bláa bílnum. Helena er með innstu línuna, þar að segja lengst til hægri síðan frá okkur og Karitas þarna í miðjunni á bleikabílnum. Svo er það þrír nýjir keppendur hérna sem við gerum ráð fyrir. Ég hugsa að þessi flokkun muni skiptast mjög mikið í tvennt. Það eru nýliðarnir og svo reynsluboltarnir. Já, ég hugsa það. Og maður sér það alveg í tímatökum. Það munar hérna 7 sekúndum á þeim í tímatökum. Já. Þannig að á fremstu ráslínu hraðast í nýliðin á rauðabílnum Agnes Sara Garðarsdóttir. Svo aftur ráslínu er það Anita Dís Káradóttir og Brynhildur Cecilia Hafsteinsdóttir. Geggjað að sjá þess að 3 nýju stelpur kom inn í þetta og það einmitt gæti hjálpað þeim þarna að þeim fyrst þægilega að koma inn í flokk með öðrum stelpum. Já, akkurat. Að þú veist, kannski væru þeir ekkert að mæta ef við værum ekki með þennan flokk. Ég er ennþá nefnilega á alveg báðum áttum með bara almennt í motorsporti hvort við ættum að vera með kynjaskipt. Akkurat, við erum bara... Þetta eru gallar og plussar í þessu bæði. Við eiginlega bara getum ekki myndað okkur skoðun. Við verðum bara... Notum helgina til þess að spá í þessu. En mér heyrist ljósinn þegar hann komið til stað. Já, 1000-flokkur kvenna farin af stað í fyrsta skipti í sögu rallycross á Íslandi og það er Sara Rún Hilmarsdóttir sem kemur fyrst inn í fyrstu beygju og Karitas, Íslandsmeistari í rally í öðru sæti. Og já, hún sem er venjulega aðstoðarökumaður hjá Karitas, Helena Ósk, eltir hann eins og skugginn. Þær vilja vera nálægt hvor annar, þær sitja saman í bílnum í rallinu. Akkurat. Vilja vera hlið við hlið á brautinni. Og Sara aðeins og við þarna inn í gastakbeygjuna og það geti gefið Karitas einhverja sensa. Brautin að blotnar, gripið er að minnka. Og hérna sjáum við strax svona þessa hálfgerðu flokkaskiptingu sem er að verða hérna. Komið þetta bil á milli þeirra 3 efstu sem eru með reynsluna og svo þeirra 3 sem hafa ekki reynsluna. Þetta er þeirra fyrsta keppni. Og Karitas heldur betur að pressa á Söru hérna. Þessar tvær hafa held ég aldrei keppt við hvort aðra. Jú, mögulega einhvern tímann úlingaflokkin, ég er ekki svo viss. Nei, ég er ekki svo viss. En sérst bæði Karitas og Helena í úlingaflokki en Sara komin upp í 1000-flokkin í sumar sem sagt. En er að keppa saman hér. Og Karitas, já, hún heldur áfram bara að setja alla pressuna á Söru. Og ekki langt í Helenu. Nei, og Sara aftur undirstýrir inn í gastakbeygjuna. Þá fyrir hún hægt hérna út en nær að loka línunni. Þær þurfa að fara að nota akkurat Helena. Helena nýtir sér jókerinn. 100% rétt. En það er náttúrulega, við erum með 3 nýliða þarna sem að þú vilt ekki lenda í traffíkinni þar. Og Karitas aftur að reyna að sína sig en Sara er ennþá með þetta. Hún næri þessu. Já, og svo eru nýliðarnir að berjast þarna. Og þetta endur auðvitað illa fyrir nýliðarna. Og já, hún snerist þarna Anita Dís Káradóttir en hún finnur bara bakkirinn og af stað. Og ennþá berast hann fyrsta seti, Karitas eltir Söru. Jæja, hvor þeirra fer inn? Já, Karitas verður bara að gera öfugt, hún má ekki elta. Nei, alls ekki. Svo er spurning hvar Helena kemur svo út í þessum slag, hvar er Helena? Hún er aðeins, já, þetta er nú sennilega komið rúmlega jókerringur hérna, hún er ekki búin að vera að minnka bilið. En hver kemur inn núna? Það er Karitas, ok, Karitas gerur öfugt, fer inn en ekki Sara. Lykilatriði fyrir Karitas að koma út á undan Helenu og þá getur hún fara að setja pressuna á Söru. Já, kemur vel út á undan Helenu Ósk. Já, Helena undirstýra hérna inn í Hótel Vík Mýrdalbeygjuna. Brautin er fljót að verða sleip. Já, og þær eru að finna það núna bara að hún verður sleipar með hverjum hringnum. Þegar að Brynhildur kemur inn í jókerinn og það var Agnes Sara sem kom inn á undan henni. En nú förum við að
snúa sjónur okkar að slagnum í fyrsta seti. Helena byrjaði að minnka svolítið bilið í Caritas núna, en það ennþá Sara sem að leiðir og Sara var aftur að undirstýra inn í Gaztec klikkinn. Þetta verður gaman að sjá þegar hún kemur út. Já, hérna má ekkert klikka, það verður að fara hægt inn í beygurnar og hratt út og aftur hún að undirstýra svakalega hérna. Að undirstýra þýðir bara þegar þú beygir og það gerist ekki neitt og aftur það að gerast hérna. Þetta er því mjög hægar línur og þess vegna Caritas að koma hérna út tiltölulega langt á undan og Helena spurning hvort að hún geti fara að setja pressuna inn í Hótel Vík í Mýrdalsbeyguna, mér sýnist ekki, en frábær akstur hjá Caritas Birgisdóttur. Hún er komin upp í fyrsta sæti og aftur sjáum við að Sara er að undirstýra alveg svakalega. Hún verður að fara hægar inn í beygurnar til að halda gripinu. Þetta eru mjó framdekk á þessum bílum og ekki mikið grip. Akkurat. Bara hægar inn og hraðar út. Já, algjört halda lykilatriði. gripinu. Þú vilt ekki spóla og það er heldur engin driflæsing í þessum bílum, þannig að það spólar alltaf bara annað dekkið. Akkurat. Og Caritas Birgisdóttir að sigla þessu höfn hérna. Og kúnstinn er nú oft í þessu, því hægar sem þú virðist vera að fara brautina, því hraðar ert að fara. Það er akkurat málið. Því það á ekki að vera neinn dramatík þegar þú ert að keyra svona bíl, þú átt ekki að vera að renna neitt. Nei, sérstaklega þú ert bara með 60 hestöflin og þegar þú getur aldrei unnið það upp ef þú aðeins slætar. Það býtur þið svo mikið. Helena Ósk var nú aðeins farin að setja smá pressu þarna inn í Hótel Vík í Mýrdalsbeygunnar ef við fylgjumst með Anitu Dís. Þetta er bíl sem að Þórir Már hefur verið að keppa í 1000 flokknum í sumar. Já, þetta er kærastan hans. Já. Jú. Helena byrjaði að setja smá pressu á Söru hérna. Það er 1400 flokks bílarnir og farnir að hita upp. Og Caritas, hún er bara að stinga af. Hérna er Sara bara meir í speklunum að fylgjast með Helenu. Og það er Caritas Birgisdóttir sem fer í sögubækurnar ekki bara sem fyrsti Íslandsmeistari í 1000 flokki heldur fyrsti sigurvegari í 1000 kvennaflokknum í rallycrossinu. Akkurat. Vel gert. Kapellurhunnið skartar sínum fegurstu haustlitum hér í fjarlæðinni. Akkurat. Þetta var akkurat rétt gert á Caritas. Hún spilaði alveg jókarhringin og hann spilaði þetta alveg rétt. Og var nóg fyrir hann að bara þetta eitt að hringja delta í rauninu og náði að vinna þetta allt upp á einum hring þegar Agnes Sara kemur svo í mark hér í 4. setinu, Anita Dís í því 5. Og svo er það Brynhildur Sesselja, en þær voru ekki hringaðar þó. Þær náðu að vera akkurat einum hring, en alveg voru rúmlega hálfum hring á eftir nýliðarnir og það er bara nákvæmlega þetta sem við höfum séð í úlingaflokknum öll þessi ár, bara þegar að nýliðar koma. Það tekur alltaf tíma en ekkert drama, engar veldur og ekkert vesen og það er reyndar eitt sem ég bjóst við í kvennaflokknum. Það segja bara gögn umferðarstofu að öll alvarleg umferðarslys, það er 80% kallmenn, þó að þegar kemur að minni umferðarslysum er það meira 50-50 en kallmenn eru bara almennt aggressívar ökumenn og fyrir viki höfum við séð það í rallycrossuna að kallmenn eru yfirleitt hraðari ökumenn og fljótar upp á hraða. En konurnar eru varkárari og fyrir vikið ekki jafn mikið í þessum veltum og krossum. En þá er það 1400 flokkurinn. Þessu útsending í boði Gaztec, Vagnhöfða 9. Þeir eru með slípivörur, varmadælur, rafmagnsreiðhjól og ég veit ekki hvað endalaust úrval í Gaztec upp á Höfða. Og svo er það svolítið BSA varahlutir. Þeir eru á smiðivegi 4, þeir eru með D2 fjörunarkerfin sem eru mjög vinsæl í rallycrossinu. Ef þú ert að pæli að fara að keppa í rallycrossi eða bara vilt fá stífari fjörun í göttubíliðinn að þá mæli ég eindreiðum í D2 fjöruninni sem að BSA varahlutur eru með og er þetta til í flestar gerðir bíla. Já, flestar gerðir bíla. Og þeir eru mjög vinsælt í rallycrossinu til dæmis. Jæja, 1400 flokkur, fyrsti riðill, ljósin kvikna. Og það er Íslandsmeistarinn Tryggvi Ólafsson sem að kemur fyrstur inn í fyrstu beyguna og Silvina Stónis að koma hér á undan Daniel Jökli. Það var Daniel Jökull á bláu höndunni sem var að berjast Tryggva í öllu Íslandsmótinu. Þetta var bara einvígi í milli þeirra tveggja en núna náttúrulega eru komið miklu fleiri bílar og svo eru það reynisinnirnir sem elta þarna. Það er Sindri Þór og Emil Þór. Reynisinnir. Emil hann var að sýna sig, hann var kominn svolítið, maður sá það, hann er með aðeins stærri vél en bróður sinn, en hann náði bara ekki að klára það. Og Daniel að komast fram úr Silvinas hér, en núna er það Sindri sem er á undan Emil. Já. Sindri er með grænan topp, Emil með svartan, annars eru þeir á alveg eins bílum. Fyrir utan er ekki Emil með 1300 vél, ég held að Sindri sem er minnivélina og hann í yngri bróðurinn hann er að vinna. Virkilega vel gert. Hann með betri rástað.
En Tryggvi Ólafsson að stinga pakkan svolítið af hérna, en spurning hvort að Daníel Jökull getur núna að fara að minnka bilið þegar hann búinn að losa sig við Silvinas. Sjáum hvað gripið að minnka hérna í kapellurauninu. Kom allir slætandi inn, hérna Arnar Gauti Heiðarsson á sparkinum. Þetta var mjög mikilvæg framaröstu fyrir Daníel Jökull til þess að vera ennþá bara inn í riðlinu. Og hér það svo Ívar Már Sigurpálsson á kórólunni að snúa. Þetta nýliði. Já. Og nú það næsta mál á dagskrá fyrir Sindra að komast fram úr Silvinas. Hann að minnka bilið. Þrátt fyrir að Sindri sem minni vél í sínum bíl. Sindri að koma bara beint úr úlingaflokknum upp í 1400 flokkin. Þannig að gera þetta svipað og Emil Stórubröðum sem gerði sleppa bara 1000 flokknum. Bara beint í 1400. Og Daniel byrjar að setja pressu á og Silvinas upp í dekkin eða hvað. Þetta geti verið tækifæri sem að Sindri þarf. Og hann nýtti sér þetta. Hann sá strax að Silvinas var í basli og kominn innan á inn í kroksbeyguna. Vel gert Sindri. Virkilega vel gert. Og Emil hefur farið í jókerinn, þannig að hann orðið síðastur og þarna Arnar Gauti að slæta fallega fyrir okkur inn í kroksbeyguna. Og var þetta Tryggvi að fara inn? Já, Tryggvi að fara inn úr fyrsta setinu. Við séum þetta áður hjá honum. Hann fer svona sína eigin leiðir í jókerfinnum. Venjulega sá sem fyrstur býður bara eftir annarsætti að fara inn. En lendir hann í traffík? Nei, þetta vel gert hjá Tryggvi að koma út í öðru sætinu. Það að halda Sindra fyrir aftan sig sem mikilvægt. Sjáum að Emil síðan núna að komast fram úr Arnari Gauta. Nú þarf hann bara að passa bilið í Daniel. Ef hann heldur sínu bili í Daniel þá veit hann með þetta. Þetta svona þægileg staða að vera í. En nú getur Daniel keyrt eins hratt á mögulega hætti, fer vel inn í kroksbeyguna þarna og fer því hratt út úr henni. Og Silvinas gerir það til dæmis ekki, nær ekki að krækja malbyggi og hérna tapast bara 3-4 sekúndur og við sjáum að það eru bara 50 metrar í brautinni þegar Daníel Jökull kemur inn. Hvar Tryggvi? Hvar Tryggvi? Tryggvi kemur þarna og á undan en Daniel var hraðar á þessum hringan, búinn að minnka bilið. Sér það, Daniel búinn að vera rosalega flottur í þessu riðli. Vinnur sig upp úr þriðja sætinu, búinn að þurfa að fara fram úr bíl en samt hann þarna. Og Ívar aftur að snúa kórólinni, hann að læra þetta allt í fyrsta skipti og sjá hvað Daniel miklu hraðar inn í allir varahluta beyguna og komið bara stuðar í stuðar að verður eiginlega að bremsa út úr beygunni, þannig að Tryggvi hraðar þar. Hörku bremsa þarna. En Tryggvi náttúrulega núna bara í svo varnarækstri, við höfum séð þetta áður hjá honum þegar hann keyrir bara hægar til að halda sér í sinni línu. Þetta nú bara tómt bast fyrir myndatöku og fólk að sjá bílana í þessum veðuraðstæðum. Jæja, einn hringur enn. Já, þess vegna þetta var náttúrulega Daniel Jökull hefði átt að fara fleiri hringi áður en hann kom inn. Því að hann var hraðar allavega á þessum einar hring þarna. Ég held að hann sé ánef að horfa það sem strategíu næst, en magna hvað þeir eru mismunandi á stað þessi bílar. Út að þeir eru alveg að praða þeir í braut. Akkurat. Sjáu hvað Daniel Jökull að geta. Og hérna svo inn í AB varahlutabeygjuna, hérna veit hann að Tryggvi bremsa mjög snemma eins og sjáum bara. Og Daniel ætlar að reyna að nýta sig það er komin inn að verna Daniel upp að hliðin á honum en fer aðeins upp í hérna og með ytri línuna inn í kroksbeyguna og Tryggvi veit að það er vonlaust en Daniel ætlar að reyna að hanga á þessu krækir í malbyggi og Daniel Jökull þvingar Tryggva inn en Tryggvi nær að hanga á innri línunni þvílíkur slagur inn í gastekbeyguna hérna og nær hann að hanga og sér þetta síðasti ringur já, Tryggvi Ólafsson en þvílík barátta þarna Daniel Jökull gaf ekki tommu eftir og hann veit að hann kemst alveg fram úr Silvinas að ná að hanga þriðasætinu eða hvað? Nei, það var Sindri sem var þriði, Silvinas fjórði og Emil fimmti. Emil ekki upp á fremstu ráslínu. Nei, hann er ryðgaður. Það er bersýnilegt. Þetta er nú með þeim betri ökumönnum sem hafa þróast hérna á þessari braut. Hann Emil okkar. Já, það er langt síðan við sáum hann síðast. Og hér það svo Ívar Már Sigurpálsson á þessari 1400 kórólu. Já, línurnar orðnar betri hjá honum. Já. Í 8. riðli í þessari keppni verður hann orðinn töluvert hraðari. Já, það verður gaman að sjá hvernig það þróast yfir helgina. Já, við vitum það alveg. Þetta er bara eins og þegar við fáum nýja unglinga. Það er eins með fullorðna fólkið. Jep. Jæja, þá erum við komin í 2000 flokk. Já, allt saman er bóðið Arnar frægt. Hágæða fyrirtæki, það ekki Ívar? Jú. Já. Þó að sé lítil starfsemi í dag, það er yfirmaðurinn eitthvað upptekinn. Já, það vill gerast. Það vill gerast. Hérna sjáum við Ívar Már aftur. Þetta er svo krefjandi þegar að menn missa stjórnina frá mölinni inn á malbyggið og sjáum svo þetta þvílík grimmd þarna og þarna er spurning sko ef að Daniel hefði hægt að pæla þarna í Tryggva og færi hratt út úr beyginu hvort hann hefði náð að hanga á þessu en hann vildi náttúrulega bara innri línuna inn í gastakbeyguna. Hann vildi loka á hann. Já. Það er erfitt. Það er svolítið svoleiðis
Þetta voru BSA varahlutur og Bílapunkturinn að berjast þarna, bæði fyrirtæki sem að styrkja okkur í þessari útsendingu. Akkurat. Bílapunkturinn í Reykjanesbæ, sprautu og réttingavestæði og vinna fyrir öll tryggingafélög, þannig að þú lendir í einhverju tjóni þá heyrðu bara í Bílapunktinum. En förum þá yfir keppendur hér í 2000 flokknum. Það er ríkjandi Íslandsmeistari Hilmar Pétursson sem að ræsir hérna næstur okkur á fremstu rafslínu. Við hlið hans er Jóhann Pálmason á Honda Civic með turbínu og svo er það Ásgeir Ingvason. Ásgeir Ingvason var hraðastur í tímatökum, er á þyngsléttum Honda Civic Del Sol. Nei, ég lík því. Það var Hilmar Pétursson sem var hraðastur í tímatökum, þess vegna er hann með innstu línuna. En Ásgeir Ingvason hefur verið í að keppa mikið við Hilmar í sumar og Jóhann náttúrulega var að keppa við hann í síðustu keppni. Og svo á fremstu rafslínu á bláu nýju Hondunni, hún er bara 15 ára eða eitthvað. Kristinn Kjartansson og svo er það Sverrir Örn Magnússon og Björgvin Freyr á afturstu rafslínu. Sólinn sem er langræðastur á stað en í öðrum fasanum að þá er það bláa Hondan hjá Kristni sem er kominn fyrst inn í kroksbeyguna og svo ætlar Hilmar að vinna sig upp svæði hérna, já, vinnur sig upp í þriðja sætinu á undan Ásgeiri. En það er Kristinn Kjartansson sem að leiðir, þessi bíll varð Íslandsmeistari í þessum flokki í höndunum á Yngvar Birni sem var að vinna Rally Reykjavík núna fyrr í sumar. Þetta er hraður bíl, við vitum það. Það er alveg bersýnilegt og Kristinn búinn að sína flotta takta. Hann keppti á Akureyri á þessum bíli fyrir í sumar. En svo er það Jóhann Pálmason sem er mættur með nýja fjöðrun í bílinn. Hann hoppaði og skoppaði hérna alla hringina í síðustu umferð. Kom með ballastangir og dempara. Já, og maður sér strax að það er allt annað að sjá bílinn. Allt annað. Hann er að hanga á öðru sætinu hérna. Kristinn Kjartansson að keyra þessa braut á þessum bíl í fyrsta skipti. Ef ég mann rétt var Kristinn á hvítu Hondunni. Já, það passar, hvít og gullu. Hilmar hérna leitar eftir leiðum fram, já. Já, og leitar. Búinn að fara nokkur sem í afturstöðarinn á Jóhanni, en Jóhann yfirvegaður hérna í varnarakstrinum, fer allar fyrstur inn. Ég er ósammála þessu hjá Jóhanni. Þetta var ekki sniðugt hjá honum að hleypa Hilmar þarna fram úr sér. Hann á frekar að setja Hilmar í þá stöðu að þurfa að enda í traffíkinni því gerir Jóhann mögulega að fara enda í traffíkinni. Já. Er það ekki? Jú, hann endar hér á eftir öðrum bílum. Þetta hefði getað endað illa. Já, þetta var ekki rétt, þetta var alveg kolvillust hjá honum. Ég held að, allan daginn. Hann var ekki langt frá fyrsta sæti og með þriðja sæti í rassinum. Hann var síðasti maðurinn sem átti að fara inn. Já, hann á frekar að þvinga. Hérna er hann að gera mistök. Kristinn Kjartansson en nær að hanga á þessu. Hilmar Pétursson með meiri reynslu á þessari braut. Og náttúrulega á þessum bíl. Hilmar búinn að vera að keppa á þessum bíl núna í nokkur ár. Og svo berjast er þetta Sverrir sem er á hvíta. Sjáum það betur eftir þegar við sjáum rásnúmerinn á þeim. Og Hilmar inn í Jóker. Nú verður Kristinn Kjartansson á bláu Hondunni eiga fullkominn hring. Hilmar kemur út í öðru sæti. Sér það, bara Jóhann Fannar tók svo vitlaust múf að það er bara Hilmar er kominn núna bara alveg með þetta. Bara að losa sig við hann. Já, og Hilmar er nú byrjar að minnka bilið, er það ekki? Ég held það. Þetta verður áhugavert, jú. Ég held að Hilmar sé hraðastur í brautinni, sko. Sjáum hvað Kristinn gerir, hann hlýtur að koma inn núna. En hvað er Delson? Já, það er Ásgeir Ingvason, hvernig samanlegur. Og... Nei, hann hefur ekki komið inn í Jóker á þessum hring. Kristinn. Og þá er Hilmar bara að minnka bilið ennþá meira í rauninni. Kristinn, ef ég væri spotterinn hans væri ég búinn að segja hann kominn. Sjáum hvað Hilmar er kominn nálagt. En Jóhann ennþá öruggur hérna í þriðja sætinu. En er búinn að missa Hilmar fram úr sér. Þetta er töluverð græja þessi Honda Civic, blái bíllinn. Sér hvað Hilmar er kominn nálægt. Hilmar er með hendi sér. Hilmar er kominn upp í fyrsta sæti, já. Hann þarf ekkert að pressa á hann, bara leyfa honum að fara inn núna og sigla í fyrsta sætið. Já. Virkilega vel keyrður riðill hjá Hilmari. Algjörlega. Kristinn Kjartans hefði kannski frekar átt að koma fyrr inn. Það var spurning hvort hann hefði náð að hanga á fyrsta sætinu. En nær hann að hanga á öðru sætinu. Spurning. Jú, hann er á undan Jóhanni. En Hilmar Pétursson að gera allt rétt hérna.
20 stig. Kristinn Kjartansson annar, svolítið löng bil á milli fremstu manna hér í 2000 flokki. Það er spurning hvernig þetta þróast yfir helgina. Það hefur eitthvað bíla hjá Ásgeir Ingvar hlýtur að vera. Já. Nei, hann er hann. Hann er hérna lang aftast. Já, það eitthvað hefur komið upp á. Hann er búinn að vera mun hraðar í sumar. Já. En vitum það að rigningin er erfið á þessum bíl. Hann er svo físléttur og gífurlega eru við í ruglinu? Þetta er ekkert Kristinn Kjartansson á bláa bílnum. Kristinn er ennþá á sínum bíl. Hvaða rásnúmer er á bláa bílnum? Ég held að ég sé tómur rugli hérna. Og býðst ég innilega afsökunar á því. Já, Kristinn sé á hvíta og gulla. Já, hann er allavega skráður með rásnúmer 216 og það er númerið á þeim bíl. Já, hann var alltaf á þeim bíl. Hann var alltaf á þeim bíl, þannig að hann er ennþá bara á sínum bíl. Ég býðst bara innilega afsökunar á þessu. En er þetta þá Sverrir sem að er á bláu? Að ég hef farið bílavilt eða rásnúmeravilt hér í... Þurfum að muna þetta þegar þið koma næst. Já, ég aftur býðst afsökunar á þessu. Við höfum ekki tíma í endur sína fá klippu af startinu til þess að geta raðast almennilega upp. Nei. Þetta er bara, þeir eru svo snögg hérna á brautinni. Hvaða rásnúmer er á bláa bílinn sem kemur hér fyrstur út af fyrstu beygju? Ég held að þetta sé annarkvort Björgvin eða Sverrir Örn. 214 er það ekki, og þetta var Sverrir Örn. Þurftum eiginlega bara að fá að sjá þetta þegar þeir eru hérna bara að stoppa á ráslínunni. Ég bara biðst afsökunar á því að fara með rang nöfn hérna. Ég gerir mitt allra besta í að gera það alls ekki, en stundum komum við stökk. En þá höfum við hérna... Þá er það fyrra holl í 1000 flokki. Þessi útsending í boði Gastech og Bíla.sins. Það er 214. Þetta er Sverrir Örn Magnússon. Biðst afsökunar á þessu, bæði Sverrir og Kristinn að rugla ykkur þarna upp. En hér er það fyrra holl í 1000 flokki. Jæja, Getas Anton. Já. Daniel Jökull. Það sá þá fremstur áskilum í innrýmínuna, en það er Daniel Jökull sem er langt besta startinu hérna, ríkjandi Íslandsmeistar í þessum flokki, nýkrýndur Íslandsmeistar í 1000 flokknum og hann kemur langt fyrstur inn í kroksbeyguna. Í öðru sæti kemur á rauðabílnum Aron Karl Ásgeirsson og svo er það Títas Konekka sem er þriðji á undan Antoni Orra. Anton Orri vann lokaum fyrir Íslandsmótsins en er dottinur í 4. sætið hér. Og svo er það Stefán Einar og Þorsteinn Helgi þarna fyrir aftan. Þeir eru á eins bílum, þannig að það verður gaman að þekkja þá í sundur. Og Títas tekur Títas. Já. Við höfum svo oft síðan gera þetta og láta það virka. Henda sér þetta inn, en við höfum líka síðan nagan. Algjörlega, það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Stefán Einar, þarna er síðan nýliði, Þorsteinn Helgi held ég, en Stefán Einar er að koma upp úr 1000 flokknum ef mann rétt. Og hér er svo Anton Orri farin að smekkfylla speglana við Aroni Karl. Þetta er frábæra fréttir fyrir Daniel Jökull að Anton er fastur þarna fyrir aftan Aron og Anton getur verið mjög hraður í braut. Já, hann er svona hans helsti keppinautur held ég, hann og Títas. Eins og við sáum bara í síðustum fyrir Íslandsmótsins. Akkurat. En Daniel núna ná að byggja smá fórskot en Aron er þó ekkert að hleypa honum of langt frá sér. Ætli Anton fari inn núna? Nei, Anton ætla bara að vera fyrir aftan Aron. En þá kemur Stefán Einar inn. Daniel inn. Og Daniel inn, já. Er hann bara að svara Títas hreinlega? Alltaf sem ekki að svara Títas. Núna þarf hann bara að leyfa þeim að berjast. Já. Og halda sig hæfilegri. Nær Anton að nýta sér þetta. Aron slætar aðeins hann út í Hótel Viki Mýrdalbeyguna. Ætlar Anton að reyna utanverðin inn í AB Varalutabeyguna. Það gengur aldrei vel. Þú sérð hvað þeir eru að hægjast á þeim. Daniel er alveg með þá í hendur sér að báða fyrir framan sig. En ef Aron kemur inn núna og Anton fær nokkra hringi í fríu lofti, þá er spurning hvernig þetta þróast. En Aron er, já, Daniel er bara mættur. Já, og Títas líka bara, já, þeir eru allir mættir. Nú getur Daniel bara stilt sér á 90% og þetta er komið. Og hérna er maður slæta svakalega Aron Karl. Sérðu hvað hann er að þjappa þeim öllum upp. Hann má ekki slæta á þessum bílum og Anton kemur inn loksins. En hann er að tapa gríðarlega þess, hann er að detta niður í 3. sætið. Já, hann var svo sem í 4. þannig að hann er að vinna sig upp í 3. sætið. Kemur hann ekki út hér á eftir Títasi, ég myndi að halda það. Við veitum það að Anton var að horfa á töluna 1. Já. Ekki töluna 3-4. Það er svolítið svoleiðis. En svo er spurning hvar Aron Karl kemur út. Aron búinn að leiða hérna. Sérðu Daniel Jökull, ekkert að reyna. Nei. Ekkert dramatík. Hann veit að Aron á eftir að koma inn. Hann bara, keppnin hans Daniel sem bara fyrir aftan hann, ekki fyrir framan hann. Bara hann má ekki tapa einhverjum fáránlegum tíma. Ef Aron gerir einhver mistök verður hann að vera með plötun á púlsinum og komast fram úr. Akkurat, verður hann að vera tilbúinn. En nær Anton 3. sætinu hérna, eða verður Aron Karl á undan honum þegar Aron kemur inn. Aron á rauðabílnum hérna.
Aron kemur inn. Ég nær Aron að hanga á þriðja. Aftur að slæta allt og mikið hérna og það að kosta hann bara hérna. Hefum verið hraðar út úr loka beigjun í Jókernum. Það hefði verið allt önnur staða. En það þá Daníel Jökull sem að leiðir hérna tiltölulega örugglega. Þú sér hvað Anton átti lélega ræsingu. Ef þú klúðrar startinu, þá áttu bara ekkert smá verkefni fyrir hönd. Það áttu bara ekki séns. Þannig er bara slagurinn. Ég myndur kannski ekki segja að þú ættir ekki séns, en þetta rosaleg barátta. Já. Ef þú sparka þarna 1,5 sekundu, 2 sekundu fyrir aftan hópinn. Stefán Einar að gera gott mót hérna í sinni fyrstu keppni í 1000 flokknum, að koma upp úr úlingaflokknum. Já, vel gert. Svo aftastur á Jaris hérna Sigurður Einar Stefánsson. Svona dökk, svona vínrauðum Jaris. Þessi rauði litur. Já. Við erum alla típur á rauðum lit, en hérna Títas bara ekkert að minka bilið. Daníel Jökull bara hraðast í bíl í brautinni. Íslandsmeistarinn sjálfur. Akkurat. Hérna bara stimplar hann okkur, hann Íslandsmeistarinn. Það bara þannig. Og hann ekki að klára þetta hér, 20 stig. Nær Anton eitthvað að gera allu að Títas í hérna. Sýnist ekki. Daníel Jökull Valdimarsson, 20 stig í hús í fyrra hollinu hér í 1000 flokki. Virkilega vel gert, engin dramatík í rigningunni. Nei. Bara agaður akstur. Og bara búið að vera engin dramatík hérna bara í þessum fyrstu riðlum í þessari keppni. Akkurat. Sem óvanalegt í redningmóti. Venjulega keppendur hér mjög ákafir. Sérstaklega svona þegar að vera, sérstaklega svona yfirleitt byrjar þetta nú alltaf með bombu. Já. Við erum ekki vanir í að vera svona, ég ætla nú kannski 7, 9, 13, en svona ef við sleppum í gegnum fyrstu riðla með ekkert. Já, það óvanalegt. Ég held að tölfræðin segi alltaf það alltaf velta. Já, bara strax í fyrstu riðlum. Við höfum vissulega eftir á fólingaflokkin, sko. Já. Venjulega byrjum við þar. Hér ekkert Íslandsmeistaramót. Nei. Nú eru allir bara með 0 stig. Já. Og helgin krýnir í rauninni meistarann. Það akkurat málið. Það nefnilega það sem skemmtilega við þessa helgi. En það skiptir engu máli hvað búið að ganga á í sumar. Hérna fá allir bara að byrja frá 0. Já. En sérðu hvað Anton á hræðilegt start. Já, bara dottinn hann niður í 4. sætið. Títas nær að hanga á innrýlinu. Anton reynir að fara eitthvað utan og hann veit að það mun aldrei ganga og verður bara að sætta sig við 4. sætið þarna og svo hann bara fastur fyrir aftan Aron hann allt og lengi. Hann átt að fara mikið fyrir inn í Jókerinn Anton. Auðvelt að segja það eftir á. Já. En þessu útsending. Þá díla við eitthvað aðra hægar í bíla en eins og ég segi, ef þetta hefði virkað þá hefur við sagt þetta öfugt. Þessi útsending í bóði BÖ Motorsport, ef að þú þarft eitthvað ráðlagningu í markaðssetningu í motorsporti, hvort sem þú ert keppandi eða keppnishaldari eða hvað það er, það er í BÖ Motorsport. Og svo ruslapressur.is eða vantar ruslapressur þegar við förum að stað í annað hollið í 1000 flokknum. Hér það Andri Svavarsson sem á besta ráðstað. Hann var í öðru sæti í Íslandsmótinu í sumar og hann hérna rauða bílnum og nær fínustu ræsingu en það kemur Björgólfur Bersi líka. Og svo það Jökull Fannar sem sýnist mér vera þarna á bílnum með 630. Nei! Og slappaðir, já, 9 fínir skótinn, hann Sigurgeirs að fá smá högg á framendan. En náður ekki að keyra sig út úr þessu bara. Sigurgeir Guðbrandsson á skótanum að mæti í sína fyrstu keppni. Hefur verið að keppa sem aðstoðarökumaður í rally í talsverðan tíma. En Jökull Fannar með brotinn framhjólabúnað á Jarisnum og verður væntanlega hætt að keppni í þessum fyrsta riðli. En það Andri Svavarsson sem leiðir, Björgólfur annar og svo það Jóhann Ingi Fylkisson sem hefur verið að keppa í rallinu að undanförnu og að fara að keppa í rally í Bretlandi í haust í 3. sæti. Kingboyin dempari hjá honum. En Andri að leiða hérna. Var þetta Jóhann? Já, Jóhann Ingi hér í 3. sætinu. Já, ég að segja að var þetta Jóhann. Ég þurfum að sjá endursýningu á startinu. Já. Hvað kom hann fyrir? Fáum það alveg örugglega á eftir. Já. Andri bara byggir smá fórskot hérna á Björgólf. Þetta var alls ekki hans dagur. Nei, og bara sérstaklega lokuumferðin var bara alls ekki góð hjá Andra en hérna hann heldur betur að svara fyrir það. Já, hann vill bara sína það. Ég ennþá Andri Svavarsson. Já, nákvæmlega. Þetta bara búið að vera hræðilegt að fylgjast með honum. Hann bara búin að vera rangamaður á röngu stað bara alltaf. Því við vitum alveg hvað býr í Andra. Já, þessin hann að horfa á að taka redneck-titilinn hérna í dag. Hérna það Björgólfur Bersi sem kemur inn í Jóker. Og já, hann að skila sér inn.
Hefði nú alveg getað stoppað í braut líka Jökull Fannar en fínt að klára þetta, bara fara inn í pitt, það var hægt að byrja að gera við bílinn strax. En Jóhann Ingi aðeins núna að minnka bílið í Andara Svavars. Andri, já ég held smástund að hann var að sprungnu, var þetta ekki bara stuðarinn að rekast til dekkið? Stuðar en að hoppa eftir samstöðu þarna í byrjun. En Jóhann Ingi að minnka bílið alls svaðalega þarna í hann. Björgólfur náttúrulega búinn með jókerinn. Akkurat. En já, hann gerði smá mistökan Andri Svavars og Jóhann Ingi náði að minnka bílið svakalega og núna er Jóhann komið með auða braut. Hann er náttúrulega fyrrum Íslands og bikarmeistari. Akkurat, ég held að Andri sé núna, hann er að svara Björgólfi í rauninni. Já, og virkar það, já, kemur út á undan Björgólfi, vel gert. Hann verður líka núna, nú er pressan á Andra. Já, nú verður hann að eiga bara fullkominn hring og sömuleiðis þessi maður hér, Jóhann Ingi. Gaman að sjá Jóhann Inga aftur undir stýri. Hann var ræsirinn okkar í síðustu keppni. Algjörlega. Mjög skemmtilegur ökumaður, góður ökuþór. Og er hann ekki bara hreinlega kominn með jóker? Þetta verður tæft. Andri Svavarsson ekki alveg fullkomin línaðan í gegnum kroksbeyguna en sleppur sennilega með þetta. Þetta er bara mjög tæft hérna, Ívar. Ég held að Jóhann sé með þetta. Jóhann, það fer bara eftir hvernig hann keyrir líka jókerinn, má ekkert klikka hérna. Jóhann klikkar sjaldan. Já. Hann klikkar mjög sjaldan. Það voru mjög stabíll ökumaður þennan hring. Hvernig verður staðan? Hann er að koma út hérna. Andri er miklu hraðari. Andri er með þetta. Vel gert, Andri. Andri Svavarsson í fyrsta setinu hérna náði að hangi í þessu þá Jóhann minkaði bílið svakalega á hann á einum hring en Andri átti svo bara fullkominn hring og aftur eru orðnir 3 í einum hnapp hérna. Þetta líkar okkur að sjá. Getur Jóhann eitthvað svarað hérna inn í kroksbeyguna núna? Sýnist ekki þegar aðstæður verða blautari og blautari með hverju mínútunni sem líður. En Jóhann fór mjög aggressífur hérna. Jóhann sér bara rautt þegar hann sér rauða bílinn hjá Andra og það er einn hringur eftir. Andri að slæta hérna í malarbeginni nær Jóhann, já Jóhann verður komin upp á hliðina á honum, hann er með ytrirlínun inn í hótelbeginna en nær hann að hanga á þessu, neini, hann ætlar að slæta hérna þá er Björgólfur mættur og segir takk kærlega fyrir, ég ætla að fara fram úr þér. Jóhann, hann var alltaf ekkert hjá honum í Hótel-Vík í Mýrdalbeginni og hann misti annarsættið í hendurnar á Björgólfi Bersa. Þarna hefði hann í rauninni átt að gefa fyrr eftir og reyna að pressa Andra í að gera þetta. En þú sér bara hvað brautin er svaðalega sleip hann. Já, sérstaklega þegar þú fyrir aðeins út úr línu. Jó, ætlar að reyna að keyra örlítið hraðar líka. Já. Gleymdu því. Það er ekki að fara að gerast. Nei, það er ekki um á bílum sem er ekki að slikka með neinu, þú bara skautar. Það er svoleiðis. Andri Svavarsson, hann er kominn aftur. Gott fólk. Það er að sína mér alveg sama þótt að séu þessi blessuðu börn sem eru alin upp hér á brautinni. Ég kann líka keyra. Já, og hann var með betri tíma en Daníel Jökull tímatökum, þannig að hann leiðir Daníel Jökull með einu stigi. Vel gert, Andri. En svo verður gaman að sjá hvort að þeir lenda svo saman í holli á morgun. Ég hef nú ekki fengið staðfest hvort það verður endur á því hollin á morgun. Ég vona það innilega. Já, ég vona það innilega. Sigurgeir Guðbrandsson að koma í mark hér, er skotinn eitthvað lasinn hjá honum? Heyrist það mögulega. En það vantaði Arnar Már Pálsson. Já, Arnar mætir ekki. Hann var skráður til leiks. Já. Hann náttúrulega vann fyrstumfyrinni í þessum flokki en mætti ekki núna og hérna sjáum við þetta aftur. Já, ok, býttu, við þurfum eiginlega að sjá þetta. Var þetta Jóhann að fara eins í afturbrettið? Nei, var þetta ekki Björgólfur að pressa í Jóhann? Jú, ég held þetta sé bara kappakstursamt. Ég er ekki að segja nöfnin til þess að benda á eitthvað, bara svo það sé alveg á hreinu. Fáum að sjá startið aftur frá við sýnum bara þessa klippu aftur. Hérna sjáum við svo þegar Jóhann reynir og reynir að ná að komast á innri, að skjóta sér í gripið. Við vitum alveg hvað hann er að reyna og ég gef honum alveg kútos fyrir að reyna. Algjörlega. Bara algjörlega. Maður sjá, en að fá að sjá þetta aftur. Andri með bestu ræsinguna. Já, svo er þetta í rauninni Birkir Rúdsson sem að nær góður ræsingu í öðrum fasanum. Nei, þeir eru bara 3 að reyna að vera á plássi fyrir 1. Þetta er ekkert flóknar en það. En það er í rauninni... Jóhann er eiginlega bara svona áleiki í samlangunni. En 630 bara rangum ára rangu stað. Já, Jökull Fannar. Bara, hann átti enga sök, myndi ég segja. Hann var komið innri línun og allt. Það er bara svona þess. Það er rauninni frekar hini 2 svona, en það er samt ekkert
hægt að dæma á þetta, ég myndi ekki segja það. Nei, Hótel Viki Mýrdal Eins og þetta með er okkur fúlt. í þessari útsendingu eru með fjölbreytt úrval af gistimöguleikum, bæði smáhýsi, fjölskylduherbergi, lúxusíbúðir og heimsklassa og svo náttúrulega bara venjuleg hótelherbergi. En hér skulum við fara yfir fyrra hollið í úlingaflokki á fremstu ranslinu með besta tíma í tímatökum á svarta og rauða bílnum Adam Máni Valdimarsson. Svo er það Eydís Anna Jóhannesdóttir sem var í öðru sæti í lokaðum fyrir Íslandsmótsins á olísmerkta Subarúnum og svo er það Hergill Henning á appelsínugula bílnum og á bláa bílnum á fremstu rásröð Bergrún Fönn Alexandersdóttir og svo á græna bílnum nýkrýndur Íslandsmeistari á annarri ráslínu lengst til hægri í annarri ráslínu Valdimar Kristinn Árnason á Peugeotunum. Svo er það Nathan Nick Sverrisson honum við hlið og Halldór Ólafsson á rauða bílnum með gamla japanska fánan á toppnum. The Rising Sun. Já, heldur betur. Svo er það á appelsínugula bílnum Sigurður Almar Guðnason og á eftirstu ráslínu í sinni fyrstu keppni Hallveig Sigríður Árnadóttir. Jæja, ljósin kvikna, fyrra holl í úlingaflokki, kemur núna flugeldasýningin. Löng ljós hérna og Adam situr eftir ljósunum, sjáum að Valdimar er komið fram úr honum á aftari rásröð. Hrikaleg ræsing og allir farið við hvítulínurnar sem er stránglega bannað í rallycrossi og Eydís Anna með grimdina og komin upp í fyrsta sæti nær hún að hanga á þessu. Nei, Hergill tekur innri línuna inn í króksbeyguna. Það er Hergill og Eydís enn og aftur. En sjáu þið Valdimar af annarri ráslínu komin upp í annað sæti því að Eydís verður að fara lengri línuna hér og þá getur Bergrún farið að pressa á hana en hún lendur utanverðinni í gastekbeyjunni. En Adam Máni með besta tíma í tímatökum, hann er dottinn niður í 5. sætið. Og klessir aftan á Bergrúnu þarna, Bergrún frábært karkontróli hann að ná að halda þessu og svo reynir Valdimar ytri línuna, það mun ekki ganga, Jóhann er búinn að sanna það í dag. Já, hætti við. Já, Eydís hugsaði sér gott í glóðurinnar þarna að nýta sér þetta ef að Valdimar fer að reyna eitthvað en þvílík ræsing hjá Íslandsmeistaranum Valdimar Kristni Árnasyni. 5. upp í annað, það er virkilega vel gert. Það er bara önnur lína upp í annað. Adam Máni að reyna innan á, gengur, jú, Adam kominn fram úr Bergrúnu þarna, vel gert. Virkilega vel gert og Eydís rennur til. Já, Bergrún að opna innri línuna, það er stránglega bannað í svona varnarakstri. Já. Verðum við að fara að ná Hallveigu hérna. Já, hún er komin inn í Jóker. Já, hún er náttúrulega í sinni fyrstu keppni. Þarna er spotterinn hennar Eydís að bara nei, allt áfram. Já. Núna lendur hún hérna fyrir aftan og þarf að hringa. Já. Þetta hefði verið svo dýrmætt fyrir þau öll að komast fram hjá. Þetta getur verið rosalega hættulegu leikur nefn hún komast fram úr henni eitur og bingo. Það er spurning, nei, hún gerir það ekki og líka fyrir aftan Nathan. Já, hún tefst svakalega þessu Eydís, mögulega hún bara dettir niður á aðra ráslínu fyrir vikið þegar Hergill er að fara full hratt inn í AB varahlutabeyjuna og hægt út úr henni og það getur þýtt að Valdimar geti, nei, hann lokar innri línunni Hergill, hann þekkir þessa sögu vel. En sjáu þið að Adam Vinnoksinni upp. Já, var dottinn í 5. sæti, hann er komin upp í 3. núna, Bergrún að falla svolítið niður listan hérna og Valdimar að reyna eitthvað inn í gastakbeyjuna, það mun aldrei ganga og fyrir vikið er Adam að minnka bilið. Hver fyrir inn? Það er, Valdimar ætlaði inn en sá svo þegar Hergill fór inn og skiptum skoðun. Jæja, Hergill, aðeins upp í kantinn þarna. Þetta hægir hann. En Hergill ætti að koma út alveg leikandi öruggur á undan Eydísi. Þú sér sá samt að þetta tapaðist hálfsekúnda hjá Hergilli. Og þú sér hvað það munar miklu nú. Eydís núna komin í slag við Bergrúnu, þarna fyrir aftan. Og svo er það Halldór Ólafsson í slagnum við Hallvegi. Aðeins að skreita Jókerinn. Já, það er að gera. Og Adam núna bara alveg komið í skottið á Valdimar Kristni. Þeir hafa verið að berjast í allt sumar og Valdimar aftur allt of laus þarna með afturendan inn í gastakbeyjuna og það er að hægja á Adami. Þetta er að hjálpa Hergli sem er í 3. sætinu. Valdimar kemur inn núna, kemur hann út á undan Hergli. Nú þarf Adam bara að taka algjöran hring. Núna er allt undir hjá honum. Já, bara klín hringur í þessum aðstæðum gerir helling. Hvernig koma þeir út úr jókernum? Það er Hergill sem er á undan Valdimar. Valdimar var allt of laus með afturendan inn í gastakbeyjuna. Það er að kosta hann hérna. Og þá er það Adam Máni sem að leiðir hérna, nær hann að hanga og þetta verður þetta Hergill. Adam náttúrulega var dottinn í 5. sæti eftir ræsinguna, þetta er ekki jókerringur á milli þeirra. Nei. Þeir eru komið í gegnum AB varahlutabeyjuna hérna, en nær Adam að kreista eitthvað meira út. Hvort að nái Valdimari, hvort að nái hann á milli, það er erfitt, en við skulum sjá. Nei. Þetta er ekki jóker hérna. Hann verður hérna 3. Já, Hergill er bara að minnka bílið en það meira. Hergill hraðasti bíl í brautinni eins og staðan núna í þessum aðstæðum. Adam Máni líka svolítið laus inn í jókernum, hann er að fara að koma út í 3. sætinu hérna en ræsur það allan á fremstu ráslínu. Það er Eydís Anna sem er að tapa langt mest hérna
Hún er alveg dottin út úr þessum slag eftir frábæra ræsingu. Akkurat, Adam átti hræðilega ræsingu. Sjáum að Bergrún er ennþá undan Eydísi. Eydís er ekki á fremstu ráslínu í næsta riðli en Bergrún verður það. En þvílíkur akstur hjá Herkeli Henning Kristinsinni. Hérna er hann að koma í mark, 20 stig til hans, fyrstu 20 stigin í unglingaflokknum í dag. Valdimar Kristinn, nýkrýndur Íslandsmeistari í öðru sæti og Adam Mánin er að vinna sig upp í þriðja eftir agalega ræsingu. Ég held nefnilega á hann þegar Valdimar var að slæta. Ég held að Adam hafi bombað hans á hann í seinna skiptið. Það verður gaman að sjá endursýningu af ræsingunni hérna þegar Nathan Nick kemur í mark og svo er það Sigurður Almar Guðnason. Og svo Halldór Ólafsson. Svo er smábið í Hallveigu, enda er hún í sinni fyrstu keppni. Miðan við litin á bílnum, eru þau ekki systkini, hún og Valdimar? Eigum að gíska á það bara eða? Já. Þau eru allavega átna börn. Já, og meira veit ég ekki. Hérna sjáum við ræsinguna. Alveg hræðilega ræsing hjá Adam. Já, og geggjur ræsing á pusjónum hjá Valdimari Kristni. Algjörlega. En svo náttúrulega fór allir yfir hvítulínu þarna sem er mjög svört og hvít regla, það er bannað, þannig að ég veit ekki hvort að dómararnir gerir eitthvað í því. Það hefur nú ekki verið rosalega strátt, ég held að hann bömpa hans í hann. Já, spurning, við sjáum það náttúrulega ekki þarna, já. Ég held það. Það gæti verið út að þetta er ekki líkt Valdimar að slæta svona inn í gastakbeiguna, en vissulega eru aðstæður að verða bara erfiðar með hverju mínútunni. En Valdimar náði svo ekki að halda Herkli fyrir aftan sig. Herkill náttúrulega bara með þrus og akstur hérna er við förum í hol nummer 2. Þessi útsending í boði AB varahluta. Þau eru með Borg og Beck, bremsuklossana og kúplingarnar og flævílinn og allan pakkan. Þeir eru náttúrulega alltaf að auka vöruúrvalið hjá sér AB varahlutir. Þeir eru með málingavörur, verkfæri, efnavörur, olíur og náttúrulega alla body varahluti og aðra varahluti í bílinn og eru með verslanir land allt. En þá skulum við fara yfir keppendur hér í seinna hollinu. Það er Guðmundur Gauti Ívarsson á græna bílnum hér í fremstu ráslínu og við hliðina á honum hérna nær okkur á bláa bílnum Jón Birkir Árnason, svo á bílnum með 21 í fremstu ráslínu Óskar Þór Baldursson og lengst til hægri í fremstu ráslínu sem frá okkur núna Ólafur Aron Magnússon. Svo á aftari ráslínu lengst til vinstri Edda Björk Guðnadóttir og svo er það Skúli Helgason í miðjunni til vinstri og við hlið hans Matthías Bogi Loftsson og hægra megin á aftustu ráslínu Demante Konoveite. Þetta er síðasti riðill í fyrsta riðli í rauninni, förum yfir í riðil nummer 2 á eftir í opnaflokkinn. Við höfum ennþá ekki fengið eitt einasta rauða flagg, jú bara þegar það var óvart ræst vitlaust þarna í 4x4 áðan. Já, akkurat, annars er þetta bara búið að ganga eins og í sögu. Allir ökumenn bara búin að vera pollrólegir hérna í allan dag. Já, fullrólegir. Já. Nei, við skulum ekki, þetta er ágætt þegar það eru 9 ræsir. Já. Að sjá hvernig þessi riðill berist. Seinna holl í úlingaflokki, fyrsta riðli. Ljósin kvikna. Og af stað förum við og Jón Birkir með fínustu ræsingu en Guðmundur Gauti fær smá hjálp þarna frá Skúla, bömpar í afturstöðunum á honum, þannig að það er Guðmundur Gauti sem kemur langkvistunni í fyrstu beygju og Ólafur Aron nær að fara inn á innirlínuna en fær svo smá bömp þarna frá Jóni Birki, nær að hanga þriðasætinu og svo bærast þeir Skúli og Óskar Þór og Óskar kominn á undan inn í gastakbeigjuna en Skúli með innirlínuna og ætlar að taka dífuna innan á Óskar og nær hann að hanga á, nei, hann er með ytterlínuna núna og þá missar hann Demante Konoveite líka fram úr sér. Skúli aðeins og græður þarna seinna bremsuna inn í gastakbeigjuna en það er Guðmundur Gauti sem leiðir en tekur ytterlínuna þarna þegar þeir koma inn í Hótel Vík í Mýrdalbeigjuna. Nær Jón Birkir að taka dífuna þar, mér sýnist ekki. Nei, Jón Birkir hugsa sér að tækifæri kemur seinna en svo er það Ólafur Aron þarna í þriðasætinu. Guðmundur Gauti leiðir. Jón Birkir á bláa bílnum er ekkert að hleypa Guðmundur neitt frá sér.
Svo Óskar Þór líka að setja smá pressu á Oliver Aron. Já. Og Oliver allt og laus, nei, og Oliver hvað drepur á bílnum eða eitthvað svoleiðis inn í gastakbeyguna. Æjæjæj. Nei, og svo Edda Björk Gunnardóttir aðeins að fara upp í bakkan hérna. Nei, þetta eru bara torfæri taktarnir frá föður hennar að gera vart við sig hér. Já. Guðmundur Gauti að keyra listavel hérna. Fer svolítið undarlega hérna í AB varahlutabeginu og Jón Birkir kemur miklu hraðar að nú. Nær Jón Birkir að taka dífanu innanverðinu. Nei, Guðmundur lokar. Hann minnur svo alveg að honum. Og Demante. Æjæjæjæjæj, hún föst þarna upp á vörubíladekkjum. Það eru þá 3 bílar stopp í braut, eða allavega 2 þarna sem voru að fara hægt. Oliver Aron var að fara mjög hægt. Þannig að það þarf að fara að veifa gulum flöggum. Edda Björk var náttúrulega að koma sér úr bakkanum þarna, en það er eitthvað bilað hjá Oliver Aron og ég er nokkuð viss að Demante sé föst þarna í AB varahlutabeyjunni. Sjáum að Edda Björk Gunnardóttir inn í jókernum núna. En þá það Guðmundur sem leiðir og Jón Birkir ennþá ekki búinn að fara inn í jókerinn. Nei. Hann ætlar bara að elta hérna. Já, þetta var sem skrítið. Já, sérstaklega þegar gulum flöggum veifar náðist út alla braut, þannig að þú mátt ekki taka fram úr þó að þú viljir það. Sjáum að bæði Oliver Aron er stopp þarna og svo Demante hér. Þannig að hérna myndi ég halda að Jón Birkir verður bara að gera öfugt við Guðmund. Og hér er það svo Óskar Þór Baldursson á bílnúmer 21. En hvor kom inn í jókerinn núna? Kom einhver þeirra inn í jókerinn? Já, Guðmundur Gauti, Jón Birkir hélt sér út á brautinni, vel gert hjá honum, þannig að nú það Jón Birkir sem leiðir og nú verður Jón Birkir bara ná hennu fullkomna hring til að komast fram úr Guðmundi og já, bílið nú komið. Ég er orðið talsvert langt þegar fara inn í AB varahlutabeyjuna. Það líka, þeir eru hægar út af rigningunni, þá kemur meira bil. Já, jókerhringurinn sem sagt, já, delta þar eykst í rauninni í þessum aðstæðum. Akkurat. Já, Jón Birkir, er hann að fara að vinna hreinlega bara þennan fyrsta riðil hér. Þetta verður tæft. Maður heldur alltaf, nei, það er ekki séns. Já. En við höfum rosalega mikið rangt fyrir okkur. Þetta verður bara mjög tæft, getur satt þér. Ég held það. Guðmundur Gauti á græna bílnum, Jón Birkir inn í jókernum á bláa bílnum. Hver vinnur þennan fyrsta riðil, annað holl í úlingaflokki? Það verður bara sá sem kemur fyrstur hérna og það er Jón Birkir, en Guðmundur kemur miklu hraðar og Guðmundur tekur innlínuna. Jón Birkir ætlaði að loka á aksturslínum Guðmundar, en Guðmundur var fljótar að hugsa að hann tók innlínuna inn í hótelbeyguna, virkilega vel gert. Við sjáum aftur Demante þarna að gera mistökin áðan. Þessi nú föst hérna upp á dekkjónum. Og þá koma þeir yfir... Já, Jón Birkir kom í rauninni mjög vitlaust út. Hann hefði að koma á innri og reyna... Já. Þá þarf hann að fara með allan bílinn fram úr. En þá náttúrulega fer það hægar út úr jókernum. Þetta er erfitt. Já. En þá þarf hinn líka að fara alveg fram úr þér. Guðmundur laus hérna inn í gastakbeyguna en sleppur með þetta. Það er líka gulum flöggum veifa og mátti ekki taka fram úr. Guðmundur Gauti Ívarsson vinnur hér fyrsta riðilinn. Og þá þarf að fara í smá landhreinsun. Jú, Jón Birkir var hann í öðru sæti, Óskar Þór Baldursson geggjaður í þriðja sætinu hérna. Já, vel gert. Og Skúli Helgason sömuleiðis vel gert hjá honum í fjórða sætinu. Þá er þeir að ná Eddu Björk. Edda Björk þarf að klára sína hringi. Hún er í sinni fyrstu keppni. Nei, ekki kom inn. Hann fær úr 0 stig. Nei, Edda Björk mætti í fyrstu 2 keppni. Ég held að hún sé búin að keppa í nánast öllum. Hún keppti ekki í lokaumferðinni. En hún er búin að vera duglega að keppa í sumar. Já, hún er búin að vera á Akureyri. Ég held að hann mætti á Akureyri. En ég man allan eftir henni fyrstu 2 hér. Þannig að sjáum við endursýningu á ræsingunni. Guðmundur Gauti gerði þetta bara lista vel og fekk aftur svona smá hjálp hann að fara á Skúla. Sjáum svo Skúli var aðeins og gráður hérna inn í gastakbeyguna og tapaði á því. Já. Og svo Edda Björk aðeins hérna upp í... Svo vitlu skýr. Já, en var allan að drífa sig. Já, og Demante hérna út af, Já, svo er þessi bölvuðu vörubíladekk. Þau stoppa svolítið þessi Jarisa. Já. Og Jón Birkir svo nálægt í að ná að hanga á þessi hérna. Sérðu hvað þetta er vel gert samt hjá Valdimari. Ótrúlega, þetta er mjög flott hjá honum. Hjá Guðmundi. Guðmundi Gauta fyrir ekki við. Afsakið, þetta er mikið á nöfnum. Já.
En þá förum við aftur í opnaflokkin, þá erum við komin í riðil númer 2. Og þar fremstur rekstur Kia Sportage. Já, það er þá verið að fjarlægja Igoinn hjá Demante. Já, og svo náttúrulega líka hjá Oliver Aron, það var bara eitthvað bilað hjá Oliver. Já, hann bara allt í hennu bara. Bara eins og hann hafi rokkið úr gír en síðan bara ekki fundið neitt. Já, bara eins og hann hafi orðið bensínlaus bara, hann bara dó. Já. En þessi útsendingi boði ruslapressur.is ef þið vantar að spara pláss og flutningakostnað og jafnvel dýra leigu á ruslagámum að þá mæli ég með að heyra í ruslapressum.is hjálpa með val og uppsetningu á ruslapressum og ég veit ekki hvað og hvað. Svo náttúrulega stállausnir. Þeir smíða allt úr stáli, áli og ryðfríu. Bara öllum öðrum málmum sem þið getur dottið til hugar. Erum með svinkhúðun og pólihúðun. Erum mikið að þjónusta byggingafyrirtæki, já, og svo náttúrulega bara einstaklinga. Það tekur þetta bara á höndum. Já. Þetta er svo létti bílar. Bara lyfta þess af þessum dekkjum og inn í pitt. Viljum þakka þessum hetjum sem við erum með starfsfólk hér. Það er hægt að styrkja starfsfólk. Þetta er allt fólk í bara sjálfsbóða starfi. Þannig að þið viljið styrkja þessar hetjur hérna sem að standa út í rigningunni svo að við getum sittið heima í stofu að fylgjast með. Þá getið þið lagt eitthvað smá aur hér inn á þennan reikning. Demante keyrir svo bara inn. Við ætlar að fara allan hringinn. Já, af hverju ekki? Fá reynsluna. Já, við megum ekki hér á móti umferð. Við höfum séð og gera það á ráskaflanum, en... Já, það er ekki sniðugt. Ef að til dæmis eins og við lentum í áðan að það var bara ræst bíla af stað bara óvart. Akkurat. Það var alltaf öruggara að bara regla númer 1, 2 og 3, aldrei keyra á móti umferð, alveg sama hvað. Akkurat. Og öryggisbílarnir reyndar gera það ekki alltaf. Nei. En þetta er svona... En þeir eru öryggisbílar. Þeir eru með sírennur og svona dót. Já. Blikkandi ljós í allar áttir. En þeir hafa þannig að fjarlægja Oliver líka á miðtíma. Þetta er bara allt klárt. Já. 3 bílar bilaðir í braut og þetta er klárt á hvað? 7 mínútum. 7, bara 1,5 eða eitthvað. Þetta er vel gert. Það er bara svoleiðis. Það var bara Demante að koma sér inn í pit. Já. Og þá var þetta að ræsa. Þetta var að ræsa opnaflokkin. Það var Magnús Vatnar sem að vann áðan á rauða Subarunum. En þetta var algjört einvígi milli hans og Getas Karpavicius á hvíta pólóunum. Hvað munum við sjá hérna? Getas var hraðar í ræsingunni áðan. Magnús bólaði alveg svaðalega enda bara þvílíka orkubúið sem er í húndinu á þessu Subaru. Það er svo sem allir þessi bílar eru með einhver bara 500 hestöfl, sko. Já, allir þessi bílar eru með eins og 7 Igoa von í húndinu. Já, svona það bil. Já. Annar riðill í opnaflokknum. Ljósin kvikna. Magnús Vatnar mjög hægur á staðan, bara finnur ekki annan gírinn og aftur finnur bara ekki þriðja gírinn, bara mjög hægur í gírskiptungunum sjálfum. Það er spurning hvort það sé eitthvað að, en nær allavega að halda Eva Arnett fyrir aftan sig. En Getas Karpavicius, en við sáum það áðan að Getas var fljótar af stað en náði ekki að halda því í braut. Núna er brautin náttúrulega orðin blaut, þeir keyrðu í þurru hérna áðan. Já, þeir keyrðu bara, já, má bara segja í þurru. Já, bara alveg í þurru, já, fullt malbygg. Þetta byrjaði bara í svona 14. Getas að ná að auka bílið hérna. Þetta eru ekki auðveldi bílar að keyra, hvað þá sleipri braut. Já, og þeir eru náttúrulega allir á slikkum, þannig að það er... Og mikla læsingar og... Já. Við sjáum sko að Igoarnir þeir valla bremsa inn í að við varum hluta beiguna. Við sjáum sko dekkin læsast á þessum bílum. Akkurat sko, og niður 1 eða 2 kílómetra sko. Magnús byrjar að setja pressun á, en Magnús getur ekki komið inn í okkur strax því að Eva Arnett er þarna. Eva laus þarna og það Getas ekki með fyrstur inn. Þetta er einkennilega ákvörðun en Eva eltir hann, þannig að það er gott fyrir Getas, hann mun ekki lenda í traffík. Akkurat. Heyra í þessum Subaru í braut, þetta er yndislegt. Þetta er unaðslegt að heyra hljóðið í þessu apparati. Allt svona öðruvísi, þú veist, við höfum margoft heyrt í einhverjum tjúnuðum Subaruum en ekki svona tjúnuðum Subaruum. Það myndi að segja til þess að bíl sem að Íslandsmeistari hérna fyrir 30 árum drekk, það var Pizza Hut. Nei, sem höfstu sem Porsche, það eru ekki hljómað neitt ósvipað þessu apparati. Já. Fá eðal flatt 6 hljóðið aftur á rallycrossbrautina. Já. Þetta
Þetta svaka flott hljóð í þessu bíl. Heldur betur. Allar Magnús já, já. Nú þetta tæft. Hann vil svara strax. Sjáum að geta svar bara að fara inn í gastakveðuna þarna. Ég held að Magnús sé hægari. Ég held að sé að snúast við í rigningunni. Mér finnst það svona. Já, Magnús hann var alltaf inn í jókernum en næra þessu aftur. Já, ég held að þetta hafi rétt ákvörðun hjá Magnús. Ég held nefnilega að þetta sé búið að snúast við. Ég held að Magnús núna sé geta með meiri brautafræð. Já. Mér finnst svona klaufalegri hreyfingar í bílinn hjá Magnúsi. Já, mér líka, sérstaklega svo hann inn í jókernum. Mikla læsingar held ég. Þetta alveg unaðslegt að hlusta á hann. Hérna verðum við að gera öfugt með eins og þegar ækóðanir eru. Hérna eigum við bara að þegja og leyfa þeim bara að öskra. Það er eiginlega hannig sko. Á meðan að við eigum að gera allt sem við getum að tala yfir helvítis þryggjasínleitra ækóðana. Já, nákvæmlega. Eða þá við getum fara að skemmta fólki með okkar kunnáttum keflablásara. Það getum við líka gert. En Magnús Vatnar Skjaldason, hann bara heldur betur að stimpla sig inn hérna í opnaflokkinn. Og bara að byrja að stinga geta skarpa við sig af. Nýkringdan Íslandsmeistari í þessum flokki. Leiðilegt að hafa ekki séð Magnús í öllum keppnum sumarsins. Það hljómar eins og þetta séu 1500 hestum. Já, ætli þetta sé það ekki bara. Þetta hreyfist allavega í brautinni. Já, og hann að keyra sig frá Kjell. Já. Hann að keyra bílinn í fyrsta skipti á þessari braut. Við gefum honum það. Og hann sé bara að keyra non-turbo bíl. Við erum alltaf með þrefalt meira allt. Já, bara miklu betri bremsur, öll drifrás miklu læstari og hlustum á hann bara hér í gegnum AB varahlutabeygjuna. Þetta yndislegt. Þetta unaðslegt. Bara takk fyrir okkur, Magnús. Já, þetta Við erum að skemmta okkur konunglega. En ekki það, ég held að honum leiðist ekki sjálfum. Nei. Að keyra þetta apparat. Geta nýkrind Íslandsmeistarinn, hann á engin svör. Arnett líka búinn að falla svolítið langt á eftir. En þetta einvígi sem við vorum að tala í dag, það Magnús bara að drepa það strax í öðrum riðli sýnist mér. Og nú spyrum við bara hvað Baddi? Hvað Steini á stelðinum? Ég nákvæmlega, hvað allir þessi kallar? Hvað Jarisinn? Hvað Jarisinn? Maður veit ekkert einu sinni hver á hann núna, það Atli, það Valdi, það bara mætið því. Sameignar Ég segi það. Jæja, þá fáum við 4x4 non-turbo. Heldur betur, þessu útsendingi bóði RS Partars á Tranavogi 5. Þeir eru með vörubíla og vagna varahluti. Við erum alls konar ljós og allan pakkan, frábært vöruúrval hjá þeim í RS Pörtum. Þegar við förum yfir í 4x4 non-turbo. Þar komin upp á fremstu ráslínu á tjúnuðum Honda CR-V. Nýknýttur Íslandsmeistari Snæþór Ingi Jósefsson kom með meira afl í þessa keppni, kom með nýtt head í bílinn. Þannig að það getur farið upp á hærri snúninga og já, bara hleypt meira lofti inn í strokkana og þá getur hleypt meira bensíni og þá koma stærri sprengingar og þá farið meira afl. Bifvélavirkjun Rallið þakkar fyrir sig að sinni. Takk og bless, Brynjar Rófarsson. Og á rauða Subarúnum í miðjunni Svavar Skúli Stefánsson. Hann var í öðru sæti í fyrsta riðlinum, en fyrstur í fyrsta riðlinum var Þröstur Jarl Sveinsson á gula Subarúnum. En svo það Dórótea Rut Hilmarsdóttir. Það voru talsvert afföll, bæði Jakob Pálsson og Tryggvi Ólafsson. Ég veit nú ekki alveg hvað Dórótea að gera þarna fremstur áslínu því að hún alltaf samkvæmt mínum. Já, það eru bara allir líka bara góð. Það eru bara fjórir bílar. Það förum við. Næg skipting hjá Þresti og fyrir vikið Svavar Skúli komin upp í fyrsta seti. Þröstur allt og lengi upp í annan gírinn þarna og Dórótea reynir að hanga utanverðinu inn í króksbeyguna. Það gengur ekki, þannig að Þröstur í öðru seti. En í síðasta seti Snæþór Ingi Jósefsson, hann ennþá ekki búinn að ná að lönsa þessum bíl almennilega af stað í dag. En mjög flott ræsing á Svavari Skúla. Og nú það spurning hvort hann á að halda Þresti fyrir aftan sig. Sniðugt að Snæþór að fara beint inn í okkur. Allan daginn. Bíddu. Nei, já, Þröstur ætlar að reyna utanverðina hérna. Og já, nær hann að hanga á þessu. Það ekkert annað. Þú veist að þú ert með talsverð yfirburði í flokknum þegar þú ferð utan á einhvern í Hótel Vík í Mýrdalsveginum. Þetta galið dæmi. Þröstur náttúrulega frábær ökumaður og á geggjuðum bíl. Það má ekki gleymast, og við séum alltaf að tala um þetta langbesti bílinn í sögu þessa flokks. Það má ekki gleymast að
Þröstur er hörgu keirari, Já. það verður ekki af honum tekið og þarna var hann að sýna það bara alveg svart á hvítu. Hér alltaf Þröstur bara beinti að fara að byggja fórskoti eins og við sáum hann gera áðan. Minningur aftur á það, hann var 3 sekúndum og undan öllum öðrum í tímatökum hér. Og hann er bara að sýna okkur það, hann bara aksturstími hans í braut er bara 3 sekúndur hring hraðari en næst hraðasti tími. Ég held nefnilega sko þessi mótor hjá Snæþóri, eitthvað virðist ekki vera að virka. Já. Og líka svona spurning hvort að eins og aðstæður eru í augnablikinu, bleikur hvort að hinn uppsetningin hefði ekki bara verið betri. Það er spurning, hann er allar að koma fram á Dóratöfu upp í 3. seti þarna. En móðan afföll er í þessum flokk, það eru bara 4 bílar, það voru 9 bílar skráðir til leiks og við erum bara í öðrum riðli af 8. Og það eru 5 farnir. Já. Hvar er undirbúningurinn gott fólk? Já, nákvæmlega. Og ef ætlar ekki að segja, ég er með svo flókin bíl, já, reyndu það ekki. Við erum hérna með Hondum með... Og Dóratöfu líka, hún stoppaði hérna áðan líka, það er eins og að sé að missa hann úr gíri eða bara drepa á bílnum. Já, það er bara, ef það er einn í fjölskyldunni, þá er það allir. Það er einhvern veginn svolítið. Bara, hérna, hvað segja það fyrir hérna 3 musketýr? Já. One for all and all for one. Nei, Dóratöfu aftur komin á stað, hún er bara virðist að þetta er bara höfurófin eða eitthvað svoleiðis, það er bara að deyja á bílnum. Hvað, verður þetta bara Þröstur hérna eftir það? Já, það er svoleiðis. Þetta er búið að snúast við. Þröstur var heilt tímabil með bílinn bila, nú eru bara allir hinnir bilaðir. Já, akkurat. Já, hann færði þetta bara yfir. Já. Það er komið tíma að þið takkið við Keflavík. Það var þetta ragalegt tímabil hjá honum. Já, það var rosalega bara- fann maður til það með var honum. grát. Að því metnaðurinn var upp á 300%. Já. Eins og hann er í dag og nú er hann að uppskera eftir því. Geggjaður bíl, geggjaður keirari, bara flott lið. Já, bara, og hérna er hann að hringa Dóratöfu. Á gamla bílum sínum sem hann byrjaði á. Já, Eða ekki þetta? mér minni það. Ég held það. Jú, hann var alltaf hvítur hérna, mestur bílpró. Já, akkurat. Já, svo smíðar hann þennan. Já. Dóratöfu, við sjáum þetta ofta á Dóratöfum. Leiði hún sér bíl í speklunum, þá stressast hún öllu. Já, yfirkeirir. Speklarnir af hjá henni. Já, það er náttúrulega núna á hún að hleypa fram úr. Það er gult flagg, er blátt flagg á hana. Beygir hann út í hornið sitt. Já, en aftur, sérst, já, þetta er bara eitthvað í djúpubeyjunni að það bara, sérst, þetta hlýtur að vera höfurófi eða, þú veist, eitthvað rafmagns. Já, Wi-Fi er dett út. Wi-Fi, já, í króksbeyjunni er ekkert Wi-Fi. Krókur verður að fara að henda Wi-Fi þarna niður eftir. Það er svoleiðis sem þetta virkar. Við erum svo miklu bífilega virkar. Það er eitthvað mikið það af er þessum eitthvað súbaru. að. Það er líka ekkert Wi-Fi í gastekbeyjunni. Nei. En þetta er eitthvað rafmagnstengt, en samt sjáum við bremsjóljósin þarna, þannig að já, ég átta mikið á þessu. Það er þetta bílan að greina gegn sjómar. En það er sem gaman að reyna. Já. Svavar Skúli að gera allt rétt hérna í öðru sætinu. Þetta reynir sér gott þennan blásarunni. Það er spurning. En Svavar siglir áfram. Já. Og Snæþór. Já, mér langar að vita, þú veist, Það er eitthvað ekki Það er alveg rétt eitthvað þarna. að. Já. bíllinn er allur, hann var miklu hressari bara eins og hann var. Nei, það heyrast bara sprengingar í Subaru. Það er nefnilega málið, sko. Þú heyrir ekkert fyrir bílnum. Nei, ef að þröstur er í gangi þá heyrist ekkert annað. Nei, þröstur var á sama bílnum allan tíman. En það voru bara 2 smíðaðir en það var ekki þröstur sem smíðaði hinn. Nei, það er ekki rétt. Nei, Það er ekki rétt. Hann var með 2. Já, sem sagt, Himmi smíðar bílinn sem Þröstur kaupir svo og byrjar á. Þröstur keppir 1 tímabil á þeim bíl og smíðar svo annan alveg eins. Manski, þeir voru 2. Jú, er það Gummi ekki? Jones var á honum að keppa. Gott ef ekki. Já. Jú. Þetta er alveg nýr sér bíl. Já. En þá er það 1000 flokkur, þessast kvennaflokkurinn í 1000 flokknum. Þessi útsending í boði Króks. Þeir eru með bílaflutninga, bílahjálp og bílauppboð. Þannig ef þið vantar einhver aðstoð við bílinn bilar í umferðinni, þá eru bara í Króki og þeir koma og pikkaðu upp. Þetta er ekki flókið máli, eða hjálpa þeir bara að gera við bílinn á staðnum. Snæþór í ykkur gírkassavissinni, segja heimildur úr pitnum. Þess vegna er hann hægur á stað og náttúrulega þá bara hægur í akstri. Það er fjarlæga Subaru hjá Dóratöfu sem náði ekki alveg að klára allar hringi þarna. Já, hún vildi koma keira með stelpunum. Þeir reyna að læðast þarna inn á.
En já, svo var það Gaztec sem með okkur í liði á Vagnhöfða 9. Mikið vörur var hjá Gaztec, ekki eins og þetta byrjaði þegar þetta var bara vörur fyrir þá sem að sjóða. Heldur vörurúrvalið að stækka með hverjum deginum þarna upp í Gaztec upp á Höfða. Já, ég til dæmis fór þarna sjálfur og keypti með starttæki, svona 24 og 12 volta. Nákvæmlega. Frusu öflug starttæki á mjög Lykilatriði góðu að verði. hafa svoleiðis í bílnum. Þá þarf maður ekki að krókja að halda ef maður er sjálfur með starttækið. Það er svolítið svoleiðis. En ef þú ferð ekki í Gaztec og kaupir starttækið, þá hringirðu bara í krók. Akkurat. Bara bing, bara búm. Ef við förum yfir keppendur hér í kvennaflokknum í 1000 flokki, þá er það Karítas Birgisdóttir sem vann fyrsta riðilinn eins og við sjáum með 20 stig á bleika bílnum í miðjunni fjær okkur. Við hlið hennar Sara Rún Hilmarsdóttir var í öðru sæti og svo Helena Ósk Elvarsdóttir á hvíta og fjólubláa bílnum nær okkur í miðjunni. Hún var í þriðja sæti. Og svo eru þær þrjár sem að keppa í sinni fyrstu keppni. Á fremstu ráslínu næst okkur Agnes Sara Garðarsdóttir. Og svo aftur í ráslínu Anita Dís Káradóttir á bláa bílnum og Brynhildur Sesselja Hafsteinsdóttir á þeim græna. Þegar það er byrjað að rigna af alvöru viti, en ekki hvað. Það er retningmót í að verða október. Já, akkurat. Við erum að tala um bara september, október og Kapatýrhraun. Það er bara líkurnar á einhverju fallegu veðri eru afskaplega litlar. Það er bara svoleiðis. Alveg sama þó að sé, sko, það er örugglega sumarblíða inn í Hafnarfirði. Þetta er bara, þetta gildir ekki það sama. Nei. En þá erum við að bíða eftir að brautinu verði klár. Verið að fjarlægja bilaða bíla. Þeir halda áfram að bila þarna í 4x4 flokknum. Það var fínt að vera með þessa basic Aygoa Yarisa, þeir bíl ekki neitt. Þessi útsending í boði AB Varahluta. AB Varahlutir með verslanir land allt og erum allt í bílinn, hvort sem þú ætlar að gera við hann sjálfur eða bara kaupa varahluti og leyfa öðrum að gera við hann. En þá, ef þú ætlar að gera við hann sjálfur, þá getur þú keypt allt, hvort sem það eru málningavörur eða slípivörur eða verkfæri. Bara hvað vantaði? Já, nákvæmlega. En já, eitthvað að dragast á langinn hérna, eitthvað sem við sjáum ekki í braut sem við verðum að græja. Jæja. Fá þær merki að ljósin kvikna akkurat núna. Það er 1000 flokkur, kvennaflokkur, annar riðill. Og alltaf förum við Karítas með bestu ræsinguna, en Sara er með innri línuna og nær hún að hanga á því inn í fyrstu beyguna. Hún gerir það, en bremsar mikið fyrir en Karítas, og Karítas nýtir sér það, bara þakkar henni kærlega fyrir. Bremsar bara 3 bílendum lengra og svo lenda þær nýliðarnir öll í smá basli og dreifa framstöðurum alla króksbeyguna. Það er bara gaman að því, það er bara að finna bakkirinn og af stað. En Karítas, þvílíkur aksturinn í fyrstu beygju. Þetta var geggjað. Já, en Sara náttúrulega líka bremsa bara allt og snemma. Hún var með innirlínuna. Já, hún var líka rennaróslega, hún var líka undirstýra. Þannig að örugglega pabbi hennar hefur verið að hint bara á hana eða hún sjálf uppgötta þetta. Þú veist að þetta er... Og Karítas næstu upp í dekkin, þau eru svo svakalega nálægt í þarna. Þú veist að hæja niður. Já, fara hægt inn og hratt út eins og vorum að tala um áðan. Maður þarf samt svolítið að láta vaða á hann í fyrstu beyguna. Já. En svo mátti eiginlega byrja á þessu þegar röðin er komin. Agnes og Anita afturkomnar á ferðina, en það er Brynhildur sem finnir í fjórða sæti eftir að þess nefnist aftur í fyrstu beygju. En Karítas leiðir, nær Sara eitthvað að vinka bílið hérna. Helena ætlar strax inn í jókerinn núna. Já,
Þetta sniðugt múfi á Helenu held ég. Já, er það ekki bara leyfa þeim að fara að berjast að þess á toppnum og þá kannski hægist eitthvað á Caritas. Það nefnilega oft sem að maður getur spila lúmskan leik úr 3. sætinu ef að fyrst og annað er að berjast. Já, en þá Helena þyrfti á því að halda að Sara minkar aðeins spili núna. Helena kemur öðru út í 3. sætinu hérna. Akkurat. Eins og ég segi, það er ekki hægt að bera þessar 3 saman við hinnar 3 sem er að keppa í sinni fyrstu keppni. Nei. Það eru bara komna með svo marga hringi. Já, og eins og hjá Caritas, bara marga kílómetra og hún er búin að keppa í 3 röllum. Já, ekki gleyma því. Þetta er bara 1000 kílómetra. Eitt rall er eins og svona, já hvað, 10 season í rallycrossi. Akkurat. Ein keppni í rallycrossi er eins og 1 djúpáar. Já, ekki, þetta eru 5 kílómetrar hver yðill, 25 kílómetrar. En Sara kemur inn, þannig að þá er engin pressa eftir á Caritas sem að getur bara kert þetta rólega. Og nær Helena allan að koma mjög hratt hérna. Helena ætti að geta farið að pressa svolítið á Söru núna, en og Sara aftur undirstýrið hérna út úr Hótel Vík í Mýrdalbeginni. Nær Helena að nýta sér þetta? Nei. Það var bil þarna, en Helena hafði bara ekki aflið. Og aftur fyrir Sara svolítið vítt hérna. Hérna er Helena að pressa vel á hana, já, og eru utan á henni hérna. En það er enda saman og Helena upp í dekkina eða hvað, nei. Sleppur allan við veltuna. Þarna hefði Helena þurft að gefa Söru aðeins meira pláss, hún var ekki alveg komin fram úr og það verður smá snerting. Og mér sýnist bílinn hjá, en nú verða þær að fara varlega því að nýliðarnir kannski þekki ekki alveg á guluflögginn. Akkurat, drífa sig í burtu. Já. Lykilatriði. Svona, þetta er allan betra Helena að fara í rétta á. Brotið framan Já, Söru. er ekki vinstari framhjólabúnaðar allur brotinn þarna og þá koma nýliðarnir. Brynhildur og sjáum Anítu, hún er búin að ná Brynhildi hérna. Aníta snýrist í fyrstu beygjunni, Aníta og Agnes. Þarna kemur Agnes. Þetta er ekki búið að vera hennar beygja hérna. Er núna eitthvað meira tjón í henni? Nei. Nei, ég held að hún sé bara, heldur kannski að sé rautt flagg eða eitthvað svona. Já, spurning. Það sé nú bara, það er stefnuljós bara. Það er náttúrulega málið þegar maður er með þessa hjálma á hausnum, þá heyrir maður ekki tikk í einhverju stefnuljósi, sko. Og maður er að horfa á aðra hluti. Hvað þá með púslausa handryksu þarna fyrir fram að þig? En Caritas að sigla þessu örugglega í höfn hérna er komin hálfum hring á undan öðru sætinu. Yfirburði sem við höfum bara ekki séð hér á þessari braut í talsverðan tíma. Rosalega flottu pusjón hennar. Alveg allt upp á 10 þarna og bara getur rétt ímyndað þér bara tíman og orkuna sem fer í það að halda sama bíl út bæði í rally og rallycrossi. Það er ekkert grín. Sjáum þarna taktana hjá Anítu Dís, slætandi hérna inn í kroksbeyguna. Það er að fara að varlega. Já, Sara er alveg föst þarna eins og við sjáum hérna vinstri framhjólabúnaðurinn. Þessi broti stýrisundi hjá henni eða eitthvað. Já, eitthvað tjórnað þarna sem þegar hún fór upp í dekkjavegginn. Þetta er mjög mikilvægt. Það er að bílið fastur þarna. Já, en þau eru að veifa flöggunum vel þarna á póstónum. Caritas ætlar nú ekkert að stressa sig að hringa Agnesi, en það þarf hún þess ekkert. Það er hálfur hringur í Helenu. Ég held að Helena sé þá öðru sætinu. En það er ekki, jú, þarna kemur flaggið. Já. Caritas. Það verður allavega seint sagt um það að það séu ókurteisar. Já. Það eru kurteisar við bara að vera. Það er kannski líka ekki merki frábæran kappaksturökumann. Við tölum yfirleitt bestu kappaksturökumennina sem mjög aggressífa og leiðinlega. Akkurat. En það horfði bara Max Verstappen. Já. Hann er ekkert sérlega skemmtilegur. Og bara alla eins og bara ef við förum bara nær, bara allir þessir ökumenn sem eru bestir núna í 1000-flokknum og þessu, að þetta er allt svolítið tuttar, sko. Já. Þú þarft, þetta er þarna þessi fína lína þarna á milli. Já. Þú þarft að, það þýðir ekkert að mæta hérna og klessa á alla. Nei. Þú veist og þannig, en það þýðir samt ekki að láta alla valti við þig. Já. Þú þarft að finna punktinn þarna á milli. Finna punktinn þarna. Eins og við sáum bara Söru hérna í fyrstu beygjunni, bremsar of snemma í rauninni, en síðan var líka hægt að bremsa allt of sent og fara allt of utanlega í beygjuna, sko. Það er bara þessi lína, þú veist, út af þá hafði náttúrulega þvingað Caritas með sér eitthvað út í Garðabæ, skilurðu. Akkurat, og svo bara heldur áfram með hana við hliðina á þér nema þú sérð hana ekki innan stóra gæsalappa. Sjáum þetta hérna aftur, bara hvað Sara á svartabílnum bremsar núna á meðan Caritas bremsar núna. Akkurat. Og þannig tekur hún fyrsta sætið, en svo langar mér að sjá áraksturinn sem verður hérna milli Söru og Helenu, svo náttúrulega verður smá árakstur hérna fyrir aftan líka. Þarna kemur það. Já, er ekki Helena beygja í rauninni örlítið og snemma hérna inn? Hérna verður snertingin,
Nei, ég held að sé bara að renna til. Já, þú hún er, þú veist, út á hún að fara inn á malbyggið, þá er bara bara- fær hún allt í einu smá grip. Það er ekki, þetta var Ef ekki þetta er ekki viljandi. Nei, ef þetta Alls er ekki kapastusatvik, þá veit ég ekki hvað það ætti að vera. Það er akkurat málið. Þetta er bara eins og gerist. Þá er Hilmar Bragi mættur að sækja bílinn hjá dótturinni. Akkurat, ekki fyrsta skipti sem hann sækir bíl þarna. Nei. Það var akkurat á þessum stað sem ég sá Hilmar Braga Þráinsson í fyrsta skipti, nema ég vissi ekki að þetta væri hann. Já. Ég mætti þetta sem Polli og horfa rallíkuskjarni og þarna velti bíll og maðurinn kom út úr bílnum og grýtti hjálminum í jörðina. Já. Þeir sögðu með það mörgum ári síðar að þetta hefði verið himmi. Það getur ekki verið, hann er alltaf svo rólegur. Já, ekkert keppnisskap í himma. Alls ekkert keppnisskap. Og sérstaklega tvítuðum himma. Já. Já, sástu ljós og lokkarna þarna? Já, ég man það nú ekki svo. Flýtur að vera. En hann var á Honda Civic. Og ég man bara, þarna ræstuðu náttúrulega 5 eða 6 á breytt. Og ætla allir að vera fyrstur út af fyrstu beygju. Og hann endar á því, hann endar á hvolfi á svona Honda Civic. Er þetta bara hérna 2002 eða eitthvað? Já, Exodus. Já. Og hann endar á hvolfi. Fyrst hann er komin á Civic, Já, hann var þetta er náttúrulega ekki Alfa Romeo fyrir það, sko. Þetta er seinna. Já. Ég man ekki hvað. Fyrsta keppnin sem ég mæti sjálfur á. Er þetta þá þegar hann er á gamla bara 89 Civicnum? Já, svona 85, 6, 7. Já, akkurat. Sem hann mætti síðan í rally líka, gulur. Já, gulur, og hann er málaði gulur seinna. Já. Hann var lagður hérna, einhvern tíma var hann fastur hann á dekki, svo kemur eitthvað gulu flaggi á BMF og hamrar aftan á hann. Já, nákvæmlega. Það er sá bíl, sko. Það er sá bíl. Þú veist. Já, mér minnir hann að mætti nokkur öll að þeim bíl líka. Þú veist hvað þetta heimi er samt, sko, það getur verið að þetta hafi verið 6 bílar. Já, hann smíðar þetta náttúrulega bara svona í fyrra kaffi. Já, meðan við hinn erum ennþá að fá okkur kaffibollan er hann búinn að smíða 4 rallycross bíla. Akkurat, sko. Nei, ég mæti fyrst upp til 97. Já, þá er hann á Alfa Romeo. Já, þá er ég bara 9 ára gutti í Kringlunni og þá var sko, ég man alltaf að það var appelsínugulu bíl, neongrætt bíl og blár bíl. Já. Og sá appelsínugula bílum sem var náttúrulega Ásgeir Rúnar. Já, Ásgeir Örn Rúnarsson. Akkurat, já, Ásgeir Örn Rúnarsson á appelsínugula Foxbody Mustangum. Blái var Palli Páls. Já, þá í krónuflokki það gerð, þá á Lancer. Sennilega á Lancer. Búinn að mála hann eftir svona kistufell hérna blár. Já, akkurat, sennilega verið þá. Og svo neongræni var ekki... Var ekki bara Magnús Óskars á þarna Möstunni? Var hann ekki neongræn? Svona Möstu 626, þetta var eins og NASCAR bíl. Já, jú, þú segir það. En ég man bara... Eða nei, þetta geti að vera Celica Supran, hún var græn. Ég held að þetta hafi verið Celica Supran. Já, það geti verið. Með minnið það. Ég elska að við erum að tala rallycross hérna, sko, meiri hluti af áhörundum okkar voru ekki fættir á þessu ári sem við erum að tala Já. Og meiri hluti keppandi í þessari keppni voru ekki fættir. Já, bara. Nei, en þetta, mér finnst alltaf gaman að rifja þetta upp, sko. Þarna var ég Polli og Ásgeir hún að gefa mér hérna frímiða. Já, í Kringlunni. Já, og þarna byrja ég að suða. Að fá far upp í kapellurinn. Ég man alltaf eftir því þegar ég mætti þarna fyrst. Ég mun aldrei gleyma þessu. Nei. Ég man bara að við vorum að bíða og ekkert var að gerast, þá kemur gulur, sem ég komst að ef að Gunnar Hjálmarsson, gulur Malibu inn á startkaflan og spólaði svona 2 hringi. Og ég man bara, ég held alltaf með Ásgeir, hann gaf með miðan, sko. Ásgeir Örn Rúnarsson, hetjan. Hann var minn maður, sko. Það er svo les. Já, hann gaf með frímiðan, þannig að hann var vinur minn. Ég segja það, þið voru bara like this. Já, ég var bara, pappi, ég þekki hann. Já, þetta er félagið minn, ég hitt hann í Kringlunni. Akkurat. Já, þá er það 14. flokkurinn næstur, þessu sem ekki bóði BSA var að hluta. Og þá fáum við þetta einvígi. Þetta einvígi milli Daníel Jökuls og Tryggva. Daníel Jökull á bláu höndunni, Tryggvi á rauðu. Daníel náttúrulega mjög hæga ræsingu á þann. Akkurat. Svo er spurning hvað Sindri Þór Einarsson gerir hérna fremstur áslínu núna á Jarisnum. Hann er með minna afl en í rigningunni skiptir það minna máli. Og bróður hann fyrir aftan. Já. Annar liðinn. Og Daniel með svagt viðbragð. Það er Silvinas sem er með langbesta viðbragðið. Nær hann að loka á þá alla inn í fyrstu vegi. Lokaðu núna Silvinas. Lokaðu núna. Nei, gerir það ekki og þá kemst Tryggvi innan á. Silvinas þurft að loka leið og hann fór yfir hvítulínunar og þess vegna missir hann báða fram úr sér. En núna er Daniel komin í skottið á Tryggva. Og Sindri upp í þriðja. Já, vel gert hjá Sindra, komin fram fyrir Silvinas. Og hvað gerir Emil svo þarna á hinum græna bílnum þar fyrir aftan? Daniel byrjar að setja pressuna á Tryggva, en aftur Daniel með slæma, bæði var viðbragðið ekki gott og svo spólar hann bara meira en Tryggvi.
bara, ég myndi segja að Daniel, ef einhver í þessum flokki hérna, sérðu hraðan að munin á Daniel. Já, en við höfum séð þetta alltaf, Tryggvi þegar hann er fremstur, þá keyrir hann bara hægar. Ég veit að Tryggvi ámiklu meir inni þegar hann þarf á því að halda þegar hann tekur jókerinn, en verður það nóg. En sjáum líka gaman að sjá að Sindri er svona næstum því að ná að hangi í þeim á aflminni Yaris. Jæja, fer einhverinn núna. Já, Daniel. Ég er hrifinn af þessu. Já. Ég var að hugsa þetta. En? Það er ágætis pláss á milli 3., 4. og svo aftur fyrir, sérðu, sem að hann kemur. Og sérðu, það er alveg þokkalegt pláss fyrir framann. Já, og þessir tveir er alveg nokkur hraðir, Ég er að bæði segja Sindri það. og Silvinas. Akkurat, þetta er ekki hægir bílar. Nei, svona Daniel myndi vilja, þeir myndi fara inn í Já, en jókerinn hann strax á verður að næsta kasta hring. tenni. Já, Hann auðvitað. verður að gera þetta. En það er spurning hvort að Tryggvi svari strax. Núna er Tryggvi að keyra eins hratt og hann mögulega getur. Nei, Daniel er byrjað að hægja honum núna. Já. Og hér er það svo Arnar Gauti á sparkinum. En hann kemur ekki inn, þarf ekki að Tryggvi. fara inn. Nei. En ef þeir koma báðir, Hann nei. vill ekki lenda þarna sjálf. Já, það er akkurat málið og núna er Silvinas byrjar að hægja vel á Daniel Jökli. Daniel þurfti að koma fram úr manna, Silvinas að slæta í Malarbeyguna og leiðin inn í Hótelvík í Mýrdalbeyguna. Daniel veit að ytrirlínan mun ekki ganga hérna, ætlar hann að reyna það? Nei. Silvinas lokar bara vel á hann, Daniel reynir svissið, en þá er hann með ytrirlínu inn í AB Varalhutabeyguna og Silvinas, nei, og Silvinas gefur honum það. Ok, og Silvinas svipast við þetta upp í dekkin og veltur hjá dæginum. Og svo fær hann Sindra inn í hliðina á sér. Já, það þó að Silvinas gaf eftir að þá fór hann samt upp í dekkin og fyrsta rauðaflagg dagsins. Ég myndi bara segja frekar, Daniel náðu bara að snúa svo upp á hann. Já, algjörlega. Að komast fram úr, að hann bara kasta á hann svo jafnvægi. Ívar Már snýr svo bílnum þarna og ætlar að keyra langleiðina inn í öryggisbílinn bara, af hverju ekki? Já. Ívar misti upp stjórnuna bara þegar hann eldi niður, þegar hann sá krassið. En ætti að vera í góðu lagi með Silvinas Stonís. Já. Öryggiskröfurnar eru það gífurlegar í þessu og þetta var ekki, við höfum séð töluvert verra. Já, þetta var bara krútlegur hringur, Silvinas komur út í bílnum. Eftir unglingnum sem kom úr Lexabúðunum sem fór 6 hringur. Guð minn almátt. Ég velti 4, hann tók metið mitt á 2-faldan. Já. Hann velti 6 hringur. Jep. Já, sérðu. Og Silvinas, hann ætlar ekki að hanga á innrlínunni, gefur honum þetta, þannig að en svo bara, já, hann er ennþá að beygja til vinstri inn í afturbrettið á hann. Þess vegna fipast hann, já. Og Sindri náttúrulega getur ekkert gert, bara að negla niður og vona það besta. Já, ekkert hann að saka þarna. Nei. Þetta er eitt að hættulega við þessa beygju, sko. Já. Það er þetta, sko. Og allir strax byrjaðir í sínum hlutverkum, einhver er að pikka upp drasl og brotna rúður. Og það er í lagi með Silvinas, sérðu hann er að loka bílum sínum. Já, löðrandi léttur. Þannig að vonum bara að sé í lagi með bílinn hjá Sindra på endurræsingu. Já, það er spurning. Má högg framan á sig. Mér sýnist hægra framhjólið vera á sínum stað hjá Sindra, sko. Já, ég held að hann fór bara með trínið beint í vinstra framhjólið. Þannig ég held að hann sé alveg, sé bara svolítið inni lokaður. Hann er að reyna að bakka út úr þessu bara, það verður brekka. Ætti bara ekki að segja honum til, held ég. Að þú veist, akkurat, og núna beygir hann til hægri. Bara örlítið og bakkar sig örlítið frá vegnum. Það er meira prófs. Meira prófsívarinn en alveg bara, ég sé þið allan hólkast upp hérna hliðina mér. Já. Þetta veit hver helvita maður. Já. Settu kombikamp aftan í hann og láta hann að gera þetta aftur. En, já nú, ekki með Silvinas í endurræsingunni, gæti þessi slagur orðið áhugaverðari milli Tryggvi og Tryggva Daniel. Og bara við viljum sjá Daniel Jökul, sko, hann á ekki að vera að klúra viðbragði. Nei, ég segi það, þú veist, það er eitthvað í bílórnum sem að gera það mismunandi, hérna sjáum við þetta aftur. Hérna ánáttúrulega Silvinas bara halda sinni línu og láta Daniel fara utanverðinu og þá er það Daniel sem myndi lendi því að velta þarna. En Silvinas bæði gefur eftir og er svo í einhverju beygju þarna og þess vegna... Já, og bara er á bremsunni, ekki með svona... Þetta er bara, þegar það er kontakt að þá verður alltaf erfiðar að stjórna þessum bílum. Ég myndi allavega alls ekki dæma þetta sem eitthvað, þetta er bara kappastur fyrir mér, sko. Já, algjörlega, þetta er rauninu bara svolítið klaufalegt hjá Silvinas. Já, ég myndi segja það, sko, þetta bara, já, svona
klaufalegt útspil. Þetta var bara mjög flott hvernig Daniel var að gera þetta. Algjörlega. Og hvernig Og hann var kominn fram úr þarna. Þú sérðu þarna, Silvina sér samt á innri. Já. Daniel er bara að spila á hann og sér svo hvað hann er að hægja á og ákveð bara skýtur sér bara réttu línuna í rauninni fyrir hann, sérðu? Svo bara... Já, Daniel var aldrei að fara... Nei, hann sigli bara sína línu í Já, gegn. algjörlega, en það náttúrulega hann hafði aldrei beygja. gert að hefði Silvinas ekki bremsað. Ég er að segja það. Það hafði verið áhugaverð að dæmi þarna. Ef Já, Silvinas ég er að hefði... segja, þú veist, þannig að Daniel þarf að vera að gera þetta líka horfandi í speilin, fattarðu, hann þarf að vita hvar bíllinn er, af því annars er hann að fara að snúfa sjálfum sér á framendani hjá honum, sko, eða bara enda sjálfur þarna, þannig ég myndi bara segja þetta var helviti flott múf. En nei, núna þarf eitthvað að endurraða upp á nýtt. Þetta er ekki rétt, það er hann Arnar Gauti á ekki að vera þarna á fremstu línu. Nei, Það var ræsa á sama stað og áðan. Já. Þú farið ekki að fara neitt. Eina sem þú græðir í rauninni, það er enginn fyrir framann þig ef þú varst fyrir aftan hann. Þú mátt ekki færa þig á staðinn hans. Þannig að hún kemur hérna og segir honum að bakka sennilega. Því miður, heimurinn er ekki svona rosalega góður við Arnar Gauti. Það er alltaf þannig í endurræsingu að þetta er endurræsing að þá eru allir á bara sínum stað. Þegar við sjáum þetta aftur hérna. Þetta hefði nefnilega ekki endað vel fyrir Daniel hefði Silvinas ekki slegið af. Nei, ég segi, þá farið þið saman þarna út í Já, dekkjaveikin. og þá er Daniel að fara fyrstur í dekkjaveikin og það náttúrulega, ef ég hefði verið Silvinas hefði ég náttúrulega aldrei gefið Daniel þetta. Ég bara, ok, ef þú vilt fara utan á mig AB varahlutabeyjunni, bara verði þér að því. Já, ég segja með þér. Bara gjörðu svo vel. Bara gjörðu svo vel. En Silvinas byrjar að slá af og þess vegna er Þess vegna er þetta svo skrítið, vegna þess að það er rauninni Daniel sem ætti að taka early braking. Já, skilur, þetta ætti að vera það er öfugt. Daniel sem á að bakka út úr þessu því að hann er á utanverðinni. Akkurat. Þetta er flott spilað. Já, Þó heldur þetta sé leiðileg útkoma. Auðvitað fyrir Silvinas. Já, En þeir græja þetta í Títankarliðinu maður. Við höfum ekki sko snefilega áhyggjum af því. Nei. Bílalegu bílum verður orðinn svo nýr á eftir. Það er svoleiðis, eðal hjóndaginn. BSA varahlutir eru með okkur í liði og þeir eru á Smiðjuvegi 4. Nennum líka bara ekki svo mikið skemmtur. Nei, þetta er þarna trínið sem fór upp í vegginn, það þarf að skipta einhverja spyrnur þar. En BSA varahlutir sérhafa sig í Land Rover, Range Rover og Jaguar og eru svo líka með þessa D2 kappakstus fjöðrun. Getur keypt hana bæði í street og racing. Þannig að þú vilt vera hipp og cool. Og gravel. Og gravel, náttúrulega. Þá mæli ég með D2 fjöðruninni. Hanna kemur svo koma þeir tveir. Við höfum séð þetta margótt áður. Já, þetta er ekki þægilegt. Nei, og þetta er bara ástæði fyrir því að... Sérstaklega aftar í bílinn, þú ert bara að horfa á bílinn fyrir fram að einhvern veginn, sko. Já, þetta er það sem maður lærir í rallycrossi sem tekur með þér í umferðina. Þarna ert í smá beygju, í sleipum aðstæðum eins og bara ef það er rigning á malbygginu. Þegar þú neglir niður og snýst bílinn á punktinu. Bara heppilegt að Sindri hafi ekkert, það hafi ekki orðið neitt meira. Þeir Sindri Grey gat ekkert gert, hann alltaf kemur bara vaðandi inn og svo bara klossbremsar hann. Já, það er alveg inni króaðar hérna. Já, það er ekkert að hann að sakast eitt. Nei. Þá ætti brautin að fara að vera klár og er það þegar við kveikjum að ljósunum í endurræsingu í öðrum riðli í 1400 flokki. Af förum við frábær ræsing hjá Ívari Már Sigurpálssyni. Hann er bara kominn að fremstu ráslínu hérna, nýtir sér það að það er engin bíl þar. En, það er Tryggvi, en Daniel ætlar ekki að gefa Tommu eftir, en Tryggvi er með innlínuna og hann kemur fyrstur út úr króksbeygjunni. Og sjáum svo Sindra, hann er farin að pressa á þessa tvo þarna. Daniel Jökull annar. Og Ívar er kominn aftast. Sindran hafi ekki náð að nýta þetta start, því hann var með hörku start. Já, Ívar að sýna okkur hvað það er slæmt að vera með, að taka utanverða línu í gegnum króksbeygjuna. Akkurat. Já. Hvað gerir Daniel Jökull núna? Sérstaklega á eindurspíl með enga læsingu. Já. Og það er alveg vonlust. Það er vitavonlust í blautri möl. Við vitum það. Tryggvi leiðir, Daniel annar, þeir eru byrjar að slíta þess frá og Daniel miklu hraðari, klessir aftan á hann hér en bara smá snerting, sleppur með þetta. Bara ekki gleyma því Tryggvi, ég er hérna. Já. Aðeins að láta vita af sér stuðar í stuðara, þetta er kontaktsport. En Tryggvi leiðir ennþá örugglega. Núna getur hann til dæmis, núna getur hvoruður að fara inn í okkur. Já, út af það eru bara Jarisar þarna fyrir aftan. Já, og hraðir ökumenn sem þeir eru samt ekki alveg jafn hraðir á þeir. Já. Af því bílarnir eru ekki jafn hraðir. En ég myndi segja að þessi 4 ökumenn sem við erum að horfa núna, allir á eins bílum, það væri ég til í að sjá. Já, heldur betur. Ég skal alveg viðurkenna það. En Emil ennþá að láta litla bróður vinna sig hérna þrátt fyrir að Emil sé með stærri mótor.
Já, það lítur nú bara eiginlega að vera eitthvað að. Það er spurning, eða það bara Sindri er orðinn svona góður og aftur bombar Daniel aftan á hann hring eftir hring, hann verður að fara hægar inn í þessa beygju. Aftan á kestur eru bannaðar. Finna aðra línu, Já, bara til að sýna þið þá betur. já þú veist, ég fyrirgef honum þetta alveg í fyrra skipti, en þú mátt ekki gera þetta bara hring eftir hring. Ég er alveg hjartanlega sammálaður það. En það er eins og segir, Daniel verður bara að finna sér aðra línur, það er ekkert sem bannar Tryggva að fara varlega þarna og Tryggvi fyrsturinn í Jokerinn. Núna á Daniel bara, jæja góði, núna á Daniel bara, Keyra til loka. en nú er svo vond, ef þú ert ekki með spotter, og hugsa, hvað er ég búinn að fara marga hringi? Þá ertu ekki viss. Nei. Því núna á Daniel, akkurat. Þetta er agalegt fyrir Tryggva, ekki veitir hvað hann var að spá að fara þarna fyrsturinn í Joker og hann er að missa Emil fram úr sér. Ætlar hann að reyna utan á jafnveg varalutabeyguna? Nei, og Emil er aldrei að fara að gefa honum innurlínuna. Emil er ekkert lampa að leika sér við vitum það. Hérna er riðillinn bara að fara í hendurnar á Daniel Jökli. Já. Daniel mun sigur hennar riðil. Það er bara svoleiðis, nema eitthvað stórkostlegt gerist. Og svo er Sindri fastur fyrir aftan Arnar Gauta. Arnar á eftir að fara inn í Jokerinn, Sindri búið með Jokerinn, ætlar að reyna innurlínuna inn í gastakbeyguna, mun það virka fyrir Sindra Þór. Þegar Daniel kemur strax inn. Og nú eru gaman að sjá það koma út. Þeir eru hlið við hliðarnar fyrir aftan. Daniel er með þetta, loksins er Tryggvi komið fram úr kolröng ákvörðun hjá þá Tryggva. fáum við að sjá þetta. Núna skulum við segja, ok, nú er Tryggvi alltaf að hægja á. Já, nær Tryggvi að hangi í honum Sýnd núna. okkur það núna, Tryggvi. Nákvæmlega. Sýnd okkur brautarhraðan. Verður Daniel ykkur miklu hraðar hér eða er Tryggvi með brautarhraðan og er bara að keyra hægt þegar að Daniel er á undan. Daniel gerir mistökin í jafnveg varalutabeyguna. Þetta var ekki rætt. Hún er líka að byrja að grafast. Já, gamla góða jumpið sem myndast alltaf þarna. Svo koma þær inn í kroksbeyguna hérna. Taka þessa beygju vel allir þrír. Eða fjórir. Eða fimm. Já, núna allir búið með Jokerinn og Jarisarnir þarna á eftir hondunum. Ég veit bara Jæja, Já, þá fyrir Emil inn. já. Hann á eftir að fara inn, já. Þess vegna var Sindri kominn þarna fyrir aftan Arnar Gauta. Akkurat. Hann var búinn að fara inn. Þannig sér að Sindri er bara örugur í þriða. Já, hann er að pakka stóra bróðir. En sjáum, Tryggvi er ekkert að minnka bilið, en bilið er svo sem er kannski ekkert að stækka. Jú, það er að stækka örlítið. Mér sýnist Daniel bara að vera hraðar í braut. Þetta er bara eitthvað teip þarna á hægra frambretti. Ég held að það væri sprungið hjá honum í smástund. Já. Daniel Jökull alltaf sigla þessu, er ekki eitt hringur eftir. Nei, hérna er flaggið. Daniel Jökull Valdimarsson, það eru 20 stig. En 17 á Tryggva. Tryggvi var hraðar í tímatökum, þannig að það er ennþá Tryggvi sem að leiðir. Daniel verður að taka svo í ræsingu. Já. Þetta má ekki vera svona. Nei, annars Það verður er bara bara miklu of- þægilegra fyrir Tryggva. Það er bara of mikið af öðrum góðum ökumönnum í flokknum til þess að geta réttlætt lélegt start og Já, út af þú getur betri aldrei nýtt, brautarhraða. þú Nei, getur ég er aldrei að segja nýtt þitt það. Jokerinn, út af þeir eru tveir alltaf í skottinu þeir. Hann er máli og þrír með Silvenans ef hann kominn inn, kemur inn Nákvæmlega. aftur. Sjáum við En þetta aftur, sjá, hann er bara ræsingur hjá spólar. Geggjur ræsing hjá Ívari Má. En svo bara hangir hann á utanverðinni inn í fyrstu beygjuna og fyrir vikið, fer hann úr þriðja sæti niður í það síðasta. Sjáum að Arnar Gauti kemst fram úr honum líka hérna í gegnum kroksbeygjuna. Svo var þetta á öðrum hring eða ekki, þetta var aðeins þyngri snerting þarna. Já, þarna átt að, þú þarf bara að fara að byrja að hugsa eitthvað annað. Já, Þú veist, aðra línur eitthvað, skilur, ég veit að það er ekkert, þetta er línan að í gegn, Já, við já. veitum það alveg. En við sjáum hvað Daniel gerði á það. Hann aldrei fór nú út fyrir boxi hvernig hann fór fram úr. Nákvæmlega, hann þekkir þessar línur. Þannig að þú veist, það þarf bara, maður þarf að hugsa rosalega út fyrir boxi þegar svona er, sko. Þessi útsendingi bóði bílapunktsins í Reykjanesbæ. Eðal réttinga á sprautuvestæði. Skila bílunum alltaf nýbónum tilbaka. Vinna fyrir öll tryggingafélög. Að gera heyra í valda á félögum. Bílapunkturinn er hérna, þetta eru merkingar á öðrum hverjum bíl hérna. Já. Og lakka á þeim flestum. Jú. En þá er loksins komið rétt nöfn á það hérna. Ég byrst aftur velveringar á því að ég var að rangnefna þá í 2000 flokknum. Það er Sverrir Örn Magnússon á bílnúmer 214 sem er á bláu hondunni á fremstu ráslínu. Á appelsínu gulu kórólinu er Hilmar Pétursson nýkrýndur Íslandsmeistari og hann vann fyrsta riðilinn og kýs að vera á innstu línunni hér. Við sjáum að litirnir á þeim er ennþá aðeins vittlausir þarna í grafíkinni okkur. Við erum búin að græja það á morgun. En
Svo á bíl nummer 205 það Jóhann Pálmason og svo næstur okkur á fremstu landslínu Kristinn Kjartansson. Kristinn ekki á bláum bíl, heldur hvítum og gulum þegar að flaggarinn gefið þeim merki að ljósin kvikna akkurat núna. Svo eru Björgvin Freyr og Ásgeir Ingvarsson á eftirstu ráslínu. Geggjuð ræsing hjá Hilmari Pétursinni og hann með innstu línuna en svo mjög góð ræsing líka á Kristinn Kjartansson og hann kominn upp í annarsæti en nær ekki að hanga á innri línunni og nær þá Jóhann Pálmason að nýta sér það. Nei, Kristinn hangir á öðru sætinu en Hilmar Pétursson leiðir og Sverrir Örn sem að leiddi hérna framan af í fyrsta riðli, hann síðastur og kemur bara inn í jóker. Náði agalegri ræsing. Já. Við sáum það fyrst þegar þessi bíl kom, hann fór bara ekki af stað af ráslínu og ennþá eitthvað smá vesen með það. En Hilmar hann á að byggja upp forskot á Kristinn Kjartans. Ég sé bara að það svo auðvelt að missa allt í spói. Já. Þegar aðstæðunar eru komið. Þegar það rigning þá svo erfitt að ræsa. Svo Björgvin Freyr og Ásgeir Ingvarsson að berast þarna fyrir aftan á rauðu hondunum. Ásgeir ennþá að halda Björgvinni fyrir aftan sig. Og þá snýst Björgvin. Sverrir Örn kemst fram úr, en þetta þægilegt hérna fyrir Hilmar Pétursson hérna framan af. Hann þurfti að hafa fyrir þessi fyrsta riðlinum áðan í slagnum með Sverrir, en nú er Sverrir bara síðastur. Þarna loksins kemur Kristinn. Já, langfyrstur hann Hilmar. Hann má segja það að hann sé með hennar riðil í hendinni. Já, eins og staðan núna, Jóhann Pálmason líka ekkert að ná að pressa á Kristinn. Þvílík yfirburður hérna í 2000 flokknum. Þetta fljótt að gerast milli riðla hérna. Heldur betur. Jóhann inn í jóker. Hilmar Pétursson búinn að ná mjög góðum tökum á þessum bíl. Algjörlega. Hilmarinn ætti að koma mjög svo öruggur út í fyrsta setinu. Og þó Kristinn búinn að minnka bilið ansi mikið hérna. Hilmar hefur gert þetta frá fyrstu. Nei, Kristinn á eftir að fara í jóker, það er rétt. Þetta er komið rúmur jóker á milli þeirra. Nú er bara Jóhann fannar að sjá hvað hann er komið rosalega langt fyrir aftan. Já, bara ekkert að frétta hérna í 2000 flokknum. Nei. Sem er leiðilegt að segja með 6 bíla. Já. Bara einhvern veginn verið Stelsólinn verða bara horfinn eitthvað. Hann Ásgeir, það er bara yfirstíminn og einhvers staðar bara ekki með. Við höfum séð þennan bíl keyra áður í rigningu, töluvert hraðari en þetta. Já, það er eitthvað að. Já, það hlýtur bara að vera. En þá er það Kristinn sem kemur í jókerinn. Á brúnfölgunum. Já, ekkert eðlilega hér på brún. Eins hræðilegt og hægt að hafa það. En kemur út í öðru setinu, vel á undan Jóhanni Pálma. Fátt annað þetta að segja hér, heldur bara virkilega vel gert hjá Hilmari Pétursinni. Var með bestu ræsinguna og innstur áslínu þar sem hann vann fyrsta riðilinn. Hann er bara algjörlega að pakka þessu hérna. Styttist í hann hringi hérna Björgvin Freyr sem er í síðasta. Sverrir Örn sem að leiddi hérna framan í fyrsta riðlinum, hann er ekkert að ná að vinna sig upp listan, hann innu viti, er komin upp í hvað, 4. seti. Komst fram úr bæði Ásgeiri og Björgvinni. Þetta er þægileg 20 stig aftur fyrir Hilmar, hann er með fullt úr stiga, 43 stig eftir tímatökur og fyrstu 2 riðlana. Það fórst 3 stig fyrir hraðasta tími í tímatökum, 20 stig fyrir að vinna riðil. Ásgeir? Já, hann á að vera miklu nær, þeir í allt sumar voru Ásgeir og Hilmar að berjast eins og hundur og köttur. Já, ég veit. En núna er hann bara næstu í hringa á eftir, sko, þannig að það er alveg augljóslega eitthvað að þar.
Akkurat, já. Já, Björgvin svolítið viltur hérna, hann sýndi okkur áðan líka inn í króksbeigjuna. Já, hann að keyra Honduna svolítið á afturdrifinu. Já, það gaman fyrir okkur sem heima sitjum. Jú. Þessi útsending í boði Gastech og RS Parta. Og svo náttúrulega allir þess að dásamlegu fyrirtæki sem við sjáum hérna neðst á skjánum, þökkum við þeim kærlega fyrir. Við förum í 1000-flokkinn fyrra holl. Við förum yfir keppendur á fremstu rafslínu, lengst til hægri. Það er Anton Orri Grants, svo við hlið hans er það Daniel Jökull Valdimarsson. Daniel Jökull vann fyrsta riðilinn og valdi sér þennan rástað, fær að velja rástað fyrstur. Honum við hlið á hvítabílnum, Títas K. Nekkas, hann var annar í fyrsta riðlinum. Og svo lengst til vinstri á fremstu rafslínu Aron Karl Ásgeirsson. Það er náttúrulega 1000-flokkurinn keyrður í 2 hollum, þannig að það eru alltaf 2 sem að geta unnið 20 stig í hverjum riðli. Svo aftur á slínu er það Stefán Einar Þorsteinsson á lilla bláa bílnum og liðsfélagi hans, Þorsteinn Helgi Stefánsson. Og á milli þeirra er Sigurður Einar Stefánsson. Anton að fá að njóta þess að vera með keppnisnúmerið sem endar á 1. Já. Síðasta keppninans með þetta í bili. Já. Þess að þú veist að þetta er Íslandsmeistarinn frá því fyrra. Já, og það verður Daniel Jökull sem að færa að vera með 601. Nei, var við sem haldi sér nú við 666. Já, ljósinn kvikna, annar riðill í 1000-flokki, fyrra holl. Og Daniel Jökull með frábæra ræsingu hérna, ólík sem við sáum í 1400-flokknum, en í öðrum fasanum er Aron Karl sem að nær að komast fram úr og nær hann að loka innurlínun inn í króksbeigjuna með sínist það. Vel gert. Aron komin upp í fyrsta sæti, Daniel annar og svo berast þeir Títas og Anton og þarna fyrir eitt speigill, en það er nú bara gaman að því. Anton nær að hanga á þessu og snýr næstu í Daniel Jökli og þá getur Títas farið innanverðuna í seinni Gastech-kliknum. Nei, nær ekki að hanga á þessu. Anton í 3. en frábær ræsing hjá Aroni Karl. Og það komi líka smá stökk þarna inn í þessa malarbeygju á leiðin inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyjuna og Anton að reyna að utanverða hérna og það mun ekki ganga. Það hefur aldrei gengið, nema hjá Þresti áðan og mun ekki ganga hér. Þvílíkur slagur hérna, 4 bíla slagur fyrsta sæti hérna í þessu holli. Þetta líkar okkur. Og Aron svolítið víður þarna, ætlar Daniel að reyna að fara utanverðuna. Þetta getur Anton nýtt sér. Anton verður að nýta sér þetta. Nei, sjáu þið Daniel Jökull Valdimarsson. Nei, og svo missir hann út í möluna hérna. Anton ætlar að reyna að náða báða á. Anton komin upp í fyrsta sæti eða hvað það er með innurlínuna í Gastech-beygjuna. Já, fer upp í dekkin en hann er komin fyrstur úr 3. í 1. og Daniel dottinn er í 4. sæti eða hvað. Nei, Aron nær að hanga á öðru sætinu. Títas sem þá 4. og fer inn í Joker. Og Aron úti. Aron úr 1. niður í 4. í 3 beygjum. Þvílík dramatík þarna. Það er ekkert grín að vera með þessa 3 fyrir aftan sig. Ó nei. Og nú er Anton bara komið með ágætis fórskot þarna. Við þurfum svolítið að rýna í þetta eftir riðilinn. Já, þetta var ansinn hend áhugaverð. Já, við þurfum aðeins að sjá. Aron kom svolítið hægur út úr þessari beygju og það hleypti Daniel upp á hliðina á honum, en Daniel var með ytturlínuna inn í króksbeigjuna. Akkurat, og menn breikkuðu hana svolítið, sýndist mér. Hér er bíl með 641, Stefán Einar Þorsteinsson. En þá undan Sigurði Einari og Þorsteini Helga. Ég velti fyrir mig hvort að sé einn stór fjölskylda þarna. Þetta eru 1 Stefán og 2 Stefán synir. En ég held að Stefán sé nú ekki faðir. Var ekki Stefán í unglingaflokknum? Ég man þetta ekki. Það er engilega að vita þetta. Nei. Sendið inn og bara skilaboð ef þið vitið meira en þessi mál. Já, það gæti samt verið að hann sé úr unglingum og sé svo ef þau eru frá Flúðum. Anton aðeins að hoppa hérna inn í AB-varahlutabeygjuna en sleppur með þetta. Það er sérstaklega þessi beygja í hináttina þegar þú ert svona og ert að dansa við vegginn. Já. Þá ert að dansa við djöfulinn. Það er hættulegt. Aron. Antoninn. Já, það er ekki að koma bara nokkuð örugur út eða hvað. Tekur beygjurna vel. Nei, Daniel Jökull. En hann á eftir að fara inn, ekki satt. Ég bara er ekki með það heimil. Þetta er búið að vera svo mikið kaos. Ég held það. Ég held að Daniel sé að fara bara alveg á síðasta sénsinn. Ég held að sé að reyna að fá eins mikið að öðru braut eins og hann mögulega getur. Daniel var það langt á eftir, ég trúi því ekki hans er búin að vinna. Sérðu hvernig hann er að keyra, hann er að reyna að sækja sig frá Antoni. Daniel hlýtur að koma inn núna.
Daniel ætti að vera, hann öruggur í öðru. En mér sýnist Anton vera með þetta. Já, Já, hann klárlega með þetta. og Títas, já, vítur nú við, Daniel hægur hægur þarna Daniel? eða hvað? Nei, ok, en Daniel fer þá inn núna, en Daniel missir Títas fram úr sér held ég úr þessu. Já, mér sýnist hann bara að hafa farið svo hægt hérna. Daniel, jú, hann er á missir Títas. sprungnu. Já, það er eitthvað að þarna. Hann hefur sprengt hon í fyrstu beyginn eftir starti. Þarna. Já. Það er Anton Orri sem er að sigla þessu örugglega í höfn hérna. Hann var þriðji í fyrsta riðlinum, fyrstur núna. Og Daniel Jökull, hann vann fyrsta riðlinn, hann er að hrynja niður listan hérna á sprungnu dekki. Þetta á eftir að galopna mótið. Já. Mér sýnist hann. Fyrsta, annað, þriðja, fjórða. Daniel er komin aftar í línu. Já, og náttúrulega tapa fullt af stigum hérna. Það er rosalega mikið. Sér Það er náttúrulega... Hann er alltaf hérna 50. Já. Er hann líka sprung? Já, hægra sjö. menn fram á. Nær þá að halda Vinstri bæði menn Þorsteini fram á. og Sigurði fyrir aftan sig. Já, náða að skada og minnka þetta svona eins og hægt er. Heppinn að sé ekki einn hringur í viðbót. Já, En þetta er svo segir, þetta galopna mótið. heldur betur. Stefánsinnirnir þarna, Sigurður og Þorsteinn úr Borgarnesi. Því ekki má gleyma, hérna eru þeir, svo eru þeir hérna. Þetta er sama barátta. Já, ég segi það. Það eru tveir sem að skora alltaf 20 stig. Sjáum hérna ræsinguna. Já, þetta er í rauninni lillabláu bílinn þarna sem að gefur honum bömpið Aroni. Við sáum þetta líka með Guðmund Gauta í unglingaflokknum áðan. Þegar þú færð bömp á fremstu ráslínu að það hjálpa þér svakalega. Þetta er eins og í NASCAR bara. Já, ég hef fengið svona, sko. Já, Þetta já. er algjör snild, sko. Og hérna sjáum við svo þetta. Þarna er Daniel með ytterlínuna og Anton er að reyna að fá innri. Já, hvað vantar að fá klippuna örlítið fyrr. Já. Hvað vantar að sjá S-ið. Og svo endar ég Aron upp í dekkjónum þarna. Heppinn bara snúast ekki. Við förum í seinna hollið í 1000 flokknum. Nú, þessi útsending í boði BÖ Motorsport. Þeir sjá markaðsráðgjöf fyrir Motorsport. Fyrsta slíka fyrirtækið á Íslandi. Þannig að endilega finnið þið BÖ Motorsport á Instagram, fylgið þeim þar. Jæja, þá ætti brautin að fara að vera klári á, fáum merki það hérna annað hollið í 1000 flokknum að fara af stað. Þá er hérna Birkir Útsson kominn á fremstu ráslínu við hlið Andra Svavarssonar og svo er að Björgólfur Bersi á afturstungula bílnum. Jóhann Ingi, hann var þriðji áðan, hann er lengst til vinstri sig frá okkur núna, lengst til hægri sig frá okkur núna og hann er kominn upp í fyrsta seti, nær hann að kötta á þá. Já, Jóhann Ingi kemur fyrstur inn í króksbeyguna og svo er það Björgólfur Bersi og Svo gamla geitin. Já, okkar allar besti Birkir í þriðja sætinu og Andri sem vann fyrsta riðilinn dottinir í fjórða sæti þarna. Hrikaleg ræsing hjá Andra Svavarsinni og þetta eru góða fréttir fyrir Daniel Jökull. Jóhann svolítið laus hérna í Hótelvík í Mýrdalbeyjunni, þetta er ekki hraðasta línan hann í gegn. Sjáum að Björgólfur er að minnka bilið hérna. Þetta byrja að grafa svolítið brautin. Já, maður heyrir hlífðapönnurnar fara þarna niður. Og svo sjáum við ef við horfum vel á bílana þá verðum við farin að sjá Hambrósubarkana lafandi undan aftan. En Björgólfur, hann er að pressa á félaga sinn hérna, Jóhann Inga. En Andri Svavarsson ekkert að ná að minnka bilið þarna fyrir aftan.
Nei, Björk Óli komið á sprungið. Er það? Ég held hann sé á sprungnum vinstra meina framan. Æjæjæj, það gerist líka þegar brautin grefst. Ekki alveg viss, en mér finnst hann svo... En hann allan kemur inn í jóker hérna, þannig að þá Birkir komin upp í annarsætið. Ég ætla ekki að hengja mig á það, mér fannst hann eitthvað hægur. Andri verður að fara að losa sig við Birki hérna. Ætla hann sér að berast redningtitilinn. Þetta byrjaði vel hjá Andra Svavar. Jú. Þetta búið hjá Björgólfi. Hann dottinn úr þessu riðli. Og Birkir aðeins upp í dekkin. Af hverju ekki? Aðeins að tefla við. Já, en Andri náði ekki að nýta sér. Þetta ekki komið fram úr. Andri Svavarsson, eins og við sagðum, hann skoraði 20 stig úr fyrsta riðlinum. Og 2 í tímatökum. Og Björgólfur skor aftur hérna á sprungnum. Já, agalegt fyrir hann. Hann bara lendir í síðasta sæti hérna, verður bara að klára. Og enn Andri fastur fyrir aftan. Fer þá ekki inn í jóker, eldir Birkir ekki, vel gert hjá Andra Svavars. Þetta ætlar að vera þægilegt fyrir Jóhann Inga þá, fyrst að Björgólfur dottinn út. Þetta gerist líka þegar brautin fer að grefjast í rauninni, fer að verða grófari. Jóhann Ingi hér á svarta og græna bílnum. Fyrrum Íslandsmeistari. Já, og núna aðalega bara keppi í rallakstri á turbóbíl. Bæði Subaru og Mitsubishi Lancer Evolution. Og ég nokkuð viss hann sé að fara að keppa í Cambrian rallinu. Var eitthvað að velta? Nei, var þetta ekki bara gamla góða hlífðapannan undir? Já. Nei. Það nýliðinn Sigurgeir Guðbrandsson að velta í AB varahlutabeyjunni. Þetta hans fyrsta keppni. Þaulvanur aðstoðarökumaður í ralli. En í fyrsta skipti undir stýri í motorsporti og endar á toppnum. Þetta ekki skotinn? Jú, þetta hann sem eins og Snæþórsbíll. Já, en það var þetta bróðir Snæþór sem að seldi Sigurgeirann. Akkurat. Sérðu hvað gerist þegar þú selur bílinn, manstu? Við settum svo mikið út á hann. Já, nákvæmlega. Endar þetta allt á toppnum. Akkurat. Vonum að ég sé í lagi með Sigurgeir, spurning hvort þetta var 1,5 hringur eða hálfur hringur. Ég held þetta að vera 1,5. Þetta var bara miklu meir en það. Hann fer að innanverðina. Hann klippir innanverðina. Það er svo hættulegt. Þetta gamli góði, sko. Við vonum að sé í lagi með kappan. Þetta voru eitthvað bara 3,5 hringur eða eitthvað. Sjáum glerbrotin þetta lengst til vinstri. Þeir náðu ekki að opna hurðina hans megin. Hann komin út úr bílnum. Já, það ekki. Sjáum bara endan á þessu hérna. Myndatökumaður heyrir þetta byrja og panar til vinstri. Þetta eru högg. Já, ég held að þessi skóti og þó hjólabúnaður, þetta er bara hjólabúnaður hérna nær okkur að framann. Ég held að sé aðalega afturhornin sem við sjáum ekki. En það er bara svo spurning, þú veist, ef það var eitt gott högg á veltibúrið sem að gæti alveg verið hérna á hornin nær okkur. Hérna líka fyrir ofan framrúðuna. Ef veltibúrið skekkist þá náttúrulega þú græja það ekkert yfir nótt. Sjáum endan á þessu hérna aftur. Sérðu höggi sem hann er að fá rassin. Já, og svo þarna á framhornið. Já, þetta framhorn. Já, þegar það kýlist niður. Ég held að sé orðið svolítið svona tígull, sko. Hann mætir á morgun, samt ekkert, hann skottast bara upp í bílapunkt. Já, við vitum það. Þetta ekkert vandamál. Sigurgeir komin út úr bílnum, keppir ralli með bróðið sínum í non-turboflokki. Unnur ralli Reykjavík. Jú, þeir félagar, þeir bræðurnir, unnur ralli Reykjavík. Akkurat, koma frá Hólmavík. Já, upprunalega. Byrjið allt þegar að faðir, hann Guðbrandur keppti á Honda Civic í ralli sem hann keppti á Steingrim Inga sinni. Hann er svolítið skemmtur. Já. Þetta er ekta samt svona krass. Þarna koma svolítið svona kraftar og svona. Þetta er ekta svona öryggisbúnaðurinn í dag. Þarna tryggir hann að maður stendur hérna og er í fínu lagi. Já, við sjáum þetta er ekta svona högg, þetta er svo ekta svona hálsmeiðsl. Svona kraftar. Þegar þú ert svona að fara í handarhlaup eða þannig og lemst svona ofan í jörðina, sko. Já, það er bara þú veltir ekkert ósvipað að veltu hérna ekki með hansbúnað. Það var ekkert sérstaklega þægilegt. Nei, það var það ekki. Þú fannst alveg fyrir því í vikuna eftir. Ég fór í handarhlaupið mitt, sko. Ég fór vinstra framhorn í hægra afturhorn. Ég segi það, þú veist, hann tíklaðist allur bílinn og var bara, þú veist, ef hann stóð í hjólinn, þá kastu svona ítt honum. Sjáum við þetta þarna í, já, við sjáum aðeins, ef við myndum fá þetta í slow motion þarna. Getum við síðan, já, það hjálpa svo sem lítið í þessum aðstæðum, við erum með zoominn og okkur regndrópa. Já, jú, það er sér. Þetta er alltaf svekkjandi, en þetta er partur af prógraminu. Hvernig er GoPro-vélinn? Nær hún í rassinn á þessu? Nei.
En við sjáum það líka, sko, þegar þú getur ekki opnað hurðina á bílnum, þá hann orðinn helvíti skakkur, sko. Sjáum við þetta byrja, fer þarna í dekkið og svo þetta einn heill hringur í loftinu, þrír og svo endar þetta 3,5 hringur. Ég náði 4. 3,5 út af endar á tóknum. Já, akkurat, ég náði 4. Já, þetta náttúrulega séu að gera amatör. Nei, við vorum svo báðir teknir þetta af, eins og við segi, stráknum og gulaðjara svona múið leksabúðunum, sem tók 6 ringi. Hann tók 6 ringi og nær honum engin. Ég rýmið bara tvöfaldaði nánast þetta. Já. Það var svaðalegt. En þarna hann sérst, þegar við byrjum þarna hann að lenda úr annari veltunni í rauninni. Þann tekur heilan ring í loftinu. Og þetta eru sárhögg, þannig að það gott að sjá hann labbandi bara og... Já, aftur bara, þú veist hvað bíllinn skakkur þegar þú getur ekki opnað hurðina á honum. Akkurat. Það var bara spottið komið í keng. Eins og ég segi, en við erum bara með það, þetta eru bara orðið það fyrir fólk sem að horfa, svona hvað ég segja, sem hafa aldrei komið nálagt motorsporti, sem að fylgjast með frændum, sonum, barnabörnum eða þannig, þá bara í alvörunni, þróunin á öryggisbúnaði, þið sjáu grindina hann inn í bílnum og búnaður sem þeir eru með utan höfðin, þetta svo langt frá því að vera bara einhverja skrautfjaðrir. Bara... Já, og stóllinn náttúrulega alveg moldaður bara utan líkamann og með þessu höfuð resti líka í rauninni, þannig að þó að þú væri ekki með hálsbúnaðinn, þá gæti hausinn ekkert farin eitt sérstaklega langt. Akkurat, en hans búnaður á það er svo búið að tryggja, það ótrúlegt hvað í rauninni, þetta í rauninni mjög væg velta með það sem við sé fólk labba út úr hérna. Já. Þetta bara að því búnaðurinn bara, og mér finnst svo fyndið núna, talandi þetta, þegar maður að skoða gömul myndbönd og maður sér eins og bara innhver sem ég á af mér, ekki að keyra með hansbúnað og ekki með stól með headresti og ég sé bara fyrir mér hvað hausinn á mér mikið á hreyfingu bara meðan ég að keyra. Já, þú varst bara með einhverja núðlu utan hálsinn og eitthvað, eða bara ekki neitt. Akkurat, eða bara ekki neitt. Það náttúrulega bara galið, sko. Já, og eins og manni fannst þetta svona óþægilegt fyrstum að maður með hansbúnað. Já. En svo um leið og grænlösi kviknaði þá var manni, gæti ekki verið meira sama. Akkurat, og í dag myndi manni sennilega bara finnast maður að vera eins og maður væri að keyra berrasaður, að keyra ekki með þessu. Já, ég bara myndi sennilega ekki þora því. Það var eins og að bara senda mig í rallykeppni ekki með veltibúr, bara gemdu hugmyndinni, sko. Ég segja með þér, ég myndi bara hugsa bara eitthvað, nei, shit, ef ég lendi ykkur núna, ekki með þetta. Svo vorum við að kvarta yfir því þegar við neydumst til að kaupa þetta út að þetta var sett í reglur og alveg brjálaðir. Akkurat, svo sannast þetta hérna aftur og aftur að þetta bara, ég held að mér finnst þetta hansbúnaðurinn, þessi hálskrægi, þessi hálskrægi, þetta bara, ég segi það, þetta sé bara besta uppfinningin bara síðan beltið kom. Já, ég rauninni. Þetta bara á því leveli. Já, hvað heldur þú að það séu margir sem hafa keppt í gamla daga sem eru með hálseimsli sem hefði ekki orðið ef þetta hefði verið komið, sko? Það bara akkord málið. Þetta byrjaði í Formule 1 bara á síðast áratug, síðast aldar. Já, er ekki 90 eitthvað? Jú, þetta er 90s í Formule 1, sko. Já, NASCAR og svona. Já. Dale Earnhardt neitaði að vera með svona, hann dóa því hann var ekki með svona. Já. Hann klopnaði hérna aftan á. Nei, ég held að þetta hafi nú ekki verið komið í NASCAR þá eða. Heyrðu þú þessu sögu? Þetta væri að neita að hann verið með... Já, hann vildi ekki vera með svona, sko. Closet setu, sagði hann. Já. Hvenær er hann þetta? 98-9? Já, er það ekki? Rétt fyrir aldamót. Já. Út af það, sá árakstur með að við NASCAR-kröss var ekki neitt. Hann bara svona klessur á vegg. Já, ég veit. Miða við hvað við höfum séð. Já, miða við hvað við höfum séð. Og þeir eru á tæplega 300 eða kringu 300 eða ekki? Jú, tæplega 300. Já, er það ekki? En þú veist, þetta er náttúrulega ekki út af það er ekki hraðaminkunin sérstaklega, þetta er bara stefnubreitingin, þú veist. Út af að bombar alltaf í vegginn en þegar þú ert búin að bomba í vegginn ert ennþá á 200. Akkurat. Þú veist. En það er náttúrulega ekki hraðinn sem drepur þig, það er að stoppa mjög hratt. Já, og það er, en það er bara nákvæmlega, þú veist, það er það sem drepur fólk í motorsporti í dag. Það er ekki, sérst, veltibúr og allt, þetta er orðið það sterkt að það er rauninni frekar bara þegar að líffærin í þér þola ekki gegnkraftana lengur, skilur. Akkurat, þegar þú ferð bara frá 200 og eitthvað niður í 0 og á bara splittsekundu, skilur við, að það er engin öryggisbúnaður sem bjargar frá því. Nei, það er nú að góða við rallycross á Íslandi að hámarksræðan í þessari brautir kannski eru opnuflokksbílarnir að komast í 120-130 kannski. Já, ég held það. En, já, nei, alls ekki meir en 130. Ég heyrði ekkert einhverja sögu að Porsche í gamla daga hefði verið keyrður á 160. Ég trúi því ekki. Hann hefði komist í 160. Þú kemst að leikandi í dag og þú sleppir AB varalundabeginni. Já, ég er að tala með þetta layout. En með þetta layout ég stóri ef þessi bílar... Á eindriðsbíl, ég trúi því ekki. Nei, ekki 160. Hann hefur séð kannski mælinn fara upp í 160 í einhverjum loftkostum, skilur, þegar afturdekkinu er að spóla í loftinu. Já,
Ég veit ekki með þetta. En það ætti alltaf að vera orðið klárt fyrir enduræsingu hér í seinna hollinu í 1000-flokknum. Dramað komið, Ívar minn, hafði engar áhyggjur af því. Já. Það er bara þannig, við fáum svo hátíðislega þegar við erum búin að keyra úlingaflokkin á eftir, þegar annar riðillinn allur er búinn. Þá förum við af stað aftur. Á breytt bíl í aftari rásröðinu, það er Jökull Fannar Björnsson. Ljósin kvikna og af stað förum við. Mjög góð ræsing hjá Birki og hann er með innstu línuna, þannig að hann ætti bara að koma fyrstur út úr króksbeyjunni. Gera hann allt rétt hérna. Og Andri sem var í tómu basli áðan, hann er núna að berast fyrsta sæti en fer allt of utarlega í króksbeyjun og missir þá hvað 2 fram úr sér eða hvað. Björgólfur ætlar að reyna að hanga unnanverðin inn í gastakbeyjuna og Andri fer úr fyrsta niður í 4. á einum kafla hérna og niður í 5. eða hvað, nær að halda Jökli fyrir aftan sig eða hvað, Jökull innanlínuna í næstu beygju. Andri er í tómu basli hérna, hann er síðastur maðurinn sem að vann riðilinn áðan. Og gamla geitin fremst. Okkar allra besti. Kempan. Birkir Rúdsson. Ekki, og ástæðan fyrir að við segjum þetta verður þess að hann er að koma með comeback eftir 30 ár. Já, svo skilst mér. Það ég segi ég vel gert að leiða riðil. Já. Og tala ekki með þessa keppinauta. Á eðal Kia Picanto, en hvað er Andri Svavas að spá? Hann á að vita betur en þetta. En nú er Jóhann Ingi farin að pressa á Birki. En Birkir bara gera þetta mjög vel hérna. Já. Og enginn inn. Andri inn, já, akkurat, hárrétt ákvörðun hjá Já, er það ekki? Að Jú, Andri bara klára þetta af. Ef enginn færi inn þá allan það. Nei, Andri. Jæja, og Jóhann. Jóhann bara kemst fram úr í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. Bara mér er alveg saman þó þú þekki pappa minn. Ég vill fara fram úr. En Birkir, hann ætlar að pressa hann í AB Varalundabeyjunni en það getur enda með tárum. Jóhann kominn upp í fyrsta sætið og þá er það Björgólfur farin að pressa á Birki. Ég held að Birki leiðist ekki. Nei. Ekki gert þetta lengi og komin í þetta. Eins og við segjum, hann keppti hér síðast árið 1994 á Fiat 131. Já, sem er svona lötu Fiat. Já, er það ekki? Jú, það er Þess vegna myndi með að þetta var annarkvort Lada eða Fiat. Því það er bara annarkvort. Og Björgólfur að sína sig í speglunum hjá Birki, nær ekki fram úr hérna. Jóhann leiðir ennþá. Og þá kemur Birkir inn. Já, bara stráka mínir, ok, ég skal. Þetta er náttúrulega alveg nýtt fyrir Birki þegar hann keppti síðast og þá var engin jókerhringur. En kemst hann út á undan Jökli, hann var mikilvægt, gerir það ekki Jökull á undan, en Jökull á náttúrulega eftir að fara í jóker, er það ekki? Jú. Þá er það ennþá Jóhann sem að leiðir, nú getur Björgólfur farið að pressa á hann. Þetta hefði verið mikilvægt fyrir hann hefði eiginlega þurft að fá auða braut. Svo eru 3 að berast þarna fyrir aftan, Jökull Fannar að orðin lestastjóri hér og Birkir er áleiki í samlokunni og Andri er bara brauðsneiðinn í síðasta sæti. Og Andri er bara ekkert að vinna sig upp. Hann er bara síðastur. Vissulega á Jökull eftir að fara inn. Og Birkir er að tapa mikið á þessu, hafa ekki náð fram fyrir hann úr Jökullnum. Jóhann Ingi inn núna, Björgólfur með auðabraut fyrir framann sig. Þetta verður bara head to head, sjáum að Björgólfur var mjög hraður áðan. Þetta er náttúrulega himna sending, þetta rautt flagg fyrir Björgólf því að hann var með sprungið dekk hérna áðan. Algjörlega. Og átt að vera himna sending fyrir Andra líka sem var í tómu basli áðan, en hann er bara í meira basli hér. Já, hann er bara í verri málum. Er Jökull búinn með jóker? Nei, held að nei, en eftir og þá ætla Birkir að sína sig innanverðin í AB Varalundabeyjunni, það gengur ekki. Hún er Björgólfur í góðum málum. Hann hefði átt að láta vaða. En Björgólfur kemur inn núna, nær hann að hanga fórustunni. Ég held að Jóhann sé með þetta. Þetta verður tæft samt, þetta verður mjög tæft. Björgólfur var annar áðan, fyrsta seti hérna og hann væri kominn bara í fyrsta seti í flokknum. Nei, Jóhann er með þetta. Já, hann er með þetta öruggur, hann er öruggur. Já, nokkuð öruggur en Björgólfur öruggur í öðru setinu, annan riðilinn röð. En hann er þá að komast upp fyrir Andra í mótinu. Því Andri er bara í næst síðasta seti hérna, Jökull kom inn núna. Andri að leita af leiðum fram úr Birki Rúdsinni. Hann hefur verið að keppa náttúrulega bara við Fylki og Kidda. Nú er hann að keppa við síni þá sem hann var að keppa við fyrir 30 ára. Já, og í rauninni þeir eru valla að byrja, eru feður þeirra þá Nei, þá eru þeir snúðar bara. Já, þeir eru bara snúðar, sko.
Birkir er alveg með þetta, en það er Jóhann Ingi sem vinnur þetta seinna holl hér í og 1000 flokknum og Andri kemst fram úr í gastekbeyjunni og nær þriðja laumast sætinu. upp í þriðja. Mikilvægt 2 stig sem hann græðir á þessu, Andri Svavarsson. Þá er nú staðan orðin ansi hreint áhugaverð í þessum 1000 flokki því það náttúrulega ökumaðurinn sem vann fyrsta hollið, fyrra hollið áðan í fyrsta riðlinum, það var Daniel Jökull, svo náttúrulega klúður að hann var sprengdi áðan, þannig að hann er bara með 32 stig. En sjáuði Birki hérna í sinni fyrstu keppni í 30 ár. Gera virkilega gott mót, en Andri Svavarsson að kasta þessu frá sér, hann veit alveg að ytterlínan virkar ekki að hann inn. Ég bara næði þess ekki. Nei. Þetta er eins og hann sé hans fyrsta keppni bara. Og Birkir að sína að þetta sé hans fyrsta keppni í langan tíma, opnar fyrir Jóhann Inga og það þarf ekki að spyrja Jóhann tvisvar. En þá er að leiða 1000 flokkin Anton Orri Grants. Hann er með 38 stig, í öðru sæti í 1000 flokknum Andri Svavarsson með 37. Já, ok. Og svo er Jóhann Ingi með 35, svo eru 2 jafnir með 34, Títas Konekkas og Björgólfur Bersi. En þá er það unglingaflokkurinn, það er núna fyrst verið að raða honum upp, eða spurning hvort það þurft að endurraða eitthvað. Já, með sínist það, þeir eru eitthvað að laga til hérna. Já, það ekki. Við erum í fyrra hollinu í unglingaflokknum. Skakkur þessi appísnuguli. Já, Sigurður Almar. Að laga hann til. Sér tekur eitthvað eftir því. Já, eða bara, ég minn í formúlinu gera er þetta alltaf svona, stilla sér aggressíft upp. Sigurður allar bara inn í pakkan. Já, nema þeir eru líka ekki með svona hvítar línur. Nei, þeir þurfa ekki alltaf neina hvítar línur. Hvað finnst þér með þessar hvítar línur? Mér finnst þetta mjög góð regla, en það væri fínt að framfylgja henni, sem að ég hef ekki séð gert einu sinni í dag. Já, þú myndi vilja hafa þetta og framfylgt. Þú vilt ekki kaos sem byrji strax. Nei, er það nokkuð? Er það sniðugt? Ég veit það ekki. Nei. Já, þó því, ég meina svo lengi svo ert ekki að snúa einhverjum að þá, svo sem, út af það er náttúrulega bara bannað. Já. En ég meina það er ekki eins og sé verið að virða þessa hvítu línur, þannig að það skiptir engum máli, sko. Ég veist bara hvaða kappmakstur er með svona. Allt er rallycross. Já, það er svoleiðis. Já, út í heimi í öllu rallycrossi eru hvítu línur. Já, þetta er rallycross að utan. Já. Ó, svona veit maður. Já, þetta er ekki eitthvað sem að bara við föttuðum árið 91, sko. En förum við keppendur hér, á fremstu ráslínu til vinstri er það nýkrýndur Íslandsmeistarinn Valdimar Kristinn Árnason átti frábæran riðil áðan. Svo er það Hergill Henning á appelsínugula bílnum, Adam Máni á rauða og svarta og svo Bergrún lengst til hægri á bláa bílnum í fremstu ráslínu. Það verður grænt ljós og Hergill með langbestu ræsinguna, hann kom að langfyrsturinn í fyrstu beygju. Og sjáu þið svo Eydísi Önnu hérna af annarri ráslínu komin upp í 4. sætið og komin í slaginn þarna, komin í samloku milli Bergrúnar og Valdimars. Valdimar er í öðru sæti og sjáu þið svo Sigurð Almar, hann er komin upp í 5. sætið þarna og undan Adami Mána sem átti hrikalega ræsingu. Adam dottinn fyrir aftan Sigurð á sínu fyrstu og hann snýr honum hann Adam Máni fyrir afturbrettið og Sigurður Almar veltur. Þarna var bara Adam að reyna of mikið, Sigurður Almar ekki með viðbröðun, hann er á sínu fyrsta ári. Akkurat. Það er bara... Og Adam fer bara hann í afturbrettið á honum. Bara þegar þú skýtur í degið, þá áttu ekki að taka það út á hinum. Nei. Það er bara hluti af aganum, en þetta gerist. Hvað vorum við að tala um Ívar? Þetta var allt svo rólegt. Akkurat. Þeir ákveðu bara að færa þetta allt yfir í annan riðil. Já. Kemur hérna Guðni sem er öryggisfulltrúi, kíkir á son sinn. Já, það er náttúrulega Sigurður Almar Guðnason. Akkurat. Sonur Guðna á öryggisbílnum. Já. Kemur fljúandi þarna upp úr. Já. Þetta var nú sem betur fer þokkalega mjúk velta. Ég hugsa sé nú bara í fínu lagi. Já, hann var aðalega þarna í dekkjónum, en hvað er Adam Máni að spá þarna? Þetta pláss var alltaf að fara að gufa upp. Já, hann átti aldrei séns á þessu. Nei, og hann er líka bara það langt á eftir, hann er ekki einu svona hliðina á honum. Þetta er bara pirringurinn frá að tapa lélegu startið, skilur við. Það er svo skiljanlegt. En svekkjandi fyrir Sigurður Almar, því að hann hefur aldrei verið svona ofalega í rallycrossi. Þetta er agalega svekkjandi fyrir hann og getur svo ekki tekið þátt í endurræsingunni. Akkurat, þetta er leiðilegt fyrir það eins og segja. Þetta var skemmtilegt start sem hann var að koma út úr. Já, hann var bara bestur þarna af annarri röðinni, var í 5. sæti. Algjörlega geggjað. En samt, þetta er náttúrulega alltaf svolítið þungt þarna þegar þeir eru að velta á malbygginu, en hann er kannski veltur aðal í dekkjónum handa.
Já, ég Spurning sýnist hversu vel bíllinn hjólabúnaður Því yfirleitt þetta með verri stöðunum að því þetta svo hart. Já, velta malbyggi alltaf aðalegt. Akkurat. Þá geta minnstu högg bara beikt veltibúrið. Akkurat. Ég held samt að bíllinn sé nú bara þokkalegur. Sjáum þetta frá þessari myndavél hérna. Og svo rúllar hann út. Hann fer aldrei heilarhring, ég held að það sé ekkert að þessum bíl. Ég held að framrúan sé ekki einu svona broti. Nei, ég held það nefnilega, sko. Bara. Svo því hvað ég voru að íta honum mjúklega. Ég held að sé örugglega bara Ég held að hjólabúnaðurinn sé ekki skemmtur. Akkurat, sko. Bara sjá hérna framhjólinn, það kemur aldrei, þú veist, jú, þetta gæti mögulega vinstra framhjólni gæti verið pínu tjónað, svo hjólabúnaður. Ég held að þetta sé bara eins gott og að gætt orðið, sérstaklega á malbygginu. Úr þessu, sko. En Keyrir hann ekki bara í burtu, sérðu að maður? Adam Máni stoppar strax, hann veit alveg hvað hann gerði, held ég. Ég held að hann veit alveg, sko. Já, þetta, eins og ég segi, hann að keyra inn í pláss sem að hverfa. Akkurat. En ég meina, Adam Máni Ayrton Senna. If you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver. Akkurat. Og þarna var hægt að koma að fjóriblaði. Já, þú veist, það var vissulega pláss en það var bara alltaf að fara að hverfa. Já. Þetta bara eins og fyrsta beygjan á Suzuka árið 1990. Já, það er ekki, þú veist. Nei, þetta er bara það er ekki fáránlegt hjá Adami, bara algjörlega. Hann átti að hægja á þarna en aftur, þetta er bara pirringurinn út að hann klúðraði startuna. Það verður gaman að sjá bara ræsinguna aftur. Hvað gerist hjá Adami? Já, spólaði svakalega. Hótel Viki Mýrdal að sjálfsögðu með okkur liði hér í dag. Við erum ekki vanir að sjá þetta frá hann. Hann á vanlega góð stöð. Já, bara er svolít ökumaður. Nice! Já, þetta En Hallveig, hún gefur ekki Tommu eftir og ætlaði áfram, en við tókum ekki eftir þessu, það við vorum í drónanum. Nathan X. Sverrisson, hann tók af stað í bakki. Þetta er snillt! Bókstaflega. En Adam Máni gerði næstum því það sama, því að hann hverfur bara hérna. Ég er að segja það. Herru, við þurfum að sjá aftur að sjá ræsinguna af þakinu. Við höfum séð þetta einu sinni áður, en þá vissum við að hann var í bakkinu, við vissum það fyrirfram. En Nathan Nick, hann er náttúrulega hvað, í sinni 3. keppni held ég, og ákvaða að skella bara í bakk. Og þetta er vandamál út að þarna við sáum að vera enduraða og dót, og náttúrulega það ert ekki með bílpróf, það ert ekki að pæla í svona hlutum. Akkurat. Það er svo auðvelt að gleyma. Já, þú veist, ég veit að þetta hljómar bjánalega, en það er í alvörunni mjög auðvelt að gleyma því. Þetta er yndislegt. Svo er hann að horfa hérna niður og hinn bara, áfram. Já, og Hallveig hún ætlar áfram, sko. Við erum að fara áfram í þessari keppni, ekki aftur á bakk. Þetta var svakalegt. Þetta er rosalega klaufalegt. Svo bregðu þér svo mikið. Ég veit það. Þú heldur þess að fara áfram en fer aftur á bakk. Þetta er bara líka minn bara, hvað er í gangi? Akkurat. En geggjur ræsing á Sigurði Almari, þó hann var svona hálf skakkur, það var að svinnvirka. Þetta er spurning að þetta sé bara strategían. Það geti verið. En nú fær Halldór Ólafsson aukt pláss fyrir framan sig af hann að góða ræsingu. Nú er pláss fyrir góða ræsingu. Já. Maður hefði svo vel að sjá hvað Sigurður Alma hefði getað búið til hann úr 5. sætinu. Já, þetta hefði verið svo gott í reynslubankan að vera orðin 5, reyna að halda Adami fyrir aftan sig, sko. Akkurat, og fá góða pressu frá hinum, þetta er svo mikið í reynslubankan, sko. En það bara gengur betur næst. Já. Og ég held að það sé ekkert að þessum bíl, hann verður mættur aftur hérna í bara, það er náttúrulega hátegisli núna, þannig að þeir hafa nægan tíma. Já. Og þetta er hérna litli frændi Almars. Já, það er... Við höfum ekki sko nokkrar áhyggjur af því að þessi bíl verði ekki tilbúin. Ekki einustu áhyggju höfum við. Það er bara ekki neitt, sko. Einhver með Almars blóð í sér í keppni, það höfum ekki nokkrar áhyggjur af því. Ó nei, en þá er endurræsingin fyrra hol í úlingaflokki. Hergill Henning núna í góðri stöðu þarna, en sömulegis Valdimar Kristinn Árnason, nýkrýndur Íslandsmeistari, lengst til vinstri, séð frá okkur í fremstu rásröð. Sáum Eydísi Önnu ná geggjuð ræsingu áðan á Subarúnum, ólísmerta bílnum hérna vinstra megin í annarri rásröð. Hvernig fer þetta í endurræsingunni núna? Adam Máni fær ekki að vera með. Nei, það er spurning að dómararnir er eitthvað eiga orðið hann. Hann er hér. Já, hann er á 4. línu. En þannig við það því þá einhver refsing. Hann hefur fengið refsing. En Valdimar með Hergill, það er eitthvað bilað hjá Hergli. Hann fann ekki annan gírinn. Hergill. Og já, heldur áfram allavega. Adam að byrja að vinna sig upp listan, en það er nýkrýnd Íslandsmeistarinn sem að leiðir hérna og Bergrún Fönn komin upp í annarsætið og Eydís Anna upp í það 3. Stelpurnar tvær þarna að pressa á Valdimar núna og Hergill kemur inn. Hann hefur bara ekki hitt í annan gír í ræsingunni. Nær svo í öðrum gír og bara hamrar henni hliðinni á honum Halldóri. Já. Mátti ekki taka út pirringiðinn á þínu eigin klúðri á öðrum keppendum. En Valdimar núna byrjaðar að auka forskotið.
að nýta sér það núna að Hergill ekki í slagnum, en sjáu þið samt Bergrúnu, hún bara byrjuð að pressa, en fer hæg út úr AB varahlutabeygjunni og Eydís Anna getur nýtt sér það. Ákveður þetta tóku þetta alveg þarna svo þver öfugt. Önnur fór hratt inn og hægt út og hinn öfugt. Björgólfur reyna innanverðu línuna á og fer bara klessir aftan á Halldór sem á sínu fyrsta ári í sportinu og kemst svo fram úr. Ekki beint svona clean framúrækstar sem við erum að sjá frá reynsluboltanum hérna, en sleppur með þetta Valdimar Kristinn inn í Jóker, áhugavert úr fyrsta setinu. Mér finnst þetta alltaf skrítin strategía, en kemur öruggur út í öðru seti út af því að Eydís Anna fer líka inn og Nathan Nick sömuleiðis. Nathan strax komið hringa á eftir eða kom eitthvað fyrir þarna? Var Nathan bara svona nálægt Eydísi? Gæti verið. Svo erfitt að vera með augun alls staðar. Já. En nú það Bergrún sem að leiðir. En á eftir að fara með Jókerinn. Valdimar hann fyrir aftan búinn með Jókerinn. Hergill kominn upp í þriðja en á Jókerinn eftir í nokkuð vissum. Það var spurning hvort að Bergrún kom inn núna, sjáum að Valdimar minka bílið alls svaðalega. Já, Bergrún kemur inn. Það ekki Hergill búinn? Það geti verið Hergill sé búinn, jú. Jú, hann fór strax á fyrsta ring. Akkurat, já. Og Hergill að fara að komast upp í annað sætið, þannig að hann það svo sannarlega. Já. Bergrún að missa annað sætið og Eydís Anna búinn að missa þriðja. Akkurat. Já, Hergill að spila á Jókerinn alveg. Bara hárrétt. Alveg rétt. Kom út á mjög góðum stað og Akkurat. búinn að vinna sig upp úr þessum hremmingum. Hann hitti ekki annan gírn hann í ræsingunni. Þá það Valdimar Kristinn sem aftur komin upp í fyrsta sætið. Getur Hergill eitthvað pressa á hann hérna? Valdimar með gott forskot. Það var Hergill sem vann fyrsta riðilinn hérna, hann í öðru sæti núna. Og Nathan Nick með flotta takta. Og Adam Máni, hún langar að komast upp á fremri línu. Fer hérna aðeins utan í Eydísi. Og já, tapar vel á þessu. Vildi ekki fara fram úr Eydísi að því hann hefur ítt aðeins í hana og missir þar að leiðandi Nathan fram úr sér. Já. Það getur verið dýrkeypt að vera kurteis. Já. En að sjálfsögðu á það að vera þannig. Já, svona rétta levelið af kurteisi, það ekki? Jú. En Hergill nú aðeins Hann var að reyna innan á Eydísi. Já. Valdimar að sigla þessi öfni eða hvað? Nei, einn dringur eftir. Ok. Við veitum hvað Hergill vill. Já. Við veitum hvað Valdimar vill. Valdimar var annar í fyrsta riðlinum, Hergill fyrstur, þannig að þeir verða jafnir á stigum eftir þetta. Já, við viljum að þetta fari svoleiðis. Og þeir voru hvorugir í topp 3 í tímatökunum, þannig að þeir eru bara alveg jafnir á stigum. Verða báðir með 37 stig. Þá viljum við halda baráttunni svona áfram. Það var Guðmundur Gauti sem vann seinna hollið, það verður gaman að sjá hvernig það þróast, en Hergill núna kominn mjög nálægt. Þeir koma niður að króksbeygjunni, munir enda á að þurfa að hringa Hallvegi, mér sýnist ekki. Þeir eru að koma hérna í gegn. Og vá, hvað Hergill nálægt. Það sérðu, alveg til hægri, hún langar að reyna að gera eitthvað. Já. Og ætlar innan á hérna og snýr Valdimar fyrir afturbretti á honum og Valdimar kemur rétt á undan yfir línuna. Og hann átti það líka skilið, það hafði verið mjög ósanngjarnt að Hergill komið svona fram úr, svo kemur Bergrún og Nathan að komast fram úr Adam eða hvað, já, öfugt Adam að reyna, já það er rétt. En svo var það Eydís Anna sem var þannig á undan þeim. Adam að reyna allt í gegnum gastegbeyguna, þvílíkur endir hérna, það eru bara sekundu brot milli þeirra. Og svo kemur Halldór Ólafsson yfir línuna. Og þetta, eins og ég segi, þetta hefði verið tiltölulega ósanngjarnt framúrakstur. Það er ekki alveg pláss þarna, hann þurfti að búa sér til plássin með að ýta Valdimar, þurfti Hergill. Akkurat. Þannig að Valdimar átti þetta fyrsta sett alveg skilið. En samt er þetta svo erfitt vegna þess að þú veist, einhvern veginn komst bíllinn ángað að því þú opnaðir of mikið. Já. Það vantar náttúrulega líka, finnst mér sko, dekka tunnur. Þú getur skotir út af brautinni og inn á hann aftur. Já. Í þessari laut þarna. Það er akkurat málið. Hallveig Árnadóttir að klára þetta. Hún er í sinni fyrstu keppni. Þá voru hinir rúlingarnir byrjar að gera sig klára fyrir seinna hollið. Það verður síðasti riðill sem við keyrum í dag. Hérna sjáum við Hallveigu fyrir mat.
fyrir mat, ekki í dag alveg, við skulum halda hestunum okkar. Við erum ekki farnir. Nei. Það er nóg eftir. Allir keppandi með. Þarna voru 3 bílar stopp í brautinni síðast. Já. Þannig að er þetta ekki all... Voru þau ekki 8? Já, það var Oliver Aron og Demante sem voru stopp, en þau eru mætt aftur. Oliver Aron á ránsnúmer 4 hérna í aftari línunni og Demante 46. Já. Þau eru komin aftur, Demante náttúrulega festist bara upp á smá dekkjum, þannig að það var ekkert vesen. Var ekki einhver einn annar líka? Edda Björk fór hérna uppi en hún kláraði held ég. Edda Björk með ránsnúmer 82 hérna á silfraðabílnum. Já. Og svo er það Skúli Helgason líka á aftari ráslínu, á fremstu ráslínu. Eru það á rásnúmer 28, Jón Birkir Árnason. Nei, 29 í aftari ráslínu, það er Mattías Bogi, segi ég. Já, 22 er Skúli. Já, Skúli er 22, hann er á fremstu ráslínu og svo á græna bílnum Guðmundur Gauti. Vinni hann þennan riðil, þá er hann kominn með forystu í úlingaflokki í Redneck mótinu. Því að þeir hafa skipt á milli sín sigurunum í hinu hollinu. Brautin klár. Og ræsirinn missir prikið, það er ekki oft sem við sjáum það. Jæja, kveikir á ljósunum. Seinna holl, annar riðill í úlingaflokki og að stað förum við Jón Birkir með besta viðbragði fremstur áslínu. En svo í öðrum fasanum að þá er það Guðmundur Gauti sem hann kemst fram úr. Og svo er það Skúli Helgason sem tekur innurlínuna, nær hann að hanga á þessu. Já, er þriðji þarna en Óskar Þór að reyna að komast fram úr og Óskar endar upp í og er feginn að fá ekki Demante í afturbrettið á sér. Óskar, nei. Og Jón Birkir kominn fram úr núna, Guðmundur Gauta, virkilega vel gert. Guðmundur Gauti fór aðeins og rættir í fyrstu beygju. Já. Þannig að hann nýtti sér það og skaut sér fram úr, virkilega vel gert hjá honum. Já, Jón Birkir að gera mjög gott mót hérna. Skúli Helgason í þriðasettinu. Og er þetta svo Mattías Bogi kominn hann upp í fjórðasettið. Hann er á sínu fyrsta ári. Sýnist það. AB-sonurinn. Og Jón Birkir að taka kolranga línu í gegnum AB varahluta beygjuna. Og þá eru þeir 3 að berjast hérna fyrsta settið. Guðmundur Gauti þarf á fyrsta settinu að halda til að taka forystu í þessu móti. Guðmundur Gauti á græna bílnum. Og allir frekar víðir hérna. Það borgar sig að taka fyrri beygjuna í gastekliknum þröngt til að fara hraðar út úr seinni. Og enginn af topp 3 inn í jókerinn hérna. Núna er Skúli aðeins að dragast frá þessum efstu 2. En Guðmundur Gauti að setja pressun á Jón Birki og heldur betur að setja pressun á hann hérna í gegnum Hótel Vík í Mýrdalbeyjuna. Ja, nú þarf einhver að fara í jóker. Já, Guðmundur fara að bíða í heilan hring. En hann á bara næst að gera öfugt í rauninni. Og besta sem Jón Birki geti gert núna væri að reyna að blekkja. Já. Fylgjast all inn en hætta svo við það. Ég veit að kostar þið smá tíma. En það hún græðir það yfirleitt á því að hinn... Já, í heildinni. Já. Jæja, hvor fyrir inn. Það er verið spotturinn að Jón Birkis myndi að segja hann að blekkja. Hann gerir það ekki og þá er auðveld ákvörðun fyrir Guðmund Gauta sem að fór þá svolítið hægt út úr gastekliknum þarna og er að slæta inn í jókerinn. Þetta er ekki hraðasta línan hann í gegn. Þetta geti verið tækifæri fyrir Jón Birki. Já, núna til dæmis Skúli, bara spotturinn hans Jón Birkis. Núna bara, heyrðu, ekki reyna að kera 130% ring. Já. Það reyndu bara að kera mjög þéttan og góðan. Bara svo ertu með þetta. Solid hringur og inn í jóker. Og bara, ef þú horfir á hann gera engin mistök, þá veistu, hann á að koma út á undan. Já. Af því bara þetta tap í jókernum á að vera nóg. Sjáum hvað Jón Birkir gerir hérna. Að mínum að á hann að koma inn núna. Að sammála, alveg 100% sammála. Sveimur þá, ef hann er ekki með þetta. Guðmundur Gauti er talsvert langt á eftir þarna. Sjáum Guðmund Gauta kom inn í mynd. Núna, jú, þetta er jóker. Hann fer ekki inn. Jón Birkir fer ekki inn. Og þetta geti verið að bjarga Guðmundi. Ef að Guðmundur nær góðum hring núna hérna. Hann er ennþá ekki farin að tefjast fyrir aftan Skúla. Guðmundur Gauti hefur verið hraðari. Þannig að hann á að geta þetta. Og hérna er Jón Birkir að fara að hringa Eddu Björk þarna hefði maður á alltaf mjög slæmum stað. Nei, Edda fattar þetta, sér hann í speglunum, vel gert hjá Eddu. En samt, þetta er alltaf að tefja það aðeins. Sérðu hvað hann kom asnalega línun í þessa beygju. Já. Hann er ennþá að tapa hraða. Ef hann hefði farið strax inn í jókerinn þá hefði hann ekki náð henni.
Guðmundur Gauti hins vegar með flottari línu í gegnum AB varahlutabeyjuna. Þetta gæti orðið tæft. Ég held þó ennþá Jón Birkir sé með þetta. Hann sé með keppnisræðan hérna. Hann er með þetta. Hann heldur þessu ennþá. Ég held að Guðmundur Gauti það langt á eftir. Lítur þá að komin núna, já, Jón Birkir inn. Hann bara treystir á sin eigin hraða í brautinu og vildi fara 2 hringi þarna. Já, tekur þetta nokkur bara þétt. Já, engin dramatík í jókarnum, bara þéttur og fín. Og bara kemur langt út á undan Guðmundi Gauta. Virkilega flottur akstur á Jóni Birki. Hvað eru við að rífa kjaft? Já, nákvæmlega, en þá verður þetta allt í járnum hérna í úlingaflokknum, allt eins og þetta á að vera. Guðmundi Gauta aðeins að missa bílinn í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. Já, Guðmundur Gauti upp í vegginn. Já, en nær hann að hanga á öðru sætinu. Já, gerir það. Já. Jón Birkir að vinna riðil hér í redningmótinu, virkilega vel gert í honum, heldur þessi móti galopnu því hann var í öðru sæti áðan líka, þannig að nú eru þeir jafnir fyrir utan að Guðmundur Gauti skoraði 2 stig í tímatökunum og svo er Edda Björk að gera smá mistök hérna þegar verið að hringana. Matthías Bogi heldur betur að taka framförum hér í redningmótinu, endar í 4. eða 5. sæti. Og svo Óskar Þór lendi náttúrulega í þessum hamförum þarna í fyrstu beygju áðan. Sjáum hérna endurræsinguna, já, fer aðeins í afturbrettið á Skúla þarna og þannig missir hann bílinn. Já, ég var ekkert að horfa, ég var bara að horfa á baráttunum 1. sæti. Já. Þess vegna misti þú alveg að því. Já, það er Guðmundur Gauti náttúrulega missir af 1. sætuna þarna til Jón Birkis. Það er spurning hvort við getum grafið upp endisjúningu að því eitthvað staðar. Jón Birkir næri þessu inn í gastekbeyjuna þarna bara. Já, bara sama klippa að við vorum að horfa á. Bara ekki horfa á rauðabílinn sem snýrist, horfa á hinna. Spilum bara aftur sömu klippu. En já, við munum finna þessar endursýningar allar á eftir. En nú er hádegishlé og þá ætla ég að leggja til þess að við hlustum bara á hlaðvarpsþáttinn sem að ég gerði. Ég fekk vini hans Gunnar heitins Redneck til mín. Þannig að við ætlum bara að hlusta á hann hérna í hádegishlé. Þannig endilega syntið og njótið og við komum aftur þegar að aksjónu byrjar eftir það bil 35 mínútur. Komið í sæl og blessuð, það er mótorvarpið sem að heilsar í 168. skiptið í Nóa Sirius stúdíói podcastöðurinnar, allt saman í þægilegu samstarfi við AB varahluti á ferð og flugi, Bíljöfur, Bíla.inn og Skyndi.is. Nú, þáttur dagsins eins og nafni gefur til kynna fjallar eina dásamlegustu mannesku sem keppt hefur í motorsporti, Gunnar Viðarsson, oftast kallaður Gunni Redneck. Og hingað til mín eru þá komnir, ég er með smekkfullt stúdíó og rúmlega það, því að það eru 4 viðmælendur, ég er bara með 3 mikrofóna, þannig að við þurfum að vera að sjöfla hérna á milli eins og enginn sé morgundagurinn. En Erling Valur Friðriksson, þú ert mættur hér, sæll og blessaður. Sæll og blessaður. Og Helgi Berg Friðþjófsson, sæll og blessaður. Blessaður. Og svo Smári Jónsson. Sæll. Og þið eru sem sagt, voru allir góðvinnir Gunna og svo er náttúrulega Kristinn Sveinsson á kantinum, hann er bara ekki með mikrofón til að segja að blessa það tilbaka. Við hendum mikrofón framan í hann hérna þegar líður á þáttinn, því að við ætlum að reyna að gera þetta þannig að mála smá mynd af Gunna hittnum, og þið þekktu hann allir svona á mismunandi tími í lífi hans, eða svona komið á mismunandi tími inn í lífi hans, kannski best að orða það þannig. Og ég held að þetta sé nefnilega mjög mikilvægt, sérstaklega eins og hvernig rallycross er orðið núna. Það var náttúrulega redneck-mótunum síðustu helgi, þó við ætlum ekkert að tala um það í þessum þætti, ég ætla að reyna að fara í ítarlega það í næsta þætti, að þar voru 70 keppendur skráðu til lengs og ég hugsa að af þeim voru kannski 10-15 sem höfðu eitthvað tímann hitt Gunna. Þú veist, þetta er náttúrulega komið það mörg ár síðan. Hann deyr þarna eftir að hafa barist við krabbamein 8. mars 2015. Þannig að þetta er komin svona eiginlega heil kynslóð í rallycrossi sem að náttúrulega þekkir redneck mótið en vita ekki endilega hver maðurinn var. Og vonandi hjálpar þessi þáttur í því, Þannig að, Gunni Redneck, hann fæðist 3. ágúst 1980. Á Ísafirði, hann er af vestan. Smári, þú kynnist honum þó eitthvað aðeins eftir það, þú ert ekki af vestan. Nei, ég kynnist Gunna í rauninni bara þegar hann kemur í bæinn með mömmu sinni, þetta er alltaf sé ekki í öðrum bekk eitthvað svoleiðis. Já, hann bara, 6-7 ára. 6-7 ára gamall eitthvað svoleiðis og
Við einhvern veginn vorum bara svona öxl í öxl þarna að prakkarast eitthvað í Vesturbænum alveg þangað til að það í rauninni kom að því að við fórum í bílskúrinn að skrúa saman skellinörumótor á eitthvað drasl sem að hann hafði fengið sent frá kallinu fyrir vestan. Hann fór alltaf vestur á sumrin þegar pappans bjó fyrir vestan. Hnífsdal? Já, ég meinti í Hnífsdal og ég meiri sé að var svo heppinn að fá einhvern tímann að heimsækja hann, sko, þá fóru foreldrar mínir í ferð sem sagt á Hornstrandirnar og ég fekk að vera í 3 daga bara hjá þeim feðgum. Ég vildi ekki fara með og ég fekk að vera í 3 daga með þeim feðgum en sem endaði þetta ráði að það var eiginlega bara ég og Gunni því að Katni stakk eitthvað af sem var mjög þekktu fyrir það Katni líktunum sko hann var reyndar á þessum tíma þá bjó hann með konu þarna fyrir vestan sem var nú eitthvað með annað augað á okkur þarna við vorum mann og ekki allir við höfum kannski verið svona 12-13 ára þegar þetta var eitthvað svona Og það var alltaf þannig, hann fór alltaf vestur á sumrin þá Já, hann fór alltaf vestur á sumrin og var bara hann var farin að vinna í fisk fyrir vestan held ég bara 12 ára gamall, 12-13 ára gamall. Þá fór hann bara, pappas hann alltaf var... Bara eins og var eðlilegt þarna. Það var fullkomlega eðlilegt. Og ég meina, það var allt þorpið að fylgjast með ykkur. Já. Ekki bara þessi eina kona, sko. Nei. Samfélagið þess aðlega bennina. Já. Svo samhælt samfélag. Þar náttúrulega var, sko, eins og ég segi stundum, sko, að því ég var svona næst elsti vinnur hans. Þar var elsti vinnur hans hann Öddi. Og hann bjó í Hnífsdal eitthvað framan af ég mann og ekki hvenar hann flutti frá Hnífsdal sko en þar þeir voru alltaf að prakkarast fyrir vestan þegar Gunni fór vestur og þar til dæmis komu skellinöðrurnar strax og þeir voru keyrandi á þessum skellinöðrum alveg eins og geðsjúklingar hann út allt fyrir vestan sko og pappans náttúrulega var að skammast í honum fyrir að keyra eins og vitleysingur en hann náttúrulega var engu skárri sjálfur Pappans lét hann nú tjúna skellinu kom einhvern tímann á leiðinu bara horfði á hann og hristi eitthvað hausinn og botnaði hjólu sitt í burtu svo þegar Gunni kom loksins heim og þá segir hann við Gunni þú voru eitthvað að gera, rífðu á þessu hetti og plönum þetta og fáðu eitthvað til þess að vinna eitthvað betur Já og svo það sama sumar þá kom Gunni með þetta í pappakössum heim og þá voru við þetta var þannig fyrst að ég bjó á Kvisthaganum sem var hérna bara rétt fyrir ofan og hann bjó á Hásallagötunni í kjallara og svo kaupa foreldrar mínir sko íbúð í húsinu bara hliðin á Gunna. Já. Þannig að við vorum hérna frá bara ég held ég hafi ekki verið 13 ára eitthvað svo leiðist þegar að þau kaupa þetta hús hérna eða þessa íbúð hérna hliðin á hann. Já. Og þetta sumar þá kemur sem sagt Gunni eða í endan á þessu sumri þá kemur Gunni sem sagt með 2 pappakassa bara með sundurtættum vélum og við fengum að setja þetta inn í bílskúr hjá pappa og við náðum nú að drösla þessu saman, 2 saman hann inn í skúr sko Hvað, eitthvað 10 ára gamlir eða eitthvað? Nei, við vorum svona 13 ára kannski, 12-13 ára, 13, já kannski 14 ára mestalagi. Akkurat. Og hann keyrði á þessu allan Vesturbæinn á samt hinnu skellinöru genginu. Já. Og ég var nú aldrei svo frægur að fá að eiga skellinöru sko. Nei, fékkst að fylgjast með þú fjaska þarna? Já, ég fekk bara aftan á með honum og svona. Við vorum það nánir sko. Ég var reiddur allt þarna. Já. Svo hersöðingi sko. Og það var enda mjög fyndið, það endaði þannig líka sko þegar að Gunni færir inn í bílprófið, þá er það fyrsta sem hann gerir að taka mótorhjólaprófið og kaupa sér Suzuki Bandit 300 kubika sem var á þeim tíma það stærsta sem hann mátti eiga og við djöfluðumst að þessu drasli út allan bæ og hann bara með mig 18 á sko, ekki vandamáli, nei, bara spurningum að halda náðu fast og allt þess átti. En þetta þá bara þarna að byrja þessi véladella, náttúrulega mikið frá pappans og náttúrulega við í rallycrossinu þekkjum náttúrulega pappans Viðar vel, búin að vera í opnaflokknum lengi og svona, að alvöru dellukall þar. Og þetta þá bara svona, þú veist, maður þarna fyrir vestan í sveitinni eða svona þannig, litlu sjávarþorpi að þá þetta bara einhvern veginn svona í genunum að maður fer bara að leika sér. Já, þetta bara nákvæmlega þannig og kallinn náttúrulega bara frá því að löngu áður hann að Gunni verður til hann bara dellu kall út í eitt. Já. Og var hann þá með mikið af einhvernum flottum bílum og svona dóti, eða var þetta meira bara svona að lesina? Flottum, ég veit það nú ekki. Hann má deila það hvort þeir hafa nú verið flottir, en þeir voru samt á sínum tíma voru þetta rosalega magnaði bílar. Þetta voru græjur hjá honum. Hann heldur í statt og stöðut fram að hann hafi verið fyrsti maðurinn til að setja 38 tómmu dekk undir bíl á Íslandi sko. Og svo aftur 44 tómmu, en svo getum við örugglega fundið eitthvað 5 aðra sem að segja það sama sko. Já, hann var frumkvöld í þessu, hann var alveg eiga það sko og hann var hérna með einhverja gamlan Ford
stóra bótís pick-up Stóri 150 bílinn með 70 og hvað, 3 eða 5 módel eða eitthvað. Hann á svona tvöfalda aftan og alltaf gerast? Nei, með Benz og rútumótor í honum og svo beinskettan kassa og rússa og svo Nei, hann var Benz-kassa, svo var hann með rússa millikassa, svo var hann með Dana, hann var með 9 tóma aftan sem var með sérsmíð með diskabremsum, sko. Lét setja diskabremsum, sko, lét eitthvað rennivestaði smíða diskabremsur á hana og hann hýrti þær af einhverjum transam sem hafði keyrt út á, sko, 180 út á eitthvað tún og eitthvað hálsbrotnaði, hann velti ekki svona í bílnum, sko. Og lappaði eitthvað 5 kilometra hálsbrotin á næsta bæ, sko. Já, eins og maður gerir bara. Já, og það var bremsuð dælunar og drastlega hyrt undan því og það var einhvern veginn mixað af einhverja 9 tómi afturhásingu og svo var þetta 60 framhásingu og það var alveg þvílíkur herrgöld en loftbúðum aftan og svona. Já, eins og ég segja, hann vantaði ekki delluna. Og með svo stóran olíutanka þegar hann tók fyrstu olíu á hann þá fór hann leitt undir, sko, hvort það væri að leka undan, sko. Vitið fóð bara undir með tómustækin. Hann veldi bara hvað mikið pláss, svo smíðan bara tank sem að jafn stór og plássið var. Já. Og hvað er það þá í lítrum? Bara 400 lítra tankur? Já, það eru konur 350 lítra og það fór bensinstöðurinn að skoða virkilega mikið hvort það væri að leka í niðurfelli bensinstöðinni. Þannig hann var svona bara fyllan í maí og það duga sumarið bara. Og þó samt ekki eitthvað, hvað var með þessum rútumótor, það kannski ekkert svo miklu. Nei, hann keyrði úr bænum yfir hálendi að vetri til upp í Mývatnssveit aftur í bæinn og aftur í Ísafjörðinu tank, sko. Já, nákvæmlega. Á 44 tómum. Ekki vandamáli. Það eitthvað svona rugl. Helgi, hvenær kynnist þú Gunna? Ég kynnist Gunna bara þegar við erum í iðnskólanum í gegnum Smára í raun og veru. Ég kynnist Smára og svo bara var Gunni í næsta húsi og við vorum bara einhvern veginn allir að hanga saman og svo ég fekk akkurat að heimsækja þá félagana upp í Nýsdal. Þá ringi Gunni í mig og býði mig að koma og þá var kallan að selja húsi og var að flytja endalega allt sitt bara og flytja í bæinn og þá var hann með þennan fræga Ford F150 og var að klára að setja afturhásingun undir hann og tæma húsið og koma allir og þá Gunni var það nýkomin bílprófið og við vorum með gamlan Subaru 80 árgerð, sko dökkgrænan ógeðslega ljótan sem að þeir keyrðu vestur á og svo ætlaði ég og Gunni að keyra á Subarunum í bæinn og kallinu var jeppanum í bæinn nema hvað, þetta var að vetri til og smá hálka á þessin þannig að þeir kaupa fyrir mig flug með að bara bjóða mér, sko vestur, ég flýg á Ísafjörð það er þetta hjartáfall þegar að flugvélinn tekur beygina inn á brautina upp í fjallið það er enginn búinn að vara mig við og ég var bara saklaus 17 ára pjakur nema hvað svo líður býður, ég býð á flugvellinum líður býður og ekki neitt og svo endaði einhverju afgreiðslunni heyrðu, þú Helgi? Já, símtalunurinn síminn, ég er búin að býða hann í hálftíma eða eitthvað og enginn kom að sækja mig og var að viti heyrðu, erum að koma reddaður einhvern veginn, helvítis drengurinn velti bílnum upp í fjall þá misti Gunni stjórna Subarunum velti honum upp í fjall maður allt í stöppu og bíllir allir í klessu og allt í rugli ballettan sem mikli, hann var tjónaður á öllum hliðum, bæði fram og aftur og hann var allt tjónaður hann var bara skilja eftir vestan og hvað, var þetta eitthvað svona gamall 1800 eða eitthvað svona djöfull? Já, svona kassa gamall Subaru Já, bara hann elska alltaf þessa bíla hann enda á að keppa í rallycross á svona bíl Já, þetta var svolítið skvikiti, sko Eðal Kúpin Já, þetta var svolítið skvikiti, sko Þannig ég og Sóttur fórum heim til Kassis og vorum við bara fastir þar því að Fordin vorum að setja afturhásingur undir hann það tók ykkur 2 daga svo man ég bara eftir að voru bara 2 körfustólar bara borað með 8 mm bor í gegnum gólfið og 2 körfustólar skrúaðar aftan í pallin og svona yfirbyggði pallirinn, sko svo var maður bara með risastóran hund í fanginu í myrkri á 120-130 km aðalegin í bæinn alla nóttina svarta myrkri bara maður hristist bara aðalegin í bæinn í svarta myrkri þetta var mjög áhugavert, sko Það ég get trúað því Hann hengdur í dag með risastóra chef í fanginu maður
Já, það hefur alltaf fyllt við það, hann alltaf með risastóra hunda með sér, sko. Já. Það svolítið svoleiðis, að maður þekkir hann alltaf ef hann mættur upp að braut og það eru 2 ísbirnir með honum. Það var ekki hvítir þetta var svona Já, Venjulegur séfer. akkurat. Glæslegt, sko. Já, þannig að það var áhugaverð ferð þarna vestur, sko. Gunni var ekki alltaf heppið þegar hann var að keyra, sko. Seinefnasti maður bara sem ég þekki. Já, það ekki? Jú. Það alveg sama hvernig ég hef talað við í undirbúningi fyrir þennan þátt að seinheppnari mann ekki hægt að finna heldur Gunnar Redneck Viðarsson. Nei. Það bara svoleiðis. Það vissu leiti, sko. Já, það var heppið með vini, sant? Já. Hann allavega getur ekki mótmælt. Já, nákvæmlega. Þetta örugglega eini maðurinn sem þið finnið og getið örugglega aldrei fundið einn annan sem hefur verið sektaður fyrir að keyra próflaust 2 bíla á sama tíma. Og sektaður að keyra 2 bíla á sama tíma? Já, hann var sektaður fyrir það að vera fyrsta lagi próflaus og var tekinn fyrir að keyra 2 bíla á sama tíma. Var þetta ekki upp að höfða það? Jú. Þá var það þannig að þetta er, ég man nú ekki nákvæmlega hvernig þetta er, hann var eitthvað að brasa fyrir pappa sinn og gera við eitthvað Wrangler eða eitthvað anskotan fyrir eitthvað kall sem það var endurskoðandinn hjá Endurskoðandinn hans vita var að græja gormafjörun undir hennar Wrangler. Eitthvað svona dót og Gunni var á þessum tíma próflaus. Ég man svo sem ekki af hverju hann var próflaus en hann var allavega próflaus. Og hann ákveði það þarna seint nótt að fara og prófa bílinn. Já. Bara seint nótt og engin á ferðinni svo sem. Ekkert stress. Þetta er hann upp á höfða það sem bara í götunni fyrir framan húsnæði, sko. Já, hann ætlaði ekki að fara neitt. En þetta er sem sagt Viðarhöfðin og ef þú keyrir Viðarhöfðan á enda þá kemur hann út að S.A.A. og þá var ekki búið að gera þessa tengingu sem lengur núna. Já, þetta var bara botlæki. En það var byrjað, það var komin hann, þeir voru að vinna í þessu. Þeir voru að vinna í þessu. Nefna hvað Gunni fer og prófa þennan Wrangler og honum tekst bara að gjörsamlega pikkfesta bílinn inn á miðju vinnusvæði. Klukkan örugglega 3:30 á morgni, sko. Já. Og eins og Gunni náttúrulega það bara sett hann bara hausinn undir sig og labbaði tilbaka og fór bara heim að sofa og ekkert með það og svo hringir síminn allan morgunin hjá Gunna og Gunni grúti úldina þegar hann komst ekki heim til sem fyrir 5 morgunin að þá er það pappans bara Gunni, hvar er Wranglerinn hans? Man nú ekki hvað kallum hét, sko Gunni, hann er inn í Botnlanga, ég fór eitthvað að prófa þessa fjöðrung í festan og eitthvað. Já, þú er bara að koma og bjarga þessu, löggan er hérna og hann er allt í rugli með bílinn hann á miðju vinnusvæði og þú er bara að redda þessu. Heyrist í kallinum og Gunni náttúrulega halv svefndrukkin bara út í eskortið sinn hvíta. Og pappans vissi ekki að hann var próflaus. Nei, pappans vissi ekki að hann var próflaus. Nei. Alls ekki. Algjör, þá þarf ekki að láta vita svoleiðis smáatriðum. Nei, og hann má ekki frétta það lengur. Nei. Nema hvað að svo kemur... Hann veit ekkert hvað podcast er, hann er náttúrulega bara fornaldamaður. Nema hvað að svo kemur Gunni keyrandi á þessum blessaða Ford Escort sínum og þá náttúrulega bara keyrir hann beint í flasi á lögreglunni sem var mætt á staðina þegar bíllinn var náttúrulega bara inn á miðju vinnusvæði og ekkert hægt að gera og vinnumennirnir hefðu bara hringt í lögguna og þá kemur það í ljós að þeir biðja Gunna möguskirtinni og þá kemur það í ljós að hann alltaf er próflaus en hann hafði viðurkennt fyrir þeim að hann hafi keyrt bílið þangað þannig að þeir sektu hann fyrir að keyra 2 bíla á sama tíma af því að sektin sagði bara klukkan þetta var hann bara tekinn við akstur án ökuréttinda á þessum bíl og þessum bíl. Já, ég meina bara, ég held í bara hans þriðju rallycross-keppni að þá held ég að bara mjög svipaðar aðstæðar, þá held ég að annarkvort klesti hann aftan á sinn bíl eða hans bíl klesti aftan á hann. Já, hann klesti aftan á sinn bíl. En það lýsir samt Gunnar rosalega vel því að hann tjónaði rallycross-bílinn sinn þar. Já. Og var úti. Og Ingi á hinum bílnum. Já, og segði mér hann, nei, þú tekur vasskassan úr þessum bíl og heldur áfram. Nei, þetta er bílinn þinn. Já. Þannig að Gunni var alltaf, nákvæmlega. Þetta var þannig, ég held að Ingi hefði þurft bara að skipta þetta sjálfur bara út af Gunni, nei, hvað er þinn bíl, maður? Það er bara nákvæmlega svo leiðis. Það var keppnismæðurinn, sko. Já. Elli, þú kynnist honum hvað á svipuðum tíma og Helgi eða ekki? Já, í raun, en ég kynnist honum í Borgarholtsskóla. Þeir koma sem sagt úr iðnskólanum yfir í Borgarholtsskóla og þetta er þá önnur sem Borgarholtsskóli starfræktur. Já, þetta er hérna bara hvað þá, 96? Já, 96, 7.
Já, ég meina þetta bara annað ári mitt í framhaldsskóla. Ég tók ekki hvíld eftir grunnskóla, ég fór bara beint í FG, var einu enn þar og fór svo yfir í borgarskóla. Já. Og ég hringdi mitt í Helga í vikunni og svona, ekki alveg viss sko, hvernig ég kynnist Gunnar, hvort það ég kynntist honum út í reykingapásu. Í portinu bara? Í portinu, eða hvort það var þegar ég fekk far hjá Helgaberg einhvern tímann í Garðabæinn, þar sem ég bjó, því að hann þurfti að fara að borga leigu þar sem þið voru með vegstæði í Lyngásnum. Akkurat. Já, við vorum stór hópur, vinnahópur sem vorum saman við 7-8 eitthvað sem er stóra aðstöðu, sko. Svona, þetta einhvern veginn hérna á þessu mómenti kynnist í honum og þeim og Smára og fleirum sko. Akkurat. Kemur inn í húsnæði til okkar þá. Já, endanum gerði ég það. Endanum gerir hann það sko. Eru þið þá þarna að leigja ykkur skúr saman og að vesenast? Já, bara iðnaðarbil, stórt iðnaðarbil sko. Þetta var pláss fyrir hvað 1, 2, 3 ekki 3, 4 bílar hann alveg sko. 4 eða 5 7 bílar eða eitthvað. Já. 6 bílar? Já, ég meina þú veist, það var allavega 4 ef maður rétt sko bara hérna meðfram gluggaröðinu og svo var yfir grefjun og fyrir innan grefju. Þetta voru örugglega 6, 7, 8 bíla húsnæði. Óli Tryggva var hliðin á okkur. Já, Óli Tryggva þetta var hliðin á okkur. Akkurat. Og Axel Vinnurás sem að læknaði alla bíla með síkaflexi. Já. Ég þarf ennþá þetta sko. Bara og eins og gengur að gerist þegar þegar þú ert með rallycross Porsche hann sagði þetta þegar þú ert með rally man ekki hvort það var rallybíl eða hvort það var rallycrossbíl ég man það ekki þetta er Porsche eitthvað gammalt Porsche sem var í sem Guðbergur átti þá ég veit það ekki það voru nú ekki margir Porsche-kallar en það var bara Jón Ness eða Guðbergur Axel er búin að vera Porsche-kall bara síðan þarna sko, og er enn þann dag í dag nema hvað hann segir við mig að þetta sé eina leiðin til þess að laga Porsche sem á að halda saman það er nota síkaflex og hvernig var þá, þú veist, er þetta þá allir þarna með bíladöllu vandarlega en þannig er ekkert motorsport komið neitt þetta er meira bara, eru þeim bara með einhverja BMF að vera hipp og cool það var engin keppandi sko Óli var byrjaður Óli var þarna á RX-7 sinni eitthvað að keppi eitthvað aðeins í hann var að keppi kartmílu og ætlaði ekki að hætta að tjúna fyrir að stæði 1,5 metra af eldtungu aftur á pústinu já, þú ég kann að veta það er viðmið ekki einhver tími það var eldtunga sem skipti máli þú veist, athyglisbresturinn var þetta svo geðugur við byrjuðum að kannski rífa eitthvað BMF og ætluðum að fara að breyta honum og setja búr í hann eitthvað næstu sem við vissu voru búin að setja kaðal aftan í hann svo satt eitthvað á húttinu á honum og verið að draga hann fram og tilbaka eftir götunni sko. gamli góði leikurinn það er náttúrulega bara einstaklingar tvítugt skilur allir alveg snar brjálaðir skilur og bara ódöðlegir og geta gert allt saman sko. Ég man eftir nákvæmlega þessum leik sem við félagarnir fórum í út að við vorum að svo dásamlega svæði þá vorum við upp í Gjáhellu hverfi og þar þarna og allar göturnar voru komnar en ekki einasti kantur þannig að það ef maður er á hundi aftan á bíla að stíkast eða hvað það er þetta var stórgróða business sko. það var ekkert Malbik þar sem við vorum sko. þetta er bara hverfið í dag sko. en þarna var bara malarslóði fyrir ofan sem lá eitthvað upp á holti þarna sem að, ég veit nú ekki hvað heitir núna sem að íbúðahverfið er núna sko. og þarna voru bara malarslóðar og svo var náttúrulega Héðinsmiðja var hann rétt hjá okkur og við vorum þarna keyrandi á bílum alveg eins og fávita og upp og niður brekkurnar líka þarna, það var eitthvað Bronco sem endaði hann á vegstæði hjá okkur eitthvað tímann og við vorum, það er þarna brekka sem þegar þú keyrir Lyngásinn þá er brekka niður til hægri og horfið niður onni sko, hvað heitir hitt hverfið þarna? Skeiðarásinn og þar Þetta er hérna Stálvík Stálvík, já og við vorum keyrandi þarna upp og niður á þessum Bronco bara eins og toffaribíl sko það var gatna að gera þetta í gangi það var að standa allt flatt af niður þetta var alveg geggjaða tími sko þetta var náttúrulega bara frábært það sem við gerðum þarna á þessum tíma það er bara magnað sko það er magnað sko það er bara ég kynnist öllum þessum Settu mækina aðeins næður, getið minn við erum að reyna að deila já, þetta er mjög krútlegt svona hvernig þið sittir hlið við hlið ég kynnist í raun og veru þessum strákum öllum þarna á þessum tíma þetta er líklega 97 eitthvað svo leiðis 97-8 og fyrsta minningin mín af þeim er að ég kem inn í þetta hús þarna sem þið voru með og hérna þetta var náttúrulega bara fullt hús af einhverjum vitlýsingum og hérna ég man ekki hvað hann heitir hvað hét vinur ykkar þarna sem að hóraði hérna Einar Möller nákvæmlega hann var að fara í kvartmílu og hvað ætlar að gera í því
var hann með, var ekki 12 cylindra Jaguar? Jú. Já, hérna, gamla langahúttinu hérna. Já, sko, það var bara vélin. Bara með vél. Nú, já. Ekkert nema vél. Og var það að smíða bara eitthvað? Það var bara smíða grind. Já, ok, já. Og ég man ég held að vera ég og Fylkir að ég og Himmi sem fórum að upp þetta, ég man nú ekkert út af hverju við enduðum aðna, sko, og við fórum bara hlægjandi út úr þessu húsi bara því líki rugglustampar, sko. Þetta var alveg æðislegt moment. En svona skemmtilegt með þessa vél, ég á þessa vél enn þann dag í dag. Já, það? Já. Það svona. Sko, þetta svolítið merkileg vél vegna þess að þarna, þessa vél fórum við Brynjar, ég og Brynjar, fréttum af þessari vél. Örgla í gegnum Ella að því að við fórum upp í Borgarskóla eins og handrukkarar að sækja þessa vél. Við vorum bara að frétta það væri 12 cylindra Jaguar mótor þarna og við fórum bara og við bara fengum hann. Við fundum bara kennara og við bara sögðum við erum konir hérna til að kaupa þennan vél. Býttu, þetta þá bara Borg og 8 mótor? Já, Borg og 8 mótorinn og við hefum frétta að þeir vildu losna við hann. Við mættum þetta bara galvaskir og bara hyrtum hennar mótor og ekkert vesen með það. Nema hvað, að svo eru ég og Brynjar fengum svona ákveðna geðveilu á tímabili og vorum að reyna að gerast jeppakallar og keyptum skát, gamlan 72 eða 77 skát. Shit. Og Elli er að fá hérna kaldan svita bara. Þetta var rosalegt apparat, sko. Það var mikið sukkað í þessum bíl á sínum tíma og Elli náttúrulega alltaf nýttur sem ökumaður því hann drakk aldrei og Helgi líka. Varstu ekki tekin á hann veitt svona löggun í skíðabrekkanum við Breiðholti? Jú. Akstur utan vegar innan bæjar. Já, það er einbeittur brotavæli. Það er einbeittur brotavæli. Það er skíðabrekkanum við Breiðholti. Ég hefndi mín ábyggla fyrir það einhvern tíma því að einhvern tíma var löggan först hérna niður Fossveginn og þá varst þú að keyra hann. Þá var ég að keyra hann, já. Við vorum að fyllir í við vorum örglega inn á gamla Þórskaffi að horfa á okkur strippulur og þú varst á rúndinum á meðan þess að þú nefndir í þig. Það var einhver international 8 cylindra mótor í þessu og þetta hreyfðist alveg, eitthvað yfirgýra og eitthvað skemmtilegt. Ég fekk lögguna til að loka veginum bara og dróð á í vitlausa átt og ég stóð náttúrulega helviti skát alveg flatan sko, ég lengt en þetta hefði til dæmis Gunni aldrei komist upp með, hann hefði alltaf lent í vandræðum. Þetta hefði alltaf verið eða þú veist að spotnin hefði slitnað og hann hefði brotið framrúðuna í lokubílunum. Algjörlega. 100%. Bara nákvæmlega svoleiðis. En hvað er þá á þessum árum? Hvaða bíl er Gunni að vesenast með þarna? Er hann þarna komin með þessa bakteríu? Sko þarna er hann keyrandi á eskortinum. Og mikill Ford-maður. Já, mikill Ford-maður. Hann er á XR4. Nei, hún kemur eftir og hann átti eskortin svarta. Já, alveg rétt, svart eskort. Er þetta svona MK3 eskort þá, eða hvernig er eskort? Já, allir það ekki. Já, MK3 eskort. Og það var svo léli í honum vélinn að það átti að bræða úr honum. Já. Og þá þeir byrjuðu nú að því að tappindanum í olíunni, beint í malarplaninu sennilega. Já, það er samsöðu. Og svo var tappin settur í aftur og það var hellt sko hálf lítra orku, mjólkurhristing og hvort það var Pepsi eða Coke í og svo bara lúka af sandi og svo sett í gang af því það var ógeðslega sniðugt að bræða úr þessu. Já. Þetta var bara mikil rannsóknarstarfsemi sem var í gangi. Það er sko, ef að þið félagarnir hefðu bara verið með YouTube-brás á þessum tíma, það verið milljarðamæringar í dag. Það er svo. Jæja, þá var bara alltaf að fara af stað hér. Opni flokkurinn. Þriðji riðill. Ljósmyndarinn er vantanlega ennþá að fá sér hádegisverð. Já, þetta. Þá sjáum við þetta bara svona. Hver kemur fyrsturinn í Gaztec-beyjuna? Það er Magnús Vatnar. Nú, hann vinnur ræsingunni í fyrsta skipti í dag. Geta sér verið að vinna þetta í allan dag. Vel gert hjá Magnúsi. Magnús náttúrulega búinn að vinna fyrstu 2 riðlana. Við erum í 3. riðli af 4. Geta strax inn í jóker. Það er líka mjög gott að geta bara hlusta á hljóðin í þessum bílum. Minn ykkur sem ef þið voruð alveg á kafi í podcastinu hérna áðan að það er náttúrulega að finna þetta þátt bara á Spotify og öllum helstu streymiðveitum. Hvar sem þú finnur þitt podcast, þetta er þáttur nummer 168 í mótorvarpinu.
Grétars var rólegur. Unnæmslegt að hlust á Subaru hjá Magnúsi. Það ímynda mér að hljóðið í þessu bíl heyrist bara nánast hingað niður á Granda. Já, þetta alveg geggjað dæmi, sko. Svakalega skemmtilegt að horfa á hann. Ég hveti ykkur alla að sem er að fylgjast með að fara bara út að braut á morgun, upplifa þetta finna bensínlyktina á allan pakkan. Akkurat farið þetta beint í æð. Það er svoleiðis. Það er spurning hvort að Eva getur komið út bara. Magnús Vatnar kemur allavega örugur út í fyrsta seti. Já. Aftur svolítið hoppiskoppandi inn í jókernum, hann er svakalega læstur, driflæsingarnar eru svakalegar í Subarunum. Spurning sko, þegar hann var að keppa með þessa drifrás vorum við náttúrulega að tala 200 hestöfl í non-turbói. Spurning núna með 100 og eitthvað í viðbót, sennilega bara 200 í viðbót. Þá erum við sennilega að tala við erum að tala hjól, svo hafa 200 hjól. Vissulega. Hvort það sé bara, það mætti aðeins minnka læsingarnar. Mér finnst þess að bílinn vita ekkert, hún langar að undirstýra og yfirstýra. Já, sérstaklega hann sér þetta á malbygginu og hann er mjög skrítinn. Þetta er rauninni svolítið bara ökumannsins að finna, viltu keyra hann á afturhjólunum eða framhjólunum, hvort lásinu myndi vilja minnka. En Magnús Vatnar heldur betur en á tökum á þessu bíl, maður sér bara vægsturinn hvað hann er grimmur. Ekkert smá. Hvað hann er hraður. Já, ég segi það, bara hérna, hann er byrjar að gefa í gegnum þessa beigju áður hún kemur inn í hana. Akkurat. Keyrir sig í gegnum beigjuna, eins og á að gera. Bara veit nákvæmlega hvað hann er að gera. Gerir ráð fyrir því að þessi sama driflína og var í bílnum. Ég er svona 90% þessum það. En hvað er það? Er þetta bara ST-kassi? Já, ST-kassi en með front mannstíki þegar hann var stýrandi út allt hann. Jú, alveg rétt. Þegar hann var nýkomið fram hann. Ég held að sé nú eitthvað stilla. Já, er þetta ekki eitthvað GC50-dæmi? Nei, þetta er nú gaman kassi fyrir svoleiðis. Æfisli, ég bara hreinlega veit það. Nei, þetta er eitthvað, þetta er allavega ekki orginal bara GL drifur á. Nei, langt í frá sko. Við erum bara komin með svona annað með þennan mótor að stúdfröld og annað slíkt, skilur. Já. Hitt kom svo svaðalega vel heim og saman. Já, þetta er náttúrulega svakalegt í þessum bíl. Hvar er mótorinn sem var í bíl? Er hann ónýtt? Nei, kaupir ekki eitthvað af þeim þarna, annarkvort Jakob Páls eða eitthvað svolítið. Kaupa þeir ekki það kram? Já, 2,5 mótorinn sem var hún í þessu. Ég held að einhver hafi keypt hann, annarkvort Jakob Páls eða hvort að Jakob hafi keypt bara svipaðan mótorinn í sinn. Var það ekki? Hann hefði smíðað fyrir svona mótor sem hefur einhvern veginn aldrei virkað. Nei, hann náttúrulega líka stimplar hann út í fyrstu keppni í vor. Já, hann eyðileggur hann. Já, ég veit ekki hvort þeir hafi gert við hann, ég bara reynilega ekki með það á hreinu, en það er Magnús Vatnar sem að vinnur hér þriðja riðilinn. Hratt og örugglega. Heldur betur og bara allir bílar á mismunandi stað á brautinni, má segja. En jæja, það er þá eitthvað, Jakob er komin aftur. Já, það er núna, þetta leit nú ekkert vel út áðan, það var mikið af bílum í basli með, já, í þessum 4x4 flokk sem við erum að fara að fylgjast með núna. Þessu útsendinga sjálfsögðu boðið stállausna sem smíða allt úr stáli, áli og ryðfríu. En, jú, hérna á fremstur áslínu er Dórótea Rut Hilmarsdóttir mætt. Við hlið hennar Svavar Skúli Stefánsson. Svo er það Þröstur Jarl Sveinsson á gula bílnum í miðjunni. Og á fremstur áslínu Snæþór Ingi Jósefsson. En fastur í þriðja gír. Já, það er nýjastu fréttir úr pitnum. Snæþór er fastur í þriðja, þannig að hann nærir þessu nýja fína mótor aldrei upp á rétt vinnslusvið og þessin er náttúrulega svona svakalega hægur af stað. Já, þetta er bara, ég gerir ráð fyrir því þetta er alveg annar og þriðji gír. Þeir eru örugglega 80 í öðru. Já, Kristinn Örnsson mættur á seinni mættur í allar rástínu. Skiljanlega fer Snæþór mjög hægt af stað, nær Þröstur þessu fyrstur inn í kroksbeyguna, já. Svavar var með ytterlínuna þarna, kemur ekki fyrstur út af þessu. Þannig að þá er þetta bara formsatriði fyrir Þröst að klára ef að bíllinn hangir í lagi. En þá er spurning að sjá hvernig staðan, já, slagurinn annarsætið verður. Svavar í öðru núna, Dórótea í þriðja.
vantar Snæþóri hérna svo að setja hann í annan gír. Já, í þriðji gír þarna, sérstaklega með VTEC mótor sem að vinslusviðið þá hann byrjar að vinna í 7000. Hondan ekki tókbíl. Nei. Þú ert ekki að án snúningsins. Það vonandi fá Kýrkas í hann í kvöld, segja. Já. Svavar Ragnar ekkert að hanga í fresti skiljanlega, en Dórótei er að slíta sig frá Kristni. Og þá gerur hann smá mistökinn inn í kroppsbeyguna og fer hægt út úr henni, þá getur Kristinn reynt eitthvað. Kristinn náttúrulega á Leiftur McQueen, Dórótei á, ég ekki útlitið á vondakallirinn í Cars 3. Svei mér þá. Þetta er allt Cars-bílar. Fílgri yfirburðir sem Þröstur með hérna. Má hann ekki bara fara í opnaflokkinn á morgun? Akkurat. Svona til þess að segja það í 100. skipti. Já. En þetta leit alveg vel út með þennan flokk hérna framan af að þegar þeir voru allir að koma, hérna Jakob Pálsson og fleiri, með svona ofurkram í bílunum sínum. Þá var þetta alveg spennandi. Ég man alveg hvað okkur varst að gegga þegar þetta voru Óli Tryggvaheitin og Þröstur að berjast. Já. Það var rosalega gaman. Og það stemdi Jarnar svoleiðis. Herðu bara hæfileg gullstýra, hann er að slæta í gegn Jókerinn og samt ekki að tapa tíma því. Nei. Þetta er alveg, þú veist, og aftur minnum við á þetta. Jú, hann er á yfirburðabíl, en Þröstur er líka yfirburðaökumaður. Já, það má samt ekki gleymast. Nei. Að hann er líka geggjaður keilar og undirbúningurinn er sko bara upp á sko alveg bara eins og NASA undirbúin og Kristinn að gera feilinn í Jókerinnum þarna. Það er ekki bara verið blár Porsche þarna, verið að heilsa upp á konuna. Svona, ég veit. Þetta er einn besti bílinn í rallycrossinu og þetta líka eins að fallega. Hann er svo flottur þessi bíl. Alveg geggjaður. Kristinn, ég er ekki í öðru seti, Svavar er í öðru seti, en Kristinn er bara á biluðum bíl eins og hann er búinn að vera á í allan dag. Já, svo er Kristófer að skipta bíl, en það er eitthvað ekki, þeir eru ekki náða að klára það. Já, voðalega tíma tekur þetta hjá þeim. Við höfum skipt svona eiga vel á 46 mínútur. Ég segja það. Svo að Vísi haldi þetta haga. En já, verður gaman að sjá þegar Kristófer mætir aftur á Malboro merktu umhverfunni. En ekki gleyma því að Subaru mætti líka á ráttinu og komst ekki stað. Jú. Það vantaði þarna jartengja startara. Það var eina sem var eftir. Já, það var svoleiðis. En hann komst að ráttinu. Já, það var reynt að drapa á sig og það var reynt að íta í gang. Og Leiftur hérna, slætar. Já, það er sprungið hægur afturdekk. Þess vegna er hann svona hægur. En samt vel gert á Kristni að ná þá að krækja eitthvað stig hérna, en ég er hann ekki síðastur, við erum ekki verið að hringa hann hérna. Og svo slætar hann aðeins meira á sprungnadekkinu sínu. Já, Svavar hefði nú ekkert þurft að pressa neitt mikið á hann. Svavar var náttúrulega í pressuna, þannig að var með pressuna frá Snæþóri. Æ, þú veistu, rosalega finn ég svona til með Snæþór. Það geta ekki notað. Nýja fína aflið sitt að vera fastur í þriðjagír. Þetta er alveg glata. Þetta er agalegt. Þessi útsendingi boðið Hótel Vík í Mýrdal. Eru með allar típur á hótelherbergjum. Ótrúlega flott hótel þarna. Og náttúrulega bara á veitingastæðurinn. Þetta er allt upp á 10. RS-partar, Tranavogi 5. Þar gerast hlutirnir. Alls konar ef þið vantar eitthvað í ljósabúnað, vörubíla varahluti, eitthvað í kerruna þína. Já, það er bara skottist þarna upp yfir því að vöruúrvalið er endalaust. Það er, við erum bara rétt að gefa ykkur smjörþefinn af þessu hér. Já, já. Það er svoleiðis. Á meðan að drópar eru teknir af myndavélum, ekki í síðasta skipti þessa helgina getið satt ykkur. Nei, var það ekki trúðurinn að blása blöðru fyrir börnum? Jú, segjum það. Þá er komið að kvenna 1000-flokknum. Hér eru ennþá 6 bílar. Konurnar er ekkert búin að vera mikið í dramanu og þó í öðrum riðlunum þá voru nú tvö atvik, bæði inn í fyrstu beygju.
sérst bæði á fyrsta hring í fyrstu beygju og svo þarna á þriðja hring. Já, nú það konar tvær sem í fyrstu keppni á fremstu línu. Já, 2 nýliðar þarna á fremstu línu. Það Anita Dís á bláa bílnum. Já, Sara náttúrulega datt út á þann, hann síðust að velja. Sara á svarta bílnum sem hún glitta í á aftarrafslínu. Hún reynslubolti, alveg eins og það Caritas og Helena Ósk. Það sjálfsögðu hlið við hlið, eru búin að vera hlið við hlið í allt sumar. Keppa saman í rally á bleika bílnum sem Caritas að keppa á. Caritas að keyra og Helena þar aðstoðarökumaður. Nú eru þeir Íslandsmeistarar í 1000 flokki í rally. Æðislegt að sjá það saman þar sko. Geggjað. Já, ber það ekki rétt með. Þetta fyrsta kvenkyns áhöfn sem verður Íslandsmeistari í rally. Það held ég. Og bara fyrsta kona að keyra sem verður Íslandsmeistari í rally. Stimpla sig í sögubækurnar. Já, voru náttúrulega sem ég held að hafi hreinlega aldrei gæst líka að mögulega einhvern tímann í jeppaflokki eða eitthvað. Það var bara eina áhöfn sem kláraði allar keppnir. Það var ekki, engin strákur tókst að klára rallykeppni í sumar. Þær kláraði allar. Já, vel gert. Heldur betur. Það rosalega stór hluti að rally. Já. Það að klára. En aftur ég á báðum áttum með þennan flokk. Ég var miklum frekar til að sjá Caritas og Helenu bara í úlingaflokknum að berjast þar því að þær hafa hraðan þar. En aftur, þú veist, fáum við fleiri stelpur með að hafa stelpuflokk? Já, sennilega. Við vonumst eftir því allavega. Já, algjörlega. Og hér kveikjum við ljósinni þriðja riðli í kvenna 1000 flokknum. Caritas með bestu viðbröðin og já, það Sara sem ýtir aðeins á eftir Helena þarna en tapar svolítið á þessu og þá Agnes komin í fínustu stöði hérna inn í fyrstu beygju á undan Söru. En Caritas leiðir upp úr króksbeygjunni, Helena önnur, Agnes í þriðja, velgert í sinni fyrstu keppni, Sara í fjórða og svo elta þær hérna Brynhildur og Anita. Það Helena núna eitthvað að pressa á Caritas, hefur ekki náði hérna framar á dags. Svipað við séð í úlingaflokknum, Caritas þar yfirleitt alltaf aðeins á undan. Og svo voru hún að fara vítt þarna Agnes Sara, þannig að Sara Rún komst væntanlega fram úr, allavega komin upp að hliðinni á henni hérna fyrir AB varahlutabeygjuna. Já, bara komið fram úr. Eins og við segið þessar þrjár hérna, Agnes Sara, Brynhildur, Cecilia og Anita Dís í sinni fyrstu keppni og Agnes aðeins að fara hérna út úr króksbeygjunni. Hún að finna hraðan sinn. Já. Það þarf að finna 100% mörkin og svo dansa á þeim þegar að Helena kemur inn í Jóker. Kemur hérna Helena inn, já. Flokksbílarnir að gera sér klára á ráslínu. Heyrum það vel. Jú. Caritas bara með talsverð yfirburði hérna. Já. Hún búin að vera rosalega öflug þetta árið. Já. Alveg rosalega. Hefur yfirleitt verið að komast í... Já. Í rednegnum í fyrra fór hún svona upp á annað level. Já. Og hefur alveg haldið því vel. Var alltaf í fyrra svona í slagnum að komast í áherslutin. Núna hefur hún yfirleitt bara verið í áherslutum. Akkurat. Í úlingaflokknum. Það koma nýliðarnir. Frú Seðill. Keyrir hérna aftast. Frú Seðill. Jú. Anita Dís. Nei, heyrðu. Býttu nú við. Býttu nú við. Hvað að gerast hér? Eiga þær báðar í Jóker-hringinn eftir og Caritas var að koma úr Jóker. Ég spyr. Já, en er Sara komin á undan? Ég bara átta mig ekki á af hverju Sara orðið fyrst. Hún var í þriðja sæti áðan. Þá Sara allavega komin upp fyrir Helenu, en jú, það getur verið að þær eiga báðar Jókerinn eftir. Við sjáum að ekki nema eitthvað að við komum upp. Nei, hvernig þá Sara komin upp fyrir Helenu? Helena búið með Jókerinn. Við sáum Helenu í Jókerinnum áðan. Það kom eitthvað fyrir á Caritas. Nei, og svo fyrir hún upp í hérna Brynhildur Hafsteinsdóttir.
og með ásprungnum, hægra menna framann. Já, það er kannski ástæða fyrir hún undirstýrið þarna upp í barðið, en það sleppur alveg, þá undirstýrið hún aðeins upp í þarna líka. En það er eitthvað komið fyrir á Caritas. Hún er búin að vinna fyrstu 2 riðlana hér, en hérna er það Helen Ósk Elvarsdóttir. Þetta fór bara fram hjá okkur. Já, við vorum að horfa ekki staðar á bandvitt svona stað. Já, við vorum að horfa að þær þarna fyrir aftan. Caritas hefur gert einhvern mistök, út að Helena er búið með jóker. Ertu alveg viss það? Já, sáum hann að fara inn þarna bara á öðrum hring eða fyrsta hring. Nei, öðrum hring heldur. Þannig að hér er bara Helen Ósk að fara að vinna. Það er ekkert flóknar en það. Komst fram úr Caritas hérna, það hefur eitthvað komið upp á Caritas því að hún var alltaf komin hérna fyrir aftan þær báðar. Já, ég held að... Miðan hvað þetta gerist hratt, ég meina það var ekki... Já, brotið stuðar þarna. Nei, þetta er bara skítið. Já, maður myndi vilja sjá endursýningu þessu. Þetta einhvern veginn var svo... Já, að reyna... Gerðist svo mikið á sama tíma. Já, örlítið fyrr einhvern veginn að reyna að púsla þessu saman. Og svo er hún að snúast þarna Anita Dís. Frú Seðill. Í Gaztec-beyjunni. En Helen Ósk, vel gert. Næla sér í sinn fyrsta sigur, væri 3. sæti í fyrsta riðlinum, öðrum riðlinum. Nei, býtu nú við, ætla hún að kasta þessu frá sér hérna. Það hefði ekki mátt vera tæpara. Þarna átti hún að drífa sig fram úr Brynhildi, en já, Caritas komst ekki fram úr. Maður er líka alltaf sann smeykur að vaða fram úr einhverju sem maður veit að er nýð. Já, já. Maður veit ekkert hvernig hann er að bregðast við. Þarna, já, hún ætlaði hann að spila þetta bara safe, en var næstuði búin að missa fyrsta seti. Já, þetta er, ég er ekki að segja það, þú átt alls ekki að gera þetta, ekki þessari stöðu. En náttúrulega það líka bara impra á, ef þú ert að skrölda á sprungnu, vertu á ytri línunni. Já, og bara verið í speglunum, vera með þetta, það er náttúrulega erfitt þegar þú kemur upp úr Gaztec S-inu þarna að sjá hvar bílarnir eru. Akkurat, en bara fylgdu þá bara ekki kappaksturslinni. Já, en þá þarf það að vita hvað kappaksturslinna er. Og Frú Seðill er á sprungnu þarna vinstra meina aftan. Þannig að það er nóg að sprungnu dekk. Já, en það er við erum að sjá þetta, brautin er að verða grófari hérna, því meira sem hann er ekki, hún grefst niður. En þá förum við yfir í 1400 flokkin. Þessi útsendingi bóði BSA var að hluta á Smiðjuvegi 4. Ef þið vantar kappakstursfjöðrun, þá eru þeir með D2 umbóðið sem mikið af þessum rallycross-bílum er að nota. Og sérhæfið sem náttúrulega ekki var að hlutum fyrir Land Rover, Range Rover og Jaguar. Og ef við förum yfir keppendur hér í 1400 flokki, þar eru þeir búin að skiptast á sigurunum Tryggvi Ólafsson og Daniel Jökull Valdimarsson. Þeir eru að fara að sjá einvíðin sem við erum búin að sjá í allt sumar núna milli þeirra. Þeir eru þarna í miðjunni á fremstu ráslínu, Daniel Jökull á bláa bílnum, Tryggvi á rauða og svo eru reynisinnirnir þarna sigur megin við þá. Það er Sindri Þór á innurlínunni og Emil Þór á ytterlínunni á Jarissonum. Svo aftur ráslínu, hann er mættur aftur, Silvana Stónis, eftir að hafa kútvelt þessum bíl í öðrum riðlinum. Það er ekkert að sjá á bílalögubílnum núna, maður. Hyundaiinn, Titan Racing liðið. Það er allt upp á 10 þarna, það er óvænt að segja það. Græja þetta, 1 fyrir bingo. Og svo er það Arnar Gauti Heiðarsson í miðjunni á aftari ráslínu og svo er það Ívar Már Sigurpálsson á kórólinni bláu lengst frá okkur í aftari ráslínu. Köllum hann nafni. Bara bing bara bú. Nafni Racing. Nafni Racing. 747, Boeing. Það er þetta stórhættulegt að vera á okkur tengdu Boeing þessa myndir. Það mun springa allt í loftum. Já. En svo er spurningin, þetta er bara búið að vera þannig að Tryggva alltaf startið. Já, Daniel Jökull á ekki sens í startinu. Það er eitthvað bæði við bílinn og eða þá tæknina sem Daniel er að nota því að þeir eru nú á eins bílum. Sjáum þetta hérna. Tryggvi með launch control. Hann er þetta sem hann svo að heyra. Og ljósinn kvikna. 1400 flokkur, annar riðill, nei þriðji riðill. Daniel, hann er bara ekki með. Daniel Jökull situr algjörlega eftir, bara viðbragðið er alveg agalegt. Nær þó Jarissnum hérna bara á aflinu sem er í hondunni. En Tryggvi að farin. Daniel Jökull þó heppinn að ná allan að vera í öðru sæti. En vá hvað þetta var léleg ræsing af Daniel Jökulli. Og það er því Tryggvi Ólafsson sem að leiðir. Daniel þarf þá að gera þetta allt aftur eins og hann gerði í öðrum riðlinum en þá komst hann fram úr. En það var líka út að Tryggvi var ekki með rétta strategíu í jókernum þar. Akkurat. Þetta var ekki Emil svartidókurinn. Jú. Það hlýtur nú bara að vera eitthvað að. Já. Hann er allavega búinn að vera hvergi sjáanlegur í dag. Nei, hann kom vel og hann kom allt í lagi út úr startinu. En hann einhvern veginn bara sann að koma á aftastu. Já, fór hann í jókerinn. Já, ég veit.
Og aftur Daniel Jökull miklu hraðari hérna inn í AB varahlutabeyjuna. Skiptir svo miklu máli fyrir hann að reyna að komast inn og vera búið með jókerinn sem allra fyrst. Já, spurningin, það gap núna. Ef ég væri hann kemur, og sérstaklega núna kemur hann út á undan Ívari. Nafni! Ívar svo aðeins inn í hliðina á Silvinas. Hérna, ef ég væri spotterinn með Daniels, innu núna, kom út fyrir aftan Sindra Þór. Já. Gerir það ekki. Enda Daniel ekki með spotter, held ég. Það nánast engin með spotter. Nei. Og þá heldur Daniel áfram að elta Tryggvi heldur bara innri línunni hérna. Og næstuði hleypir Daniel innan á sig en sleppur með þetta. Daniel verður svo að passa að klessa ekki aftan á hann hér. Gerir það samt. Erfitt að stjórna hraðanum annað þegar Tryggvi í þessum varnarakstri. Og flýttræði hérna í gegnum AB varahlutabeyjuna í Arnari Gauta. Svo eltir Emil. Svo hörkuslega hér Silvinas gegn Ívari Má. En förum í slaginu fyrsta settið. Þar Tryggvi ennþá undan. Hvor þeirra fer inn í jókerinn núna? Það hvorugur hreinlega? Jú, það Tryggvi aftur. Ég næðis ekki. Ég einfaldlega næðis ekki á Tryggvi. Hann að skjóta sig í fótinn hérna í annan riðilinn í röð. Að mínu mati, en við býðum að sjá hvort hann hangi á þessu. Já, sko Sindri svakalega hraður á 1000 jarðir. Tryggvi hraður. Já, og hann núna bara fyrir aftan hann. Þetta mjög illa gert hjá Tryggvi Ólafssyni. Ég ætla bara að segja það hér með, því hann alveg af núna að fara að tefjast fyrir aftan Sindra. Hann ekki byrjaður að tefjast, en það mun gerast. Svo bara spurning hvenar Daniel Jökull fer inn. Sér Daniel núna í speglunum að Tryggvi að tefjast og fer annan aukarhring. Ég myndi segja honum ef ég væri spotterinn hans að fara aukarhring. Emil bara ekki búinn að vera í samtalinu hérna í dag á sínum Yaris og að vera eitthvað Sindri fer inn, Daniel fer inn. Hvernig verður staðan? Daniel, þetta var bara einn hringur, undistýri svakalega hérna út úr jókernum og þá Tryggvi mættur, Tryggvi miðurlínuna og Tryggvi kominn á undan. Daniel hafði þetta að fara einn aukarhring þarna en Sindri svo sem kom inn. En Daniel vantar meira delta á milli sín, þarf að fara fleiri hringi því að Daniel, ég telur sig að vera hraðari í braut eins og við sjáum hér í gegnum AB varahlutabeyjuna. Hann bara kominn upp að afturstöðvaranum á Tryggva. En vissulega keyrir Tryggvi hraðar þegar hann einn í braut. Hann mjög segur í varnarakstrinum að keyra bara hægar og halda innri línunni. Svakalega segur í þessu. Það akkurat málið, en þarna hefði Daniel þurft að koma inn hring fyrr því að það var pláss en maður sér það ekki í speglunum. Já, sko, voru bara búin að tapa auði brautinni. Já, báður búið með jókerinn og núna, miðað við reynsluna sem báðir þessir ökumenn eru með, ætti Tryggvi að sigla þessu í höfn. En Daniel ólsegur í framúrakstrinum, höfum séð það í dag. Reynir ekkert hér. Verður svo að passa sig hér að bremsa snemma, annars endar hann aftan á Tryggva. Gerir það í fjórða skipti þennan daginn, en þetta var svo sem ekki árakstur. Þetta var bara koss. Og Daniel að kasta þessu frá sér eða hvað. Allavega hann að sjans á fyrsta sæti, en ekki að kasta frá sér öðru sætinu. Var að reyna eitthvað þarna inn í króksbeyjuna. Hann bara að reyna eitthvað. Já, ég meina af hverju ekki, það langt í þriðja sætið. Akkurat, ég gef honum það, bara reyna allt. Algjörlega, á síðasta hring Tryggvi Ólafsson að tryggja sér fyrsta sætið, þannig hann leiðir núna 1400 flokkinn. Hann með 60 stig gegn 56 stigum Daniel Jökulls, en þetta innvíi heldur bara áfram, þetta allt í jókerhringum. Og hérna, ef ég væri í herbúðum Daniels myndinu og fjárfesta í einum síma og hendi honum spotter til að vinna þessa helgina, þá þarf strategíu. Algjörlega. Og fyrir ykkur sem að haldið að þetta sé bara eitthvað sérviska okkur reynið að finna eitthvað staðar rallycross út í heimi þar sem ekki spotter. Já. Og það sem virkileg keppni. Og hvað það sem við höfum hér? Virkileg keppni. Það akkurat málið. Og tala ekki þegar þið vantar eitthvað smá advantage á hinn. Já, þetta mun aldrei hægja þér. Bara svo að það sé alveg á hreinu. Nei. En þetta gæti hjálpað þér örlítið. Og af hverju þá ekki að taka þér hjálp. En já, við höfum tekið þessu umræðu margoft og það ennþá enginn með spotter. Já, við höfum alveg séð einhverja með peltora við brekkum. Já. En þetta varð afskaplega lítið. Já, eins og við höfum búin að tala nokkuð svona. Þetta varð svona tískubóla í hérna 2019-20 eða eitthvað í smá tíma og svo bara hvar var það. Já, þá voru líka menn ekki að gera þetta rétt að mínum mati. Þetta var alltaf mikið blaður. Já. Spotter á bara að segja einn hlut á þessum 5 hringjum og það jóker inn núna. Já, eða bara svona hvernig hinn staðan á hinnum. Það er fínt að gefa aðeins feedback. Já, ég man alveg hvernig þetta var þegar Almar var spotterinn hans Hilmas. Já. Það var svolítið skrautlegt. En förum þá yfir í 2000 flokkinn.
Það Arnar Frakt sem með okkur í liði í þessari útsendingu og förum við keppendur hér í 2000 flokknum. Festur okkur hér á fremstu ráslínu. Hilmar Pétursson búinn að vinna fyrstu 2 riðlana, vann síðasta riðil með yfirburðum. Svo í 3. sæti báðum riðlunum Jóhann Pálmason á Hondunni, setan Hondunni í miðjunni nær okkur. Ljósin kvikna, Kristinn Kjartansson svo á hvítu Hondun á fremstu ráslínu og næstur okkur Sverrir Örn Magnússon. Á stað förum við, hann situr eftir, brotin öxum með eitthvað Hilmari Péturssoni. Hann að þetta? Nei, hann bara fannir í gírinn og það finnur engin neina gíra hér. Hvað að gerast var... Ásgeir, þú mátt krossa þegar bíllinn bílar. Já, það voru náttúrulega 2 bílar svast, en það ekki rautt flagg eitthvað, þeir voru bara báðir bílaðir. Já. Fóru 2 Hondur þarna, en já, Hilmar komst af stað, ég bara veit ekki hvort hann hafi bara hrokkið úr gírnum eða eitthvað. Nei, ég bara segja, það ágætt að vita það, ef að bíllinn fyrir fram að þér bílaðir, þá máttu krossa lín. Já, en þetta var náttúrulega vesen því að náttúrulega Hondan hjá Björgvinni. Það bara alveg til hægri. Já, bara fram hjá öllum, en það breytir því ekki að Sverrir Örn leiðir hér í 3. riðli í 2000 flokki. Fasta hæla hanskinn og Kristinn Kjartansson og svo það Jóhann Pálmason. Jóhann, hann þreyttur á að vera í 3. sæti hérna, hann ætlar að vinna sig upp. Rosalega upp og niður keppni á Sverri Erni, annarkvort hann fyrstur eða síðastur. Já. Hann búinn að vera að horfa á Talladega Nights. If you ain't first, you're last. Þannig að hann getur alveg verið síðastur ef hann ekki fyrstur. Það bara svoleiðis. Hver staðan á hinum í brautinu? Já, hvar Hilmar? Hann á ferð? Þetta einhver staðar eða? Jú, hann hérna. Hvað var þetta? Hann hefur bara hrokkið úr gír því hann fór síðan alveg af stað. Já, en samt stoppaði svo aftur. Já. Ekki snuðandi kúklingu eða eitthvað? Eða þá hann sé að snuða drifið að sé brotin öxull, hann hafa brotið öxull í ræsingu. Við höfum séð það áður á kórólinu, hann hefur verið að brjóta öxla en það langt síðan. Það þetta langt síðan. En þetta var frábæra fréttir fyrir Sverrir Örn og raun alla aðra í þessum flokk því að Hilmar hefur verið að rústa þessu. Þetta Del Solin sem við erum að heyra þarna á höfisnúning? Það bíllinn sem Ásgeir Ingvarsson á Honda Civic Del Sol, litla Hondan. Það hvort að sé þessi bláa. Þetta allt saman Hondur. Já. Og Hondur segja þetta allt Hondur og ein Corolla. En hún svo sem líka 2 litra. Það líka rosalega háa í Corolla. Já. Þetta ljóð í Corolla. Já. Eru fóður með Jókerinn, hvorki Sverrir né Kristinn sem í fyrstu 2 sætunum. Ég held það, með hvað Jóhann komið langt fyrir aftan, ég held að Jóhann sé búið með Jókerinn. Ég held að háa eins og við erum að heyra bara Hilmar á einum öxli. Já, það ekki. Þessna að bara því það bara spurning hvort það ekkert viðnám, hann bara spóla bara öðru hjólinu. En Sverrir inn. Þá það Kristinn sem leiðir, en ég held að Kristinn eigi líka eftir að koma inn. Óðarlega þessi, já hann á líka eftir. Já, Jóhann kemur líka. Þetta svona keppnin, það sem fyrsta sæti fyrir mikið inn. Já. Við erum búin að sjá þetta mikið í dag. En samt Hilmar Pétursson, hann alveg á fínustu ferð í brautinni, þannig að getur ekki verið að hann sé bara með drif á einu. Það eitthvað við komið fyrir reysingunni allavega. Já, það sé samt að... Næst Kristinn ekki bara, við sjáum að Hilmar komin upp í 3. sæti þarna, hann að vinna sig vel upp eftir hrikalega ræsingu. Eða kannski að vanda bara 3. gírinn og hann bara fastur í öðrum eða eitthvað svoleiðis. Eða bara nennir ekki að setja í 3. Eða bara með brotun öxulnum að bara út frá pyrringnum, bara gegnum pyrringin sem nær hann að koma svo báða. Það spurning, Kristinn Kjartansson inn í Jókerinn, nær hann að hanga á 1. sætinu hérna. Það var Sverrir sem var fyrstur, en Sverrir búið með Jókerinn og nú það Kristinn. Hilmar mættur. Já, þetta eru frábæra fréttir fyrir Hilmar. Vissulega Kristján var annar í öðrum riðlinum. En hann náttúrulega Hilmar að fara að skora hérna 15 stig ef ekki meira. Spurning hvort það komist fram úr hérna. Erfitt að taka fram úr hérna inn í kroppsbyggðuna. Eins og allstaðar annars staðar á braut. Þetta rosalega erfitt. Já, ef maður heldur bara inn í línunni þá maður með þetta og þeir eru með þetta. Það Kristinn Kjartansson sem vinnur 3. riðilinn, Sverrir Örn Magnússon annar og Hilmar Pétursson 3. Svo kemur hann Jóhann Pálmason í marki í 4. sæti. Ég skil bara ekki á hverju Ásgeir svona fjárverðandi. Ég nægis ekki. Hann hefur verið miklu nær í þeim keppnum sem hann hefur keppt í sumar. En hann bara ekki í samtalinu hérna
Þannig annarkvort hann lénlegri eða Hilmar betri eða sitt lítið af hvoru. Og við vitum náttúrulega að þetta erfiðara, þetta jafnar leikin að hafa rigninguna. Algjörlega. Í þessum flokk, þá er þetta einn af þeim flokkum sem jafnast rosalega. Það skiptir aflið minna máli í raun í rigningunni. Við sjáum bara tíman á 1400 bílunum og mótið 2000 flokksbílunum. Já. Gaztec að sjálfsögðu með okkur liði í þessum útsendingum í allt sumar. Eru á Vagnhöfða 9, eru með bón og hreinsivörur, verkfæri og náttúrulega allar græjur í loksuðu og rafsuðu. Frábært úrval hjá þeim, endilega kíkja upp á Vagnhöfða 9, kíkja í kaffi upp í Gaztec. En þá það 1000 flokkurinn. Fyrra hollið, þessum flokk skipt í tvennt. Á fremstu ráslínu lengst til hægri Aron Karl Ásgeirsson. Hann hefur verið duglegur að koma fyrstur út úr fyrstu beygju. Þegar þessi æko hjá honum fyrir annan gír, þá virðist hann vera bara með örlítið meira afl eða meira grip og nýtti sér það. Við hlið hans Anton Orri Grants. Hann vann riðil nummer 2. Það var svo Daniel Jökull Valdimarsson sem vann fyrsta riðilinn, en hann sprengdi í öðrum riðlinum, þannig að hann núna þarna á aftæri ráslínu, en velur að vera fyrir aftan Aron því hann hefur fylgst með að Aron hraður af stað. Með puttan á pólsunum, Daniel Jökull. Þetta gæti hjálpa Aroni rosalega líka að vera með Daniel Jökull fyrir aftan sig. Já. Ef hann klúðrar smá, þá fær hann ítingu. Þá fær hann smá böðum, það alltaf þægilegt. Svo á hvíta bílnum á fremstu ráslínu, Títas K. Nekkas, búinn að vera í öðru sæti í fyrstu 2 riðlunum. Þetta allt í járnum hérna í 1000 flokknum. Það eru bara 4 stig milli efstu 4 ökumanna. Og svo á fremstu ráslínu nær okkur Stefán Einar Þorsteinsson. Svo á Þorsteinn Helgi Stefánsson og Sigurður Einar Stefánsson hérna á eftirstu ráslínum við hlið Daniel Jökull. Ljósin kvikna, 1000 holl, fyrra holl, 1000 riðil, fyrra holl. Og Anton Orri með bestu ræsinguna. En svo Stefán Einar líka ólsegur. En þetta Anton allan daginn og Aron núna í fyrsta skipti allan dag með lélega ræsingu og Títas nær að nýta sér það eða hvað? Nei, Aron með innurlínuna, kemur annar út úr þessu og Daniel Jökull að reyna að fara fram úr Stefáni hérna, það gengur illa en Stefán misti stjórn á bílnum þegar hann var með Daniel í hliðin á sér, þannig að þeir efstu 4 sem að berjast fyrsta sætið í redneckmótinu eru að leiða. En Anton Orri búinn að stinga pakkan af. Já, með geggjaða ræsingu. Heldur betur nýtti sér, það var komið bara 3 bílendum undan öllum öðrum eins og við höfum séð oft frá Antoni, hann hefur oft verið mjög fljótur á stað og yfirleitt hefur hann nýtt sér það í braut. Anton svona, þegar Anton góður ræsingu, þá hann ógeðslega góður ræsingu. Já, það var bara engin sens. Við séð þetta margoft frá hann. En þá að slagurinn hérna annarsæti, við höfum séð að Aron Karl mjög fljótur á stað en ekki með alveg sama brautarhraða og aðrir. Aron Karl búinn að vera í 4. sæti í fyrstu 2 riðlunum og Títas heldur betur að pressa á hann hérna og Daniel Jökull mættur í partíið. Já, hann bara ekki með sömu reynslu á hinni. Nei, Aron Karl góður í starti. Algjörlega, Aron bara á sínu fyrsta ári. Algjörlega með það alveg á hreinu. Slætar hann út í Gaztec-beygjunni, það hæg lína og Títas fer utanverðunni hérna en hoppar inn í ógjörn og sjáum að Daniel hættir við þá þegar hann sá Títas fara. Akkurat, ég vissi að Títas myndi gera þetta. Títas segur í ógjörnum. En það spurning núna hvort að Aron muni hægja það mikið á Daniel. Mér sýnist að Daniel bara búinn að ná honum strax hérna fyrir Hotel Vík í Mýrdalbeyjuna. En Títas kom út á frábærum stað hérna, engin traffík. Akkurat, alveg auðabraut. Já, og svo berjast þeir liðsfélagarnir hérna, Þorsteinn Helgi og Stefán Einar. Og Daniel Jökull að reyna utan á inn í AB Varahlutabeyjuna. Það var aldrei að fara að ganga og gekk ekki að þessu sinni og hann tapar miklu á þessu sem eru frábæra fréttir fyrir Anton Örn. Og fyrir Títas náttúrulega, sjá hvað Títas búinn að minnka bili núna. Þessir 2 eiga eftir að fara í ógjör og Anton svo sem líka. Daniel bara að slást 3. sæti, sko. Hérna ætti Anton að fara inn til að svara Títas í rauninni, gera það ekki, en kannski það heldur ekki sniðugt því að þeir eru það langt fyrir aftan hann. Ég held að Anton bara að bíða þangað til að síðasta hring, þetta tiltölulega öruggt hjá honum, hann hraður í braut og þá fer Aron inn og leysir þar með Daniel úr læðingi. En Daniel þarf allavega einn auka hring til að ná að byggja bíla aftur í Títas held ég. Títas kemur örgur út á undan Aroni, þannig að hann búinn að græða sæti og fara að snemma en ekki fyrsta skipti sem að Títas gerir það. Nei, Títas lúmskur í ógjörnum og hefur alltaf verið. Svona bæði lúmskur og góður og þorir að taka sénsinn og hefur oft virkað en oft líka ekki virkað. Já, en það hefur oftar virkað en öfugt. Sko. Já, miða við hvað þetta yfirleitt ekki góð strategi, en Títas einhvern veginn lætur að virka. Já, þá býtur Anton að koma inn núna, tekur ekki sénsinn á hans í 1 hringur eftir. Nei, og líka bara engin ástæði til. Nei. Ef að það einhver hægfara í braut eða eitthvað skilur þá veist aldrei. Það er betra að vera búinn ef þú ert með nóg pláss. Daniel Jökull, hann á eftir að koma inn eða ekki? Jú, hann tekur 1 hring í viðbót. Og það er spurning hvort að hann fær allavega auða braut núna, Daniel, að reyna að halda eða komast fram úr Títas, en Títas bara hansi nálagt. Ég held að Daniel sé með þetta. Já.
Þetta verður tæft, það er víst. Við erum að sjá þeir eru byrjar að taka mjög þrönga línu þarna til að sleppa stökkpallinum í AB varaflutabeygjunni. Hann er allavega búinn að vinna sig upp í þriðja. Hann er kominn þangað. Já. Alveg 100%. Sem er svo sem það sem þú átt líka ekkert að fara ósáttur við að vera á aftari línu. Þú ert búinn að vinna þig á fremri. Daniel feginn að sjá ekki flaggið þarna, annars hann verið dæmdur úr leik. Ég held að þú færð alltaf svona smá kýtt, var ég að telja vitlaust. Ef maður er ekki með spotter, þá er það, ég get ekki talið þetta hitta leiksins. Það er víst, hérna verður þetta mjög tæft. Títas gegn Daniel. Títas miklu hraðari en Daniel með innri línuna. Nær Títas að hanga utanverðinni. Nei, Daniel segir bara nei, þú færð það ekki. Og Títas nær ekki að hanga á sér Hótelvík í Mýrdalsbeygjunni, mun hann reyna eitthvað inn í AB varaflutabeyggjuna. Nei, hann er ekki nægilega nálægt. Vel gert hjá Daniel. Heldur betur að komast upp í annarsætið. Mjög vel gert. Hann náttúrulega Daniel ræsti af öftustur áslínu. En hann er að minnka skaðan svakalega hérna, en Anton Orri, það á bara engin séns í hann í þessum riðli allavega. Nei, en samt að Daniel er ekki langt frá honum. Nei. Já, miðað við að Daniel, þú veist hvað Daniel var komið langt á eftir honum á fyrsta hring. Akkurat, sko. En Anton Orri að næla sér í 20 stig hérna, þannig að hann er þá kominn með 58 stig og leiðir þennan flokk, en við bíðum að sjá hvernig seinna hollið fer. Nei, það getur enginn á honum, því að sá sem er með flest stig í því holli var með færri heldur en Anton Orri fyrir þetta. Fyrir þetta. Þannig að Anton Orri mun leiða 1000-flokkinn fyrir 4. riðil dagsins. Redneck-mótið er keyrt þannig að það eru 4 riðlar í dag, 3 á morgun og svo úrslit á morgun. Þetta eru rauninni 7 riðlar og úrslit. Anton Orri er líka rosalega beittur. Ólsegur og bara geggja að sjá hann að slaga Anton, Títas, Daniel Jökull, bara frábæri Við vitum þessi nöfn saman, það er að fara að vera gaman. Og sjáum ræsinguna hérna. Bara í fyrsta fasanum er Aron Karl hægur á rauðabílnum hann lengst frá okkur. Þannig að Daniel er strax byrjar að tapa svolítið hérna. Já. Því þetta var ekki, við erum svo vanir að sjá hann starta svo vel. Já, og strax í gegnum fyrsta fasan og í rauninni inn í annan gír þá er hann fljótur en ekki að þessu sinni. Nei. En aðstæður eru líka alltaf að breytast. Núna þegar það er ekki að dropa þá verður ráskaflinn náttúrulega eins þurrari. En þá er það seinna hollið. Þessu útsendingi bóði ruslapressur.is og BÖ Motorsport. Að gera fylgja þeim á Instagram, mikið af skemmtilegum verkefnum á þeim bænum. Sjá þá er að sjá hvað Andri Svavarsson og Jóhann Ingi Fylkesson og Björgólfur Bersi Kristinsson gera hér. Þeir eru allir í Redneck titilslagnum. Fá nóg að gera. Já, heldur betur og besta ræsingin hjá Jóhanni, en aftur er Kían bara langkröðust af stað. Þetta er Birkir Rútsson. Og svo stinga sér yfir. Já, átti að vera mikið fyrr að stinga sér yfir. Birkir, reynsluleysa aðeins þarna, hann keppti síðast fyrir 30 árum síðan. En hann er annar, Birkir, vel gert í honum. Og sennilega ennþá að býða eftir að Nitro myndi kikkin í löttunni. Já, og Fiatinum, hann var náttúrulega líka á Fiat 131. Nei, ég er að meina það Fiatin. Já, hann byrjaði á lötu samt. Nú, já. Andrin. Já, Andri Svavarsson verður aðeins að fara að rífa sig í gangi hérna. Hann var þriðji í öðrum riðlum. Já, og það var svolítið ítt að inn held ég. Það var annarkvort að fara í slag eða bara inn. Já. Nei, menn og ímyndaðar, Birkir er ekki alveg eins hraður á hinni. Hann er bara að byrja. Já, en hraður á stað. Við höfum oft séð þetta með nýju bílana. Þeir eru mjög hraður á stað. En svo er Andri, sérðu, en þetta er svona sniðug strategi að láta. Já. Nú er hann ekkert að tefjast, eða þannig. Á meðan að Björgólfur setur bara fyrir aftan. Bakkar út úr slagnum. Sigurgeir Guðbrandsson, hann kútvelti skótanum sín á hann verður ekki meira með í dag og væntanlega ekki helgina. Núna byrjaði bara að fara inn kannski koll að kolli. Já. Og ef að ljósblái fyrir inn, þá er þetta bara hárrétt ákvörðun hjá honum. Sér hvað er að tefjast. Já, ef að Birkir fer ekki inn núna, já, og þá verður Björgólfur að svara. Já, sérðu, þeir fara báðir inn og Andri fyrir fram á þeim báðum. Já, það er spurning hversu hratt Birkir var að keyra í brautinni. Hvar er Andri Svavarsson? Hann vann fyrsta riðilinn, já, hann er komin á undan. Vel gert, hann er þá kominn, já mögulega, hann er komin upp í annarsæti í rauninni. Birkir á eftir að stoppa, eða fara inn, en Jóhann Ingi náttúrulega leiður ennþá örugglega. Já, hann er bara rústur. Það er svoleiðis, en Jóhann Ingi lenti í vandræðum í fyrsta riðlunum, var bara þriðji þar. Þeir voru jafnir í riðlunum, Andri og Jóhann Ingi með 35 stig, en Andri er með 2 stig úr tímatökum. Þannig að Andri er með hraðan, eins og ég segja, hann var næst hraðastur í tímatökum. Á meðan að Jóhann Ingi var 4. hraðastur. Hann er bara einhvern veginn, maður veit ekki hvað maður á að kalla þetta, óhefni. Já. Þetta er bara búið að spilast einhvern veginn svo frá honum bara þetta ár. Þetta er mjög einkennilegt. Hvað býr í honum, sko. Eins og hann sýndi bara í tímatökum í morgun. Akkurat.
En Jóhann Ingi inn, kemur út fyrir aftan Birki, en skiptir ekki máli, Birkir á eftir að koma inn. Þetta á eftir að hægja á Jóhanni gríðarlega hérna. Og hérna gæti Andri, en svo stutt í Björgólf. Já, en hérna í rauninni það sem Andri á að gera hér bara að vonast eftir að Jóhann reyni eitthvað bjánalegan framúrakstur og nýta sér það. Hann á ekki að reyna eitthvað núna, þá Björgólfur bara mættur fyrir aftan. Hann á, fyndi að segja að bíllinn þarna í miðjunni, svart og græni, hann Jóhann, hann á ekki að vera að horfa fram fyrir sig. Nei. Hann á bara að vera að horfa aftur fyrir sig. Já, bara keyra þröngar línur og ef að tækifæri opnast þá þetta tekur hann það í slagnum við Birki. En Birkir hlýtur að koma inn núna, maður gleymi bara jókernum, hann var engin jókerhingur inn á 1994. Já, hann ekki núna, það flagg næst. Ég nokkuð vissu það. Hann aftastur. Já, ef þú klárar ekki jókerhing ertu bara dæmdur úr leik í þessum riðli. En ég er samt ánægður að gera þetta, hann gæti búið til eitthvað dramatík. Já, heldur betur, nú þeir 3 fyrir aftan hann. Já, og dramadrottningarnir Ívar og Bragi, þeir fíla það. Já, við þökkum kærlega fyrir Birkir minn. En hann annarkort að glemdi sig eða að telja vittlust, sko. Eða við séum að telja vittlust, það alltaf hluti af jöfnunni. Sko, þegar ég var að keppa, ég taldi aldrei rétt. Nei. Ég fór alltaf hring. Þegar ég ætlaði á síðasta hring, ég fór nánast alltaf á næst síðasta. Já. Því ég þorði ekki að halda áfram, því ég var ekki viss. Já, einn hringur fyrir Birki að bjarga sér. Hann var ekki búinn með jókerni, þannig. Jú, það er hann, sko, ég vissi að það er partur á jöfnunni. Það er alltaf einni viðbót, við töljum aldrei rétt. Já, rétt. Þá Jóhann komið með auðabraut fyrir framann og hann bara strax farin að stinga það af. Ekki að vanda málið. Inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna, já, hann bara komið með 5 bíllengdir. Og Björgólfur, Já, aðeins laus í Hótel Vík í Mýrdalbeygunni, inn í AB Varahlutabeygjuna hérna. Alltaf gaman þegar afturdrifið kikkar inn í Arizona. Þessum aðstæðan þarf nú bara rétt að slá af í miðri beygju og það kikkar inn. Já, það er svo verið með 80% þyngdin á annarri hliðinni í gegnum beygjunar. Já. En þetta ætlar að enda svona. Andri verður annar á eftir Jóhann Inga og Björgólfur 3. Þetta er orðið svakalegur slagur á toppnum hérna. Og Birkir klárar 4. velgert í honum, Jökull Fannar 5. Þeir eru náttúrulega bara 5 eftir í þessu holli. Arnar Már Pálsson mætti ekki til leiks og Sigurgeir Guðbrandsson kútvelti skótanum áðan. Já, hvar er Arnar Már? Hann bara mætti ekki. Ég hefði svo viljað fá hann. Já, hann vann fyrstu umferðina hérna bara með tiltölulega miklum yfirburum. Ég held að hann hafi unnið alla riðla. Já, ég man eftir. Í bara mest competitive flóknum, sko. Já, ég veit það, ég man eftir því. Þannig að agalegt að... Geggjaðu keyrari. Já, alveg bara, og bíllinn að virka vel hjá honum, var alltaf hraður á stað. Svona bara... stærri Yarisinn eins og Anton Orri á. Við sáum að Anton Orri, ræsingin honum var geggjuð á það. Akkurat, já, og hann líka bara Arnar Már er eitt af þessum nöfnum með Anton Orra, Jóhanni Fylkis, hann er einn af þessu. Það er málið. Og maður vill að þeir komið allir, sérstaklega þessa helgina. Útrúlega svekkjandi að sjá hann ekki þessa helgina. Já, ég hefði svo viljað sjá hann þarna inn í jöfnunni, sko. Þá er það unglingaflokkur, fyrra holl. Þessi útsending í bóði Hótel Vík í Mýrdal og AB Varahluta. Og þá skulum við nú sjá hvað ökumenn við erum með hér á fremstu ráslínu. Fjæst okkur er Bergrún Fönn Alexandersdóttir. Ég held að Bergrún er búin að vera fremstu ráslínu í allan dag. Og sérðu hvað er á eyrunum Alexa? Já. Er það að segja mér að sé að hlusta á okkur? Nei. Nei. Það er að tala við dóttur sína? Nei, FM 957 sennilega bara. En það er akkord málið. Það er Lexi, faðir Bergrúnar. Ég trúi því að þau séu með. Auðvitað. Lexi er alltaf professional til að vera ekki með svoleiðis. Já, ég er sammála því. En við hlið hennar á fremstu ráslínu Valdimar Kristinn Árnason. Við hlið hans Hergill Henning Kristinsson með rásnúmer 40 og svo næst okkur á fremstu ráslínu Eydís Anna Jóhannesdóttir. Á aftari ráslínu með rásnúmer 17 Hallveig Sigríður Árnadóttir. Svo með rásnúmer 69 Adam Máni Valdimarsson. Adam náttúrulega dóttin er á aðra ráslínu. Eftir að hann var sprengt það ekki áðan í öðrum riðlinum en fekk bara 10 stig þar, endaði eitthvað 7. eitthvað svoleiðis. Jæja, og svo er hann kominn aftur, hann náttúrulega veltir. Já, alveg rétt. Sigurður Almar Guðnason velti áðan að sjálfsögðu mættur aftur í öftustu ráslínu og þá förum við á stað. Frábært viðbragð hjá Valdimar Kristinn Árnasinni og hann verður langfyrstur inn í fyrstu beygju og Eydís Anna upp í annarsætið, örugglega, og Hergill 3. Nathan sömuleiðis með frábær ræsingu er að berjast þarna við Bergrúnu. Nathan af annarri ráslínu er 5. hérna en Adam Máni verður á innanverði hjá honum og svo eru það nýliðarnir Halla og Sigurður
Hallveig yfirleitt bara kölluð Halla. En hún ætti að koma bílnum í gang og halda áfram, en þá það, ekki Valdimar ennþá fyrstur, hann bara svona langfyrstur? Já, hann bara ekki einu sinni í mynd. Nei, ég hugsaði hvort hann farið í jókurinn. Já, það myndur aldrei gera fyrstu beygju. Bergrún að snúast eða Adam að snúa henni, ég sá ekki hvort það var, en Adam allan komið fram úr inn í AB varalutabeyguna hérna. Adam byrjar að vinna sig upp, komin að fremstu ráslínu hérna, Bergrún með hrikalega ræsingu og að falla niður listan. En það Valdimar sem leiðir örugglega, Eydís Anna í öðru sæti, en Hergill að fylla speglarna og ætla að reyna utan á inn í gastakbeyguna, það mun aldrei virka. Eydís verður bara að halda haus hérna og halda innri línunni og þá ætti Hergill aldrei að sens í seinna. Akkurat. Vel gert hjá Eydísi þarna, en Adam Áni svo bara komin í þennan slag svolítið þarna og Hergill fer þá bara inn. Og Hergill ætlar í djúpa laugina. Já, það spurning hvað hann kemur út, hvort það sést niðugt. Ég pínur hræddur þetta, ég ætla að viðurkenna það. Eydís Anna þarf að fara að hringa hérna Hallveigu. Já, og Alexandersdóttir inni líka, já, Bergrún líka inni, já, ok. Þá þetta bara, Hergill að koma út á fínasta stað hérna. Já. En Valdimar Kristinn, hann vann annan riðilinn, var í öðru sæti fyrsta riðlinum, þetta að líta vel út fyrir nýkrýndan Íslandsmeistara. Nathan á fjólubláa. Nathan á fjólubláa. Og svo þau tvö þarna hlið við hlið í AB varalutabeygjunni. Já. Nathan með fínasta slætt hérna, Hergill búinn að hringa Höllu. Sástu Adam í vegnum? Já. Já. Og kominn innan á Eydís, en Eydís verð þá bara inn í jókerinn. Sniðugt hjá henni. Sniðugt hjá henni bara, þegar þetta hittir svona vel á, þá ekkert vitlaust að bara bakka út úr slagnum og inn. Já, bara klára það af, en kemur út fyrir aftan Hergill. Hergill þá komin upp í annarsætið hérna. Því slagur alltaf hægja á sér. En ekki Adam Máni komið með jóker á Hergill? Ég held hann sé að fara á öðru sætinu hérna af annarri ráslínu, Adam Máni Valdimarsson. Það geggjað. Heldur betur, en það var engin séns í Valdimar Kristinn. Kemur okkur heldur ekki á óvart, sko. Nei, alls ekki. Við vitum alveg þegar Adam í stuði, við vitum alveg hvað hann getur gert. Það er spurning hvort Adam kom inn núna. Hann hlýtur að koma inn núna. Gerir það. Já, hvar kemur hann út? Þó Hergill var nálægt. Já, ég held að Hergill, ég held að hann ná í þriðja. Ég held að Hergill sé nú með þennan slag. Og þó, hvar Hergill? Hvar Hergill? Hann kominn. Já. Það vantar nú ekki mikið upp á samt. Nei, alls ekki. Einn einhver viðbót mögulega. Vel gert hjá Adam. En Adam þá kominn upp í þriðasæti, ræsir á fremstu ráslínu í lokariðli dagsins. Það munar það. En Valdimar, sko, hann bara að gera þetta leiðilegt með yfirburðunum sínum hérna. Hann að koma upp úr króksbeyginu núna og þeir að fara onni hana. Hann bara eins og Ásgeir. Það svoleiðis. Á Mustangum. Já, Ásgeir Örn Rúnarsson á Mustangum í gamlanda. Hann bara, nú einn í viðbót. Já, ok. En nær Hergill eitthvað að setja, eða nær Adam segja að setja eitthvað pressu á Hergill. Já, hann byrjaðar að smekkfylla speglarna á Jarisnum. Adam Máni Valdimarsson. En Hergill hefur svo sem oft verið í þessari stöðu, hann heldur bara sinni línu. Adam virðist vera aðeins hraðari, en það nú yfirleitt þannig að sá sem fyrir aftan hraðari því að þú verður bara að slaka aðeins á í varnarakstrinum. Það bara þannig. Eydís Anna, dottir niður í fjórða sæti eftir allt saman, var í öðru sæti út úr króksbeyginu á fyrsta hring. Og svo þeir að hringa þarna, já, Valdimar að hringa þau tvö og hún lendir út af hún Halla. En sleppur alveg með þetta og Sigurður nær að klára án þess að vera hringaður. Var ekki flaggið að falla þarna? Jú, það ekki? Jú. Ég bara ekki viss að Valdimar hafi séð það. Jú, það ekki? Ég held að hann hafi bara, það var svo mikið að gerast og skiptir í köllu. Mikið alls konar. Nathan að klára þetta líka hérna, en það var Valdimar Kristinn Arnarsson sem að stóð uppi sem sigurvegari í þessum riðli. Já, með talsverðum yfirburðum, sem við segjum að voru yfirburða, voru hvað? 40 metrar næsta bíl eða eitthvað, en í þessum flokki eru það yfirburðir. Akkurat. Kemur Halldór Ólafsson í mark. Og svo Sigurður Almar Guðnason, hann þurfti að keyra annan hring til að fá sín stig. En já, þetta með spotterina sem við vorum að tala um áðan, svona til þess að henda þér í umræði enn einu sinni aðeins að
sko eins og menn voru að gera þetta, eins og það sem við talaðum þegar Almar var að spotta fyrir Hilmar. Já. Það var svona eins og Hilmar var að hlusta á svona mann með uppboð. Svona. Swing, bara. Ég man bara þegar ég kíkti ekki og var að horfa og ég bara að hlusta á. Já, bara hvað eru þið að gera? Þú veist, ég væri löngu búinn að, ég myndi bara skella á þig. Ef að þú væri spotterinn minn að gera svona. Já, þetta á alltaf að vera mjög hnitmiðjað. Bara hnitmiðaðar upplýsingar. En þá förum við í seinna hollið. Þessi útsending í boði Bíla.sins. Grófinni 7 Reykjanesbæ. Og já, öryggisbíllinn þarna að drífa sig eitthvað. Já, voru þetta ekki eitthvað dekk og eitthvað? Það geti verið. Þurfum að laga aðeins brautina til. Já, það er ekki fyrsta skipti. Nei, sérstaklega við erum með svona marga bíla. Það er alltaf. Það er bara svoleiðis. Og já, núna er þetta farið að verða anseritt áhugavert í úlingaflokknum. Í þessu holli hafa þeir skipt á sigurónum. Jón Birkir Árnason var í öðru sæti í fyrsta riðlinum, fyrsta í öðrum riðli. Guðmundur Gauti var svo öfugt. Og þetta eru tveir bílarnir sem eru hérna í miðjunni. Jón Birkir á bláa, Guðmundur Gauti á græna. Og svo er það Skúli Helgason sem hefur verið í 4. og 3. Hann er á svarta bílum lengst til vinstri, semst fjærstur okkur á fremstu ráslínu og svo næstur okkur á fremstu ráslínu er Ólífur Aron Magnússon. Hann skoraði 0 stig í fyrsta riðlinum, náði ekki að klára þar. En 13 stig fyrir 4. setið í öðrum riðli þar sem að farin að velja rástað á fremstu ráslínu í rauninni. Svo aftur ráslínu næst okkur Edda Björk Guðnadóttir og við hlið hennar Demante Kono Veite. Og svo með rásnúmer 29 Mattías Bogi Loftsson og við hlið hans með rásnúmer 21 Óskar Þór Baldursson. Óskar búinn að detta af fremstu ráslínu. Þau eru bara 7 hérna á. Já. Það vantar Demante. Það vantar Demante en hún er þarna, hafið yngar ákjör á því. Það er með 8. besta árangurinn í þessum riðli. Já, það er það aukt pláss þarna efist. Við kipum þessu liði fyrir morgundaginn. Já, hún festist náttúrulega upp á vörubíladekkanum í morgunmastu. Já, og Ólífur lenti að nýja sér bílun, hann stoppaði bara hann á flagginu. Já, alveg rétt, já. En síðan virtist bílinn virka verið hjá Ólífur eftir það og er strax búinn að vinna sig upp á fremstu ráslínu. Akkurat. En hérna eru þeir tveir að berast reddingstitilinn Guðmundur Gauti á rauða bílnum og Jón Birkir á bláa bílnum í miðjun á fremstu ráslínu. Fyrir þennan riðil voru þeir náttúrulega með sama árangur og Hergill Henning og Valdimar Kristinn. Þeir voru báðir með sigur og annarsætið. En núna var það Valdimar Kristinn sem sigraði þar, þannig að það er spurning hvor þeir að vinna núna eða hvort það verði eitthvað allt annar. En þá verður sigurvegarinn af þeim tveim, Jón Birkir eða Guðmundur Gauta, hann verður þá með jafnmörg stig og Valdimar. Nema að verður Guðmundur Gauti, því að Guðmundur Gauti skoraði 2 stig í tímatökunum en Valdimar ekkert. Og Jón Birkir heldur ekki neitt. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er alveg magnað. Þetta er svo mikið reis. Ég veit það, og þetta verður ennþá skemmtilegra á morgun þegar við förum að nálgast titilinn, sko. Akkurat. Já, maður vill líka hafa þetta svona, maður vill að úrslitin, það séu helst 4-5. Já, sem eiga starffræðilegan séns. Og þegar það eru 40 stig fyrir fyrsta seti, þá er það yfirleitt svoleiðis. Þegar þá eru 6 stigum milli fyrst og annars. Já, ég veit það. Það er svo mikið snillt. Þá ættu að vera búin að koma þessum dekkjum á sína staði í brautinni. Við erum að klára 3. riðil hér, svo keyrum við allar 9 umferðirnar í 4. og síðasta riðlinum. Svo er þetta allt aftur á morgun nema þá með úrslitum líka og ljósin kvikna í seinna hollinu í júlingaflokki 3. riðli. Og af stað förum við Jón Birkir með frábæra ræsingu og hann vil koma fyrstur inn í króksbeygjuna og væntanlega fyrstur útunum líka. Og svo er það spurning hvernig Skúli, og svo er snúningur hérna. Það er Ólífur og Demante sem að sitja eftir hérna en Ólífur getur haldið beint áfram, Demante er í vegnum en ætti að geta haldið áfram. Guðmundur Gauti núna farin að setja hörkupressu á Jón Birkir, þessir tveir er að berjast titilinn. Jón Birkir upp á 2 hjól, Guðmundur Gauti heldur pressun á honum. Frábært car control frá Jóni Birki Árnasyni. Og hann leiðir hér. Og það er krúsjál dæmið að halda Guðmundi fyrir aftan sig. Því Guðmundur Gauti náði hræðilegri ræsingu. Já, og samt kominn bara í afturstöðurinn hjá Jóni Birki, virkilega vel gert hjá honum. Svo er það Skúli Helgason sem er þarna 3. og aftur upp í 4. setið er hann kominn, Mattías Bogi Loftsson. Þetta er hans fyrsta keppnistímabil en hann er heldur betur að sækja sér veðrið hér. Gegnum AB varahlutabeyjuna Mattías. En þessir efstu 3 að slíta sig svolítið frá skiljanlega, þeir eru með meiri reynslu. Vel gert líka á Skúla.
Helgasinni. Já, verða að halda í við þessa tvo, það er mjög vel gert. Guðmundur víður inn í gastakbeiguna þarna og tapar hraðanum á Jón Birki. Hann ákveður að halda sér samt fyrir aftan Jón Birki, fyrir ekki inn í Jóker. Ég held að það sé komið pláss fyrir einhvern af þessum þremur að fara inn í Jóker því að Matthías það langt á eftir. Já, ef ég hefði verið spotturinn af Guðmundar hafði ég sennilega sendt hann inn þarna. Maður er allavega að íhuga það. Já, ég serðu pláss. Edda Björk, að koma inn á miðja brautina hérna, nú er verið að hringa hana. Passaðu þig. En kemst hann ekki örugglega fram úr Skúli hérna, jú. Nú komin alvöru stökkpallur þarna inn í AB varalitabeyjunni. Þetta er orðið hættulegt. Já, og þetta verður ennþá verra á morgun þegar við förum í hináttina. Jæja, hver blikkar fyrst í þessum toppslag? Höldum augunum okkar á þessum tveimur eða þremur. Því að Skúli er ennþá alveg í samtalinu þarna, hann er ekkert að sleppa þeim frá sér. Þeir fyrir inn. Það er hvorugur af fremstu tveim. Þetta er frábæra fréttir fyrir Jón Birki. En Skúli kemur inn, það er spurning hvar hann kemur út. Verður hann á undan Matthíasi? Það var lykilatriði fyrir hann. Já, gerir það. Hann er með alveg auða braut þarna. Þannig ef að þessir tveir núna fara að berjast á toppnum getur Skúli. Hann getur bara komið á hann og tekið á báða. Akkurat. En málið er að Jón Birkir er bara með það mikið fórskot að þeir eru ekkert... Jón Birkir þarf ekkert að fara inn að skringilega línur. Það er munurinn á að vera með þetta. Ef þú ert með 3 bílleindir á næsta bíl þá þarfst ekki að vera í þessum hefi varnarakstri. Og það munar það. Já, nú hlýtur annar þeirra að fara inn. Guðmundur hlýtur bara að gera öfugt með Jón Birki og hann gerir það, fer inn. Jón Birkir heldur sér úti. Offside finnst mér. 2 hringjum offside. Ef hann treystir á brautarhraðan, en ég meina Guðmundur var samt ekkert í skottinu á honum endilega. Ég held að þeir séu bara svipaðir í braut. En þá bara má engin mistök gera hérna. Þetta verður krúsjál hringur fyrir báða. Guðmundur að koma öruggur út á undan Skúla. En það er alltaf meiri líkur á því að fara fram úr á jókarnum heldur en bara í brautin. Já. Þannig að það er frekar að gúplásið þangað. Nákvæmlega. Ef þú hefur plásið og Guðmundur hafði það. Já, var komið með mjög snemmt. Aðeins að kissa dekkin en sleppur með þetta. Það var bara strax á öðrum hring. Og hérna er Jón Birkir að tapa tíma því að hún var að gera smá mistök hérna, Edda Björk. Það verið að hringa hana hér í annað skiptið. Enda hún Parísinn eitthvað 3. keppni held ég. Jón Birkir kemur inn, tapaði hann of miklu þarna. Hann leiddi, var á undan Guðmundi Gauta. Það er krúsjál fyrir hann að vinna hérna. Þá er hann að jafna Valdimar Kristina stigum í fyrsta sæti í Redneck-mótinu 2024. Kemur út úr jókernum. Þetta er Edda Björk þarna. Og já, Guðmundur verður að hringa hana hérna en tapar engu á því. Jón Birkir að halda fyrsta sætinu. Það er spenna í þessu. Heldur betur, þá er Jón Birkir núna verðum í jafnmörg stig, 57 stig og Valdimar Kristinn Árnason í hinu hollinu. Guðmundur Gauti verður komin aðeins á eftir. Brautin alltaf að verða grófar og grófari. Hér fyrir ökumenn bara að passa allt á loft í dekkjum og hann kemur hér fyrstur yfir línuna. Jón Birkir Árnason. Annar sigurinn í dag, frábær árangur í honum í dag. Guðmundur Gauti verður að setja sig við annarsætið og svo er hörkuslagur hérna og hann er að komast fram úr. Óskar Þór Baldursson að taka fram úr Matthíasi. Matthías var búinn að vera í 4. sætinu allan daginn en missir það hérna og þar með fremstu rásröðina í lokariðil dagsins. Matthías hefði í fyrsta skipti á ferlinum held ég geta ræst á fremstu ráslínu þarna en misti það í króksbeiginni til Óskars Þór. Velgert í Óskari af annarri ráslínu. Þetta er slagur. Heldur betur. Já, þá förum við í 4. Þá förum við í úrslit. Já, í rauninni, þetta eru náttúrulega engin úrslit, en þetta er bara 4. riðill. Það er rétt. Þetta er bara 4. riðill, bókstaflega. Já. Hérna sjáum við endursýningu þarna. Þetta byrjar svolítið á Matthíasi, en svo opnast fyrsta beygjan bara eins og rauða hafi fyrir Mósið þarna fyrir Matthías Bóha. Maður sjá. En þarna aftur eru... Matthías krossar. Inni Matthías krossar ekki. Hann gerir ekki. Nei, þetta er í rauninni bara þau sem að lenda í tjóninu. Þetta var í rauninni mest þeim að kenna og þannig á það að vera. Þetta er Matti Konaveiti og Oliver Aron. Þú ert til að sjá þetta aftur. Það var áhugavert.
Skildi drónin í þá? Það nú góður punktur. Það nú forvitunlegt að vita hvaða tíma drónin fer á. Hérna höfum við þau þremenningana. Getas, Magnús Vatnar og Evu. Þrír mjög ólíki bílar, en allir rosalega kraftmiklir. Já, þetta nú alltaf það sem við elskum mest við opnaflokkina. Þetta allt ólíkir bílar. Þetta Rising í 4. og síðasta reiðil dagsins. Opnaflokkurinn hlustum bara á að fara af stað. Drónin á ekki séns í Magnús Vatnar, hann loksins búinn að mastera ræsinguna á þessum ofur Subaru og Eva Arnett meira segja á undan Geta Skarpavissiu sem orðið síðastur. Þarna brotnaði skottlir Hörðu, já! Slíkt aflið að spoilerinn réð ekki við þetta. Spoilerinn brotnar bara. Þannig aflið í Subarunum. Getas kemur inn. Þetta getur áhugaverður slagur. Getas að klára jókerinn stemma hérna en við höfum svo séð í öllum hinnum riðlunum að það alltaf bara hálf braut á milli allra hérna þannig að við býðum að sjá hvernig það þróast. En núna hann svolítið berað aftan blessaða Subaruinn. Já, þú veist að bíllinn er ansi kraftmikið þegar spoilerinn ræður ekki við það. Bíllinn fer fram undan spoilernum. Allir Magnús takk eftir þessu núna. Hvaða rauða dót er þetta? Þetta hef ég heldur bara aldrei séð á setanbíl að skotti dettur, ég veit það, en þetta samt, eins og ég segi, það ástæði fyrir ég hef aldrei séð þetta. Já. Nissan stengri með rallybílinn mann staði Vissulega, fræg og klippunni. Hann skaustaði upp í loftið. Hann var líka með Já, hann alveg örugg. Já, þó að Eva eftir að koma líki hraðinn í þessu Subaru hjá hann. Ég líka bara... Og Magnús búinn að ná svo vel og tökum strax. Þetta bara 4. riðillinn í dag og hann að keyra þessa braut eins og hann á aldrei gert annars á þessum bíl. Og ekki gleyma því, hann ekki komin í 20 kyrstutrygg. Nei, langt í frá. Ég segi það með Akureyri. Já. Bara yfir höfuð á þessum bíl. Hann verið að finna það sem endursýningu að þessu þeirra skottlokið alltaf. Það alltaf eitthvað nýtt í rallycrossinu. Já. Þetta sniðugt. Ef þið vantar nokkur auka kíló, þá bara ítur að taka og hlerinn af. Já, ég myndi frekar ef ég væri í áhærindaskaranum, ég myndi skottast út og segja mér þetta skott. Þetta er fínasti spoiler að ég upp á hillu. Virkar þetta ekki eins og í formúlunni bara, fændir skýper. Næja, þá geta þarna þjarma að Evu. Eru þau bæðinni Eva og ennþá eftir jókerinn eða engin? Getas klára hann á fyrsta hring. Ég held að Eva í jókerinn eftir. Já, ég held að Getas búinn að vinna sig. Já, hann búinn að bara taka jóker af Eva Arnett hérna. Ég nokkuð viss hann. Eva Arnett á sínu fyrsta tímabili í rallycrossinu, bara almennt. Var Íslandsmeistari í go-kart fyrir 22-3 árum. Kemur jókerinn hérna og þá er bara gamla góða hálfbraut á milli allra hérna. En Getas og eftir slæma ræsingu, ekkert svo langt á eftir Magnúsi, en Magnús með yfirburði hérna. Veistu, ég myndi slappa á þessu skjá og segja þér að giska hvernig bíll er þetta sem er að gera brautum. Þú myndir aldrei giska á hann væri Japan. Það síðasta sem ég myndi giska á væri Subaru Impreza. Já. Það er bara svoleiðis. Á einhvers konar Ferrari á undan Subaru. Já, skottið er ennþá út í lúbínu bara. Það endaði í góðri lúbínu þarna. Það er alveg góð sjónað. Já. Svo erum við þarna hindu upp í 4x4 non-turbo. Þetta er væntanlega þröstur, maður heyrir alltaf þegar hann er í gangi. Já, það er hríðskotarriffillinn. En Magnús Vatnar, fílingir yfirburðir. Og ég endurtek þetta fyrsta keppnin hans á þessari braut á þessum bíl. Ég segi bara velkomin aftur Magnús Vatnar og þetta er geggjuð smíði hjá þér. Já. Það er komið bara svo mikið þvottabretti þarna, þeir fara ekki hægra meginn. Sérðu línuna sem hann tekur út úr krossfið. Ég var að horfa á þetta á. Ég held hann væri nefnilega... Bara missa stjórnina. Ég held hann væri bíla.
af því hann fór svo mikið hérna vinstra. Hann hefur bara fundið, þú veist, þetta út af hristingnum á hann sem að skottið dettur af og hann hefur bara fundið allt var að hristast í sundur og bara ekki viljað þetta aftur. En ég held að hann hafi ekki hugmynd að skottið þetta og þó, jú, hann alltaf að kíkja í speilin, þá sér hann spoilerinn. Fyrst að eftir í hvernig út um spegla hann stilta. Já. Og þú ert náttúrulega með svo mikla drullu, móðu, bleitu og allt. Sjáum þetta hérna aftur, þetta fyrsti hringurinn. Þannig að já, þetta hristist bara af bílnum og svo skottið næst í að ná honum í bremsukaflanum fyrir gastakbeiguna, sko. Það verður flott að fá fram úr. Já, það skottið, þetta bara svo Herbie hérna. Þú sér að þetta mjög svona mjúklegt samt. Já, þetta bara, þvottabrettin og svo bara plupp. Og svo leggur hann það niður og rennir út í lúpiruna. Út í lúpiruna alveg bara, það ekki rispa á þessu skottlóki, sko. En sjáu þið hver mættur í 4x4 non-turbo og það okkar allra besti Kristófer Fannar Axelsson. Hann bræddi úr vél hér í morgun. Nývél í bílinn og af stað. Ferskum Marlboro-pakki. Það svoleiðis. Hversu mikið eru búin að vera að svæla yfir þessu útliti? Það láskeiðin í þessum bíl, það alveg bersýnilegt. Veitu hvað, erum við ekki... Hvað að gerast hér? Já, hann þarf ekki að ræsa svona, hann má bara ræsa, bara aftastur að velja, ekki satt? Jú. Það er engin refsing eða neitt. Nei, akkurat, sko, þú bara, þú veist að refsingin þín kemur sjálfkrafa við að mæta ekki riðilinn með það að þú færð ekki stig. Þetta er að gegja við redneckbótið, þú getur bara komið inn á degi 2. Já, þetta er ekki eins og Íslandsmótið með þetta að sérst núna væri Kristófer dottin út úr Íslandsmótið. Ef þetta væri ein keppni, skilur, þá verður að klára 2 riðla, hann er ekki búinn að klára, jú, hann kláraði fyrsta, jú, hann mætti. Jú. Þetta hefði slefað svona, en enga síður, þetta er svo gaman. Nei, við værum náttúrulega í úrslitu núna, já, nei, hann mætti ekki með í úrslit, út af hann kláraði ekki, hann kláraði bara fyrsta. Hann kláraði bara fyrsta, fyrir ekki, við erum ekki í 3. Já, við erum í 4. riðli. Við erum í 4. Þannig að hann væri dottir út. Já. Þannig að þetta er gaman við þetta, það er að þetta má. Já. Og það að mínu mati þá eigum við líka bara að kasta þetta reglu út af þessi regla er náttúrulega upprunalega hönnuð með það þegar... Með hitt í huga? Með hitt í huga þegar riðlarnir voru bara í einhver uppröðunardæmi, þú varst ekki að skora stigið þinn. Núna er alveg nægilega mikil refsing bara að mæta ekki í riðilinn. Það er einmitt málið. Við tökum þetta fyrir í mótorhörpunni. Já, tökum þetta í mótorhörpunni. Núna kryfjum við þetta. Svindli kryfjum við síðast, nú kryfjum við þetta. En það vantar, nei, hann er Leiftur, já það vantar Jakob. Hann hefur ekki... Já, hann er ekki fyrir fyrsta riðli. Já, Björnsson Kvikna, 4x4 non-turbo, 4. riðli. Geggjuð ræsing hjá Þresti og svo sem hjá Kristni Erni líka, en sjáuð í öðrum fasanum. Svavar Skúli, það er eitthvað kram í þessum bíl hjá honum og það vil allir vera í skottleiknum hérna núna. Og sjáu þið Svavar Skúla, hann kemur fyrstur út úr kroksbeigunni. Dóratea með opið skott, en skotti yfirgefur hann allavega ekki alveg hérna inn í gastakbeiguna, en Þröstur verður núna að fara að vinna svo upp. Og svo upp í 3. sæti, Kristófer Fannar Axelsson, vel gert hjá honum. Þessu vel heldur að Svavari líði horfandi á gulabílinn í speglunum. Já. Nei, Svavar! Hann er ekki að horfa á gulabílinn í speglunum. Æ, ég hætti þessu bara Sér hann bara Marlboro bakkan. Dóratea, já, Snæþór að fara inn í okkur með Dóratea. Það ætti þá allavega að gefa Dóratea séns, góðan séns á haldunum fyrir aftan sig. Snæþór þriðagýr. Já. Snæþór er sérst fastur í þriðagýr á hondunni sinni. Og er þetta í slagnum hér í dag, nýkvind Íslandsmeistarinn. Kristinn Örn hérna í 4. sætinu. Sjáu þið núna Kristófer er farin að fjarma vel að Svavari. En Svavar alltaf með geggjaða reysingar. Þetta er nú eitthvað tjúnaður bíl hjá Svavari. Er hann ekki... Nei! Og Kristófer ætlaði að eldan hætti við að loka og hann er að tapa. Hann er að tapa keppnina á þessu. Hann er svona að tapa meira heldur en að hafa bara farið á eftir hann inn í okkurinn. Miklu meira því hann er núna komin fyrir aftan Kristinn Örn. Klaufalegt hjá Kristófer þarna. En maður skilur hann auðvitað á síðustu stundu bara að ekki fara inn. En og auðvitað er Þröstur komið í næsta póstnúmer. En ekki hvað. Já, hann er líka að vinna með þessa línu. Þeir vilja ekki fara í þvottabrettið þarna. Nei, þetta, sko, ég man nú eftir þessu þegar þetta var bara svona sitt versta hérna fyrir 15 ára. Þá fann maður, þetta var svo mikið. Já, þú bara missir grip, þetta framdekkin er eitthvað snerta. Já, og líka bara, þú ert bara, mælaborðið, þetta er bara að lemjast upp í framrúm. Þá er það framstöðari, við erum að fara að dreifa. Við erum bara dreifandi Subarúum hér út allt. Já, rauðum Subarúum, þeir fara allir í lúpínuna. Já, ég er að segja, Sigur er eins og þarna hinum yfir hólinn bara. Og kemur út fyrir aftan Snæþór. Svavar. Svavar bilaður.
En Kristinn kom út fyrir aftan, já, og Dóróti að stoppa aftur, hún búin að vera hálf biluð í allan dag. Já, Kristinn að stoppa hún líka. Þetta ekki dagur Team Tork. Nei, það ótt að segja það. Kristinn þó ennþá í samtalinu hérna. Kristinn búin að missa Snæþór fyrir aftan sig. Það hlýtur að vera þá eitthvað að hjá Kristni og átt ekki að vera fyrir aftan Hondu fasta í 3. gír. Kristinn líka bara betur ökumaður en það. Kristinn vann alveg þó nokkra riðla í úlingaflokki. Kristófer inn og hann kemur líka. Það Snæþór Ingi í öðru sæti í þessum riðli fastur í 3. gír. Það svakalegt. Ég get ekki beðið þig eftir að mæta morgun með girkassa í lagi. Ég segja það með þér. Þetta svekkelsi dagsins að hann sé fastur í 3. Já, og annað svekkelsi dagsins er náttúrulega bara Þröstur sem ekki búinn að vinna alla 3 riðlana í opnaflokknum. Samanlega. Það agalegt að þetta sé ekki slagurinn í 1. seti hérna og Kristófer aftur, hann villtur ökumaður. Það væri geggjað að þetta væri slagurinn í 1. seti en þetta bara slagur 2. setið. En ætti Þröstur séns í Magnús Vatnar? Ég held ekki, ég held að hann væri alltaf í öðru á eftir Magnúsi. Magnús svo ógnar hraður. En samt í tímatökum er Þröstur hraðar en Magnús, en Magnús bara búinn að bæta sig svo mikið yfir daginn. En Þröstur var hraðar en Magnús Vatnar í tímatökum. Er ekki hægt að beygja bara bílinn upp á grasi? Hann rosalega vond stað. Já, en hann náttúrulega fer ekki í gang, ég menna það Nei, ég að meina þegar hann bílinn bara stýra. Já. Þú veist, að reyna að stýra honum út af. Þetta er svo hættulegu staður að þið þurfið að koma út og alveg upp. Já. Allir Dóróti hafi ekki verið að reyna að koma honum eitthvað í gang og svo allt í einu var hann stoppara. Það er erfitt að multitaska þetta. En Þröstur vinnur þetta örugglega og Snæþór með bílaðan girkassa í öðru seti. Kristófer Fannar hafði nú sennilega verið mjög öruggur í öðru seti, hafði hann ekki gert þessi mistök hérna á leiðin inn í jókerinn. Inn og út úr honum. Já, sérstaklega þegar maður horfir á það að Svavar datt úr leik bara mjög skömmu eftir. Hann líka svo feginn að bara hreinlega velti ekki Subarúnum. Ég segja með þér. Þetta var svakalegt. Og Kristinn segir bara takk kærlega. Nei, býtu. Já, Kristinn endaði hann að báða bíla líka. Allir Team Tork bílarnir biluðu. Og ekki í 1. skipti í dag. Ekki þeirra dagur. En þá bara sækjum við bílana og af stað. Það er þá kvenna 1000 flokkurinn næst. En þá er það kvenna 1000 flokkurinn næstur, þessi útsending í boði Króks. Þeir eru með bíla uppboð, bílahjálp og bílaflutninga. Og ef þið viljið styrkja starfsfólk að þá er hægt að leggja inn á þennan reikning hérna. En já, að gera styrkja þessar hetjur hérna sem eru í sjálfboðaliða starfi og hafa verið í allt sumar. Þá ætti að vera að fjarlægja Team Tork úr brautinni.
Og þær eru ennþá 6 í þessum flokki. Og af hverju ekki raðað upp 4 og 4. Ákváðu þær það bara að gera það svoleiðis, að nýliðarnir væru fyrir aftan? Það sennilega þannig að nýliðarnir viti ekki að spurning. Einhver vildur bara vera á öftustu. Já. Og svo næsta gerði það fyrir bara koll að kolli. Já, þá er þær ákveðið þetta bara að leyfa þeim 3 að berjast á toppnum. En aftur, það er svona vantar grimmdina í þetta, að vilja ná fyrsta setinu. Ætli þessi ekki að fara að segja það núna? Það megi alveg fara þarna. Já, þarna snýst þetta meira. Ég man bara svo vel eftir þessu þegar ég var ræsir. Ef að sá sem vildi ekki, það kannski var einhver sem vildi ekki taka þetta stæði. Já. Og þá var það yfirleitt sko kannski gaurnúmer, þá var kannski númer 4 vildi ekki taka þetta. Þá var það kannski ekki fyrir númer 7 sem vildi svo taka það. Já. En ég reyndi þetta alltaf að passa að bjóða svona, þú mátt koma hingað, svona að setja, veifa hendinni. Bjóða alla valmöguleikana. Benda svona hér eða hér, þú veist hvort viltu vera. Hérna eru þau augljóslega að tala þetta hérna, stjórnstöðin og ræsir. Já, þetta er örugglega út af þessu sko. Þetta gerist mjög oft með svona nýliða, þeir eru út með svona marga nýliða. Já. Og bara eru þau ekki viss sko. Já, þarna er náttúrulega bæði ný manneskja í ræsislutverkinu og keppendur, þannig að sko. Það er þægilegt að kemur bara einhver reynslubolti sem keppendu og veit að hann má vera þarna eða hún má vera þarna. En það er líka fínt að hafa nýliðana þá þarna bara fyrir aftan, þá geta þær verið að berjast innbyrðis á meðan að þær reynslu meiri eru fremstar, Karítas Helena og Sara Rún. Og af stað förum við og Sara með langbestu ræsinguna og nú þarf hún bara að loka á Helenu hérna. Karítas bara í 3. sæti, hún er búin að vera hröðust í allan dag en lenti í einhverju basli í síðasta riðli, endaði bara önnur þar. Og allar komast þær klakklaust í gegnum króksbeyguna en það er Sara Rún sem leiðir. Geggjur ræsikjáni. Heldur betur, Sara náttúrulega fekk 0 stig úr öðrum riðli dagsins eftir að framhjólabúnaðurinn tjónaðist eitthvað framhjólabúnaður og þá Karítas dottin í 3. sæti hérna. Helena í öðru og nú verður Karítas að fara að vinna sig upp. Nú er Helena að gera varnarakstur. Já. Nei, hún vill horfa áfram líka. Þetta er áhugavert að sjá hvað er að gera. Já, Helena vill ekkert missa Söru of langt frá sér. En þetta er frábært fyrir Söru að vera með Karítas sem hefur verið hröðust í allan dag þannig í 3. Nú getur Sara farið að byggja upp smá fórskot. Og svo er það Agnes Sara þarna í 4. sætinu. Best af nýliðunum. Á undan Brynhildi og Anítu. En þá er spurning, hver af þessum efstu 3 fer núna inn í Jóker, ef einhver. Já, aftur er það áleikið í samlokuli, Helena Ósk sem fyrir fyrstinn. Já. Ég veit ekki með þetta, en já, við séum að sjá En þá getur Karítas núna farið að elta Söru. Nær hún að minnka bilið. Sara, við sáum það í fyrsta riðlunum að þá var hún í raun aðeins að ofkeyra Toyotuna hjá sér, var að undirstýra í gegnum alla beygjur. Það er alveg hægt núna, við sjáum að Karítas er ekki að minnka bilið. Sara búin að auka hraðan talsvert í dag. Það var henni, hún byrjaði á hröð, hægði svo ómikið á og nú er réttir hraðan komin. Já, í rauninni. Virkilega flott að að gera núna. En nú er Karítas og aðeins byrjað að minnka bilið. Þetta við vissum það alveg að það býr í Söru. Já, algjörlega. Það marga hringi, hún er orðin mjög beitt. Já, búin að keppa í einhver 2 ár og vissulega með smá pásu núna. Og svo er hún að snúast hérna Aníta Dís. Frúsiðill. En hún er Brynhildur að komast fram hjá þessu, en þá er það Agnes Sara sem er að vinna nýliðaflokkinn innan kvennaflokksins. Og svo er það Helena sem gerir mistök. Og hvað var þetta? Var þetta kannski eitthvað út úr Jóker? Já, byrjaði þetta á Söru eitthvað þarna. Við sáum þetta á seint í rauninni. Fáum endursýningu á þessu á eftir. En hvernig er þá staðan? Er Karítas... Já, nú bara veit ég ekki neitt. Er Sara ennþá að leiða? Nei, Karítas er væntanlega að leiða en á eftir að fara í Jóker eða hvað. Og svo fer hún upp í öryggismjölan næstum því á leiðina, Aníta Dís. Er eitthvað búin að koma fyrir bananahýðið þarna? Það mætti halda það. Alltaf krefjandi að fara af mölinni inn á malbyggið. Já. Sérstaklega í svona... Þetta eru svona að þið út að fara á blautar marmarakúlur ef svo má segja. Já.
Hérna það Agnes, en Caritas hér, hún komin langt á undan Söru allavega. Ég veit ekki hvað gerist þarna, einu sinni þá vitum við ekki hvað að gerast á toppnum hérna. Það gerðist eitthvað þarna. Það eru bara 6 bílar. Já, og raunin bara 3 í toppslagnum, en alltaf þegar við förum að horfa þær sem eru þarna fyrir aftan, þá gerist eitthvað á toppnum. Þurfum að vera duglegir að fylgjast með þeim á toppnum þarna. Á Caritas ekki Jókerinn eftir? Ef hún ætti hann eftir hún samt á undan held ég. Og þó, nei, það er tæft. Caritas lítur að Jókerinn eftir. Þetta var bara Helena sem áttum eftir. Já, Caritas kemur inn í Jóker eða hvað? Hvar er Caritas? Inn í Jókerinn. Og nær hún fram úr Söru. Nei, Sara er löngu kom fram hér. Nú, það er svoleiðis. Nei, fyrir ekki. Hún það svo sannarlega ekki. Sara að missa forystuna hérna. Caritas var bara hraðar í braut. En ég held líka að það komi eitthvað fyrir þarna sem við sáum endin á. Að þetta Sara hefur lent í kontakt við Helenu. Já, ég held það. Upp úr þegar Sara kemur upp úr Jókernum í rauninni. Já, það hlýtur að vera. Eitthvað hefur verið. En þá er Caritas komin í fyrsta sætið. Af einhverjum ástæðum sem við vitum ekki við lent hún í öðru síðast. Og núna af einhverjum ástæðum sem við vitum ekki hún komin upp í fyrsta sætið. Við erum ekkert mjög segir. Rosalega fylgistu vel með. Já, við erum mjög segir. En þetta er bara eins og þú segir, þetta er bara einhvern veginn. Já, út af við erum með þessar 2 keppnir sem er svo langt á milli hérna. Nýliðarnir gegn þeim sem eru með reynsluna. Akkurat. En það er Caritas sem vann hérna og þá bara get ég ekki beðið eftir að sjá endursýningu af þessu kontakt þarna. Ef þetta var kontakt milli Helenu og Söru. Akkurat, við náttúrulega vitum það ekki eins og var hún frú Seðill komin hring á eftir? Það hlýtur að vera, hún sneri á þann. Já, er það ekki? En Helena náttúrulega gerði það líka. Já, það er spurning, hvor fær þriðasætið þarna? En það var Caritas sem vann og Caritas leiðir þá þennan flokk tiltölu örugglega. Hérna sjáum við, það fara báðar. Já. Það er Agnes byrjar og Anita panikar aðeins við það og snýr. Já, ég snýr. skil það. Sér fyrir sig bara að fara að klessa á hana. Já. Hún bara bremsar. Bremsar í miðri beygju. Hérna er Caritas í fyrsta sæti. Erum við svo þarna að fara að sjá kontakt? Er þetta, fær Helena aðstofið þetta eða ekki? Við sáum það ekki. Nei. Og GoPro vísar hérna áttina. Já, við getum ekki fært myndavélinn eftir. Nei, það er erfitt, sko. Við höfum eftir að kaupa þann búnað. Þannig að það er Jakob C. Já. Við verðum bara að treysta á okkar mann. Við treystum á okkar mann, það er svoleiðis. En Caritas Birgisdóttir með 20 stig hérna og er komin í frábæra stöðu í kvenna 1000 flokknum. Þessi útsendingi boði BSA varahluta. Þá smiðum við 4 í Kópavoginum og þá er það 1400 flokkurinn næstur. Þar heldur einvíð áfram. Tryggvi Ólafsson, það er 2-1 fyrir honum í riðlum í dag gegn Daniel Jökli. Þeir eru alltaf í fyrsta og öðru sæti. En Tryggvi er búinn að vinna 2 svar, Daniel einu sinni. Hérna höfum við verið að tala taktíkina milli þeirra. Og af stað förum við, Tryggvi aftur miklu hraðar af stað og þessi holdtak af Daniel fer bara ekki af stað. Það er eitthvað í þessum bíl sem að veldur því að hann fari bara ekki af stað. Þetta er ekki Daniel þarna, viðbragðið var gott og nú er það Arnar Gauti sem er komin upp í annarsæti. Þetta eru frábæra fréttir fyrir Tryggva Ólafsson því að núna er komin bíl á milli hans og Daniels. Og Arnar Gauti með aðeins minna afl í Chevrolet sparkinum og Daniel getur ekki farið inn núna. Hann verður að freista þess að taka fram úr en hann fer ekki fram úr á utanverðu hérna. Kemst hann fram úr innan á hann í Hótelvík í Mýrdalbeyjunni, við bíðum að sjá hann keyrir yfir afturstöðarinn á sparkinum allavega og Arnar Gauti lokar innanverðu línunni eða hvað, já, gerir þetta príðisvel Arnar Gauti en missir þó bílinn aðeins út hérna og Daniel Jökull segir þakka þér kærlega fyrir og hann er með meira afl hérna niður af varahlutabeyjunni og er komin í annarsæti en sjáu þið vegalindina sem er komin á milli hans og Tryggva. Það voru enginn í Jóker. Nei, og það er ekki góða fréttir, þá getur Tryggvi allavega ekki gert það núna en það meikar það heldur ekkert mikinn sens en nú getur Tryggvi ekki farið í hennar klassíska varnarakstur nú getur hann bara farið að auka bilið ef hann getur það en ég held að Daniel Jökull sé bara með hraðan í braut við erum að fara að komast að því núna svo er að Sindri þarna í 3. sætinu komið fram úr Arnari sömuleiðis og ennþá fyrir enginn inn í Jóker Silvinas loksins, fyrsti maðurinn í Jóker á öðrum hring úr síðasta sætinu og Daniel er að minnka bilið en missir bílinn út í Hótelvík í Mýrdalbeyjunni hann er bara að reyna aðeins svo mikið hérna Daniel Jökull og þarna missir hann, já, einhverja 20 metra Tryggvi mögulega að fara að tryggja sér 3. 20 stigin hér í dag en þetta er ekki búið Daniel flottur hérna inn í Króksbeyjuna Emil ennþá fyrir aftan Arnar Gauta
Og sjáum núna að Tryggvi fer ekki í þennan varnaröxtu núna því hann bara með bilið, hann bara heldur fótskotinu. Ennþá enginn inn í Jóker, þarna loksins, jú, ok. Tryggvi Ólafsson, hann kemur út á fínum stað því að Sindri kom líka inn. Þannig að hann bara alveg með auða braut þarna. Og nú bara getur hann fylgst með afturstöðurinn hjá Daniel Jökli. Og núna bara, ef að Daniel hraðari, þá... Rautt flagg. Velti einhver í... Já, Arnar Gauti Oltin. Rættum að ná þessu á GoPro-ið ef hún lifir ennþá í rigningunni. Velti þarna í Malarbeginni á leiðinni út úr Gaztec-beginni. Það í lagi með hann, thumbs up. Arnar Gauti Heiðarsson. Bara eitthvað að hanga. Hvernig finnst þér þessi? Já, þegar búið að gefa þumalinn upp, þá megum við vera að finna. Já, og ekkert eðlilega að finna. Það er svo sem ekkert hægilegt að hanga í þessum beltum. Þannig að það er fínt að fá aðstoð og svo náttúrulega leðum að losa sig úr beltunum og þá pompsar þau niður. Sjáum við, já, drónin að þessu líka, hann missi bara stjórnuna sjálfur. Já, og svo bara upp í vegginn og lekur svona. Já. Við erum svo sem búin að sjá sennilega allar gerðir af veltum, þannig að ég ætla að segja að þetta er svona klassísk velta, en við erum svo sem fáum allar gerðir. Já, við erum búin að fá allt í dag, það er óvægt að segja það. Geggjaðan kappakstur, allar tegundir af veltum og ég veit ekki hvað og hvað. Enda heldur retningmótið alltaf áfram að gefa, það er bara svoleiðis. Sjáum við þetta aftur, missir hann sem sagt í miðri beyjunni í rauninni, ætlar að leiðrétta hann, en þá er brautin búinn. En þetta er svo sem alveg himna sending fyrir Daniel Jökul, nú á hann annan séns að ná Tryggva, því að Tryggvi var algjörlega með þennan riðil í hendi sér. Af ykkur olíu og skemmtilegheitum þarna á þessum ráskafla sem er ekkert frábært að hafa á dekkjónum. Hér verða allir að fara á þá staði sem þeir voru á áðan. Sjáum að Tryggvi Ólafsson er að hita dekkin, alltaf tekur svona börn átt. Já, klefalegt hjá Arnari Gauta, en hann er svo sem bara í sinni, já hvað er þetta, þriðja keppni eitthvað svo þetta var það fyrsta tímabil. En ekki veit ég munin á þessum bílum í ræsingum. Ætli þetta sé bara launchkontrólið hjá Tryggva Ólafsinni. Heyrum að Daniel Jökull er ekki með launchkontról prógramað. Það munar svakalega það því að Daniel á bara ekki séns í ræsingunum. En það var Arnar Gauti sem komst upp á milli hans og Tryggva áðan. Núna er hann ekki með í endurræsingunni. Þannig að það er spurning hvernig það þróast núna. Þessi útsending í boði AB varahluta. Eru með Júrol olíurnar, Förts efnavörurnar og fleira. Geggjuð verkfæri, náttúrulega varahlutir, í allar gerðir varahluta, í allar gerðir bíla. Og svo verkfæri og fleira. Sjáum hérna Tryggvi Ólafsson með 60 stig, Daniel Jökull 56. Það er 3 stig á milli þeirra í riðlunum, en svo græddi Tryggvi annað stig í tímatökum. Svo lengi sem Daniel Jökull er minna en 6 stigum á eftir fyrir úrslitin á morgun, að þá er það bara hvor þeirra vinnur úrslitin. Þeir eru algjörum sérflokki á þessum 1400 Honda Civic bílum. Sindri Þór búinn að gera gott mót á Jaraisnum, hann er bara með 1 lítra vél. Sindri með græna þakkið, bróðir hans Emil Þór með svarta þakkið. Þá er sparkinn komin upp á bíl. Þessi dagur búinn hjá Arnar Gauta. Já, þetta er náttúrulega síðasti riðill dagsins. Þvílíkur dagur sem við fengið hérna.
geggjaður kappakstur, hörkuslagur í öllum flokkum nánast. Já. Það er svona, jú. Þétt og góð keppni. Já, algjörlega. Og líka bara þetta við ættum að vera búnir bara 5-leytið, þannig að þetta allt samkvæmt áætlun líka. Minnum ykkur á að keppni byrja fyrr á morgun, þá ætlum við að byrja korter yfir 10. Byrjum þá útsendingu bara rétt fyrir það, þarna eitthvað rétt upp úr 10. Hann nú ekki mikið skemmtur, sparkinn. Nei, þetta var bara þægilegur hringur, eða hálfur hringur í rauninni, þannig að... Svona fyrsta, ef þú vilt pröfa að velta, þá þetta svona nokkuð snyrstilega gert. Þá best að gera það svona. Er það ekki rétt munað hjá mér? Jú, þetta hans fyrsta velta. Jú. Já. Þannig að bara hafa sér, Arnar Gauti. En hann var líka farin að auka hraðan, maður sá það. Algjörlega, sáum þarna, hann kom annar út úr króksbeigjunni þarna. En algjör himnasending hérna fyrir Daniel Jökull sem var nánast búinn að tapa þessum riðla þetta þegar rauðaflaggi kemur. Já, hann ekki að starta. Nei, er þetta ekki bara launchkontrollið hjá Tryggva sem að þessi auka 3-4 bílíkur? Nei, ég meina launchkontrollið er bara ákveðin, bara sami snúningur en aftur og aftur. Já, vissulega. Og þú getur alveg gert það sjálfur. Já. Og miðað við að Daniel hefur aldrei allt sumar verið nálægt í, þú veist, það er eitthvað þarna sem að ekki rétt. Já. En það er spurning hvort það sé bara hreinlega meira afl í hondunni á Tryggva, það getur líka bara verið það. Það er náttúrulega tölvubreyting á Tryggva. Hún er dynotestur 95 út í hjól, heyrði ég. Já, hjá Tryggva? Já, og hún er 90 hestöfl orginal. Já. Mér finnst það rosalega skrítið. Já, það er náttúrulega með tölvu. Já, mér finnst bara ótrúlega að setja kreista það út. Já, nákvæmlega, bara með tölvubreytingu. En Daniel Jökull, var hann ekki líka með eitthvað tölva? Spurning bara hvort að hann sé samt Jú, það er held ég eitthvað tölva komin í hann núna. Já. Ég man ekki hvernig það var, þeir sett eitthvað tölvu í og hún virkaði ekki og eitthvað, þetta var eitthvað. Þeir eitthvað búin að vera að fara fram og tilbaka með þetta. Alltaf mótorinn fór síðast, ég held að sé annar mótor komin í bílinn. Já, náttúrulega fór headbacking hjá honum síðast, já, alveg rétt. Já. Ég heldur að það bara skipt vél. Jæja, þá erum við að klára í enduræsingu í 1400 flokk, 4. riðill. Aftur er Tryggvi hraðan úr stað og með besta viðbragðið. Nær Daniel að hanga á öðru sætinu inn í kroksbeigjuna. Hann gerir það, lykilatriði fyrir Daniel Jökull. Og sjáum svo Ívar Már að vinna sig upp listan. Og nú er það Sindri sem er dottinn í síðasta sæti en Silvinas fer vítt þannig að Sindri er næst síðastur. Emil kominn upp í 3. sæti, hans besti árangur í dag, sjáum hvað hann gerir þaðan. En auðvitað er það Tryggvi Ólafsson sem leiður út úr Gastek-beigjunni á fyrsta hring. Sindri farin að þjarma svolítið að Ívar með frábæra ræsingu á kórólunni. Já, þessi kóról að sprautast að stað. En nú er Tryggvi aftur komin í sömu strategíu áðan, sjáum hvað hann gerir mikið hægar hérna. Daniel mun fara alveg upp afturstjórn á honum hérna í gegnum afli varahlutabeigjuna. Hérna er hann bara að halda fyrsta sætinu. Sér líka bara hvað Tryggvi heldur sér. Hann lætur þetta ekkert stressa sig upp. Nei, hann heldur bara innri línunni. Þetta er bara það sem við kjósum að kalla að vera góður vikar. Algjörlega. og Daniel keyrir tímatökulínurnar af því hann hefur efni á því, það er langt í næsta. Já, og bara til að sýna sig í speglunum, eitthvað til að pressa á Tryggva, en Tryggvi bara finnur ekki fyrir pressu. Hann er með stáltaugar. Það er óvænt að segja það, en nú er spurning hvernig er bílinn hann fyrir aftan. Getur annar hvorðir að fara inn í jókerinn hreinlega strax á næsta ring? Nei, Emil er þarna, en svo er langt bíl þar fyrir aftan í Ívar Már. Það ætti að vera bíl þar fyrir þá. Já, vel gert, Daniel Jökull Valdimarsson. Þú sér það, Tryggvi rétt sparkast út úr línunni og Daniel er tilbúinn að grípa það. Daniel er bara mættur og þetta er gert, það sem við vorum að tala um áðan, bara finna nýjar línur þarna til að geta verið tilbúin ef eitthvað kemur fyrir og það er nákvæmlega sem Daniel gerir þarna og þá er það Tryggvi sem verður að sækja en þeir eiga náttúrulega jókerinn eftir þannig að nú erum við að fara að fá sama slag nema bara öfugan. Nú er það bara Daniel allt í botn. Og Tryggvi allt í botn. Tryggvi mun koma út fyrir aftan Emil en Emil er að halda fínasta hraða þannig að hann mun ekki tefjast fyrir aftan hann. Sjáum að bilið er nægilega gott fyrir Tryggva og nú er þeir bara báðir að keyra 100%. Og nú er það bara að sjá hvor er hraðar í braut. Hvor er hraðar í braut. Það er svoleiðis. Svöfali mistök hérna hjá Tryggva sem að, en þetta var í rauninni frekar miklu meira velgert hjá Daniel Jökli. Algjörlega því. Við erum bara að tala um hann rétt sparkaðist til hliðar og tafðist 0,3. En það var nótis að Daniel bara, takk fyrir.
út af því að hann bara bremsaði ennþá fyrr þegar að Toyotan skilur eitthvað púst eftir þarna í AB-varalutabeginni. Daniel svarar strax. Já, vel gert. Hann ætlar að svara strax. Já, út af hann var á undan. Undistýri svolítið inn í jókerinn. Þetta verður tæft, en hvað fáum við? Undistýri aftur mjög þarna, hann að fara að tapa þessu niður eða hvað. Tryggvi að koma miklu hraðar og lokar innri línunni. Tryggvi Ólafsson nær fyrsta sætun aftur. Það eru þetta Emil sem komin upp í fyrsta sæti en hann á eftir að fara í jókerinn. Daniel var með þetta þarna en þetta tapaðist bara allt inn í jókernum. Ég er sammála það. Hann undistýrir rosalega í jókernum. Já, í bæði í fyrstu beginni og lokabeginni. Og sjáum hvað Tryggvi að fara hægt hérna. Daniel að gera. En Daniel veit að hann getur ekki reynt að fara utan og inn í gastakbeginna og Tryggvi veit það líka þannig að hann heldur bara sinni línu. Kemur Emil inn núna, já, gerir það, þannig að nú þeir bara að verjast í fyrsta setið. Láta Emil fara einn í viðbót og búa til 3 bíla ræru, það svo gaman. Nei, Daniel innir línu hérna, nei, gerir það ekki. Tryggvi leifur honum það ekki, þvílíkur slagur, þetta búið að vera svona í allt sumar. Sjáum þetta stuðar í stuðara hérna. Tryggvi segir bara, já, farðu bara í stuðaran hjá mér alveg sama, ég fyrstur. Tryggvi lokar alveg innir línuna, hérna bombar Daniel aftan á hann. Þetta meira en má. En það bara svo erfitt að meta þetta þegar Tryggvi bremsar alltaf á mismunandi tímum. Já, akkurat, og að bremsa. Og Daniel ætlar fram úr hérna og hann kominn fram úr hérna. Þvingar sér fram úr og Tryggvi í harðri vinstri beygju þarna sem kolólulegt. Við sáum það þegar komu upp úr beygjunni að nei. Og hérna skemmist Honda, nei, hann nær að halda af, hann nær þá í annarsæti sem mjög mikilvægt fyrir Daniel okkur þannig að það ennþá séns í mótinu. En þarna já, Daniel fer pínu dörti fram úr með því að klessa aftan á hann en það sem að Tryggvi gerir með því að vera í full opposite lock til vinstri á beinum kafla með bíl hliðina á sér ekki í lagi. Nei, sammála því, svo bara ríkur Daniel og snemma stað. Já. Og Emil verður fyrir högginu. Akkurat. Algjörlega. En Daniel svo heppinn að skemmast ekki bílinni á honum í þessu höggi út af þá hafði hann fengið 0 stig hér. Akkurat. Hann fær 17 stig, það munar það sko, því að mótið væri búið ef hann hafði fengið 0 stig. Þetta svona svekkjandi fyrir Emil, þetta einmitt svona þriðji aðili sem átti enga sök á neinu og hann situr uppi með 0 stig. Emil svo sem kannski ekki líka í slagnum titilinn hérna í dag, ég menn hann bara búinn að skora 11, 13 og 13 stig. Já, en loksins. Já, við tölum oft þetta svona, en auðvitað enda þetta svona, þetta bara Hamilton og Verstappen. Okkur vantar fullt af endursýningum. Þetta samt ekkert svo dörti hjá Daniel hvernig hann fer fram úr, en þetta sem að Tryggvi að gera þarna til háboruna skammar. Ég sammála því, Tryggvi bara algjörlega snýr honum. Og það ekkert sem Emil gætt gert þarna. Nei. En ég minna það sést svo greinilega frá þessari myndavél að Tryggvi í fullri vinstri beygju á beinum kafla og það nóg pláss hægra megin. Hann bara að reyna að snúa honum. Já, bara ekkert annað. Komið með þetta aftur, við höfum alveg tíma. Já, og svo náttúrulega líka það sem gerist fyrr, þú veist, það þeggar að... Ég veit að Daniel var búinn að samt vera að bumpa aftan á hann. Auðvitað, gegnum alla beigjuna, hérna, hann bumpar, en... það? Já, nákvæmlega, þú veist, þetta snerting, en þetta ekkert svo dörti, finnst mér, en náttúrulega það sem Tryggvi gerir bara ólöglegt. Þú veist, það bara 100%, en miðað við stöðuna sem hann var komin í, þú veist... Fáum að sjá þetta aftur. Já, og kannski líka bara það sem gerist þarna á undan. Já, mér langar að sjá að fá að koma aðeins lengra að. Sérst í gegnum í rauninni kaflan hérna fyrir framan okkur núna. Ef við fáum þetta þaðan. Sko, því ég veit að Daniel náttúrulega keyrir hann of aggressífur á afturstöðurinn á honum. Já, hann bombar aftan á hann í AB varalita. Ég er að segja það. Aftanárkeyrslur eru bannaðar í rallycrossi, þannig að það er alveg hægt að dæma jafn mikið á Daniel hérna og þarna. Hann bara bombar aftan á hann. Já, þannig að þú veist, ég held að það verður dæmt á hvoru. Já, ég er að meina eins og hérna. Já. Á þessum punkti, ef við förum aftur á hina myndavél. Þegar hann byrjar að bumpa. Já, ég skort hann bumpan í burtu eða Tryggvi opnar línuna í burtu. Það er alveg tvennt ólíkt finnst mér, sko. Það bara svo erfitt að sjá það frá hinni vélinn út af því að við sjáum ekki snertingun. Þetta helvega. Þetta nefnilega alveg sárt, sko. Já, fyrir það báða í rauninni, sko. Já. Sjáum þarna bombar Daniel aftan á Tryggva. Tryggvi ætlar bara að halda innri línunni hérna. Sérðu, þetta er Daniel og ytri, ekkert að snerta hann. Jú, þannig er hann búinn að snerta hann einu sinni. En aftur, er það ólöglegt? Hvenær? Ég vil fá að sjá þetta aftur. Hvenær snerta hann, þú veist... Já, heldur hann snerta hann bara aldrei í djúpubeginni? Þarna niður rana? Já. Snertur hann eitthvað þar? Ég held það. Ég held ekki. Ef við sjáum það einu sinni enn ef við höfum ennþá bíla út á braut. Bara að... Jú, pick-upin er bara að fara að stað núna. Þetta er aðalslag, sérðu? Er aldrei snerting hér? Þarna snerting
En það bara þegar hann komin upp að hliðina á honum, jú, þetta alveg smúð framúrakstur. Jú, það rétt. Ég segi það, Tryggvi opnar of mikið. En ef ég væri dómari og væri að fara að dæma á Tryggva sem að ég myndi alltaf gera, þá myndi ég sennilega líka bara dæma á Daniel fyrir aftan á keyrslu. Já, sko, í beginni á undan, þetta var alltaf gróft. Við erum alveg sammálað því, sko. Ég var alveg að beginni hérna, sem hérna fyrir ofan okkur núna. En þess vegna held ég að verði dæmt á hvorum. Það verður slegið á puttan á báðum og við höfum yfirleitt séð það. Það mjög sjaldan sem að það dæmt á eitthvað svona. Gulaspjaldið á það báða. Það er gulaspjaldið þeir hafa verið duglegir á því dómararnir, þannig að ég held að það verði bara svona leiðis. En þá það samt svolítið fordæmi fyrir því að þú sér það Tryggvi bara bókstaflega keyrir hann með einbeittum brotavilja, keyrir hann út úr brautinni. En hversu oft Daniel búinn að bomba aftan á Tryggva? Já, bomba og keyra bara. Já. Náttúrulega helmingurinn af því sem Daniel gera bara bump. Þú veist, hann hefur tvisvarsinnum alveg keyrt aftan á hann. Já, ég sammála því. Þannig að, þú veist, þetta bæði á línunni, þú veist, nei, auðvitað sem Tryggvi gerði yfir línuna. Alveg, það svart á hvítu. Já. En, já, en við sjáum bara hvernig framhjólinn hjá Tryggva hann í fullri beygju til vinstri, sko. Já, og það nóg pláss hjá honum til hægri, sko. Já, hann bara vill ekki gefa honum þetta eftir. Já, hann bara vill þvinga hann upp á grasið, þannig að hann bara með innirlínuna inn í næstu beygju. Eins og við höfum séð margoft áður. Hann bara að svara þessu í brautinni sem að maður ánáttúrulega ekki að gera. Nei. En svo spurningin ef að Tryggvi leifur honum bara komast upp með að klensa aftan á sig aftur og þá náttúrulega hann bara búinn að tapa þessari fórustu bara búinn að tapa þessari baráttu. Ég ekki að segja að einn hafi rangt fyrir sig og annar rétt fyrir sig. Nei, þetta bara ótrúlega flókið. Ég finn mest til fyrir Emil. Já, því að hann gerði ekkert rangt. Nei, alls ekkert. Það bara svoleiðis. En þvílíkt einví, þetta bara Hamilton Verstappen 2021. Við erum bara komnir þangað, sérðu, þarna slæta Daniel. Missir hann, var þetta ekki bara fyrir lungu síðan? Jú, þetta var í fyrir endurræsinguna þegar Daniel var Já, þarna veltan. En ég myndi mest vilja fá að sjá, bara til þess að hreinsa loftið alveg, ef ykkur ósáttur við að ég sagði þetta, bara ég sagði þetta, sýna okkur innkurinn. Ég myndi bara vilja sjá það, bara innkarið úr Daniels bílirinn. Þetta var alveg smúð framúrakstur þarna. Geggja hjá Daniel. Þannig að ég verði til að sjá þetta replay aftur, því að þetta var bara eins og við töluðum áðan, bara að Tryggvi fer aðeins og vítt, skoppast þetta aðeins út fyrir. Og við erum ekki eins og að tala eins og iðurlega það þannig að menn skoppa þá nálægt vegnum. En sérðu, þarna bara... Það opna smá bil og búm, en þú veist, aftur Daniel að klessa á hliðina á honum, en það skiljanlegt í þessum aðstæðum. En þú veist, það bannað að klessa á. Ég veit það, en það líka bannað að breakchecka. Já. Þú veist, þannig að það var líka alveg að orða þannig. Og hvenær ert að breakchecka þegar þú ert að keyra vísvítandi ógeðslega hægt. Já. Þú veist, og það einmitt líka... Ætlar að segja mér það, að það bannað að ég megi aldrei snerta þig þegar þú ert alltaf vísvítandi að hægja allt og mikið á þér fyrir framann. Það akkurat málið. Má ég þá að segja mér það, ég megi ekki snerta þig. Já. Nei, ég alls ekki að segja það. Ég bara að segja, það ágætt að við spilum stöðuna eins og við séum að rífast. Eins og þarna, það auðvitað þegar út að Tryggvi að keyra hægar en hann getur og Daniel verður alltaf bara að giska á hversu snemma hann bremsar því að það alltaf mismunandi. Þannig að það skiljanlegt að Daniel klensa alltaf aftan á. Já, ég að segja, hvernig ætlar að forðast það? Já. Sérðu? Og það einmitt, og það að við getum rökrætt það, þó að þetta sé alveg harður aftan á keisla en aftur, Tryggvi að breakcheckan eða ekki, eina sem ekki, það aldrei hægt að taka upp hanskan fyrir því sem Tryggvi gerði hér. Nei. Því að þetta bara eins pjúra brot og hægt gerist. Þarna engin vafi. Hann með bíl breytt hægra megin við sig með þess að til að fara til hægri ef honum langaði að fara til hægri. Ég að segja það, þú veist, þarna bara... Það engin vafi þarna. En á öllu hinnu hægt að búa til vafa. Já, ég að segja það. Það góða punktur. Frábær punktur. Því nú hef ég fundið þetta bara eins og þegar ég var að keyra sjálfur á móti Vikari. Þú veist, þá var hann að gera þetta við mig. Þú veist, að keyra bara breakchecka. Já, og þú keyra svona Fernando Alonso fekk refsingu fyrir þetta í Formule 1 í ár, þó að það var aldrei kontakt. Fernando Alonso fekk refsingu í Ástralíu í Formule 1 í vor fyrir að bremsa aðeins fyrir eina beygju. Já, akkurat. En 2000 flokkurinn að fara af stað hérna, við munum rýna betur í þetta í mótavarpinu í vikunni, en af stað förum við. Geggjuð ræsing hjá Sverri Erni Magnúsinni, en í öðrum fasanum það Hilmar Pétursson sem af nær
gripinu og nær hraðanum og svo ætlaði 4 á stað þar sem bara 1 bíl kemst og ekki skilja hvernig Ásgeir Ingvarsson endaði ekki stekja vegna þarna og svo eru þeir hlið við hlið þarna Kristinn Kjartansson og Jóhann með ytterlínun inn í gasdekkbeygjuna en hann bremsar seinna en Kristinn, vel gert af Jóhanni, hann fer utanlega inn í gasdekk og þá Kristinn en heldur betur út úr gasdekkbeygjunni en Hilmar Pétursson kominn í næsta póstnúmer. Og sjáið Ásgeir vaknaður. Það svoleiðis, var bara bílinn eitthvað bilaður hjá honum í morgun, hann miklu hraðari hérna, kominn upp í 3. sætið. Fékk Ásgeir loksins kaffibollan. Maður spyr sig. Það gæti verið. En brautin líka byrjuð að þorna. Já, gæti verið það. Þetta náttúrulega bara lítill go-kart-bíl sem Ásgeir á meðan við hinnar hondurnar. Já, ótrúlega satt, þá eru hinnar hondurnar bara eins og einhverjar þungar beljur meðan við þennan bíl. En nú var ekkert vesen hjá Hilmar í ræsingunni, hann misti bílinn úr gír eða eitthvað álíka áðan, en náði þá að vinna sig upp í 3. Eitthvað bila hjá Jóhann Fannari þarna sýndist mér. Já, hann allan að fara mjög hægt, jú. Jóhann Fannar. Ég held að sé stopp eða bara að lulla. Jóhann Pálmason að detturleikir. Já, það er eitthvað að hér. Já. Þegar hann kominn á ferðin aftur. Axlas á þvottabrettinu, þú ert með eðal teimúfjöðrun í þessu. Já. Sáðu okkur það, hann skellti sér beint inn á AliExpress eða Teimu og keypti sér dempar undir bílinn. Hann lenti í auglýsingunni, sjöfnblaka billjónir. Það er svoleiðis. Já, láttum að hafa eitt svona rækjum og skrifa þú veist með ægi. Hilmar Pétursson, hann leiddi fyrir þennan riðilinn sem við sjáum með 8 stigum og hann er að fara að auka bilið í 11 stig hérna. Hann er bara að sýna Akureyringunum af hverju hann er Íslandsmeistari en ekki þeir. Nú er hann á heimavelli, það er gaman að geta sagt þetta. Þetta er heimavöllin sko. Þannig á þetta að vera, Hilmar kemur bara inn. Ætli Almar hafi öskrað í eyrað á honum. Það er spurning. 125. Sving bara. Kristinn, það er svolítið upp á 2 hjól en sleppur með þetta. Kemur Kristinn út á undan? Nei. Mér líður eins og hann sé bara hafi stólið felgunum á 50 cent. Þetta er agalegt að horfa á þetta. Kannski að 50 centin takja hann út í nammibúðina eins og segir í hvæðinu góða. En Ásgeir vaknaði gott fólk. Já, það viljum við sjá. Hérna á náttúrulega Kristinn eftir að fara inn í jókerinn. Og það er spáð bara sól og blíð á morgun, ekki satt? Jú, einmitt. Það er Redneck Rallycross, það verður rjómablíða. Svartaf. Það er nú búið að merkilega lítið rigna okkur hér. Hér er hörkusnæður. Sverrir Örn að þjarma vel að keyra. Við getum ekki kvartað við þessum degi. Nei. 50 cent í jóker. 50 cent. Fer inn í sælgætisbúðina. Og kemur út á undan Ásgeiri, vel gert. Nú viljum við sjá Ásgeir og Sverrir sækja. Nú viljum við fá kappaksturstrákar. Já, það er ekki lestaði. Við höfum, já bara eins og við sáum í 14. flokknum áðan, það var dásamlegt. Akkurat. Og enn og aftur er Hilmar Pétursson í bara annarri keppni. Hann þarf að lenda oftar í því að klúðra startinu eitthvað. En ég sýnist Kristinn bara verið með hraðan hérna. Þetta er fara inn á aðvíðar held lokahringinn. Þetta er aftur bara lestaleikur hjá þeim. Já, og Jóhann er nú bara eitthvað að burra. Já, það er eitthvað. Já. Hvort það sé turbína eða eitthvað. Það er náttúrulega þeir eru búin að flækja hondina með svona ansans forfjöpu. Já. Þá eru hérna hósur og dót sem á losna sem allt fer í klessu. Ekkert nema þess enn. Já, náðan þetta. En Hilmar Pétursson að sigla þess auðveldlega í höfn hérna verður með 11 stiga forskot á Kristinn Kjartansson þegar við hefjum morgundaginn. Það verður brött brekka fyrir Kristinn að vinna það upp. Og munið svo bara komiði kaffi í Ásgeir strax í morgunsárið. Já, ég held það. Það er loksins lifnað yfir Ásgeir Ingvarssyni. Hann enda 3. hér í þessum riðli og svo er það Sverrir Örn Magnússon í því 4. Svo er bara svo margt sem við vitum ekki, bara sem við sjáum ekki hér. Þú veist, bara svona, ég er ekkert að segja, segjum til dæmis sem svo að hann er núna bara á rosalega gömlum slikkum aftan. Já. Og svo allt í henni bara gett mikið rigning og þá bara, herri, já, vá, ég spáði ekki þessu, þú veist, og þá bara er hann alveg griplaus. Minnstu smáatriði. Ég er að segja það og þau íkjast svo þegar aðstæðurnar verða svona. Já. Tala ekki þegar það er svona líka blautt, þá ausa það svo mikli drullu inn á brautina frá Malakorbónum, sko. Það er akkurat málið. Þannig að það er blautt
blautt malbygg og þú ert með drullu inn á brautinni á malbygginu og svo í framhald af því farið marmarakúlur ofan á blautt malbygg. Það er bara ekki vottur af gripi? Nei, bara svo þið gerir ykkur alveg grein fyrir því. Þetta er rosalega, þetta er allt öðru svona að keyra á þurri braut. Þetta er miklu svona erfiðara. Já, við sjáum líka núna. Jafnar út leikinn sem við höfum gaman af þessu. En við sjáum bara hvernig aksturslínan er á malbyggslínunum, að hún er orðin brún aksturslínan. Akkurat, sko. En ég er rosalega ánægður alltaf þegar aðstæður eru svona, því þetta jafnar svo skemmtilega út leikinn. Já, algjörlega, sérstaklega í all meiri flokknum. Akkurat, sko. En það er Gaztec sem að styrkir þessa útsendingu ásamt RS Pörtum og þá færum við okkur yfir í 1000-flokkinn. Þetta er fyrra hollið í 1000-flokknum og þar er búinn að vinna 2 riðla Anton Orri Grant sem að er á bílnúmer 601 í miðjunni, stóri nýrri Yarisinn. Og við hlið þanns Daniel Jökull Valdimarsson sem við sáum áðan í slagnum í 14. flokknum, hann er mættur strax aftur og ekki verður samkeppnin minni þegar hann fyrir við 1000-flokkinn. Nei, nú er nú eins gott að vera með hausinn rétt skrúaðan á. Nú þarf þetta alveg að gleyma því sem gerist í riðlunum áður og einbetta alveg þessu. Já, svo er það Aron Karl Ásgeirsson næstur okkur á fremstu ráslínu og fjæstur okkur á fremstu ráslínu, Títas Kaunekas. Rosalega vantar Arna Már hérna. Já, það væri gaman. Ég var svo mikið til að hafa hann hérna inn í hrærikurinn, sko. Þetta er náttúrulega núna orðið, það er mismunandi ballans í þessu, við erum ennþá með alla 7 hérna en það eru bara 5 eftir í hinu hollinu. Vonandi jafnast það eitthvað á morgun, ég er ennþá ekki fengið staðfest hvort það verður endurraðið eða ekki. En ef það jafnast ekki á morgun, þá náttúrulega eiga þær bara að keyra saman. Já, það er náttúrulega eina vitið. Þjappa þessi 12 aftur. Já, það er eina vitið. Já, bara allan daginn, segi ég. Já. Svo hann á aftur rásröð eru þeir Stefán Einar Þorsteinsson, Þorsteinn Helgi Stefánsson og Sigurður Einar Stefánsson. Þorsteinn og Sigurður bræður, hann á bílum 631 og 680. Stefán Einar að koma úr úlingaflokknum. Anton veifar okkur. Það sjálfsögðu. Og það er Anton sem að leiðir 1000-flokkinn yfir heildina. Í öðru sæti yfir heildina er Jóhann Ingi og svo Andri Svavarsson. Þeir eru báðir í hinu hollinu þegar við kveikjum á ljósunum. Í lokariðli dagsins í 1000-flokki, fyrra holli. Og aftur er Anton með frábæra ræsingu og hann vil koma fyrstur inn í, nei, hann fær smá bump, hann Aron Karl og mun hann vera á undan, hann er aðeins á undan en er með ytterlínuna inn í króksbeyjuna og það dugar ekki og Daniel Jökull ætlar að nýta sér þetta, komin upp að hliðinni á Antoni en Aron ætlar að þvinga Daniel bara upp í dekkin hérna en Daniel tekur það ekki mál en það er Aron sem er fyrstur út úr Gaztec-beyjunni. Þvílíkur slagur hérna, Títas dottin í 4. sætið og sjálfsögðu fer hann beint inn í Joker. Og þá verður Daniel að finna lausnir á því að fara fram úr Aroni Karl. En á meðan hverfur Anton út í eilífðina. Hjálpaði Títas að annar bíllinn fyrir aftan hann fór líka inn þannig að hann lendir ekki í sömu trafíkinni, ekki strax allavega. Og sjáum bara hvað Daniel er mikið hraðar en Aron hérna. Var eitthvað að gerast þarna? Nei, já, kannski eitthvað að snú. Jú, það var eitthvað að gerast þarna. Ég heyrði stóran hvell og svo bíl í útslætti. En þetta virðist bara vera einn bíl, þannig að, ok. Þetta er bara húddpinnar. Gæti verið bara húddpinnar. Og að Títas heppinn þarna að Sigurður Einar fer inn í Jokerinn. Hann er svo oft heppinn með þetta. Og sjáum að Daniel er ennþá fastur fyrir aftan Aron og Anton er að hverfa. Þetta er tónlist í augu Títasar. Það er svoleiðis. Sjá þetta. Og Aron bara keyrir mjög flottan varnarakstur hérna með Daniel fyrir aftan sig. Og meðan er Anton bara að hverfa en kemst Daniel fram úr hérna, hann er komið inn í línunni inn í Gaztec-beyjuna og hérna, jú, nú gerir hann það með því að bremsa mjög sveint og þá getur Aron ekkert gert. En núna er Títas byrjar að tefjast þarna en Títas er minna en Joker á eftir Daniel en er núna með bíl fyrir framann sig. Títas þyrfti að því að halda að Stefán fari inn í Jokerinn núna. Já, þetta er akkurat rétt fyrir Títas og líka fyrir Daniel. En sjáum bara hvað Anton er komið með gott fórskot hérna. Nei, Títas, hann fór ekki inn, Títas er fastur í trafíkinni. Já.
Það er líka hættulegt að fara Anton snemma inn. komið með þetta. Já, fyrir löngu síðan. Hann er næstu komið með jóker á Daniel. En Daniel getur keyrt sig núna, nú er þetta búið að snúast við. Já. Nú er Títas, staðan á Títas í tónlistígum Daniels að fá að keyra. Það er svoleiðis. Daniel með auðabraut fyrir framann sig þarna. Og jú, hann er kominn fram úr Títas. Það var nú eitthvað komið fyrir þar. Því að hann er búinn að tapa svakalegu, hann Stefán. Búinn að missa á báða fram úr sér. En Anton í frábæra málum, en fór Daniel inn núna. Já, Daniel hefur komið inn, kemur hann á undan Títasi út, hann gerir það já, tiltölulega örugglega. Daniel Jökull nær að halda öðru sætunni hérna, lykilatriði fyrir hann. Já. Daniel Jökull náttúrulega lenti því að sprengja þarna í öðrum riðli dagsins og tapaði miklum, já tapaði 9 stigum þar. Brautin að verða mjög holótt þarna í gegnum AB varahlutabeyjuna. Það finnur alveg til með þessum litlu dempurum í þessum bílum. Já, það er spurning að skella sér upp í AB varahluti í kvöld og kaupa nýja. Já, ég hugsa sér allavega, ég hugsa, við vitum það að AB varahlutur eru alveg rétt í nóga dempurum fyrir svona helgi. Anton Orri inn í jóker, ætti að koma örugur út. Já, og vel rúmlega örugur. Bara algjör yfirburð í dag. Algjörlega búin að... Já, ekki alveg í dag, hann... Nei, ok, setni 2 hítunum. Já, hann var bara 3. í fyrsta riðlinum, en svo hefur hann verið fyrstur. Og sérstaklega núna í 3. og 4. riðlinum, þegar hann hefur náð fullkomnu starti. Og hann er ennþá að reyna að keyra hérna. Hann Þorsteinn Helgi Stefánsson í sinni fyrstu keppni. Já, en það er bara húddbytandinn virðast að gefa sér magnað að framróðan hafi sloppið þegar húddið fauk upp. En bara Anton er svo, ef Anton nær Antons start, þá er hann svo góður í að halda í líka. Og líka bara... Og það er einhvern veginn allir aðri lendi í einhverju basli. Anton á sprungnu og vinnur samt. Hann hefur sprengt á síðasta hringnum. Það mátti ekki vera 1 hringur í viðbót. Það var vinstara framdekki, var alveg loftlaus komið á felguna. En þarna munar um það að vera búin að búa til fórskotið. Það máttu sprengja. Þarna bara sækjur það svo búin að vinna þér inn fyrir. Það er akkurat málið. Þetta er virkilega vel gert og líka bara eins og segir, þú veist, maður er ekkert að fara að segja að þetta sé bara heppni. Anton er geggjaður keyrari, en að því að nær góðu starti, þá nær hann svona einhvern veginn út úr kaosinni og nær og bara býr sér til sína, þú veist, sínar 1,5 sekúndu eða eitthvað og nær að halda henni bara örugur. Þetta er að húttið, og boing! Já, Jaris er svo vel hannaður, þetta fer ekki í framrúðuna. Þetta gerist hjá mér árið 2014 á nákvæmlega samasta. Já, ég manna því. Það var dásamlegt. Já, nema þá varst þú með húddpinnan á þesta, það var bara framstykki sem kom upp. Já, það var... Húddpinnarnir voru ennþá góðir, en bara framstykki var ekki á sínum stað. Nei. Það vantaði eiginlega bara að það enda með Vaskason á framrúðunni, sko. Já, talandi Nei, þetta fór hálfa leið upp. Þetta kláraðist þegar þú fórst hann í jókerinn. Já. Þá fór það alveg. Þá fór það alveg, það er rétt. Það var komið hálfa leið. Já. En ég sá samt ekkert út, já, ég bombaði aftan á Jósef. Þetta var keppnin þar sem við vorum 4 G7 bílar að keppa og við veltum allir, þú endaði með Vaskason í framrúðunni. Já, ég velt allavega en ekki svo þið aumingarnir. Og þetta var, já. Those were the days. Þetta var fyrsta keppnin 2014. Já. Ég var á... Einu sinni var, sko. Það er svoleiðis. Ég var á sko formúlubíl með ykkur, ég var ekki með vökvastýri. Ég vildi fá touchið alveg, það var alls ekki út að pabbi hafði brent hana í haustarallin árið á undan. Akkurat. Alls ekki út af því, sko. Nei. Það að vera með vökvastýri er einmitt bara að gefa rosalega gott touch fyrir hluti. Já, mjög gott feedback, sko. Já, einmitt. Já, ég keypti þarna bíl korteri fyrir og velt honum þarna í sömu beygju og Volkswagnin velti áðan. Já, bara taland okkar bíla árið 2014, þá er þessi útsendingi bóðið ruslapressur.is. Þetta passaði vel. Já, þá er það setna hollið í 1000-flokknum. Ljósinn kvikna og að stað þurfi. Frábær ræsing hjá Björgóli Bersa Kristinsinni. Hann ætti að koma fyrstur inn í króksbeyjuna, en nei, hann nær ekki að loka á þá. Og þá er það Jóhann. Já, reynir þetta. Jóhann kemur þá fyrstur út úr króksbeyjunni, en Björgóli ætti að vera örugur í öðru. Og loksins er það ekki Birkir Rútsson sem er þarna í 3. sæti sem er með bestu ræsinguna. Jóhann náði að stoppa þetta núna og Jóhann hefur verið með talsverð yfirburði í dag. Við sjáum hvað hann gerir núna, hann er búinn að vinna síðustu 2 riðla þegar hann snýst. Já, Björgóli fór í afturbretti á honum. Já, hann fekk hjálpið þetta. Já, ég veit ekki með þetta. Það er svoleiðis, Björgóli leiðir allavega. Jóhann hefði átt að fara strax inn í jókerinn. Já, og byrja að vinna sig upp. Já. En Björgóli er náttúrulega með auðabraut líka, þannig að Nei, ég segi að Jóhann er byrjað að tefjast núna. Já, það er hann átt að fara beint inn í jóker, það fór enginn inn í jóker. Þetta eru bara þeir 5 bílar sem eftir eru í þessu holli.
Björgólfur leiðir og Birkir þarna í öðru sætinu og svo var það Andri Svavarsson í því þriðja. Andri vann fyrsta riðilinn en svo búinn að vera í þriðja og öðru sæti. En Andri ennþá alveg í slagnum fyrsta sætið hér. Hann var þriðji fyrir þennan riðil yfir heildina í 1000 flokknum. Bara 4 stigum eftir fyrsta sætinu, þannig að hann þarf á því að halda hann á fyrsta sætinu hérna, en Björgólfur ætlar ekki að taka það mál. Já, úr fyrsta sætinu, það einkennilegt. Jóhann fer þá ekki inn. Hann bara að horfa í Jóhann. Nú verður hann með Jóhann í augsýn. Já. En, mér finnst þetta hættulegu leikur. Já, ef að Jóhann vinnur þennan riðil, þá er það mestu þilþrif í allan dag, en ég hugsa að það sé ekki alveg að fara að gerast. Nei, Björgólfur getur núna bara elt Jóhann. Ja, bara elt Jóhann. Já. En það Birkir sem að leiðir, en hann á eftir að fara inn í Jóker. En þetta samt hættulegu leikur. Hvað Jóhann kemist allt í hennu fram úr þessum tveimur en ekki Björgólfur. Já. Fattar þú? Þetta hættulegu leikur. Og Andri náttúrulega leita leiða framhjá Birki. Jóhann bara veður yfir motocrossbrautina. Já. Hann ekkert að hlífa handryksunni. Elska þetta. Motocrossbrautin. Já. Og Andri fer þá inn. Þá minnkar traffíkinn fyrir Jóhann. Það breytt bíl núna. En Andri ætti að koma út fyrir aftan Björgólf. Þetta fínt hjá Björgólfi. Já, svo heldur hann bara þessu. En þetta var vafasamur framúrakstur hjá honum á Jóhann, það óhætt að segja það. Já, ég myndi nú segja það. Þetta ekki bara alveg að bljótt og Adam gegn Sigurður áðan? Jú, sko, þetta svolítið erfitt. Sjáum endurfinningur að svo eftir, förum þá inn í þetta. Málið eiginlega bara að það má kenna pínu brautinum. Ég ekki að taka hanska fyrir Björgólfi. En brautin ekki nógu lokuð þarna fram að vörubílagarðinum. Já. Þú getur stungið svo auðveldlega út af. Því hvar eru brautartakmarkið? Já. Birkir leiðir enn, Jóhann annar. Jóhann búinn, Jóhann á eftir Jóker. Jóhann á Jóker eftir. En Birkir fer inn núna. Því við vitum það svo vel að, þú veist, eins og til dæmis þegar við fórum upp á Kvartilubraut, vorum rallycross þar, þar voru engar svona hindranir að neitt til þess að halda greina hvað brautin var breið. Já. Og þá vitum við alveg að rallycross-keppendurnir okkar sem við elskum alla, þeir eru mjög góður í að breikka brautina. Og Birkir gerir mistök, hann var komin á undan Andra en klúðraði öllu í Hótel Vík Mýrdalbeginni. Það var Andri komin upp fyrir og Andri komin upp í annarsætið. En Birkir vel gert hjá honum að ná að halda sama hraða á Andri í braut þarna. Munaði hringa á þeim inn í Jókerinn en Birkir var á undan, kom undan út en klúðraði í Vík Mýrdalbeginni. Þetta er rosa góð fyrsta keppni. Við sjáum það alveg, þetta er maður sem kann að keyra. Heldur betur. Og þá ætti Jóhann að fara inn, gerir það. Kemur væntanlega út á eftir Andra Svavarsson. Já, mér sýnist það, í það þriðja. Já, ég held það, Björgólfur. Það verður Jökull mögulega í slagnum. Hvar er Andri? Nei, Jóhann er með annað. Á undan Andra. Og Jóhann var síðastur út úr gastekbeginni á fyrstari. Og aftur, Andri var með næst besta tíma í tímatökum. Þetta er alveg stór magnað, hvernig bara hraðið hans í tímatökum, hann er eins og formúluökumaður. Það er öðruvísi hraði í tímatökum og keppnisakstri. Sem áður þetta ekkert að vera í rallycrossi. Og hvað þá þegar þú keyrir Ægó. Menn er ekki mikið að vinna með tímatöku setup hér. En Björgólfur Bersi Kristinsson stendur uppi sem sigurvegari, hans fyrsti sigur í dag. Búinn að vera tvinsvarsinnum í öðru sæti. Nei, það er búið að dæma niður í síðasta. Já, bara strax. Já, það er bara búið að gefa honum 11 stig áður en hann komið við línuna. Hann er fyrsti sem er dæmdur á eitthvað, hvernig er í 1400 flokki. Jú, Tryggvi var dæmdur þar líka. Tryggvi var dæmdur í síðasta sæti í fjórða riðli í 1400 flokki. Fáum að sjá þetta hérna. Ja, við þurfum að sjá úr hinu sjónarhóttinu. Og þannig, hann fer bara í afturbrettið. Þetta er bara, þetta er bannað, þú mátt ekki keyra. Það er þægilegra fyrir bílinn á undan þegar þú fer bara beint aftan á. Þetta ég meira rýn í, þú veist, hvernig sérðu, að því hann er hann bara kominn. Já, hann á að bremsa það. Hann á að bremsa það. Hann er réttilega dæmdur í síðasta sett. Það þarf heldur ekki held ég að rökræða þetta Björgólf, sko, hann veit hann upp á sig. Allavega ef einhver með leið og einhver myndi sjá þetta myndband, það bara já. Þetta er hárréttur dómur. En það er, til að staðfesta það, í 1400 flokknum áðan atviki sem vorum að rökræða mikið, að þar var Tryggvi Ólafsson dæmdur sett niður í síðasta setti. Það er yfirleitt þannig þegar og Daniel vann þá. Og Daniel vann þá. Já, ok. Þannig að þá er Daniel kominn 6 stigum á undan Tryggva, en þetta er ennþá í höndunum á þeim báðum. Það eru 3 stig á milli þeirra í öllum riðlum á morgun og svo 6 stig milli annars og fyrsta í úrslitum, þannig að
Þetta er einu jafna bara leikin og Í fyrir rauninni, okkur sko. áhörundur þá býr þetta Já. bara til meiri spennu. Sko. Ég held það ef eitthvað sko. Alveg klárlega Tryggvi sammála. alltaf hraðar á stað, sko. Þannig að ef hann núna fyrir aftan í stigum, það, ég gerir þetta mjög skemmtilegt. Já, Daniel minn, þú sefur ekkert í nótt. Núna ert þú bara að fara að æfa stört. Hótel Víki Mýrdal að sjálfsögðu með okkur liði í þessari útsendingu að gera að skella sig þangað eina helgi og þá það lokariðill dagsins að það segja fyrra hollið, það líka seinna holl hér í unglingaflokki og hér á fremstu ráslínu það Valdimar Kristinn Árnason, nýkrýndur Íslandsmeistari á bílnúmer 27 í miðjunni fjær okkur við hlið hans yngri bróðir Björgólfs sem við sáum áðan Hergill Henning Kristinsson og svo næst okkur í fremstu ráslínu Eydís Anna Jóhannesdóttir og Adam Máni aftur komin á fremstu ráslínu og lengst, sérst með innstu línuna á aftari ráslínu næstur okkur Sigurður Almar Guðnason og þá eru ljósin að fara að kvikna hér í úlingaflokknum fjórði og síðasti riðill dagsins fyrra holl Valdimar aftur með enn eina geggjuðu ræsinguna og þá engin breyk, hann kominn 2 bílendum á undan öllum þegar fara út úr klára fyrstu 50 metrana, Adam með innurlínuna í slagnum við Eydísi, Eydís verður þá að hanga sig utanverðinni og það getur endað illa en nær þó að loka þarna, vel gert hjá Eydísi og nær Hergill að fara innan á hana í gastekbeiguna, gerir það, þvingar sér hann innan á og þá Eydís bara komin upp til áhærenda, Hergill fer undar með hana bara, Hergill fór sjálfur út af, já, þú verður að bremsa snemma. Og Eydís þar að leiðandi búinn að missa Bergrúnu fram úr sér, Bergrún ræsti af annarri ráslínu og kominn upp í fjórða. En já, Hergill var með innurlínun en hann fór samt út af hinum megin, í Formule 1 þetta brot. Já, ég sammálað því. Það svoleiðis, en... Annarkvæmt ert á innreitri. Já, ekki bæði. Akkurat. Það ekki bóðinu, en Valdimar leiðir. Þá máttu ekki bara fela það á bakvið. Nei, ég var með trínið undan. Já. Þá getur engin reynt eins og fara fram. Nei. Við verðum að finna gullna milliveginn, þannig að það megi reyna, skilur við. Og Adam Máni farin að pressa vel á Valdimar núna. Þetta verður ekki af nauðvelt fyrir Valdimar núna og hefur verið í dag. Já, Bergrún eitthvað, já. Og Bergrún í basli og Eydís reynir þá utanverðin og fyrir aftur upp til áhærenda og fer svo í afturbrettið á Natani. Og alltaf þriðja aðilinn. Já, alltaf ykkur sem hefur ekkert með þetta að gera sem að endar í að tapa sætum, svekkjandi þarna fyrir Nathan Nick Sverrisson. Hann bara inn í Jóker og áfram. Já, hausinn niður og Eydís somuleiðis fer inn í Jókerinn. Lendir þá fyrir aftan Sigurð Almar. Og Halldór Ólafs. Já, þannig maður heyrir bara... Framstikkin fá alveg að finna fyrir, sko, hlíðaflötnum. Og það ennþá 4 riðilar eftir á morgun og þá í hinn áttina, þetta yfirleitt verra í þá áttina. Snúum sér tringlum við á morgun. Adam ennþá annar. Ég ætla hana hver sem segir að þessi bílar séu algjöru auðmíkjar. Þetta er ótrúlega hvað það þolir. Hergill núna farin að pressa á Bergrúnu í slagnum þriðasæti þegar að Valdimar aftur kemur inn úr fyrsta sætinu. Ég skil þetta ekki. Ég fatt ekki þessa strategíu. Nú hann að gefa Adam með auða braut fyrir framann sig. Akkurat, þú ert bara að gefa keppinettinni innum auða braut. En þá er spurning hvort Adam getur nýtt sér það. Ég held samt, sko, hraðamunurinn á þeim tveimur er í rauninni hvor á sína kafli braut. Já. Adam er hraðar á öðrum stöðum og Valdimar öðrum. Hergill núna búinn að losa sig við Bergrúnu sem fór hún í Jókerinn og hér er hún að festast Halla Árnadóttir. Og maður heyrir bara framstikkin kýlast upp hérna í AB varahlutabeyjunni. Það verður nóg að gera á tjökkunum í nótt og toga þetta tilbaka. Hlífðapörurnar svona halda þessu saman. Hérna er Halla fara að hringa því að Adam Máni er að ná henni. Adam, fer bara inn í Jókerinn þannig að hann tefst á minna allavega. Þetta er bara 100% rétt. Já. Að því út með, en þú tapar alltaf smá tíma þegar hringa. Adam verður að ná undan. Adam Máni, nei, verður það ekki. Valdimar er bara hraðar í braut. Við sjáum að hann er búinn að auka fórskotið hérna á þessum eina hring. En nú þurfa þær báðir að fara að hringa. Halla í speglunum. Og Hergill er kominn. Já, Hergill er mættur í slaginn líka. Hérna verður Valdimar að fara utanverðinni en Halla gerir þetta vel. Já. Núna þarf hún eiginlega bara að færa sig. Gerir hún það núna. Nær Hergill að nýta sér þetta. Þetta verður tæft. Já, hún átti að segja þessu. Vel gert hjá henni í sinni fyrstu keppni. Já. Og býtu nú við. Hergill að reyna hérna. Ætlar að utanverðin inn í gastakbeiguna. Það er strategía sem er aldrei virka. Ætlar svo aftur innanverðinni en hefur ekki aflið út úr beigunni. Adam heldur öðru setinu hérna í bili en þeir eru alveg hlið við hlið. Og Hergill komið innra með línuna í gegnum alabeiguna. Þvílíkur framúrakstur. Frábær framúrakstur hjá Hergill Henning Kristinsinni og komin upp í annarsæti hérna. Adam verður að setja sig við þriðja og meðan þeir berjast er Valdimar að hverfa.
Þetta var ekkert smá flott. Adam aðeins í afturstöðarinn og ætlar á innri línuna hérna en það ytri línan inn í AB varalundabeyguna og það gengur ekki, Hergill að verjast vel hérna. Við þurfum að fá endursýningu þessu og rýna í þetta. Þetta betur. var rosalega flott. Þetta var geggjað. Og svo inn í kroksbeyguna í síðasta skipti í dag held ég. Getur Adam eitthvað reynd inn í gastegbeyguna, fer í motocrossbrautina bara hérna, ætlar í yttirlínuna inn í gastegbeyguna og treysta á mistök hjá Hergli en þau koma ekki. Valdimar Kristinn Árnason leiðir unglingaflokkinn í Redneck bikarmótinu og Adam hann bara brjálaður að fyrir í jókerinn. Ekki sáttur með að enda bara hann í 3. sæti og svo hún aðeins að snúast þarna og en Bergrún hringar höllu. Og Eydís Anna alls ekki hennar reyðill, Nathan endar þó strax á eftir Eydísi, það réttlætið að koma þar. Já, og Sigurður Almar. Já, Sigurður Almar Guðnason. Og svo í síðasta sæti það Halldór Ólafsson. Já, hann síðasta, Halla Árnadóttir náttúrulega síðust, búið að hringa hana. Sjáum þetta hérna, þetta óheppilegt í rauninni. En auðvitað alltaf Eydís að kenna þarna, en hún out of control sjálf, hún að reyna að fara inn á brautina aftur, sjálf svo þetta. Hanna finnur Hergill bara fyrir, þetta bara frábærlega gert hjá Hergill. Þú bara fannst pláss, þar sem ekki pláss. Þetta bara nákvæmlega. Og var ekkert að beygja inn í Adam neitt meira en hann þurfti, bara geggjaðu kapastur. Algjörlega magnaður. Já, og alveg, þú sér að hvað hann búinn að vera klíndur upp við hann, tekur aðra línu svo, þannig að hann komi svona utalega fram með flaggaranum. Ég vil bara sjá þetta drónarípli aftur, því þetta var snill. Þetta var bara eitt framúrakstur dagsins. Þvílíkur dagur sem hún búinn að fá hérna, Ívar. Já, ég vil fá að sjá þetta aðeins. Já, byrja svolítið fyrr. Þetta en já, akkurat, hann finnur bara bílið þar sem á ekki vera neitt bíl. Akkurat. Erum förum í seinna hollið hér. Það þýðir ekkert bara að vera bara bölvandi, það ekki pláss. Nei, þú verður bara að loka öllum. Þú verður bara að taka Hergill á þetta. Já, þú verður að finna pláss. Ekki búa til pláss, sérðu? Sérðu hvað þetta er vel gert. Já. Og þarna í rauninni Adam hefði getað byrjað strax út úr gastegbeyguna og loka þessu þá. Þess vegna áttu að loka línunni alltaf. Þetta er bara, hann opnaði hurðina. Já. Og Hergill bara beint fyrir aftan, hann alltaf bara hoppar inn. En svo líka, hvað værum við að segja ef Adam hefði lokað á hann og þá Hergill að fara í afturberettið á Adami og snúið honum? Já, ég að segja að þú verður náttúrulega að loka áður en hann byrjar að taka fram úr. Áður en þetta er komið. Þetta snýst allt það. Leið og hann er kominn á meiri hrað en þú, talan ekki kominn á innri línunni í næstu og byrjar að síga fram úr. Annars getur enginn tekið fram úr eða þú ætlar að dæma það, því þá bara beygir alltaf bara á gaurinn sem að reyna að fara fram úr. Þá beygir alltaf bara svona örlítið utan í hann og tekur smá dramatík og stýri og þarf að beygja á móti og bara, heyrðu, halló? Já. Nei, alveg. Það svoleiðis. Já. En þá seinna hollið að fara af stað hérna bílapunkturinn að sjálfsögja með ykkur liði í þessari útsendingu á samt öllum þessum frábæru fyrirtækjum hér. Svo byrjar veislan aftur á morgun rétt upp úr 10, byrjum kappaksturinn 10:15. Og þetta síðansti riðill sem við keyrum í dag hér, seinna hollið í úlingaflokknum og svo til að styrkja starfsfólkið sem algjörar hetjur á brautinni, þá þetta legginn á þennan reikning hér. En í úlingaflokknum það Valdimar Kristinn Árnason sem að leiði Redneck-mótið eins og staðan núna, en með sigri í þessum riðli getur Jón Birkir jafnaðan með 77 stig. Guðmundur Gauti, þeir hafa skipt á milli sín sigurunum og öðru setunum, þeir hafa báðir unnið og verið öðru sett í öllum riðlunum hingað til. Jón Birkir á bláa bílnum í miðjunni, Guðmundur á græna bílnum í miðjunni á fremstu landslínu. En það Jón Birkir sem unnið 2 riðla, hann heldur betur að stíga upp í toppslægin hérna í Redneck-mótinu 2024. Algjörlega. Hann bara alltaf búinn að vera núna að berjast verðlaunapallinn, nú hann byrjað að berjast sigurinn. Já, þetta er svo gaman að sjá svona. Og aftur, ef Jón Birkir vinnur þennan riðil, þá mun hann leiða ásamt Valdimar, þeir verða jafnir, en farið það svo að þeir verða báðir jafnir, að þá það Jón Birkir sem vinnir, því að hann með betri tími í tímatöku. Þannig að Jón Birkir getur tekið forystuna hér í Redneck-mótinu árið 2024. Hann með besta tíman af þessu áli? Sérst annan besta tíma? Nei, hann er bara með betri en Valdimar. Það voru 5 bílar á sama 100. hluta á sekundu. Já, alveg rétt. Þannig að þetta svakalegur slagur. Þegar að ljósin kvikna í síðasta riðli dagsins, það úlingaflokkur seinna hálf, 4. riðill og af stað förum við. Og léleg ræsing á þeim báðum í miðjunni í rauninni, en í seinna fasinu það græni bíllinn og Guðmundur Gauta sem fyrstur, hann kemur fyrstur inn í krossbeyguna. Nei, það endar í stórri veltu, en lendan í tjóni hann Jón Birkir. Ég held að Jón Birkir hafi sloppið, en Skúli gerði það svo sannarlega ekki og kútvelti í Jarisnum hérna og Demante sömulegis með tjóna framann þegar hún lendir í rauninni bara með toppinn á Skúla á húttunni og sér.
Vonum að sé lagið með krakkana. Það verður enduræsing, það ekki nokkur spurning. Þannig erum við búin með bingospjaldi og við áttum þessa veltu eftir, manstu. Já. Það er svoleiðis. Gamli góði fyrsti hringur, dekkjaveikurinn að innanverðu. Já, þetta er mjög klassísk velta, skulum við segja. Þetta er búið að ske ansi oft. En rétt eins og við höfum talað hérna í dag, sjáu þið öryggisbúnaðinn á ökumanni. Og báðir ökumenn búin að gefa þumal upp í lagi með Skúla. Og Demante sem er leiðis, ég held að hún keyrir bara í burt úr þessu en maður sér að það lendi hérna í Aris ofan á hundinu hjá Demante. Akkurat. Skúli virði bílinn fyrir sér, hann er nú með alveg saman sjálfan sig, það er kappaksbílinn sinn. Svo þurfum við að sjá þetta úr hinu, en þarna eru bara 3 bílar að reyna að fara á stað þar sem er bara pláss fyrir einn. Það er Jakob. Það endar bara svona leiðis. Ég væri rosalega til að fá að sjá þetta samt að framanverðu, sko. Já, erum við ekki með það. En málega er Skúli, hérna sjáum við þetta. Skúli er þann þar sem er ekki pláss, sko. Og þess vegna endar hann á stað þar sem er ekki pláss. Ég veit það, sko, málega er, hann er með línu beint í dekkjaveginn, eins og við vitum. Hann ræsir bara það, hann ræsir alveg eins. Ég veit þetta virðist fyrir marga bara, heyrðu blái bíllinn ítt honum. En þú veist, jú, það má alveg segja, en þetta er samt rosalega mikið. Þetta er bara mjög erfitt að ræsa á innstu ráslínu, því ef þú ert ekki komin á undan, þarna eru 2 bílar komin á undan honum. Nei, akkurat, sérðu býtu, förum aftur tilbaka. Já, þú veist, þetta byrjar í rauninni allt bara á Óskari Þór sem er ystur þarna. Nei, þetta er rosalega einfalt, sérðu. Förum aftur tilbaka. Skúli, þetta er ástæðan fyrir það bestu, þeir sem eru með besta rástæðin, velja rástað 2 og 3, sérðu. Það er ekki pláss fyrir Skúla og hann byrjar að beygja, að reyna að búa sér til pláss. En svo náttúrulega Jón Birkir segir bara, nei, ég ætla að vera með ég er hér, það er nefnilega málið. En þess vegna er þetta ekki neinum að kenna. Nei, ég er bara að segja, ef fólk vill horfa á bílinn hjá Jón Birki bláa og kenna honum málið er, hann er á undan. Já, og hann er með línuna, hann er búinn að vinna sér inn besta rástaðinn. Akkurat, þannig að þess vegna velur eðlilega ætti náttúrulega að vera besti rástaður en að vera strax að vera lengst til vinstri. En það er það ekki þarna út af þessu. Þessna má ekki vera sá 3. eða 4. að velja en bölva því ákveru, heyrðu, ég var hérna, heyrðu, nei, þú átt að gefa eftir í rauninni. Ég bara stend fastur á því. Já, algjörlega, og ég er 100% sammála. Það er ástæða fyrir því að þessir ástæður er ekki valið númer 1. Einmitt, og tala ekki þegar hinn er með trínið á undan. Eins og Jón Birkir er með. Og nú byrjar Skúlarinn að búa til pláss fyrir sig. En það er ekki pláss. Og þarna er rauninni í fullkominum heimi átt hann að byrja að bremsa og fara fyrir aftan, en þú sem kappakstöðumaður vilt það náttúrulega ekki. Þú ert bara að vona að þú getur nötsað þér aðeins sem hann gat ekki að þessu sinni og þá endar þetta bara svona. Þá er þetta svo djöfullega hættulegt. Já, þetta er ekki smá liftari. Framlappir, snúningskrans. Já, bara verið ekki fyrir. Já, þetta var áhugavert hvað það þurfti að gera við Jaris, en fyrst náttúrulega þurfti að vera fiskan upp úr dekkjaveggunum sem var komin undir bílinn. Akkurat, sko. Þeir eru segir. Já. Hvað er þetta himmi á fjasteyringunni, bara lögandi lettur? En kemur Skúli tilbaka, þetta er náttúrulega alltaf ömulegt með framljósið á Jarisnum. Þetta væri náttúrulega að setja eitthvað dramatískt lag hann undir, þetta er eina sem hann á eftir. Hvað er hann með hálsinn? Já, nákvæmlega, hann er með spotter. Hann er með spotter. Herðu Skúli, þú ert okkar maður. Já, það er svoleiðis. Neman var að hlusta bara á FM. Já, eða okkur. Eða okkur. Þeir eru að segja sig að standa með þeir. Jæja, þumallin upp. Það er góðu lagi með okkar mann. Heldur Petur. Eins og þessi bílar virka sem mikla druslur, þá er þetta öruggara heldur en margir nýjir bílar, eða öruggara heldur en nýr bíl út úr umbóði. Já, bara út af öryggisbúnaði. Bara út af veltibúrinu, það er bara svoleiðis. Og stóllinn, beltin og allt þetta þar fram eftir göttunum. Já, ég væri nú alveg til að vera með ef ég væri í liftaramæður, að vera með töluvert minni skotbómliftara í að raða vörubíladekkjum. Já, þetta er svona pínu eins og... Þetta er svolítið eins og að reyna að snirta garðinn með 70 tonna beltavíl. Já, að planta vorblómunum. Já, ég er að segja það, sko. Æ, svo sjá má kannski, þetta er alveg... Hann er svolítið krumpaður í Jarisinn, það er óvænt að segja það. Já. En hann er samt, þú veist, hjólabúnaður virðist allir vera á sínum stað. Og ekki svona eitt horn á honum alveg sko krami lengst inn, sko. Þú veist, þessi bíll var nú ekki alveg sléttu fyrir heldur, sko. Nei. Þannig að þetta er allt í góðu. Þetta var eins og eðal bárujárn bara. Þú veist, ef að búrið og svona hornin á honum eru heil,
þá manni heila sami með rest, sko. Já. Ég meina, þú manst nú hvernig bílarnir í kringum okkur voru orðnir, þú veist, við vorum farnir, það var hægt að skipta máli hvort þú varst með rúðu úr Impressu eða Legacy. Maður bara svona færði bodyið þannig að rúðan myndi passa og ekstra kýtstúpa og þú varst komið með rúðu. Þá varstu komið með rúðu. Við gerðum það við eitthvað Legacy, það hefði verið skítakamarinn. Að setja Impressu rúðu í hann. Já, sem var minni, en þá var bara hægt að, þú veist, íta allum póstum og allt, skilur, og einhverjir voru náttúrulega bara orðnir. Íta, sko, já, ekki meira að segja að berja það og heldur bara svona aðeins að íta þeim, þetta var allt orðið svo veikt. Og þá náttúrulega bara, er eitthvað veit að keppa á svoleiðis bíl, segja, að því veltibúrið er, þú veist, burðavirki. Svo lengi sem að veltibúrið er soðið niður í eitthvað solid, að þá er þetta bara solid. Já. En ég bara, hann var orðinn svo karambolerar og rúðan var miklu meira hægra meginn en vinstra meginn, bara því bíllinn var þannig. Hann var svona eins og, þú veist, ef þú myndaði tjald sem þú væri búin að, þú veist, begla það í aðra áttina, sko. Já. En við munum þurfa að enduræsa í þetta seinna hol. Þannig að við munum fá aftur bara einvíð milli Jón Birkis og Guðmundur Gauta. Og talandi svona hvað okkar starfsfólk er alveg yndislegt. Ef við horfum inn í þennan liftara þá var þessi maður að klára hít bara fyrir korteri. Já, er Jóhann ekki mættur á liftara? Jú. Já, nákvæmlega. Ég segi að Himmi er hérna á skotbómubílnum og hann er samt með, þú veist, keppanda, dóttir sína sem hann er aðstofa. Já, sem að var að rústa bílum sínum fyrir í dag, sko. Akkurat, sko. Þetta er bara yndislegt. Þetta er ótrúlegt fólk. Það er bara, við skulum henda bara aftur upp reikningsnúmerinu hérna að gera ef þið getið lagt inn einhverja 1000 kalla. Og bara þið fallega fólk hérna á staðnum, bara þakka ykkur svo kærlega fyrir að standa í þessu. Já, þetta er svo langt í frá að vera sjálfsagt. Þetta er yndislegt. Og eins og segi, í allt sumar, í rigningun og viðbjóðunum í allt sumar. Hversu oft heldur að hafa verið kappastu skalli inn í skotbómuliftarasvæði? Já. Það er mjög oft. Það er mjög oft. Það er alltaf vanta gott fólk og ef þú sér fyrir þér, þetta verður nú gaman að vera þarna. Þá get ég líka lofa að það sé gaman. Ég nú báði verið starfsmenn þarna og þetta er mjög gaman. Þarna er bara ekki pláss. En sérðu hvernig hann sparkar í, Já, hann sparkar í afturendan á Oliver Aron þarna, þannig að hann missir en magna Oliver ná að bjarga bílnum, sko. Já. Ná að grípa bílinn. Vel gert, sko. Þetta hefði alveg getað verið mjög auðveldlega tveggja bíla velta, sko. Já. En já, við hvetjum alla, ef þið hafið eitthvað áhuga á að byrja í þessu sporti, að byrja sem starfsmaður, því að þá lærir þú náttúrulega allar basic reglurnar, bara starfsmannafundinum, og lærir bara hvernig þetta virkar. Bara hvernig struktúrin er uppbyggður á. Og ert í besta sætinu, sko. Svo sjáum við hérna vinstramenni mynd, það er Hefill mættur til að laga brautina fyrir morgundaginn. Já, þetta er Hefillin mættur þarna. Já, við lagarum upp smá af efni þarna daginn, þannig að það á að vera tilheld í efni til þess að bæta í brautina. Já, svoleiðis, sko. Bara milli daga. Já, þetta er þaulskipulagt. En sko þetta er náttúrulega agalegt hjá Skúla, og ég skrifi þetta náttúrulega allt á Skúla, að við erum að fara út fyrir gefinn tíma, sko. Þetta átti að vera búið kl. 5 og við hefðum svo sannarlega náð því ef að Skúli væri ekki hérna að velta bara bílnum. Akkurat, bíllinn á að vera með dekkin niður á jörðinni, Skúli. En ég er samt virðið að því þú vilt vinna. Ó já. Þú ert maður á okkar skapi, Skúli. Þú gefur ekki tómu eftir, þannig á þetta að vera. Akkurat. Stundum kostar það eina veltu, en það er alltaf fínt að geta sagt fellónum það eftir daginn að hafa oltið Jarisnum sínum. Já, og það segir líka enginn, eftir 10 ár, það segir ekki sögu af unglingnum sem var svo kurteis. Nei, það er bara svoleiðis. Segir ekkert söguna bara, heyrðu, ég keypti rallycrossi fyrir 10 árum, nú, já, hvernig var það? Og það var fínt, ég hleypti bara öllum fram úr mér og geggjaði. Nei, þú segir, já, bara kútvelta svo, þetta var geðvitt. Já, akkurat. Það er bara þannig. Ég er raun og auminginn hérna í þessu herbyggi hér því að ég hef ekki oltið rallycrossbíl. Ég veit það. Fáránlegt að ég megi bara sitja hérna, sko. Akkurat. Já, ég var bara þannig, ef ég var ekki að fara að vera fyrstur, þá bara beigðu maður upp í dekkjavæng. Ricky Bobby. Akkurat. Það er svoleiðis. Ef þú ert ekki fyrstur, þá ertu síðastur. Og ófáum sinnum hljópst þú nú líka yfir endalífun og fórst í sleik við samkeppnitur þína. Alveg svo okkar allar bestir Ricky Bobby. Nei. Þú lést það vera? Já, maður var svona meira kannski, maður svona talar um það hérna, nei þetta er bannað, þegar það er bannað hér aftan á. Ég man nú alveg hvernig, þú manst það kannski líka, þegar eins og það ég og Palli Rolla vorum að keppa þarna. Já. Við vorum ekkert alltaf í stuði til þess að fara í sleik eitthvað annað, sko. Nei, allavega ekki svona strax eftir keppni, en strax á mánudegi, þriðjudegi. Já. En það var svo gaman út af þessu, sko. Við elskuðum að þola ekki hvern annan, sko. Já, bara einmitt á þessum sunnudögum, sko. Akkurat, Svo bara fór maður heim. Akkurat, sko.
Þannig á þetta að En vera. ég segi það ekki að maður var alltaf komin í stuð á þriðjudegi, sko. Miðvikudegi, fimmtudegi. Já, og þú veist, og tókust í hendur og svona, sko. Og tala nú ekki þú veist, svona núna mörgum árum síðar. Já, eins og ég segi, þið tókust kannski stundum í hendur þó að það var ennþá alveg hiti á milli, sko, en tókust samt í hendur. En eins og ég segi. Það standa hliðina hver öðrum á velunapalli, sko. Já. En þú veist, það var samt, en þetta líka, þetta ýtti rosalega í mann. En þú veist, þetta fekk mann til þess að, þú veist, ég verð, þú veist, að vera í svona svakalegri baráttu, svona í rauninni eins og horfum á Tryggva og Daniel. Já. Það er rosalega auðvelt bara svona svo þið fattið að fallega fólk sem eru að horfa. Það er rosalega auðvelt að vera, þú veist, strákar, þetta er bannað, þú veist, það er rosalega auðvelt að horfa og dæma. Að vera í svona svakalega miklum slag alltaf og vera alltaf kurteis. Það er ekki hægt. Nei, við höfum öll hort á íþróttir. Það er ástæða fyrir það gul, rauðspjöld eða þá bara, 2 mínútur, þú veist, það er bara, af því það er ekki hægt að vera bara alltaf, en það er hins vegar hvað þú gerir eftir það sem dæmir hvort þú sért íþróttamannslegur eða ekki, segi ég, sko. Algjörlega. Hvernig þú spilar út. Þú getur alltaf gert eitthvað í hitta leiksins á brautinni. Ég er að segja það, sko, maður hefur alveg komið alveg kolvitlaus út í bílnum. Já. Svo manns eigins upplifun af hlutunum er líka oft svo vitlaus. Algjörlega, og þú veist, þetta er líka bara, þú munt aldrei upplifa þetta, vita hvað þetta er fyrir þú upplifar þetta, bara ef þú ert í bíl og það er einhver bíl fyrir aftan þig að klessa á þig. Þú veist, þetta er bara bump, skilur, og það er bara partur af kappaktinum, en þetta er ekkert eðlilega pirrandi og stressandi og agalegt, bara hægt að klessa á mig. Já, þetta er hagalegt, skilur, og þá er ég bara að tala um þetta litla sem við erum að sjá hér, skilur. Bara bumpin. Já, bara bumpin, og þá finnur fyrir þessu öllu og þetta er ekkert eðlilega pirrandi. Leyfðu mér að keyra mína keppni, hægt að klessa á mig. Af því þú ert alltaf í þínu, þú þarft alltaf að svara með svona örlítið, svona, þú veist, þú þarft alltaf að vera að lagfæra örlítið, fattarðu, þú veist, þú þarft alltaf að vera að beygja örlítið á móti í þú veist, 0,25 sekúndur, skilur, að því hann bumpaði örlítið þá, beygjur örlítið. Já, þetta er bara eins og, en svo líka bara, þú veist, menn hafa orðið alveg sjóðu vitlausir þarna uppfrá, sko, ég man alveg eftir hérna, manst eftir ræsingunum 2010 þegar allir bílarnir nánast fóru í klessu. Já. Sérst hérna, ekki hér heldur í hinum endanum á brautinu, að hinum endanum á þessari beygju. Að þú veist, þá mann eftir að helmingurinn fór upp hægra meginn og hinn helmingurinn vinstra meginn og allir bara einhvern veginn, allir sætveis og allir framan á hérna og ég man að Kitty Bumba kom til mín alveg brjálaður að byrja að öskra að ég hefði klest inn í afturbretti á hann, sko, alveg brjálaður, sko, að keyrt á hann, sko. Þá var eins að, þú veist, við lendum allir í kaosunni og svo náttúrulega bara þeir bílar sem ennþá keyra, þeir leggja stað, þannig að hann í rauninni þvera svo í vekk fyrir mig þegar ég er að koma keyrandi og klessa á mig og hann kemur og öskrar á mig alveg brjálaður og þannig lærði ég þetta bara strax. Já, ok, þetta er sérst bara svona. Já. Þannig að, ok, þá er þetta bara svona. Þú upplifir bara það sem þú upplifir, Ég er að segja það, skilur. Þetta gat ekki verið með rangt hjá honum, skilur, að vera æpað og mín nýbyrja hann á það. En þarna bara, ok, og þarna var ég bara stál í stál, ok, nú ert þú óvinnu minn, nú ætla ég að vera stál í stál við þig. Skilur, og þetta er það sem býr til, en þú veist, við erum félagar, en þetta býr til svona, ég gleymi þess ekkert. Þú ert ruddi og þá ætla ég að vera ruddi við þig. Það besta líkingin sem að fólk geti mögulega tengt við að þú hefur bara verið í bumbubolta og síðan mætir einhver sem var, þú veist, var einhvern tímann góður í fótbolta og fer öxl við þig og hrindi þér en gera það löglega út af hann kann fótbolta og það er ekkert eðlilega pirrandi, sko. Akkurat, sko. Þannig að þú veist, þetta er bara svipað nema aðeins yktar út að þú ert á bíl. En jæja, þá ætlum við að reyna að enduræsa þetta hérna. Það er loka riðill dagsins, úlingaflokkur, seinna hólf, 4. riðill. Af stað förum við Jón Birkir með örlítið betri ræsingu heldur Guðmundur og er betri í seinni fasanum og við byrja að loka hans á Guðmund hérna og það er því Jón Birkir sem verður með innurlínuna inn í fyrstu beygju og Demante að forða sér frá vegnum og gera það snirtilega í slagnum við Mattías en Jón Birkir ennþá leiðir en Guðmundur komin upp að hliðina á honum, Jón Birkir ætlar að loka hann inn í gastakbeygjuna og nær því ekki og þá ætlar Oliver fram úr Jón Birkir líka, Jón Birkir tekur það ekki mál og heldur Oliver fyrir aftan sig út úr gastakbeyjunni hérna en það er Guðmundur Gauti sem náði þessu í annari beyjunni þegar Jón Birkir virtist vera með þetta allt undir kontról inn í fyrstu beygju og Demante inn í Jóker. Þetta hefði verið að versta sem hefði getað komið fyrir Jón Birki. Ef Oliver hefði komist fram úr líka. Ég er að segja það, sko. Þá hefði þetta eiginlega bara verið búið. Já, en nú getur Jón Birkir sett pressuna á Guðmund og hann fara mjög hratt hérna inn í AB varalitabeyjuna. Jón Birkir sérstaklega, hann fer hraðar. Já, og Oliver að kissa dekkjaveginn. Hann hefur kútolti bíl þarna áður. En Jón Birkir, hann er alveg með hraðan, hann er að pressa vel á Guðmund hérna. Við sáum það áðan að þeir eru bara með mjög svipaðan keppnishraða í brautirunni. En þá er bara spurning hver nýtir sér Jókerinn betur. Þeir munu báðir lent í traffík ef annar þeirra fer inn núna og þess vegna fer hvorugur þeirra inn. Þeir eru með puttan á púlsinum hér. Guðmundur fyrstur, Jón Birkir annar.
Farið það svo að Jón Birkir vinni þennan riðil, mun hann leiða mótið á jöfnu í nótt, en þetta heldur allt saman áfram á morgun. Og Jón Birkir svolítið víður þarna í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni, en sleppur með þetta. Oliver Aron ekki að ná að hangi í þeim hérna, og svo það Óskar Þór Baldursson sem þar fyrir aftan. Jón Birkir aftur hraðari inn í AB varahlutabeyjuna. Hann vill þetta. Hann vill ekki keyra fyrir aftan græna afturendan. Nei, það gengur ekki. Hann gefur bara stefnuljós. Hvorum einn ætlar að koma. Já, þetta það mikið þvottabretti að það kviknar á stefnuljósunum á bílunum þarna. Akkurat, sko. Og Jón Birkir hægur í gegnum gastegbeyguna þarna. Eitthvað að? Nei. Þetta eru svo sem engin orkubú í húndunum á þessum bílum. Og Mattías að gera smá mistök inn í króksbeyguna en heldur áfram. Já, hann með góða bremsur. Borg og Beck frá AB varahlutum. Nákvæmlega, og kúplingin sömuleiðis sterk. Það lykilatriði í unglingaflokki. Þegar menn læra á kúplingu í fyrsta skipti að vera með Borg og Beck kúplingu. Hérna fara þær í gegnum AB varahlutabeyjuna og aftur Jón Birkir ótrúlega grimmur hérna yfir stökkin. Lætur þetta ekkert stoppa sig. Og minnkar bilið því að það var Guðmundur sem var miklu hraðari í gegnum gastegbeyguna hérna á síðasta hring. Já, hvorið er að fyrir inn? Já, nú allavega pláss. Þetta bara Oliver Aron hérna og hann að halda fínasta hraða. En ef að þeir fara inn munu þeir fara fyrir aftan hann þó. En það spurning hvort Oliver fara inn líka. Og Jón Birkir fer inn. Þetta sniðugt hjá hann. Gera bara öfugt úr Guðmund hérna. Akkurat. Og það verður ennþá betra fyrir hann ef Oliver eldir hann inn. Það væri það besta. Ég held, mér finnst líklegt að Oliver sé komin inn. Einhver á sprungnu allavega, heyrum það, já, og þarna hann stopp Óskar Þór Baldursson, svekkjandi, hann var í 4. sætinu. Jú, Oliver inn, þannig að Jón Birkir með alveg auða braut hérna og hérna ræðst þessi riðill. Einn hringur. Sjáum að Guðmundur varkár í AB varahlutabeyjunni. Hvað gerir Jón Birkir? Hann lætur hann vaða þarna yfir. Heldur betur. Já. Og kemst út úr henni. Já, þetta Mattías á sprungnu eða? Það allavega einhver, við heyrum að einhver á sprungnu. Og svo þeir að fara að hringa Eddu Björk hérna og kannski að Guðmundur Gauti hringja hann á vestastað. Jón Birkir gæti verið með þetta hérna. Mér sýnist hann vera búinn að minnka bilið og hérna Edda á vestastað. Og hérna Guðmundur Gauti mögulega að tapa þessum riðli. Edda var akkurat í akstuslínu þarna því hún var að reyna að halda sér frá þegar var verið að hringa hana. En hún vissi ekki, hann með þetta. Er það ekki, en hvar verður Edda í þessu öllu saman? Það hefur verið að hringa hana þarna, Edda að fara að stoppa Jón Birkir að taka fram úr, já! Það líka gult flagg þarna. Þannig að, já, Edda núllaði þetta út þarna bara, en pítu af hverju hún ekki að hleypa núna fram úr. Jón Birkir á að fara fram úr núna. Guðmundur Gauti heldur fyrsta sætinu, þetta núllaðist út á endanum. Jón Birkir loksins komið fram úr. Og jú, það er sprungið vinstra framdekk hjá Mattíasi. En gefst hann upp? Nei. Það sjálfsögðu ekki. En Guðmundur Gauti, ég hugsa að þetta hafi bara núllast út á endanum. Guðmundur tapað inn í Jókerinn og Jón Birkir út úr honum og það var líka gult flagg þarna. Jón Birkir hefði ekki mátt taka fram úr. Og það er flaggað Mattías út. Hvernig gildir það þegar hvor kemur út á undan í Jókerinn? Já, hún er líka á sprungnu. Já, það er allir á sprungnu hérna. Enda brautin voru mjög gróf en við munum græja það í kvöld. Já. En Guðmundur Gauti að fá 20 púnta hér í dag í þessum riðli. Já, sýninguna svolítið af þessu. Við þurfum aðeins að... Já, þegar hann fer út úr Jókernum. Já, við vitum að Guðmundur Gauti tapaði að leiðin inn, skilur við. Já, það sást greinilega. Alveg rosalega, sko. En svo náttúrulega spurning, hefði Jón Birkir mátt taka fram úr þarna? Ég held ekki, því að það er stopp bílanna. Þannig að hann var bara, þess vegna var hann líka fyrir aftan. Jón Birkir gerði alveg rétt, það er stoppbíl, þeir eru að hringa, það er gult flagg. Já, það er manneskja inn í stoppbílnum. Ég er að segja, þú veist, margir hefðu skvett sér þarna á milli. Já, nýtt sér þetta eitthvað, en það er það ég er að segja, þetta var alveg rétt hjá honum, þetta var alveg öryggið er fyrir keppnina. Já, og sjáum það er bílan, hann má ekki taka fram úr hann. Þetta er bara hárrétt hjá Jóni Birki og þess vegna heldur hann Eddu líka fyrir, hann fer ekki fram úr Eddu hér. Því að það er pósturinn, næsti póstur er það sem Guðmundur er núna. Þannig að þetta er bara hárrétt hjá Jóni Birki því miður mátti hann ekki taka fram úr út að það er stopp bílan. Þetta er hluta leiknum. Hann sýndi að hann var hraðari í brautinni eða hvað því að Guðmundur Gauti þurfti að hægja á sér. En, þetta er bara óefni og bara velgert Jón Birki segja bara. Að því mjög margir hafa ekki þennan aga. Þetta var alveg 100% rétt gert. Mjög fagmannlega gert hjá Jóni Birki þarna. Virkilega, akkurat fagmannlega fagmennskan. Það er bara svoleiðis. Nú, við munum fara betur yfir heildarstöðuna hér í fyrramálið. Minn ykkur aftur á það að keppni byrjar klukkan 10:15 og við byrjum þetta streymi hér á YouTube síðunni G7 Media rétt fyrir það. Ívar Örn Smárásson, takk kærlega fyrir að vera með mér í dag.
og við sjáumst aftur bara takk hérlega fyrir mig. Já, sjáumst aftur á morgun. Þangað til þá, bless bless.